Paris. People come here for a variety of reasons: the history, the culture, maybe even the romance. But we are here for something a little different as Dota 2 arrives in France. That's right. Over the next couple of weeks, it's going to mark another huge chapter in Dota 2's history. And here with me is Chris Tunn. Yeah, I'm here for all of the Dota 2 knowledge that I have. No, I'm here to cover the stories in the background and everything going on with the club championship here in Paris. That's right. And I'm going to be the Dota 2 reporter. Anyways, let's get it started. EWC 2026. A very good morning and welcome to Dota 2 at the Esports World Cup. We're live from Paris, and over the next 2 weeks, we'll be seeing the best teams in the world battle it out to crown, in the end, the one champion. And we got a lot to talk about with that in mind, and to do so, of course, I'm joined by two wonderful people. First up, we got a local gentleman, Seb. You looked at Lacoste for that, but no, Seb, how are you doing? You said wonderful people, so obviously I looked at Lacoste, but yes, I am a local. It is very rare that I get the privilege of being a local, but we're here in Paris, in my hometown, so I couldn't be happier. I'm sort of super excited for what is to come. Oh, absolutely thrilled as well to be here. My third EWC in a row, but my first time in Paris, Shivered, never been, so super excited about that, and also about the Dota that's going to come up, because last 2 years, it's been pretty amazing. Very important question. Have you had a croissant? Oh, I did. Yeah, absolutely. You have to have them. That's the first thing you try. And they're a bit different, more fluffier, tastier, more buttery. Better, just better, yeah. Just better. Just say they're better. Just better. We're going to have, of course, a lot of words coming from these gentlemen and from a lot of other people in our broadcast team as well. And one of those other people is Purge. That's right, guys. We're outside EWC right now, which is a gigantic festival. There isn't just Dota 2 going on here. There's a massive amount of games. And it's not just games. There's things to do. There's stuff to see. There's games to play, racing sims, things like that. There's fans moving constantly throughout the arena. And they're here because there's a life-changing amount of money on display at this tournament. You can be a fan of so many different games, and there's something for you here at EWC. Let's go check out the inside. And we're here set up at the Via City Grid. This is another one of the stages here at EWC. And this stage is huge. This is for the 40 versus 40 Dota match that's coming up. No, I'm just kidding. They're playing, I believe, Apex Legends over here. They're going to cycle through games routinely throughout the entire convention. But there's tons of stuff to do here in between each venue. Lots of different stages, lots of games that you guys can check out. Let's go take a look at some other places. So this is one of the many places that you guys can hang out between matches or between days. It's early in the morning right now, so there aren't any fans in here just yet, but there's lots of stuff to do. There's lots of merchandise. You can get your favorite Team Liquid jersey if that's what you're interested in. There's food areas across the entire inside of this place. Lots of awesome booths here. We've got the Lenovo Legion booth with fun grab the black thing out of the air before it drops to the floor. I know you guys have seen those reels as well. And lots of other cool things. All the way down there, we've got the Vitality streaming zone. I assume you can go there to stream if you so wish. That could be a good time. Lots of different vendors and things to do here in between the matches. Ways you can test yourself, shop to buy something that you're interested in, or just have a good time with your friends. So lots of things to explore here at EWC. I'm standing here at the best seat in the house on top of the Lenovo Legion Gauntlet. This is where the Dota is going to happen for the next 2 weeks. But unfortunately, we can't show you the stage just yet. But take a look at this beautiful view. We can see other venues around the entire arena. We've got places to eat. We've got the club championship area to the left. Lots and lots of viewing space here at EWC. So if you guys have ever wanted to sit 25 feet away from Ame, this is the place to be at this tournament. Now, this is what makes EWC such a unique tournament. We have all of these different games under the same roof. We all get to watch them in the same arena with stuff to do in the meantime. And while Dota 2 is a really big deal to us, there is other things contributing to something ultimately greater, which is Let's the club go, my boys. championship. So before the Dota 2 พาเดิน tournament ดู starts, งานครับผมใน let's settle ปารีส in ครับ and understand a little bit more about how the ปารี club สแซงต์แมง championship works.
Yeah, we're gonna สวัสดีครับหายไปหลายวันครับ exactly พักผ่อนครับ that คุณน้อง first. Thank you so much because we ถื still อว่าผม have ได้พักผ่อนแล้วกัน Sam with us here, of course, หลาย but วัน we can ก็ go ถือ to ว่า the ชาร์จพลัง side นะ for just a quick จ second. ริงก็อยากเก็บ We ชั่วโมง got Jordan ด้วยแหละ joining แต่ว่า us. ก็ Am พัก I ผ่อน pronouncing it เตรียม right? e-sport World Cup ยาวๆเลย Perfectly. Is your microphone working? Can you try it again? I can try again. Yeah, it's working. I can hear you. That is perfect. How are you doing? Yeah, everything is good. Yeah. Of course, you are the global director of esports for Falcons. What's your day-to-day look like? Well, day-to-day look like is trying to find the right way to win the club championship this year. So getting like the right players, getting the right person to work around the teams. So yeah. And you have, you're the defending champions for 2 years running. Yeah. How much pressure is there to make it the threefold? I think like a lot of pressure, especially like now it's in Paris. Of course, like Falcons is based in Saudi Arabia, but I'm French, so I want to win like the third title, but here in France. You know, in French we have a saying, jamais deux sans trois. It means you can't get two without getting the third. So he has even more pressure. There's like a saying even for it, popular saying. So he has no choice but to go get the third one. Exactly. Do you have a team in all, 24 titles that are represented here? We have like 21 team on all of the games. So yeah, I think like we have like a good chance to win it. Of course, like we are like I think like one of the most qualified, like with the most qualified teams. Now like we're just looking to ดู get, ส like, เปนแล้ว พี่โดตกรอบบอลโลกผมจบไปแล้วบราซิลกับสเปนตกรอบบอลโลกผมจบแล้ว example, they can probably like ต่อไปเดินหน้าเป็นกองแช่งเต็มตัวแล้ว But yeah, we have like high expectation on many teams. As a เมื่อวาน co-founder as เมื่อคืน well, แช่ง Sam, อเมริกาตกรอบ is อเมริกาก็ this ตกรอบ goals? เดินหน้าเป็นกองแช่ง It's a เต็ม really ตัว big deal, and I think it's growing bigger every year. บอกเลยว่าจากนี้จะสาบใครคนนั้นตกรอบแน่นอน I mean, it's exactly what you were saying. We're facing tough contenders, sitting just on my left. But I think for every org and every club that's involved in EWC, the club championship program is something they're looking at and something they factor in, and really how they approach the whole season really. How you pick your teams, you pick your players, and this is when it's going to pay out. So best of luck to everyone. I don't want to wish you luck because I don't think you need it, but I'll do it anyway. Yeah, thank you. Now, I know that last year it actually was kind of still tricky if you guys were going to win สั่งกา because แฟกัน in case you guys don't know, if คนละครึ่ง you want to win 3 the club พี่ championship 3ไม่ลงเลย as รุ่นนั้นนะ a club, รุ่น you ใหญ่ need to at least have a number 1 spot and one of the titles. And last year, you barely made it with Overwatch. Yeah, exactly. Like thanks to Overwatch, but we had like good performances all across the tournament. But the thing is, like we needed that win. So thanks to Overwatch, this year I think like we have like much more team that are able to win. So yeah. Which teams are you expecting that podium finish? I would say like Warzone, probably like Fatal Fury or Street Fighter with Shanghai, and I would say like Trackmania. Are you forgetting one title? Dota. We can say it for you. As Dota experts, I think, I mean, that's the thing with Dota. It's so competitive that it's hard to predict, of course, but definitely one of the big contenders here. And I think everybody is going to be looking at the first game also because they're opening the day and see what shape we get Falcons in. Yeah, because it's one of the first games here, do you get extra involved with the team here, with the Dota 2 team in particular? No, I think like they are like in their own bubble. They know how to work. They used to high pressure game. They used to big tournament. They are like TI winners. So I think like they're just ready. Like we try to make sure that they have everything needed to perform. They just did a bootcamp before, so I think like nothing else we can do, and they need to have like their own space. Is there anything you still want to say about the club championship before we let you go? I would say like we have like a lot of contenders that want to, like we have a target on our back, to be honest, and there's like 4 teams that can probably like make it also. So I would say like may the best win, and that's it. Okay, well, thank you very much, Jordan. We're going to let you go, but we are not yet done with the club championship because we are going to check out what Chris has been up to. Unlike a traditional club championship, the Esports World Cup is ever so slightly different.
It's not about just one game and being an organization who succeed in that one game. It is about being good over every single title here at EWC. There are 24 of them over the next 7 weeks or 49 days if you are counting, with the $75 million prize pool. That's ever so slightly quite large, obviously. But we have $30 million specifically for the club championship. And these teams will now be all fighting it out for that club championship, which will be crowned in 7 weeks' time. The big trophy, not quite here yet. We did try to find it. We're busy setting up still, just let us get sorted. But we are looking for that trophy, and all the teams who are here will be vying to get their hands on the big one. Plenty of teams are here to try and beat our champions. We'll talk on them in a second. Teams like Vitality, G2, Gentlemates, we are very much here in Paris. They will be looking to get their hands on that big trophy. But the team they've got to beat are the Dynasty that have cemented themselves over the last 2 years. In 2024 and 2025, Team Falcons reigned supreme. But Dynasties do not last forever. And these teams will have to try and compete to take down Falcons. Is it going to be the third time is the charm to maybe beat them? Or is third time the charm for Falcons to go back to back to back? Difficult to do in these scenarios. We are here in Paris, and it is our very first week. The games that we have going on this week: Dota, Apex Legends, Valorant, and Fatal Fury on our 4 stages here in Paris. It's going to be a really interesting time, but having one team who are good at one game is quite simply not good enough. You need to be competing on so many different fronts across the entirety of this event. That's what makes EWC so unique. We have teams from across the globe descending on ไม่น่าจะได้แจกใครใช้หรอก and of course เดี๋ยวมันมีปัญหาเยอะ ต้องมานั่งแก้กัน to try and take Falcons down. Will anybody be able to do it? We're going to find out. We're actually going to find out maybe pretty quickly, as maybe I'm getting ahead of myself, but we are jumping into the Dota 2, and the first series will indeed support that defending champion Team Falcons. We'll see how they do, as they have a great track record on first series of the day. ก็จริงนะในที่บัฟจันเลย Let's take a look at what is coming your way today. Now, we have got 3 streams going on at the same time. Here, you are focusing on stream A, and therefore we are focusing on the series on your screen. We also brought Lacoste back in. So Lacoste, take us through this, as we do have quite some top tier teams playing today. Oh, it's going to be very interesting because Falcons, they're playing against BB team. These 2 teams, they played a lot. Not so much this year compared to the previous year, but going to be very interesting. You talked about the fact that Falcons, they won, like they always kind of lose that first game. And I don't think you can allow yourself to do so with this format as well. And then Team Liquid against P-Time. This is also going to be another banger because I feel like P-Time, this is a team that unfortunately didn't qualify to There's only like 1 team that can go through the region, and I think this is going to be much closer than people would expect it to be. I think personally, P-Time, I think this is their time to show that there should have been 2 teams invited to TI from South America, of course, Seb. I mean, they're probably feeling like a sense of revenge, you know, kind of proving that they belong, even though they didn't make it. And honestly, you might be tempted to think that regional qualifiers are easier than international events, and it's really not the case, because they played versus a team that knows them by heart, and this is a team that can catch off guard. I think they're gonna. It might even be an easier matchup for them against Team Liquid than it was against LGD. So definitely not a team to count out. I don't think they can even be called dark horses anymore. At this point, they're one of the strong contenders, just like the other teams. Very true. We also got Spirit versus Mouse coming your way, and then Yandex versus OG to close out the day. But we wanted to choose one Sony story of the day, one series that maybe is a little bit more important than all the other 3 on this stream. And there was only one true answer, Seb. It had to be Falcons versus BB. I think so. I think these are 2 teams that everybody look at as potential, you know, contenders for the title. The way they, you know, I like to call this time of the season the money time, in the sense that these are the, you know, EWC and TI are coming up. These are the 2 most important tournaments, hands down, for every team. Everybody should be peaking at this time of the year. So whatever you show matters a lot. What people are, you know, what shape is Falcons in? What shape is BB team in? And this first series is going to give us a lot of answers. It's going to give them also a lot of answers, because they've been practicing behind closed doors for a while. We'll get to see. It's very exciting.
Yeah, I also want to see which BB team is going to be showing up today because this team can be a little bit of a hit or miss. Big fan of จะ the ได้เห็ team นว่ามัน because the น่าตื่นเต้นนะผม aggressiveness that they นะ always ก็ show อยากดูเหมือนกันว่า ทีม like BB teams ครับ when we talk จะมา about ไม้ the ไหน laning ครับผม stage, นะฮะ super aggressive might be the most aggressive laning stage that we are seeing at the tournament as well. Sometimes that can be a bit of a miss because of some of the execution, because they are going to be risking slightly more compared to some other teams between 15 and 25 minutes. And we are seeing longer games. Let's We are go, seeing let's these go, 40, let's go. 45-minute average games. And sometimes BB team, if they lose, they kind of lose quickly. Yeah, we of course are going to be diving deeper into our first series of the day. Let's focus our attention first on Team Falcons, the defender of the club championship, but they might have won TI, but they've not won an EWC. So that's a problem. These guys, this is a big, like, look, other side, look at these names. Like, they all have big titles to their name. Obviously, TI being the biggest and some, winning multiple times there. This is a big one that they're missing. And these are the kind of players that they want it all. There's no tournament they don't want in their pocket, no trophy they don't want to bring back home. So I'm pretty sure that they come here to win and nothing else. And everybody knows that they're capable of doing so. Impressive lineup, impressive. They've been together for a while. Also, I think this is like one of the longer-lasting rosters we've ever seen in Dota, and also at that level, maintaining themselves with this form. So I'm really curious to see what is this kind of peak of the season going to look like for Falcons. Are we going to get the Falcons that we'll see in finals and will have to be taken down by other teams, or is it going to be a slower start? Yeah, and I have the same question for พี่ BB เซฟบอก team. This is แต่ละ a ทีมมี squad ไลน์อัพ that ที่ we น่าสนใจ know มากครับผม and แล้วก็ค่อนข้างที่จะ We've never seen the winner from เดือดครับผม Cloud. But all these names also, you expect them to do well. But when Seb talks about the money time, this is บอกว่าไม่มี actually ทีมไหน normally ไม่ when อยาก BB จะ team กลับบ้านมือเปล่า does นะ not peak. Yeah, they peak slightly earlier, Yeah. and then they get figured out. This was one of their issues. Sometimes performing under pressure also was their issue, but they also managed to win a couple of tournaments. They did win the previous Valakia as well, showing that this squad is capable of winning tournaments. You said not in front of the crowd. Not sure if that's going to be the factor, but a squad that is super strong. These guys have been amazing throughout their whole careers. Kiritic, like the newest addition to the team, he's fitting in real nicely. And you also have stability coming out from Save. Like all these guys, like you watch them play, they're on top of their level for a really long time. Yeah, this could be the tournament that they take home. But if you guys know maybe a different team that will take this EWC home, make sure you put your vote in on esportsworldcup.com, as I'm sure that there's many different teams that could be taking this championship home. And we haven't really talked that much about others yet, but we will obviously as the tournament progresses. I do want to narrow in a little bit more into the nitty-gritty of Falcons versus BB team right here, because these two teams, as mentioned, very familiar with each other. And I just want to know what we can expect, what type of Dota they're going to play here today, Sam. I think there's a lot of respect between both teams, even though there's also banter. พูดถึง but that's BB just กับ part of Falcon อีกรอบ part of the fun. ทีมมีชื่อเสียง But, all these players respect each Title other a ดี lot because they know that they don't have an edge on each other's when it comes to individual skill and mechanics. I think these are some of the most gifted players that we're going to have in the tournament in terms of พี่เซฟ just บอกว่า raw individual skill, what they're able to ทั้ง do สอง with the ทีม game. เนี่ยคือ And I don't ซิงค์ think กันดี any มาก team ครับ is scared แล้ว of ก็ taking it to the later รู้ดี stages ว่าต้อง of the ทำอะไร game ครับผ and ม taking it to the can you deliver a performance that's ก็ gonna คือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะ confident that they แล้วก็ can. มี So it's pretty exciting to watch. ผู้เล่น We're gonna มี see พร some สวรรค์ better เยอะ Dota, I'm pretty sure. Yeah, I think we got to give it to Falcons when it comes down to adapting to any situations that they're put in. These are like pretty much the squad that kind of ฝาก invented จุ่มช่องซุปไลน์นะครับ the way ซุปไลน์ that Dota, ตอนนี้มี modern แคมเปญ Dota นะครับ is played during เข้ามา their จุ่ม time. แล้วก็พิมพ์เนี่ย Whenever จะมีโอกาสได้ Tundra, กีฟซับด้วยนะครับ taking it slowly if they need to take another Roshan. เข้ามาจุ่มแล้วก็พิมพ์มีโอกาสได้กีฟซับในซุปไลน์นะครับเข้ามาจุ่มกันเยอะๆนะครับพี่ชาย I think these guys, they are going to be peaking in this type of an environment. And also something to point out is they're heroes. Once their heroes are ใช่ like really, really เข้า good, มาจุ่มมีโอกาสได้กีฟซับต้องพิมพ์ต้องคุยด้วยฮะ they're like, maybe we're not สุดยอดเป็นเฮ้ยจริงจับพี่อย่างเงี้ยก็ได้ their forgotten heroes. They get nerfed again, and suddenly Team Falcons, they're going to be shining again. Well, we are moments away from getting the players on the stage, so I do want some final words from you guys regarding this upcoming matchup. Things, or maybe a particular player that you're going to look at, that you're looking forward to seeing play here this morning. I mean, honestly, all of them, but I'm always, when I see Falcons versus BB team, I'm always looking at the mid lane. I think they have two of the most explosive and impressive mid laners out there, GPK and Malorine, so
what heroes do they get? How do they play the matchup? Who ganks their lane? Who tries to slow them down? Did you stack for them? Because these guys can just take over the game and just win it. So I'm going to be looking at the mid lane. Oh, absolutely. I have to agree with this one because it's going to be solo kill attempt, something that we don't see other mid laners try to go for. So it might be chaotic. It might snowball out of control because, you know, GPK, he's going to try to push the limits, and Moraine, he's going to do the same thing. Yeah, it will be a good battle. It will be a great opening match. I think we chose this one right. That is for sure. Of course, it's only step one of a multi-phase road towards, hopefully for both teams, the grand finals. But the first step that has to be taken is a very simple step, because we talk about the teams, we talk about the players, but we don't have players on stage just yet, and they will be playing on the stage. So without further ado, ladies and gentlemen, let's get ready to get our players out on that stage. ดำเนินการต่อสู้ที่ใหญ่กว่า Let the battle beginเวทีใหญ่ขึ้นนะเนี่ย Dota 2ด้วยมีคณะตีกองกันเหมือนเดิม วันแรกถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยต้องขออภัยนะครับเพราะว่าย้ายถิ่นฐานมาจากริยาสมาปารีสเนี่ยผมว่ารายการนี้ท้าทายนะปีนี้สำหรับ Esports World Cup มันค่อนข้างจะฉุกละหุกเลยทีเดียวแหละผมว่าจากสถานการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคผมในโซนตะวันออกกลางครับผมว่าแก๊งนี้น่าจะเปิดทุกเกมแน่นอนเลยแบบปีที่แล้วด้านล่างมันคือจออะไรสตรีมเมอร์เหรอตอนนี้มีสแคมเมอร์ระบาดนะครับผมเกี่ยวกับเรื่อง Esports World Cup นะว่าแบบจ่ายเงินเท่านี้จะได้ไปตั๋วเครื่องบินไปโคสตรีมอะไรเงี้ยอย่าไปหลงเชื่อนะครับผมทีมงานจะไม่ทำการทักหาอะไรลักษณะนี้ครับLadies and gentlemen, for the third year in a row, Dota 2 comes to the Esports World Cup. In the 2026 edition, we are live from the Eternal City, the City of Life. It is Paris. All the lights on, shining and ready for Dota 2. We're your hosts, carrying through 2 weeks of intense Dota. Milosh, and by my side, Sir, we're going to call you Mr. Action Slacks. It's all dressed up. Mr. Action Slacks. I haven't been called that since my first wife. Thank you so much. Milosh, my friend. Now, this guy, you might not know him, Dota 2 community. Let me introduce you to one of the GOATs here, all right? This guy's been a big Dota fan for quite some time. He speaks 15 different languages, including French, here, so he can talk to everybody. And he is the second most important Lebanese player besides GH in Dota 2. What about Omar? What? Omar. The third most important. You know what? Don't worry about it. We've got 24 teams back there that we are going to bring out to fight for this. This is the trophy of EWC, baby. This is what it's all about. And these teams have gathered here today to not get married, but in fact, play some Dota for you, the best Dota in the world. Are we ready to introduce some teams? I'm ready to go. Let's get it on. All right, let's get our first team out. Ladies and gentlemen, are you ready? As we bring out Rune Eaters. ผมจะกินนะครับบอก subscribe มาจาก Twitch ก็บอกมา1ไปบ้าง
The biggest surprise from the EU West อ๋อเขาเรียก qualifiers. ไอเหรอไม่เรียกอีกเหรอ Absolutely. Next up, LGD Gaming. LGD Gaming, that's going to be LGD Yula, Gaming up. Thailand, Whisper, Thea Corner, and KJ. The KJ. best South American team. Please do not Hana tweet at me. KJ, Please Hana don't get upset KJ. with me. The hopes of SA ride on this team. We'll see if they can do it here today. Inner Circle versus Insanity LGD is ครับ our ผม next team. เมกาต้า 4-2-3, Stoikov, Fernandes, Stoikov ครับผม and Liz. What a team. Newcomers to the EWC stage, though. That's what you do. You look up ก็ and you want to make your เป็น name ทีม right นั้นฝั่ง here. IC ครับผม The 26th IC edition Insanity ครั of บ the Esports World Cup in Paris. Absolutely. Next up, it's Stoikov. L1 team. Hey, all right. We got Snowy, Mirage, Vazyak, Zayak, and Respect. I respect them coming out here today. We have seen this team improve very much throughout this season, and we are ready to see if they can test their mettle and get that championship. Coming up next, my friends, we're going to see Poor Rangers. Nicky Poor Cool. Ranger. That's our cool name. Immersion. Till the end. Poor Ranger. 2000 and Alberta. Names that you know and love. And are looking to cement themselves back in Tier 1, baby. They're back in it. I believe, baby. Next up, it's Level Up. That's right, my friends. We've got Row, Whoa, Anacrad, BB3PX, Queasy, and Hatred. What a great name. You might not recognize those names yet, but I am telling you at the end of this tournament, you just might. I got big hopes for these boys. Level up นะครับผม And next up, you do know these names. วอไอ It's การ Nigma BBPX ครับ Galaxy. คูรซี่ Samael, Lorinov. แล้วก็ Hatred อ๋อชื่อเขาเรียก Hatred เหรอ GH. New roster, new rules, and a new them. The fan favorites for both hate watchers and the everyday fans. You can't say hey. เฮ้ย That's how it goes. ทำไมมากัน4 คนเลยเนี่ย Experience. Next up, it's Gamer Legion. What? Oh, Gamer Legion, Very baby. dull, Ghost, why? RCY, Fade, Bignum, and Speed Gaming. Hey, everybody, the last and only hope ไม่ตื่น for นะ North ดาวไว้ไม่ America ตื่น to do มาไม่ literally ทันหรือเปล่า anything at these events, and I personally got my hopes pinned on them. Let's go, my แก๊ง friends. ลูนิเตอร์ผม And next, ดักหลอด Team ก๊อปปี้มาลีกกับเอ Nemesis. กีและอีก Rubicon 155, Analog, Jazz, นี่ไง Rubicon Lice, and Yamson. ดูทรงผมลูบิกอนซะก่อน Supportive โอ้โห back อย่าง when เท่ they represented SEA. Now they're in South America. ดู and ลู they're บิกอน looking ซะก่อน to ทรงผมอย่างเท่ make อ๋อ a big wave in Paris. I believe it, แต่ baby. จะจับมา Absolutely. ว่า Next up, let's bring him up, Reckonex. Oh, my Nemesis. boy, Jacroy, in your dream. Jacroy ครับผม BZ, Dalul, แก๊งเล็กคนนี้โอ้เสื้อใหม่เล็กคนนี้ Welcome, my friends, to the stage. Indo Pride has arrived. Indo Pride And I know has that arrived. I'm hyped up along with them. They're going to do fantastic. Coming up next, though, เสื้อใหม่ we เล็กคนนี้ have Vici Gaming. Shiro, XM, Bach, Jingqiu, and Y. One of the best Jingqiu. teams from China, full of names that you มาแล้ว love ผม and นะ adore VG over the past decade. It's what we want here. And new ones looking to make Masinho. a name for themselves. That's our squad. Next up, it's Virtus Pro. Oh, damn, Tomato. Oh, Whoa, man, what a ball. Hell Scream and Fly. Tomato. The adopted North American team. Silver It Light don't suck it, matter huh? where you're from, though. เฮ้ยถ้าเดิน Silver Light ยัง Coach, จับ You know these boys are USA. Heck yeah. Suck it. My boys coming out yet again. So excited to have Virtus Pro โลโก้ here ค้างอยู่ once ที่ more. Nemesis แล้ว Coming up next, though, we've got another team you know and love. It's OG Esports, baby. โอจีผม Natsumi, โอจีหน่อย Yopak, Raven, Tims, and Skem. Southeast Asia's pride and joy representing the region. A team that absolutely lives up to the prestigious Dota name of OG. That's for sure. Absolutely. Absolutely. พูด Next ตบ up, กายแบ็ค it's แล้วไปกินหม้อชาบู time. Oh yeah, baby, you got Wits, Dark Mago, Frank, มาแล้วครับเพทาผมวิทย์ครับผม Dark Mago. The South American underdogs come to prove that even though they didn't make it to TI, Underdog. they can still take that crown at EWC. Scarfield baby. El Micho. I believe it. Let's go. All right, coming up next. After that, let's bring our hands together for Team Mouse. Crystallis, mid one. มาแล้วครับผม Yamage and Pento. An opportunity again Mao for Esports. Mouse. Maybe they can fulfill their Mid one. destiny hereพี่ in Pento ครับ Paris at the Esports World Cup.
I think they can do it. There's no two ways around it. Mouse want that cheese, baby, and there ain't no cheese better than in Paris. Well, that's one big cheese. We got some more coming up. It's Extreme Gaming. Oh, hell Extreme Gaming ครับ อาเมะ Nothing to say. XXS. นี่หัวฟ้ามาเลย Nova. Now you know this is a legendary team. ขอบคุณ Ebro ด้วยครับผม Legendary tournament. จัดไปเติมเชื้อไฟหน่อยครับจัดไป Claim at least this crown here at EWC 26. And after that, another iconic team you've seen so many times. Put your hands together for เฮ้ย Team นี่มันแก๊ง พี่กอล์ฟ Mike, Nisha, มาแล้วครับสุดหล่อ Boxy, and Tofu. Half finalists, half winners from EWC แก๊งสุดหล่อลิควิดครับ 2024. Looking for a certified win. The entire team. Mike, Nisha, all together. Ace ครับ And a Boxy, trophy that Tofu. So far, Slags has eluded them. Dang. Crazy. Next up, it's PVISION. Satanic, no one noticed. มาแล้วครับผม PVISION Never a stranger to the top 3 of these tournaments. Can they break เข้าใจทำเสื้อนะ the ไอ้ finals ดอกจันด้านหน้าเป็นเซ็นเซอร์แล้วเป็นทีมวิชั่น in Paris? It's about time, and I think this might be the one. But coming up next, it's gonna be Team Yandex. Watson, Tira Jr., DM, Saxa, and Melody. มาแล้วครับผม One of the Yandex ครับ strongest teams of the 26th season, and looking for one of their นี่ biggest PDM wins of the year. That'll cement your legacy มากัน for 4 คน sure. แล้วอีกคนหนึ่งตื่นไม่ทันเลย Absolutely, my friend. And they've had Next quite a year. up, let's bring him out. It's 1W. 1W, baby. That's pure BZM 33. 1W ครับผมมาเปลี่ยนจากทันด้าออกมาแล้วฮะไตเติ้ลใหม่โอ้โหเสื้อเท่นะ Been in a bit of hibernation lately, but when the time comes and they need to step it up, 1W. they always do. This team is going to be shaking it off and going far here at EWC. And coming up next is Aurora Gaming. Nightfall, Makoto, WS, Mira, มาแล้วครับผม and Kaori, the 21st แก๊ง team ที่ for the พร้อม 21st ชนะทุกทีม century. ครับผม Yet to make มา their ผ่านไม่ big ได้ออ mark โรรา on the scene. It's their biggest chance yet here at EWC to make a solid impression on EWC and 6-7 also on the Dota โอ้ย 2 community. ถ้าสไปเดอร์แมนมันจะมาจากไหนวะเนี่ย And the next teams will be the first 2 competing here today. What Super the fuck? exciting. We thought we'd start things off with last year's club champions, baby. You know them, you love them. Let's bring them out. It's Team Falcons. มาแล้วครับผมฟอลคอนครับ Where are my boys, Skeeter, เฮ้ย Marlene, ไงล่ะ ATM, Crit, and ทีมเจ้าภาพมันก็ต้องแข็งแกร่งอยู่แล้วเนาะ They are coming out here to เฮ้ย fight มันถือมือเดียวด้วยว่ะ as อย่าง hard แอ as ค they เลย did บัง last year, making it all the way to the grand finals. เฮ้ย We เดี๋ยว will มายืน see ก่อน if they will get that grand final cup here today and take เอ home อ the trophy, หยอ baby. ยืนตรงไม่ยืนตรงกลางเวทีด้วย Next 2 weeks, but a อ๋อ มัน game เป็น needs an เขามาร์กไว้แล้ว opponent. So bring them up. Their อ๋อบางว่าทำตามบีฟอยู่แล้ว team. Kritich, Boom boy อ่ะ GBK, Miero, Say, ไม่ยืนกลางเวทีก่อนแล้วค่อยไปยืนที่มาร์ก BB team has improved มันต้องยืนกลางเวทีก่อน so much โชว์ตัว this year. เอ้ยโอ้โหใครเป็นอะไรวะเนี่ย Yet to win in front of a crowd that has been ใครขาเดี้ยงอ่ะ difficulty, เอ้า and maybe today they can break it. Maybe here คาโตมิ at ขา the เดี้ยงเหรอ Esports World Cup. That's what all 20 กู teams เสียขาให้กับ that we have, right? Yeah, that's 23, but we were supposed to have 24, I think. So I think wait. Can you smell that? Can you smell that? Oh, I smell that, baby. I smell me some Team Spirit. มาแล้วครับผมแชมป์เก่าครับสปิริตครับ My friends, the defenders of the Defender championship Titan from ครับ last ผม year, Team Spirit is the team to beat, and they are coming to defend เปิดตัวอย่างบอส trophy. Yanoa, อย่าบอกนะว่าจอเปิดมาแล้วก็เดินออกมา Yaporo, Yatoro. not me, and Rue. There they are. พี่ขอแล้ว The doors open. เหี้ย not me อะ Goes wild. Please, gentlemen, Not me เหรอจ๊ะเอ๋ตัวเอง over to the stage. And I want all you other players to look at who you have to beat. It's that team right there. You can give them some. I'm gonna kill you. Go สกิตเตอร์ยิ้มหวานให้ท่านคอแลบพยักหน้าให้ Stop clapping, Amar. You're supposed to destroy them. As we will get to our tournament very, very soon. Let's start things off with our first series of the day. It's going to be Falcons versus BB Team coming right at you very soon. Welcome to EWC 2026 Dota. Tensions are rising in Paris. Last year, many came close to Ui. the top, เสื้อลิควิดนี่มาพลายนี่หว่า and stronger spirits prevail. เสื้อลิควิดพลายมัน This year, with new faces and some more experienced ones, it will be up to our teams to trust their vision
or risk their Mouse eye. opponents towering over them. Who will rise above the นี่ rest and the and be best in the crowned world the EWC Dota champion? เห็นบังบ่อยขนาดนี้รู้เรื่องละ That is a อวย lot of บังไม่ไหว Zendikar in one อวยเจ้าภาพไม่ไหว Falcon 120 Dota players แล้วก็ join เป็น us Falcon to เจอ BBT ครับผม open this EWC Dota 2 in Paris and we are ready for our first series สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ Now our group จุ่มใน stages ซูมนี่มีแจกกิฟต์ซ้ำนะครับผม a lot of Dota games กิจกรรมจากทางด้านฝั่งไอ้ตัวซูฟไลน์ครับจุ่มไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีการแจกย้อนหลังอีกทีนึง Groups are round robin 2-game series so โพสต์รายละเอียดกิจกรรมไว้หน้าแฟนเพจแล้ว Falcons แปลลิงซูฟแล้ว team moments away from the draft here บี already ฟกันเท่าไหร่ฮะ we've talked about the team but we haven't really talked about what to expect from the current meta so I am hoping to get a little bit of BB an team ก็ update โค้ดบรูคเหมือนเดิมนะครับ what we are going to see in ส่วน terms นั้น of Falcon ก็ heroes. Are there still some AUI ครับ must-have 2000 heroes here Seb that we are definitely not going to see and some heroes that we อันนี้ definitely เขา will รวมพ see ลังกันอยู่ฮะ I mean, ฟอลคอนไม่ต้องรวมพลัง it's hard to predict that because basically teams have practiced behind closed doors and they should have tried to beat these heroes and find solutions to them. So we'll see what they come up with. Oi. But obviously, you Long have way. I think from support, Trin Protector, Clockwork, these heroes are rated really high. We'll see a lot of still range Ling Ling. heroes, Draw Ranger, SF. This is the meta right now. But I'm sure these teams have found solutions that they will expose here in the tournament and we'll have to learn with them. I'm not going to be pretentious. ยาสโลกับอาร์เมผมฟาร์มเหมือนกันเหรอ They do. I'm just waiting to see what they came up with. I'll be able to explain what they're doing, but I'm sure that their ideas are superior, which is why I get to talk about it rather than. This is why I love Dota because slight things like some things might change. We might have a letter patch, but even then, you're still going to be seeing teams มีโลมัน trying to ผม find ยาว new ขึ้นแล้วนี่หว่า heroes. If you look at the TI qualifiers, หลังจาก there was เพี้ยน a เป็น lot of นั่ง like โกนหัวกันทั้งทีม offlane, a hero that hasn't been really meta for a long time. Bane from a position 5, one of the stronger ones, and then you see, maybe teams try to counter it with potential silencer, and then you end up with the เฮ้ย silencer. เสื้อฟาลคอนมันเป็นสีทองนี่หว่าเท่จัดเลย You talked about the range carry meta. We're still going to be seeing a lot of Drow, Shadow Fiends, Wind Rangers coming out. So I want to see the ideas. We also have South American teams, 2 South แสบตาจัด American teams. I think Necro is ไอ้ going ตรา to มัน be เป็น the one สี that ทอง we'll be นะ looking into. I'll give you one hero that I'm sure. ออนไลน์ you ชอบ haven't ซื้อ seen เยอะครับ much. มีแจก You'll กิฟ see ต์ a ซ้ำ lot ผม of Spectre. okay Yeah, Spectre is gonna make a big comeback in. ลิงก์ Facebook ที่อยู่ด้านล่างมันใช้ไม่ได้พี่ ใช่ YouTube มันปรับใหม่ครับผม No, it's actually happening. I'm pretty. YouTube มันปรับใหม่มันต้อง copy วางอย่างเดียวครับ It's We can pretend it's a genius thing, but it's not so genius because I've actually seen it. Okay. But you're gonna see a lot of Spectre. To YouTube มันปรับใหม่มันให้จ่ายตังค์ yeah. That makes sense. We haven't seen that hero in a very long time. I would also imagine that if we're going to see Spectre make a comeback, I mean, eventually that's how it goes. หมายถึง It trickles Facebook ครับ down because then people are going to try to find answers to the Spectre and it will evolve from there. With 3 streams at the same time, so a lot of games. I am... Like, how much do the teams pay attention to what's happening on all those other streams? Because there's a very large amount of games being played right now. I think you need to focus on your own stuff. You're definitely going to be looking into, but you are not going to be checking every single game. You might be looking for some niche picks for some idea that you're going to be trying to implement into your own style because you're like, oh, this looks very OP. แต่ลิงก์มันก็ได้นี่ Nobody ใน thought ทางด้าน that ฝั่ง before. Facebook เนี่ยผม Some เปิดดู niche ก็ได้ picks, นะ but you're also going to be sticking with what you have ลิงก์ been หมายถึงลิงก์อะไร practicing ของคุณครับ because, you also want to have a stability coming into this, especially with the format where ดีเลย if you ยาว get เล that ย first place, every game matters. These ถ้า two เวทีหลักน่าจะดีเลย you want to be getting that first place because it does guarantee you top 8 immediately. You know, Yeah, go for I it. mean, not so long ago, I was sitting there. I can give you the full breakdown of what actually will happen is players usually will just check scoreboards. They will just go to the Dota tournament tab and check. รายละเอียดอยู่ในแฟนเพจแล้วเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้แล้วกันลิงก์กิจกรรมของด้านฝั่งซูฟที่แจกกิฟต์ซับ Their job is to keep track of everything, and if there's a meta developing or an interesting answer or something very niche, then they have to break it down to players and bring a report basically in between games. I know you both are excited to watch the mid lane, and that's all fair and valid and all that. I'm excited to watch position 4s for both teams. There's a question I have regarding crit, and there's a question I have regarding save. I already know what the question regarding crit's probably going to be. Oh no. Can you guess? It's going to be his hero pull probably because he played only 4 heroes. Like he played 4 heroes. ปักหมุดไม่ได้ด้วย Blast Slam, he มันเป็น really ลิงก์ไงเนี่ย expanded.
if it works for them, it works for them. But I ไม่เป็ would นไร also love to see maybe slightly more ideas coming out because กิจกรรมง่ายๆผมก็คือ new stuff. You are seeing ลุ้นรับกิฟต์ซับนะครับผมนะฮะเข้าไปดูไลฟ์แล้วก็พิมพ์จอยๆกันนะครับ He's been the only one เป็นแฟนช่องไหนก็ลุยมาอีสปอร์ตเวิร์คเขาไหลยาว Every time we watch him play it, he just looked so good. Where he's like ๆออนกันเยอะครับคนดูขึ้นเดือนใหม่แล้วครับเดือนที่ผ่านมาก็ทรงๆนะแต่ว่าดีกว่าเดือนที่แล้วนะครับผมสำหรับด้านฝั่งซูปไลฟ์ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยกันนะครับ that he's playing, where he's playing Beastmaster. I think there was one game during Dream League where he got กดในทวิตหมายถึงทวิตมันกดลิงก์ไม่ได้ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้ They can completely outpush the enemy, carry out of the lane, get some kills, take out the tower, and take out the map. And he's like very ได้ครับผมขอบคุณที่ช่วยเช็คกันให้ครับขอบคุณมากครับ Level 3 Wind Ranger making a move which you would not expect to happen. I'll give you like I think Save is it's safe โบ to ส say อง that ครับ he's considered by the pro scene also like the best รู้สึกว่าวันที่ 13 จะโบวันหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าวันนั้นเอาไว้ทายเบรกหรือเปล่า that he does is basically perfect. So he's the kind of player that 13 โบวันหนึ่ง he will fit in any hero on the lane. You often don't see him play แล้วก็เป็น survival state อีกทีนึง where you creep skip ผมเป็นซีนะครับผม I mean, he could do it. He knows how to เป็น do แซ it. ดขอบคุณมากครับ100 บาท In the laning phase that he will ขอบคุณ play ครับ heroes mostly when Ranger ค่ากาแฟครับผม he will play Lina position 4A you name it ทิ้งไว้ทายเบรกเหรอ for อ่า hero ฮะ and โอ he's เค gonna shine with it. He's มัน gonna จะ make ทาย it เบรก work. อยู่แล้ว He will get it through the game and he will secure his มันก็ offlane มี there. แหละ แต่ It's a ว่า very solid stable game. โอ้ It's not an ก็ absolute ตารางมัน dominance. หลายขั้นหลายข้อต้องทายเบรกแล้ว Yeah, that kind of sounds like ที่หนึ่ง maybe คือ Hero เข้าสายบนลึก might also ที่ be, สองคือ we ชิว should be focusing a little bit on them ๆ as เหมือนกัน well. ที่3 สายล่าง For sure. And two very different styles, right? Yeah. Mira and Yeah. มาเริ่มดาวกันแล้วคนดู One thing that Amar like kind of mentioned จะมีเสียงปนมาเหมือนเดิมครับเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมานะครับเป็นโคสตรีมนะครับผมไม่มีคีนฟีดนะ กิติโดเนทมา ผมกิติก็บอก30 บาทครับ มาเปิดก่อนได้พูด จัดไปครับผมเปิดก่อนได้ปูดมีคนเปิดไปแล้วนะก่อนนะผมมาครับ even asking him about ซัพพอร์ตได้ครับพี่ saw what he could have done better, and then Amar explained it to him about the itemization and everything. So there's a lot of respect between เปิดโหมด TI เหมือนเดิมครับคนดู as a goat from the offlane, recognizing the other goat as well. And I think Miro, he's been looking very, very stable from that offlane. Yeah, he's a very versatile player also. I think that is because he aggressive, you know. แบนออกไปเป็นโลดูอิดครับ You think of Beastmaster, Helm of Dom, you think of Lycan, but he has also shown that he's able to fit into the Timber Saw, Doom, farming, you know, farm heavy. So he's a hard player to play against because you might get a game where he's just greeting and scaling, and you might get a game where he's just going to take over, find a niche pick, and punish you really early. So I think he brings a lot of versatility to the BB team. Very key component of เลือกมาเป็นทางด้านฝั่งโคโต้ครับคีเปอร์อะไร But a bit of a different style as well. Big fan ตอนนั้นก็เขาเวิร์ก He was the OG kind of เขาเวิร์กตีเป็นโพส4กันเลย back when the hero wasn't really as good. The hero's back in meta. It does แบนตัวเมตาไม่ยอมปล่อยอะโคตรอุ๋ย different heroes. You're just buffing โรดวิด And just to bring it up, I think it's not impossible that this hero goes mid. Yes. Okay. I think โรดวิด it's เทรียนก็บอกแล้วก็อันดาอิงครับดาวเรเจอร์ like this, it is very likely to go ดาวเรเจอร์นี่ปล่อยคู่ไม่ได้เนาะ cover that angle. แต่เทรนก็ปล่อยไม่ได้น่ารำคาญนะตัวนี้ Keeper of the Light, it's super ส่วน BB ทีมก็แบนตัวหลักๆครับจาโดฟีนฮัตก้า You're literally ดูมแล้วก็เชนนะ no downtime. การโถมเหมือนกัน I don't wanna say it's broken, but it does แบน get to a point where respect this แบน hero ครับ is just too ผมว่าวันแรกนี้น่าจะเก็บข้อมูลกันเยอะอยู่ เพราะว่าเป็น respect band ซะส่วนใหญ่ เพราะว่าคนยังไม่รู้ว่าจะมาแผนไม้ไหน จะมีแผนใหม่หรือเปล่าครับ that you mentioned, they did play it once during the last Blast Slam. They did not win that game, but the hero looks very good. And Clockwork being one of the best heroes in the game to close the gap with the hook shot, trap him inside of the cogs, forcing him to potentially get a force staff if this is a core keeper of the light, maybe even a BKB. But solid opening from both teams. I'll have to say that picking Clock versus BB team is always risky because you're playing ดีเลย versus a ดีเลย Lycan, เปิดพิธีเฉย Beast, ไม่มีอะไรหรอกครับ and these are the summon heroes. เดี๋ยวจากนี้ก็ไหลลื่นนะ Deal with Clockwork, and you want to deal with cogs especially. Clockwork is mainly picked for cogs. This spell has been buffed and is really hard to deal with. So I have to เขาเหมือน say เล่น that แข็ง this นะ clock is open for ได้ทั้งซับ Falcons. 4ซับ 5 Crit is a famous clock player, very comfortable with the hero. I think he's mastered tier actually. So this clock is not necessarily position 5. It could also be switched to position 4 if BB team try to really address it on the lane, which they probably will. I mean, Beastmaster is still available in the pool. This is the hero that I would be probably looking for the offlane duo because I don't think there is
a safe lane that can out-sustain the spam coming out with the region trade that you're getting with the Beastmaster plus Coddle, the constant spam, there really isn't much, and at one point it's going to be way too much damage, and you're going to need to ตัดทางด้านฝั่งวิลเลเจอร์ครับ third hero potentially trying to punish it. วิลเลเจอร์ได้ทั้งโพส4แล้วก็แครี่ Simple, easy way to play Dota if they go for some kind of a spammer. If this is going to be a position for ฟอร์มคู่ใครมาดีครับ ไม่ชัวร์ครับ ดีทั้งคู่อะผมว่าสูสีกัน ไม่มีใครดีไปกว่าใคร came into the scene. These are some of his best heroes as well. And we can already see a bunch of position 1 range carries being banned. You know, SF is out, Wind is out, Draw, Lone Druid. I'm thinking a little bit about Necrophos because it's one of the heroes that's been picked a lot, and he's probably the only clockwork laning pair that blocks the Beast Lycan picks. And you know, I'm seeing the draw ban. Doom is already out. It could be a good option for Falcons. They actually pick a very early Ember Spirit. This is interesting. Revealing Malrine's hero pick that early is not very common for Falcons. They usually do it when they have heroes that have a B Ember Spirit and just clear stacks. They used to pick Sand King, Earthshaker really early, or Beastmaster. Ember cannot do that. If Ember loses his lane, ยืนมิดก่อนได้ดับเบิลพลิกมาต่อเนี่ยครับทางด้านฝั่งทีม BB or Storm Spirit. แบนลาโก้อะประมาณสตอร์มด้วยเหรอโคโต้สตอร์มแก๊งลีมานาก็แน่นอนว่าเป็นเบนโพส5ผมแล้วก็ฝั่งตัวของเซฟไปเล่นไอ้นี่ครับตัวของโคโต้ If there is no storm, what are the odds? สตอร์มไม่โดนแบนนะ GB Cake. Ember Spirit, or is that also answered with the same pick? It's answered. Ember versus Coddle is good for Ember. มันมี 1-1 The reasoning is the heroes แล้วก็ 2-0 เท่านั้นนะครับไม่มีเกม 3 นะครับเขาแข่งโบ 2 เท่านั้นถามว่านอนกี่โมงผมว่าไม่นานหรอกมันก็โบ 2 นะถ้าไม่ได้แข่งเกม1 ชั่วโมงแบบเดือดเอาสมิธมามิดเลนครับตัวแข่งครับแป๊บนึงผมเช็คหน้าบ้าน I really like Earth Spirit. There has been multiple games during TI qualifiers in Europe region where it was no one who kind of brought it back, especially against these spirits, against Puck. Hero that has been kind of forgotten, and this is the hero that I have a lot of faith in, especially when he's paired up with Keeper of the Light, low cooldown stun, hero that can pretty much go anywhere on the map. And you also just picked up Bane, not the best hero against Clockwork in terms of using your spells, can be very annoying, but very good against Ember Spirit and an instant response. I do like this more than I did mention Silencer as a response because I've seen it so many times in the qualifiers. It did have abysmal win rate. I think at one point in Chinese qualifiers it did have 0 and 7, but this is a much better response because you can just immediately save from Bane's ulti and it feels really nice. It's a really good answer to Bane, surely. Also pairs really well with Ember and with Clockwork. Great setup for the Ringmaster Q. It brings enough damage because Ember Clock was pretty low on damage. I'm curious to the Earth Spirit skill build because I've seen a lot of different things. I've seen Earth Spirits max Q, W, and some even max Silence. Max Silence, yeah. So we'll see what they do. I think, and there comes the Necrophos, which we anticipated a little bit. I think what makes it a good Necro game is some of the biggest counters to Necro are actually out. Like I'm thinking of Doom. Shadow Demon cannot be picked anymore because all the supports are picked. Largo is actually very decent against Necro. It's out, Draw is out, so this is a very strong Necro pick in my opinion, and he's one of the answers to the because they do have damage on Bedboom, but it's on the BB team, but it's damage over time, right? Earth Spirit, they need a couple of rounds of spell. Even Magnetize, you kill people over 20-30 seconds. This is something that doesn't work at all against Necro. You're either capable of bursting him or he will reign supreme in the team fight. This could also be a flex Necro pick. This doesn't necessarily need to be carry Necro because Amar, one of the greedier offlaners, he did play during Blast Slam. I mean, you just farm up that rate. The build is the same on Necro. Like, you can't deviate. There's like, I know that the BB team is also a team that try to play Necro before people figured out, you just have to go Radiance. They were trying to build Spirit Vessels, Lotus Orbs and such early on and try to fight Guardian Greaves. It just doesn't work. Like, you need to go for the scaling builds, game being longer, 44-45 minute average game time. So big fan of Necro, knowing that you're going to be able to scale, and also good pairing with the Ringmaster because a lot of the times Necro, he needs a save. I would love to see a hero that potentially could get some kind of a dispel, maybe a
nullifier buyer because you're playing against Ringmaster Necrophos. You want to be removing these two very nasty abilities. 100%. I'm just a little bit worried about the Beastmaster against Necron lane. I think this is an incredibly hard lane for Beastmaster in my มาแล้ว opinion. โทษทีก่อนดู And it is ข้าว a มัน lane มา that ส่ง will enable the clockwork again. This is a lane that Clockwork, Frog doesn't want to clockwork. go to, like Keeper Beast, but with Necro it's totally fine. Like Clock will be free to do Ringmaster. nothing, just run around, be annoying. โปรโมทอีเวนต์อีกแล้วเหรอ Runes, get deep ในโคก็น่าจะแครี่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็บีสมาเตอร์ตัวหยุดทะลุ BKB เยอะมากก็หน่วยทะลวงฟันครับ Like they think that it's totally fine because they pick the Beast. ฮีโร่แอบได้เปรียบอยู่หน่อย So I'm really curious to see how Save and Mira are going to play this. ลิง game มาสเตอร์ because- น่าจะเป็นโพส4 Yeah. From my หรือเปล่าวะ understanding, เนี่ย it's not a lane you want to go to. น่าจะโพส4ให้คริสเล่น แล้วก็โพส5เป็นคอกเวิร์กจะได้บาลานซ์เลนตีใกล้ตีไกล Carry Vengeful Spirit. แต่ถามว่าเอาลิงมาสเตอร์ไปโพส5ดีกว่าครับ แล้วคอกเวิร์กโพส4นะเดี๋ยวรอดูว่าจะสลับหรือเปล่า แต่ผมตีไว้ว่าลิงมาสเตอร์5กันแล้วกันแล้วคอกเวิร์ก4น่าจะเวิร์กกว่าดูดีกว่าฟอร์คอนแต่ฟอร์คอนชอบดับเสียเปรียบนะเล่นเกมเพย์เกมเพย์สไตล์ฟอร์คอนก็คือฟาร์มในเลนแป๊บหนึ่งแล้วก็โถมจุดอ่อนของฟอร์คอนคือทำตามเป้าในการโถมไม่ได้แล้วก็แพ้ไปเลยจบ This hero farms extremely quickly, and this is gonna be the hero you did mention, Spectre. I think we're gonna be seeing โอ้ยกินกาแฟ from the carrier role, kind of in a similar. อยากกินกาแฟเดี๋ยวก็ต้องสั่งกาแฟเดี๋ยวร้านดีๆมันปิดนะ The approach to Coddle, which is the first pick of BB team, so probably you know the key of the. แต่ว่ายังไงก็เป็นไอ้นี่อยู่แล้ว From Falcons perspective, like you ฝั่ง really Earth want to Spirit give Coddle โคโต้นี่มันลีก้อนหิน you เลย don't นะ want him to be able to go stack and kind of prepare this heavy farm, you know, farm boost, your golden XP. He wins the lane, he starts getting a lot of stacks done. All of a sudden, he's level 6 really early in the game. He runs around with his mid laner and they take over the game. You want to keep him on the lane, you want to keep him having to look at his off laner and just waste his time there in a way. Because he has like better things to do, but he just can't. So I would really want Falcons to แบนคลิงแล้วแบน LC แบบส่วนฝั่งตรงข้ามแบนเทอร์เบด Save needs to look at him over and over แอด again. ฟาวเลยหรือมูต้า Too quick. Because if they do, ฮีโร่สายยิงเยอะจ๋า this lineup will just take over the game. Like Beastmaster with the Helm of Dom 2, Kilitish. and Earth Spirit and Coddle that are roaming the map and asserting dominance, the game will just fall apart really quickly for Falcons. So it is really crucial. มูต้ามันเคาน์เตอร์เนโคนะครับ This is a really good ban. I like this. Legion not being the most popular hero, probably like the bottom tier where if we ask players where the hero is. But in this one, it could be really. เรื่องแบนนงฟาวไปตัวซื้อเกมเลทนะผม Primal Roar, pretty much anything. Bane, Earth Spirit, it does feel very good. And Muerta. Typical counter to Necro, right? Yeah. Like this is like a go-to because obviously the Ghost Shroud doesn't do anything. มูต้าตามที่บอกครับถ้าไม่แบนก็คือเล่นเลยทำไมไม่แบนไม่รู้ทางฝั่งทีม AB ไอ้นี่ฟอลคอนเนี่ย I must say, based on what ปล่อยให้มันมาเคาน์เตอร์แล้วเนโคทำไม because we know that the first 4 picks that BB team had, okay, it looks scary in the early game. Like, can they outpace the Necrophos before Necrophos is big? And now that they've got Muerta on their side, they don't need to be that worried because late game they're also going to be able to make plays. And they are switching the Necro to position 3 as the cost mentioning. It's going to be a Weaver position. เอาเนโคหนีไป3ครับผมแล้วแครี่มาเป็นวีเวอร์ครับเอาจัด And now, I mean, Weaver's also really good against Coddle, by the way, because it's one of the ดาบโลภมากเลยแล้วนั่นฟอลคอน as he is, you know, charging his Illuminate and really จากดาบผมว่า BB ทีมชนะ 60% นะ So it's gonna end up มูต้าเลนดูดีเลยตอนแรกนี่เหนื่อย and the Weaver and the เจอกับด้านฝั่งเนโคระยะมันดีกว่า they are going Attack animation ดีกว่า We also have จริงๆระยะตีก็พอๆกันแล้วเนโคมูต้าแต่มูต้าเหมือนแอนิเมชันแอทแทกมันดีกว่าโยกดีกว่าฟุตเวิร์กมิเลนตามหลักในเอิร์ธสเปดกดเท่านั้นเอมเบอร์นะครับคนดูเพราะว่ากอกแข็งกว่าแล้วก็สกิลแรงกว่าเอมเบอร์ได้ทริกการหลบแล้วก็รัวแล้วก็ดาเมจโอเวอร์ไทม์ดีกว่าส่วนทางด้านฝั่งโคโต้กับบีทมาสเตอร์เกมนี้แอบเล่นยากนะแต่ว่าซับเก่งซับเป็นคีเปอร์ออฟเดอะไลท์สบายอยู่ลากคีปดีๆแล้วก็สแปมอิลูมิเนตดีๆก็น่าจะเลี้ยงเลนได้ดีแล้วตามที่บอกครับซัพพอร์ตต้องเป็นอย่างนี้อยู่ครับลิงมาสเตอร์5แล้วก็ฝั่งคอกเวิร์ก4จะดีกว่า
isn't really that much spell damage. And they also picked Weaver, which is all physical pretty much. So the carry-to-carry matchup definitely in favor of Muerta. It's an amazing Muerta game, and as you mentioned, ทีม one way to put it is Falcons cannot afford to have a bad laning phase this game. ทีมฟาวคอนเล่นเหมือนนักเวทนะ I think it's going to be นักเวทฟุตเวิร์กดีๆนะ BB team. So, but obviously, Falcons, they're no stranger to being dominant from the very get-go. เล่นเหมือนนักเวทฟุตเวิร์กโยกตีนะ Yeah, it seems also like there might be a little bit แต่ of ฝั่ง extra ทางด้านทีม BB หน่วยทะลวงฟันนะมี AOE ดีๆก็แค่ in this game. Earth Spirit นะผม Falcons is also not unfamiliar with losing game 1 of the tournament and based ยิง Esports World ครับผมลงทั้ง Valorant ทั้ง Apex อะไรไปครับแต่วันนี้มีแข่งทั้ง Valorant Apex นะแยกล่างภาคไม่ได้ Let's see if it will be victorious here in game 1. It's a 2-game series after all. We're heading for game 1 over to our commentary duo. ขอบคุณแอนนี่มารีด้วยนะครับแอนนี่มารีของว่าครับ That's right. We're going to be taking you through Falcons versus BB team where it seems like in the chess match that is our ใครจุ่มในช่องซูปไลท์ก็จุ่มไว้นะครับพี่แล้วก็พิมพ์ไว้ด้วยนะครับสวัสดีจัปปี้อะไรก็ว่าไปครับพิมพ์เรื่อยๆนะครับจะมีสุ่มแจกกิฟต์ซับนะครับยิ่งมาเยอะก็ยิ่งโอกาสเยอะนะผมเสียงประมาณนี้โอเคไหมคุณดูเสียงของไอเนี่ยช่องหลักเพราะว่ามันไม่มีคีนฟีดนะครับมันเป็นการโคสตรีมบอกด้วยนะครับเอาให้เพิ่มหรือว่าลดนะ Though I think they can have some laning issues. Like there's a lot of laning strength in this Falcons. เสียงพอดีไหมโอเค Super strong. The Ringmaster super strong now on lane in the early minutes. The Ember, if he gets off to a fast start, can just roam around the map, create some chaos, very easy initiations, and Necrophos goes without saying, right? This is a domination core. So I think that is the area the BB team can fall into in terms of มีปัญหา is this first 5, not even the first 10. I want to say like the first 5 to 6. What happens in that first 5 to 6 when the lanes meet? The first few waves, how much can Falcons extract from that in snowball, and what does that first 5 minutes look like, will determine a lot for how. มีปัญหานิดหน่อยฮะรอทั่วดู Yeah, when you were talking about the Ember Spirit, going from mid and roaming around the map, in that little period where the supports do not have their level 6, this Ember Spirit is like there's nothing really to stop him, right? There's just like if he goes into a Beastmaster lane, it's roar. But other than that, I think there's really nothing that is going to be threatening him from just diving after heroes, getting kills. At some point in time, Bane is supposed to be a pretty good answer to Ember Spirit, right? Because Ember likes to go so deep that Fiend's Grip is a appropriate answer to the hero. นี่นกเขียวดับแพ้ทุกเกมแล้ว Solid answer versus Ember here because of what the sleep sets up. It sets up calling from Muerta and it sets up grip. Okay. From the Earth Spirit, you have 2 long duration silences that if you latch them can chain into each other, chain into roar. Therefore, all your disable comes together. So I think if you're Mallory in this game, you don't have to worry about sleep setup. You're not an absolute untouchable god here, even in like that 10 to 15 minute mark. But if he gets some power, เงื่อนไขถ้าฟาวคอนจะชนะก็มีอยู่นะครับให้เอมเบอร์ไม่จนแล้วก็เดินเกมเดินเกมเหงาๆคนเดียวมาลีนเพราะว่าเอทีเอฟน่าจะต้องฟาร์มนะผมเอทีเอฟจะมาแพ็คเร็วก็ต่อเมื่อตีเลนแตกครับผมยังไม่เห็นภาพตัวเนโคตีเลนมูต้าแตกเท่าไหร่เต็มที่ก็เทรดเสมอYou're not really interacting that early in the game with it. It's more of just I'm going to. อาจจะให้คอกเวิร์กขึงตึงๆมั้งผมว่าถามว่าฟอลคอนแพ้ไหมก็ไม่แพ้นะเกมนี้แค่เพียงดาร์ฟของด้านฝั่ง BB มันซื้อเลทได้เหมือนกันแล้วก็ได้เปรียบด้วยฮะคีย์แมนก็ GVK นี่แหละที่เล่น Earth Spirit นี่แรงหน่อย These daggers don't do as much on the impact. If you can't connect the whip, you're a very low damage hero. So I think having the vessel here for Falcons is really nice, especially if a lot of the onus is on him to make you. โอ้โหฟัง BB มีปัญหา He's got some kind of beefcake heroes, right, between the Beastmaster and the Earth Spirits. So you're going to need that extra. เฮ้ยใครมันเท่ Here's the big question though. Yes. What is the big question? Can Falcons play ranged cores? Question mark? What? Okay, but these are not really ranged cores, right? One is Necrophos, which I feel like is just kind of a hero that exists in the front line. He's a strength hero in disguise. Yeah, it's the strength hero in disguise, right? And then Weaver is a ranged hero, but it's a ranged hero that goes in and assassinates the back line and plays pretty aggressive, which is something that Skeeter likes to be able to do. So I feel like they're both kind of fake ranged heroes. I can buy that a little bit. Yeah. They are very comfortable in them.
These are heroes they play. I will say if they can get Necrophosวันนี้พี่ชายสวัสดีครับ for them in this event, I think it's actually huge because this should be a hero that is very good for their playstyle. He is that strength core frontliner that just absorbs the impact, can get. แต่ผมดูเคาน์เตอร์ได้นะผมลงทะเบียนเคาน์เตอร์ไว้นะคนดู It should suit them really well. I think Malrine will probably even play a bit if it comes to it. It's not a specialty for him, but like, let's be honest, everybody can play Necrophos. Yeah, I mean, you could also flex into the safe lane as well, right? Sure, Snaking will probably play it. They really got it. This should be. ผมลงอะไรมั่งไว้วะ fit that kind of flex เดี๋ยวเช็ค core ก่อน that นะใน maybe เมล really like the Dragon Knight, like a ลงไว้แม่งเยอะจัดนะ Sweet Skeeter and ATF. That pool's a little smaller than the Mallory and ATF. Me, think of that, but there had to be something else in there. Yeah, I can't think of it right now. All I can think about is the Call of Duty of Apex Legends Yeah, that's what I'm trying to think of. เคาน์เตอร์ Dota Esports EA Sport FC League of Legends Mobile Legends Whistleback would be in that category. Overwatch Maybe PUBG Doom, if he's willing to play carry. PUBG Mobile Rainbow Six Street Fighter Tekken 8 Valorant I could see it. ประมาณนี้นอกนั้นไม่ได้ลงไว้ One of the best looking Falcons is when they had that flex of the เคาน์เตอร์นี่มันแข่งวันไหนวะ They were so good with Because the Do triple schedule. flex is just, it's way too much to deal with when they already have so much other เคาน์เตอร์แข่งวันที่ 11 เนี่ย It just makes หรือเปล่า strategy ไม่ so ใช่ easy for them. I think Necrophos can give you that. It's just the difference is Necro is not a hero you want to absolutely first pick against a lot of teams. Yeah. It needs a specific setup for that to happen. You can first pick it because it does attract a lot of counter. ก่อนมีหน้าทัวร์นาเมนต์ดีๆดูดิ So if this hero can work for them, I think it is a big hero for them over the CS course of the event. 2 I'd be curious to see how much แข่ง they วัน try ที่ to game it. 19 นู่นเลยฮะ Like we recognize the value, even if it's not the best. โอ้โห game, let's get this hero ไกล working for us. Let's เผลอๆทับ TI มั้งเคาน์เตอร์เนี่ยไม่แน่ใจ I think it's important for one more reason on top of that. He's an old man with a beard. No, Amar hates that hero. Or at least he hates playing against that hero. Yeah. Well, Amar hate that hero คืออะไรวะ No. I think Amar has a special hatred for that hero because if you consider the kind of heroes that Amar plays, Necrophos is in many ways the antithesis of that. He's a Huskar counter. Kind of soft blocks your Huskar. Yeah. So I think they have to, a lot of times, they may be put in a position where they need to take it just as a block pick. I agree. Maybe you're not taking it because of that, but you're taking it with that idea in mind of like, we get extra value. Maแล้ววะ We don't have to play our melee dudes against it. Yeah, I like that idea. I think this hero, it's going to be a very interesting hero team combination. จะมีเสียงในฟิล์มนิดนึงนะคนดู I could also see them playing this Necro a couple times and then just, we never see it again. Sure. If it just does not feel right for them. So this game could mean a lot for this potential strategy. We already get มาครับ some highs being thrown out too. เปิดโหมดภาพแบบเราใจ Talk about one of the BB team heroes here. What about this Earth Spirit? Do you think of GPK as an Earth Spirit player? Because Crit has already remarked on the fact in all chat, he was talking about it. It's a silver tier. ปอบรูปมันใหญ่ไหมวะ Crit is not impressed. Well, Crit is the Earth Spirit player of all time outside of Jerax, so he knows his Earth Spirit. He's probably hankering to play it. We might see him play it just because it's in the meta, even if it's not a good 4 right now. I think GPK can mechanically play it, but he's not an Earth Spirit. You don't see his face on this hero. Sure. Yeah, but and he's GPK, so he can probably mechanically play anything. He is, one of the most gifted mechanical mids we've seen in the last 5 years. Maybe แป๊บนึงนะ if you จัด just กรอบ look เว็ at บแคมมัน that isolated vacuum, I have no doubt he will be comfortable in the โอเค hero. ลงตัวละ It doesn't really suit his scale. I think the way the hero scales is not how I think of GPK scaling. And I think what he offers you in team fights is not really how GPK wants to play the team fight. That's why I don't really think of it as a hero for him. Like, I see him as a Storm Spirit player. He wants to isolate the targets that he knows he needs to jump first, take them out of the fight, set the fight up for the team, and then have a scaling presence. Just, you get to that 5 or 6 slot, you're a monster. Earth Spirit does get to be a monster later in the game with เจ็บ 5 or เปล่า 6 slots. ปัง but กลาง doesn't แม่งปัก necessarily take one guy out first. He also sets the plate for the rest of the team. And I He will absorbs a lot of attention. Yeah, exactly, right? And he because he goes in early, maybe is going to be dying early. And that's โอ้ย not really GPK. In fact, เดี๋ยวค่อยไปแงะ you ออก want to know the EWC KDA leader. เปิดมาบอกเจนมาลีครับ ทักทายเบา was GPK. That does not surprise me. No, ด้วยเฟรมการบอก GPK ก็ that we were just doing this trivia Border about Smash all these players, and most of them got to GPK within 1 or 2 guesses, right? Because this guy is รายการอะไรครับบอกอีสปอร์ตครับสปอร์ตก็ได้ครับนี่1เมมเบอร์ครับ follow ครับของคุณ follow ครับพี่ชายสวัสดีครับ The impressive part of that is it's not because he plays ultra safe. He just dominates. And a lot of that also comes down to the laning phase.
very difficult โดเนทซัพพอร์ตได้นะพี่ชายในลิงก์ปักหมดครับทางด้านฝั่งไอ้ easy donation CS before you get that power rune online. ดูเยอะก็ยิ่งดีครับ Always ahead on that CS chart every matchup, and that is a huge deal when you're playing these games where you're thinking about rotating supports, or if you're beating. ไปลิงก์ซูมไปครับผมยิ่งออนเยอะครับผมยิ่งมีแจกกิฟต์ซับนะครับ ขอบคุณมากครับ Playing around mid super early, you want to get stacks up, you want to kind of roam a little bit. อีสปอร์ตครับย้ายถิ่นฐานมาจากที่ปารีสผมเวลาก็ไม่ได้ต่างกันของเก่าอะไรของเก่าน่าจะเริ่มบ่าย 3นี่เริ่ม 4 โมงเย็นก็โอเคก็ฟูลฟิล Your mid laners just winning every game. Right. Okay. You can always เตะกับหลังมาเน้นทาง GBK บอกสับสวนไปครับมาลีน dodge with the slide. มาลีนบอก As Oh, far as my. outside lane matchups, we Clockwork Necrophos versus Muerta Bane. I can't say I've ever seen this exact matchup. เขาเบิร์ก็ครึ่งหลอดแป๊บตรงนี้โดนจีโดนปั่นๆหน่อย Very little ways to fight the Clockwork for the pulls. I think Crit should have a decent time contesting these, and that means if you create a situation where Necrophos can get to level 3 quickly, if he does not die level 1, this hero kind of runs away with the lane. If he doesn't die before level 3, ทีเด็ด7 ดาวโดนรวบคืออะไรวะ อ๋อไอ้ข่าวแล้วเหรอ you have a complete cheese counter pick. สรุปเรื่องจริงเหรอที่เขารับ See Amar just free farming up here, and ช่วงบอลโลกอันตรายผมจริงๆมันก็อันตรายชุกช่วงแล้วใครทำผิดกฎหมายก็ว่าไป This can be an easy point of attack for Skeeter through the gate with the Weaver, supernatural rotation, and just dogpile on this lane. If you can kill Muerta early, it's a nice carry. อินฟูบอลที่ชอบใส่เสื้อฟุตบอลแล้วก็ทีมนั้นแพ้นั่นแหละ เขาไปรับเว็บเขาก็เลยโดนรวบขอบคุณเมมเบอร์นะครับคุณเซอร์จิโทเรียจะบอกท่านที่4ของเราเนี่ยชอบฝั่งไหนเกมนี้ถ้าจากดาบชอบฝั่งขวามือครับ BB team ครับผม Going pretty well for BB team though. เอาไปครับผมขอบมากครับขอบคุณครับคุณเซอร์จิโทเรียตีมาแสนสนิทจริงครับลงเจ็บหน่อยฮะมันมีแบบซับแล้วก็แบบแชร์ด้วยใช่ไหมมันเป็นดับเบิลโนติแต่ในเงื่อนไขคือ1ซับบางทีผมไปจดนะแต่ไม่เป็นไรชิวคนดูแยกลำบากจูกิชิก็มาครับทางด้านฝั่งสกิตเตอร์ตามที่บอกครับทางด้านฝั่งไอตัวมีโร่เล่นยากครับมีโร่เล่นยากอยู่แต่ก็คอนโทรลได้เรื่อยๆเพราะว่ามีไอ้นี่ไงทางด้านฝั่งคีเปอร์เติมมานาให้ครับใบหนึ่งไหลน็อกหนึ่งแล้วก็จังหวะเผลอครับขวานจ้วงมาเทมเดอะบีครับผมสะดุดก่อนยิงอีกทีนึงเรียบร้อยครับผมกระสุดปลายมือครับเชิญทางฝั่งพิเศษบอกได้เฟิร์สบัตรกันไปฮะ That was a beautiful blinding light. Snaking just not expecting that blood grenade into the boars enough to bring him down for a first blood here. ทำสวยครับ On our main stage. What did he get in return? He got Unicycle. Not the level 1 Carney classic you were really hoping for off that death. ไปรั้วผ่านมาไปรั้วผ่านไปครับผมเกมนี้ใครผมBBทีมครับ60-40รับเดือนละ 50,000 หู 50,000 เลยเหรอ 14-7 for Necrophos, so he is definitely not running away with the lane, not in CS anyway. ก็เยอะนะเอาจริง Net worth is a lot closer. He's not had to invest in as much regen as Kirtich had to go the early range drop. แฟร์เปิดมาเตะรั้วเด้งมาใส่ด้านฝั่งคาโดมิ More pulls up here than I would have thought as well. I feel like it should be not too difficult for Crit to contest these on the side and just force the lane equilibrium into decent spots for Necro. He's always going to shove it back in eventually, but แต่ช่วงบอลโลกเขาเอาอยู่แล้วนี่เอาหนัก bring the Weaver in. Just a casual blood grenade. You can see how important these early ช่วงกวาดล้าง are, as both supports are in combat with each other over being able to get that early neutral item. GPK getting a bit low in mid lane. GPK คีปไม่ได้กดทางด้านฝั่งไอเอมเบอร์เลยมีแค่ดีนายเยอะนะแต่เอมเบอร์คีปก็มีอยู่ He is in a very solid spot. That's all you want. You just want the early levels. You don't have to get a lot of network. แฟร์เปิดไว้ครับผมแล้วก็เดินครับเดทเผาต่อสวยครับเอเทียแบบแก้งานมันได้ขึ้นมาเป็น 1-1 ฮะเตะทิ้งไปก่อนนะจังหวะนี้ไล่มาไอ้หว่าGPK ครับใครโดเนทซัพพอร์ตมาก็ได้ครับผม GPK rounds the corner right into them right as he popped a healing salve too. The chain sets up the whip. Will the dagger be enough here? Rocket flare. เปิดมาตีครับผมแปะย้ำต่อใส่นั่นฝั่ง GPK ครับวางครับอินฟิทัสส่งมาใส่หนัง GPK ล่วงครับผม He has no roll, so he's pretty easy to chase down in these situations. Yeah.
Skeeter in some trouble. Shikuchi's the other way. The axes, one of them lands, the other does not. And he will live as a result of that. Has Ranger up and double Fairy Fire still. So a little bit of resources to work through. Knows that this spam in lane, he's just going to have to ferry out as much regen as possible. อิลูมิเนียโบซัดไปโยกลงไปเซคิงครับกับด้านฝั่งสกิตเตอร์เลนเริ่มโดนบีบแล้วมูต้าโดนจี้เลยครับเตะลัวมาสวยครับโอ้ยคริสแม่นจัดเอ้าเดชช็อตไปหักใส่ทั้งด้านของฝั่งคริสก่อนครับแล้วก็โดนนั่นเอทีเอฟตีครับตีเรื่อยๆครับเอทีเอฟเอาจัดครับออกคาป้อมเลยฮะเอาไงฮีโร่เสียเปรียบตามที่บอกครับยังไงก็ต้องเล่นต้นเกมครับฉะนั้นฝั่งฟาวคอนครับไม่มีการติ่มในเลนแน่นอนนะถ้าตีเลนแตกได้แล้วไล่ต่อนี่ครับสบายๆครับ that you can just combat the Necro in that level 3 to 5 stage. And now he's going to have a Reaper potential when you come back. So this is a scary lane for the Mortha to come back into. If I see this TP as Falcons, I'm all in attacking it after this Wisdom try and contest. Look at Malrine knowing he has the advantage over GPK. He's going to go for this contest on the Wisdom Shrine, and what does BB Team do? เหมือนมันตีครับซัดมาเปิดมาเทมเดอะบีครับ Even underneath the tier 2, a nightmare back, but Skeeter Shikuchi's back into the place and will steal. มาริโมต่อด้านฝั่งมิโร่ไปต่อด้านของฝั่งโอ้คุณนัทพลครับบอกผมมากครับเมมเบอร์มา5เมมเบอร์ครับเป็นการเมมเบอร์ในไลฟ์นี้ครับขอบคุณมากครับ He knows GPK is not going to match him. Didn't have TP available on the Earth Spear because he died, had the TP back mid. Your Necro is going to create the pressure top, so you're not counter. มาดี4-1ครับผมฟาวคอนแต่เงินยังไม่ได้ทิ้งเท่าไหร่แต่เงินของนั่นเอทีเอฟมารวยจัดเลยก็มาเดอะคอลลิ่งแล้วครับใส่นั่นคิริติสเตะรั้วสวยครับโอ้โหดูครับจังหวะยืนของคริสเหมือนซ้อมมาครับผมแล้วก็เปิดมาโดดเดนเผาใส่ครับคิริสปีนั่นเอทีเอฟครับไม่มีอะไรถมอย่างเดียวตอนนี้นั้นฝั่งทีมฟอลคอนเอาจัดครับกริ่งมาจอว่าหลับเซตอัพไปก็คาโดมิมากัน3ครับยอมเถอะครับโดนใบครับแล้วก็โอ้โหดาเมจปิดไม่ลงครับแลมนั้นออกไปได้ครับมาลีนเกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้วดาเมจไม่พอเนี่ยทางด้านฝั่งบีบีทีมสังเกตเลยว่าดาเมจเริ่มไม่พอต้องรอทางด้านฝั่ง GBK ครับเวลไปก่อน GBK ก็ไม่ได้อัพบันตีนะเพราะว่าเน้นขอแช่เลนครับหวานเย็นก่อนนะน่าจะอยากได้สักเวล8เวล9นั่นแหละถึงได้ขยับอะไรเงี้ยเพราะขยับไปฟรีก็ทำอะไรไม่ได้ครับด้านบนนี่ขึงหนักอะแล้วก็เจอสูตรเดิมกับไนท์แมร์ไปเกือบโดนครอบครับด้วยรั้วหลับไหลลงไปล่างครับผมมีมูต้าดักอยู่หรือเปล่ามูต้าได้ช็อตเข้าหน้าครับแล้วก็เปิดพาวเวอร์คอกมาน่ารำคาญจัดแล้วก็คอกเวิร์กครับคอกเวิร์กลากยาวๆก็จังหวะนี้ตามไม่ทันเลยคิริติต้องรอคูลดาวน์เดชช็อตแล้วก็ยิงครับโอ้โหสวยจัดก็คริสสเปซจัดเลยคริสเดอะสเปซ slipping away from BB Team, and now they're just going to fall behind an XP around the map. It's going to have to come from this Beastmaster. Miro, he had a much better start than I think the draft would have said. Looking at that Necrophos. รับเองเดือนละ 50,000 ทำมา2เดือน He got a fast Helmet of Overlord. It's not an item that Falcons deal with well. It is a item that could cause them a lot of ขนาดนั้นเลยทีเดียวเชียว The Desecrate going through and some of this stuff. It's not going to be easy to clear through that stack, though. Because, well, no, I'm saying they rocket flared the stack, so Falcons know about it. You have a Boots of Travel Necrophos who can move to this side of the map. You have an Ember Spirit who is currently controlling the map more than your mid. I'm a little bit surprised Falcons aren't making a move towards that camp now. It's just so hard to contest stacks nowadays. You're going so deep. You're giving the easiest. ไล่ขึ้นมาครับชนะทองฝั่งมิโร่เข้ามาเคลียร์3เหลี่ยมก่อนนะครับเงินของฟาวคอนนำครับ 2K โดยประมาณ Could go in here, scout it, kind of see what's up, maybe poke him a little bit, but I think that's the most of what you're doing on that play. คุ้มหรือเปล่าไม่มีอะไรคุ้มแล้วจะได้บาทเดียวก็ไม่คุ้มถ้าโดนจับอะโดนปรับเสียประวัติกิ้งมาเนี่ยก็เตะผ่านไปครับผ่านมารอเปิดอิลูมิเนตซัดลกต่อครับมิโร่จากการเล่นมาลีนะครับมารีนกับจุยครับผมเข้ามาไพ่มารอสวยครับฉะนั้นฝั่งมิโร่แมกนิตไตก็ใส่ไปแล้วเมื่อกี้ทางด้านฝั่งเอิร์ธสปีดครับ GPK ก็แช่เลนหวานเย็นเหมือนเดิมครับพยายามจะรวยไว้ก่อนครับแต่รวยไม่ไหวครับไม่ไหวจะไม่รวยเลยตอนนี้วาร์ปลงมาบอกเจอด้านฝั่งนี้ก็โซลบายเน็ตไว้ครับโลลิงกิ้งชนพอดีครับโอ้โห GPK ดักดีครับมีเผื่อครับแล้วก็มีรอซัดนั่นเซนคิงแมนเคลื่อนขวานว่า YX หรือเปล่าเอาสมอนช่วยตีครับด้านของฝั่งมูต้าจนมากคิริติสครับถือว่าจี้จุดได้ดีนะแต่นั่นฝั่งทีมฟอลคอนเพราะถ้ามูต้ารวยมันมาจอยไฟไวครับทิ้งมูต้าไว้แบบให้คอนสายฟ้าแบบ
He doesn't do that ช้าที่สุดนะประมาณนั้น Some of these heroes aren't great at killing the bug early. 3 ทุ่มภาคคู่ไหนครับ3 ทุ่มเนเมซิสอยู่แล้วครับกับวิชั่น 2,000 net worth lead already for Falcons taking that safe lane tower. This Necro's huge. This is the issue with the hero. He just out farms everybody. And then you get a Radiance. บูทวาร์แล้วเอเทียมาพร้อมจอยทุกไฟครับจบเลนเฟรนมาเงิน 6,000 เนี่ย11 นาทีเงิน 6,000 ถือว่าเยอะนะสำหรับโปรซีนพุ่งมาเลยครับพอคล็อกเปิดมาต่อเทมเดอะบีสครับซัดลงไปด้านนี้ก็บอกว่าแฟร์เปิดมาซัดลงครับมารีก็มาเก็บได้คาร์มีลงได้เซฟบอกซัดเดินฝั่งคริสลงต่อติงฮะ Trade off of 1-for-1, but more Falcons here to take tower. They're gonna fight this. They have magnetizing too. No way that GPK wants to let them just take a full HP tower mid. Especially when you have solar vines running as well. These solar vines with the Earth Spirit connection are pretty nasty. Then you chakra magic the Earth Spirit. You can have faster silence. บีบตีตรงกลางครับผมเปิดพื้นที่ครับในการจ่อเข้าไปครับในพื้นที่ตรงกลางของด้านฝั่ง BBT ไหม Faster when it has more levels in it as well. เปิดมาครับผมแล้วก็ไล่มาไม่ได้ผมเจอตัว implement นะผมปักเลยฮะนิ่งมากแข่งเลยตัว6 โมงครึ่งครับ ATF to come online. That's what it's about right now. You get อาจจะเริ่มก่อนเริ่มไวครับผมเพราะนิ่งมากเป็นคู่รองครับ You do already have your vessel on Malrine, so it's doing pretty well here. นิ่งมากวันนี้เจอทางด้านฝั่งL1 นะครับหรือว่าลีกาแล้วด้านของฝั่งมีโร่ซัดครับผมตัวของสกิตเตอร์ครับโอ้โหมีโร่นี่แบกจัดเลยนะมีโร่นี่คือถ้ามีอันติเมื่อไหร่รู้เรื่องวันนั้นนะไม่เสียทุกกระบวนท่ากิ้งพลาดครับทางด้านฝั่ง GPK ไม่นิทายมาแอคทีฟแต่ก็ไม่รอดดีๆครับกระสุนสุดท้ายผมเข้าหลังทางด้านฝั่งมารีนครับเซฟทำสวยคิลลิ่งสปีดเซฟครับลุมติมให้มารีนครับผมได้เข้ามาแบบปีศาจร้ายด้านฝั่ง ATF คริสครับผมอยู่ไฮกราวด์เนี่ยเฝ้ามองด้านคิลิติสอยู่ครับมีวอร์ดดักไว้อยู่ตรงนั้นแหละครับทางด้านคิลิติสก็รู้เลยว่ามันมีวอร์ดครับเดินมาแบบแปลกAnd this is the issue with the Falcons lineup. You can be in a solid position after the early game. You have some kill threat, but until you're willing to connect, คิลิติสยังไม่ได้ตัวเมลสตอร์มนะครับ just asking for trouble. ต้องมีเมลสตอร์มก่อนนะ Too quickly and way too easily. So I think you gotta chill here a little bit until Skeeter is ready to aggressively join some of these skirmishes. I like this. Setting the trap. They're going to follow Kiritich though. Seeing the way the Kiritich is played, wouldn't be surprised me if Falcons are reading this move entirely. Mara backed off very early. Yeah, Kiritich is not really pushed outside of his jungle area whatsoever. So him really just running down lane. It's probably quite the red flag. กิ้งมาไปผ่านมาต่อเดชช็อตฮอกก็หน้าอีกทีไปทิ้งไหลผักลงต่อครับฉะนั้นฝั่งATFล่วงไหมเซฟจัดการทางด้านนี้ก็ฮุกมาลงต่ออีกทีครับเปิดพวกคอกลงไปครับใส่หนักจังหวะนี้ทางด้านฝั่งเซียงกิงกับเก็บคาโตมิแล้วแลกกันไปฮะ They got to get some sort of trade-off for losing their big fat off-laner, who had 7,200 net worth, is still top of the board, but that death swung a lot of net worth back to BBT. 7-7 ครับตอนนี้ออนช่องซูมไลท์หน่อยครับคนดูออนนี่เยอะครับทัวร์นี้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนครับผมอิ่มๆเลยครับพี่ผมเข้าครีเอเตอร์โปรแกรมด้วยถ้าได้ยิงคนดูเยอะออนเยอะนี่ดีครับเวรี่กู้เลยครับเก็บเลเวลเก็บ EXP ไปฝั่งมิโร่ครับบอกจะขึ้นเป็นด้านฝั่งบิงต่อหรือเปล่าครับเพราะว่ามีเฮมโอเวอร์หลอดแล้วโอ้ไม่ได้พากหลายวันนี่กระปี้กระเป๋าจริงๆคนดูถือว่าได้พักได้เบรก Just slow this whole progression down for Falcons. โอ้สปอนเซอร์โซนี่แล้วอยากได้หูฟังเลยจะใส่ไปโกโก้เท่ๆดิฟเชคไม่รู้ว่ามาเหมือนกันไม่ค่อยเป็นคนฟังเพลงด้วยฟังเพลงบ่อยที่สุดก็คือตอนเปิดเพลงช่องไว้อะ That's what this team does. Very efficient. เพลงอะไรไม่รู้เพลงของ Epidemic Sound. And all of a sudden, like this Beastmaster is basically tied with Necro, right? You have to feel really good about that. นี่มีกล้องนักกีฬาด้วยเท่จัด Which is like, oh man, you were looking at a Necro who's gonna have a free lane and a Beast who might struggle, and all of a sudden your two offlaners are. เฮ้ย In fact, this Beast is คนเอาเรื่องอ่ะคนดู out of control with this Keeper of the Light. That's why this hero's dangerous too. It's not just about the team fights. He's great at enabling an offlane hero. โอ้จริงๆมาไม่โดนครับเหนืดไว้บอกโซลบายครับอิลูมิเนตซัดต่อเส้นคลิปครับผม
as there is ดังนั้นฝั่งคริสโดนเผาแล้วโดนดึงหินกลับมา GO ไม่ได้กริปโดนกริปเข้ามาแบบนี้เรียบร้อยครับคริสเดี๋ยวคิดว่าทางด้านตัวของฝั่งทีม BB ครับตีขึ้นมามัน1 เคฟกันนี่นะยังเปิดการ์ดอยู่ไหมครับเดี๋ยวรอของรถใหม่ครับพี่รอของรถใหม่เสียวสลังอะรอของรถใหม่ของ OP16 อยู่ครับเปิดได้จริงๆก็มีของติดนิดหน่อยแต่ว่ามันเป็นแบบจิ๊กๆจ้องไงก็อยากจะแบบขายเป็นกล่องอะไรเงี้ยจบๆมันไป These timings for Falcons just getting delayed a little bit. It's going to be problematic for them. It's also been pretty much a perfect game. หนีไปบอกใส่นั่นฝั่งมีโร่ and playing behind different roles at different points in the game. You enable the beast early. You play around the Earth Spirit as you transition into this mid game, and he can boost up the Morta as we go later. Right. Like he just has such good synergy with his entire lineup. There also is going to be a big difference between มีไปแวะ when it comes ตอนพักกับมีแวะไปกินข้าวกับนี่ก็สาวทีสเวตแวบหนึ่งครับตอนที่เขาไปเตะบอลแต่ผมไม่ได้ไปเตะบอลด้วยผมเพิ่งตื่นแวบไปตอนเขากินข้าวไปนั่งคุยเฮฮากันนิดหน่อยตีนั่นโรชาต่อครับเซฟแล้วก็มีโร่นี่การโดต้ามาขายเขาไม่ขายเขาน่าจะรวยแล้วแต่คนทำน่าจะผิดลิขสิทธิ์แต่โดต้าเคยมีการ์ดแต่มันเป็นการ์ดแบบเป็นไพ่ไงแต่ยีแล้วโรชานะครับเอาดูนะครับทันหรือเปล่านะอุ้ยเปิดวีโอมาเดอร์สวยนะเนี่ยโอ้โหแต่ว่าโรชาไม่ตายครับโอ้โหแล้วโดนจับครับจังหวะนี้นั่นฝั่งมารีครับมารีก็ซัดคาโนมิล่วงไปครับสเนคิงก็ตายโดนคิริติสจัดการนะอิลูมิเนตซัดมาแสนนั่นฝั่งเอทีเอลงไปไม่ได้ครับผมแล้วโดนแอคทีฟแล้วทางนั้นไม่ได้ใช้เลยรัวครับมีวอร์ดอยู่ด้านหลังครับไม่ได้เคลียร์A successful Roshan kill. I agree with not committing there. That looked a little. ก็ยังดีที่เก็บโรชานได้กับบีบีทีแล้วได้เอจิสไปด้วยโดนฉกเมื่อกี้นี่ฮาเลยท่านั้นฝั่งไอ้ตัวสเนคิงอุตส่าห์วางวิวเอาเดินได้สวยครับแต่ว่าเพื่อนเข้าไปโอบล้อมไม่ได้ครับในนั้น He's thinking about Manta. That's a very expensive build up here for the Necro who doesn't really use the stats. บอลเนชั่นมันแข่งวันไหนพื้นจีแล้วไม่มียาเด็กแข่งเย็นครับ4-5 ทุ่มอิลูมิเนซันมาใส่ครับโรลลิงบอลเลอร์มาลงต่อสับไปก่อนครับฉะนั้นฝั่งตัวของมารีนแต่หินโค้งมาโยกลงไปครับมารีนครับถ้าโดนนี่มีล่วงแน่นอนโรลลิงบอลเลอร์มาเจอตัวครับเขาเลือดเดวิสเซลต่ออีก1 ทีครับรีมาน่าให้ครับแต่ไต่หินมาโค้งโอ้โหเกือบตายหมดแต่ว่าเวสเซลเผาอยู่แต่ก็น่าจะรอดหรือเปล่าอิมเพลเมนัสปักลงไปโดนนั่นฝั่งนี่ครับตัวเลเซอร์แบล็กเจอหมูป่าบล็อกไว้ครับเดี๋ยวครึ่งหลอดมาครับผมท่านฝั่งครีดครับสมองผ่านมา GPK มีโร่แล้วก็เซฟ Spirit on Spirit battle is definitely being skewed here. Nice fast play though from PB team. They make that attempt. It doesn't go quite right, but the setup is still there. Need to get a smoke. Head to the other side of the map. Go through the gate. Try and secure this. สโมมาจังหวะนี้ทางฝั่งตัวของ BBทีม Tormentor that spawns. รีมานาเปิดให้นั่นฝั่งคิริติสลงต่อกันคิริติสตอนนี้มีคอนโยเนียคอนเสิร์ฟไฟใหญ่ครับเปิดมาพวกคล้องก็มาเตะรั้วลงต่อแสนคาตามีครับคาตามีครับล่วงระหว่างคาตามีไม่รอดครับเดชช็อตเราก็มาใส่นั่นฝั่งคล็อกเวิร์ดครับซิลิเชนเปิดมายังต่อแฟร์เปิดมาอิลูมิเนตครับซัดลงไปเปิดนั่นฝั่งเพียสเวลลงมาคิริติสเก็บนั่นมาลีลงได้แล้วก็พาวเวอร์คล็อกเปิดยังต่อเผาเลือดลงไปครับทางด้านของฝั่ง GBK บอกซัดเดิลคริสลงต่อดับเบิลคิวของ GBK ครับมาใส่เตะผมอย่าลืมจุดช่องซูไลท์แล้วก็พี่ชายใหญ่ทุกคนนะครับยิ่งจุ่มเยอะก็ยิ่งดีครับผมรอบนี้อีเวนต์แคมเปญ Esports ครับนี่มีแจกนั่นฝั่งไอ้ตัวเมมเบอร์ด้วยครับกีฟซับอยู่ในนั่นฝั่งไอ้ซุปฟรี Already pretty much has Glimmer Cape. He's mega fat. None of these cores are easy to take down. หลุดหรือเปล่าเนี่ยหมุนหรือเปล่าเนี่ย And like you said, Tormentor on the horizon here for BB team as they use his Aegis to instantly propel into it. This beast is getting way too much done right now. หมุนหรือเปล่าเนี่ยหมุนใช่ไหมตีทอมเมนเตอร์ต่อ For BB team to do it, Kiritage not even needing to pop his ultimate to do so. They've got more than enough damage. And to me, this is also the kind of lineup you want against Clockwork. You want the Keeper of the Light Beastmaster type lineups that can just group up early, take objectives, and say, hey, yeah, you have a Clockwork.
what's he gonna do in a straight 5-on-5? His spells are not that great in a true 5-on-5. Mark gotta get picked off here. Nightmare pushing him up. Maureen is running. กิ่งมาดิครับมาลีครับสวยนะฟีดกี้ถึงจับล็อกไว้ต่อครับแม็กที่ใช้ครับเปิดผ่านมาครับสวยจัดนะบอกจับนั่น ATF ลงได้ They're just gating back and forth. There's no counterplay. Falcons have to find. ด้านของฝั่งนี้ก็ไงวิวออฟเดอร์วางเป้าสวยครับบอกสวนนั่นคาโดมิลงได้ต่อครับสตีคิง That seems like a repeating trend here. หมุนนิดนึงกลับมาแล้วโอเคครับจัดไป Is Bane even doing anything in this game? I don't really think พอดีเมื่อกี้มันเด้งหลุดไปขออภัยด้วยครับ Need to find something juicier here. Another 50 seconds left on the Aegis. BB team maybe looking at one more objective before that extra life. I have a wave up here. Next wave has been cut, but we'll see if this one dies. No, they're going to counterglyph it. Keeping it alive. You could potentially think about early high ground in this game. Yeah. I mean, just taking this, right? The mid tier 2 and the top tier 2. You've got full control of the enemy triangle. Like, you're kind of guaranteed to farm Falcons at that point. I really think it's underestimated how much map control taking this outpost early does. Just getting one tier 2, being able to take outposts, warding up that area, it's really hard to contest these. คาเจ้ามีคาโดมิดิ่งเอาทันเดอร์เซปเตอร์ออกไล่ไกลมาก่อนอีเทเลน They have blinks, they have stuns. Like, who's going to run up here and take this outpost, right? If you look at the vision right now, what do Falcons see? It's not that easy to say, hey, let's just go retake our triangle. Now, all of a sudden, you're losing that ancient camp every minute. That's หมุนอะไรวะ swing. หมุนแล้ว You could see both teams were putting significant สรุปมันหมุนแล้วไม่หมุนวะเนี่ยบอกว่าหายแล้วก็จะหมุนต่อ We saw early on Snaking was trying to do that. They take that outpost, but they Đặt đến also lao need em. some sentries to block out those camps. Their game is just ยิงทาวเวอร์ผม it's all early game fighting items from Falcons. Distiller on the clockwork. You have this ringmaster who wants to fight with a wheel. You ไม่หมุนนะโอเค you have a Deso อะไรวะเนี่ย Weaver. Like everything งงไปหมดแล้วว่าปั่นหรืออะไรวะเนี่ย now. But then you ปกติแล้วโอเคผมยิงช่องแชทประจำแล้วกันนะถ้างั้นนะ like they already have the ใครหมุนก็ F5 เอา like look at this guy. What are you doing? 2600 HP with a BKB. Nobody is touching this guy. Essence ring BKB amp damage in the bottle. ยิงมาซัดไปบอกใส่นะครับบอกสับแต่บอกใส่นั่นคาโดมิครับเรียบร้อย ATF ครับจัดการคาโดมิ So we finally got โรลลิงมาต่อครับ GPK ครับผมแม็กนิไทส์เปิดไปครับใส่รัว building up. ๆด้านของฝั่งไอเอเทียบอกถอยมาตรงนี้โดนแม็กนิไทส์ครับอันตีซับเอาสแต็กครับเพิ่งเขียวแรกครับก่อนนั้น ATF Kind of reminds me of the extra boost speed หมุนแป๊บนึงเหรอโอเค Yeah. Which I prefer the consecrated Rapsons hero than the Manta, but needs a dispel item in this game. You're super เฮ้ยวีโอวันเดอร์วางสวยแต่ BKB กดเด้งครับ Latch onto GPK. หนียาว GPK เสีย BKB ฟรีสกิตเตอร์ครับ Probably will be able to make the ตามต่อซิงเชนเปิดมาบอกแต่ก็จังหวะโรลลิงบาวเดอร์ครับออกไปครับทางด้านฝั่งเอสสปีดครับ got the items. They're ready to skirmish. The BB team is not giving them much of an opening though. So my concern for Falcons is that they can't find enough momentum in this portion of the mid game with the early game investment. If they don't start building,รีมาหน้าให้ครับผม doesn't go to work. If they can't, continue to get the vessel charges on the Ember and kind of snowball this a little bit into that next Roche, contesting that next Roshan looks really difficult here. รีมาหน้าให้ GPK เล่นต่อเนื่องเรื่อยๆครับ They're not scaling at the same pace here. Maybe the Necro's keeping up. But I think you get one more item on this Beastmaster. The Morta's going to have BKB, and then this triple BKB just sitting on Roche. Like, how do you go into that and fight Kiritich in that scenario with Coddle heals coming through? Someone's getting Glimmer Cape. เสียงหายหูกด F5 เลยมีเปิร์กอยู่ผมสื่อสารไม่ได้นะ You can't find a little bit มี more เปิร์ก here. F5 กดไว้ก่อนเช็ครีเช็คตัวเอง Try and get some deep vision out. Look for a Reaper kill off cooldown. Try and get Maureen involved somehow. It looks a little difficult, but maybe you can find some support kills. Keep killing Bane, I guess. Oh, that's something. ทำไมจัดแสงแบบนี้เหมือนแบบห้องนั่งเล่นไงไม่รู้นะไอตัวยีสปอร์ตเวิร์ครับจัดแสงเวทีสีแบบโทนๆแบบคอสซี่หน่อย BB team does look like they're able to just spread out a little bit more efficiently, play the map. สีแบบโคตรคอสซี่อะดูดิ Hero's just so หน้าเวทีอะ pushing waves. He'll take everything the cores don't want. Right. And he'll pay it back with a really good utility here. Meanwhile, the two supports of Falcons are pretty much relegated to sitting behind a core, แฟลชเช็คก็บอกในหลุมโลชา sure นะ that they don't die if they get jumped somewhere. Again, one of the weaknesses of Clockwork that you can abuse. Hero doesn't push waves, he doesn't farm jungle, he has to fight. And in these games where it slows down, no one's fighting, he will fall behind. Rocket Flare. Spotting an illusion rune. Falcons moving to it, but
แต่ปัญหาคือทามมิ่งเลดมูต้าเนี่ยมันจะสู้ไม่ได้ทางด้านฝั่งฟอลคอนตัวจับตายทะลุ BKB ด้วยเบนแล้วก็ไอเดียบีนมาเตอร์ออกลิงเคนมาก็ต้องเล่นจังหวะดีเพราะว่ามีสกิลแท้ลิงเคนอยู่and just burst down. You have a lot more wiggle room. So, and I think BB team, all they have to worry about is just not overcommitting in the Roshan pit. Because the last thing you want is to have like Ember Spirit somehow steal the Aegis from you, or you get a big wheel that connects while you're inside the pit or something like that. The bugs built up. Just need to hold BKBs. You just do not want to pop your triple BKB core lineup too early on in the fight. You need to wait for the right moment. If you're Roshi and the wheel gets thrown out, you want to pop BKB to secure. เขาเทรดมาแล้วก็ฝั่งตัวของ Probably don't want to chase into a bad fight. วิสเซล Like they did last time, right? Just secure the ทางด้านเอิร์ธสวีทครับผมก็จะเป็น we don't need to go for ชีวกาศต่อนะครับเน้นถึกไป Right, just go อันดาเมจเพิ่มด้วยเพิ่ม AOE สกิล take out some big core targets going Roche. You should be happy in that scenario as well. And then in turn, what Falcons need to do is use their mobility to their advantage, right? BB team Support by tries to Lenovo. to you've just got to kite them. Fry Saudi. Disconnects and saves, like Clock can create some space, the box from Ringmaster can disjoint something. You can wear through these BKBs through the mobility and saves, and then take the second half of that fight. That is, I think, what you're looking for here. Almost get the big Ice Shaman. Drops level. Yeah, Glimmer Cape the Ice Shaman. กิ่งมาไปโดนใครครับผมแล้วก็จะง้างไพ่บอลไซเลนเปิดไปที่นั่นเขาบอกกิ้งถอยมาครับ GPK โดนหนักไปฮะเดี๋ยวต้องให้นั่นฟังไอ้ตัวเซฟฮิวให้เรื่อยๆเซฟมีฮิวลี่ล็อกเก็ตเมื่อกี้เอาโฮลิเกตโยนให้นั่นฝั่ง GPK ไว้แล้วเข้าโรชาแล้วทางด้านฝั่งทีม BB ก็มีการเปิดไอ้นี่มาแฟร์แต่ตัวแปลงร่างฮิวของนั่นเซฟจะหมดแล้วเนี่ยจะตีโรชาทันหรือเปล่าแลมนั้นขึ้นมาไฮกราวยึดไฮกราวได้ครับผมเอาเสียงเชนมาครึ่งหลอดแล้วเมจิกสติ๊กให้ครับผมฮิวให้เต็มถังครับกิ้งมาจังหวะนี้แล้วไม่มีใครเปิดใส่ครับผม2ซัพพอร์ตเลยครับยืนฆ่ากันพอดีแล้วไปโดน ATM ด้วยครับ ATM ก็เจ็บหนักโดนกิ้งซัดลูกต่อ BKB เปิดชนไว้ครับ ATM เด้งเลือดสู้จากหน้าตัวของฝั่งโกชอาบอกแต่ว่ามารีนตายไปครับโรลิงกิ้งเปิดแมปบาร์ลงต่อ1ทีครับผม GPK ครับเมกาคิวไปคิวติสก็คิวลิงสปรีครับล่วงไปคู่ครับนั่นเอมเบอร์สวิตแล้วก็นั่นลิงมาสเตอร์ครับยังเข้ายากอยู่ดีครับฟาวคอนนะ Man, the front line just collapsed so fast there for Falcons. The second that Necro got rolled on, he has to disjoint, magnetize. He has to kite back a little bit, and that just gives you all the space and time to grip. โดนไล่บีบหนังฮะเขาเปิดมามีไทยมาก็ขยับยากนะทางด้านฝั่งทีมฟอลคอนหมายถึงว่าถ้าซัพพอร์ตโดนนะจีโซมิวซอฟมาเป็นของทางฝั่งไอ้มูต้าผมไปรับตัวปอมแบบนี้โดนสับไม่แตกครับเอทีเอฟแต่ว่าโกชาวและบีบต่อครับแล้วก็เปิดมาทางด้านฝั่งเดดพาวกลิ้งมาไปโดนซะงั้นเตะผ่านมาแล้วต่อแล้วต้องสู้เลยหรือเปล่าครับแคนเซิลวาร์ครับแล้วก็ไม่มีทางด้านฝั่ง BKB ด้วยครับเข้ามาเฉยแล้ว GBK เอทีเอฟตัดสินใจแคนเซิลวาร์สู้เลยครับแล้วนี้มีรอมีอันตีพายว่ารอครับแต่ว่าเพื่อนอยู่กันคนละทิศคนละทางครับมีโอเดอร์วางเป้าไว้ก็ดีครับอันหนักไปที่ด้านฝั่งเซเนคิงก่อนอิลูมิเนตแล้วซัดมากดเอสเคแบ็กหลบไปได้เซเนคิงโดนใบทิ้งลายของเซก็ปักลงเต็มหน้าด้านนี้ก็ถอยมาครับมารีนะแต่ว่าทำดีแล้วครับทางด้านฝั่งทีมฟอลคอนนะได้เอิร์ธสวิตมาตัวใหญ่กว่าครับThe pre-manta, he can wake himself up, just go on and Reaper. You get a gem out of the exchange. He's level 20 now. จากผู้ประสบภัยเป็นผู้ล่าครับวันนี้ดูฟรีดอมนะครับเมมเบอร์ครับเข้ามา1เมมเบอร์ครับเป็น10เมมเบอร์ในไลน์นี้ครับของมากครับช่องซูมไลน์ด้วยนะครับของมากครับช่องซูมไลน์อันนี้ก็มีแจกกิฟต์ซับในท่านฝั่งซูมครับเข้าไปจับจองที่นั่งก็ได้อย่าลืมพิมพ์ด้วยนะครับในซูมนะครับพิมพ์ทักทายกันแล้วก็สมัคร ID พิมพ์ทักทายด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวระบบไม่ดีเทคกันในการแจกซับนะครับผมเดี๋ยวจะสุ่มแจกหลังจบไลฟ์ครับ Yeah, I feel like game plan-wise, Katomi is supposed to be running around setting these up, and if he runs into some heroes and dies, who cares, right? But it's the fact that GPK tries to. ด้านของฝั่งไอ้เนโคฟอสก็มี BKB แล้ว Yeah, you should recognize that's a botch play and just kind of bail on it. Yeah. This Bane has 8 deaths. He gets a 9th death or a 10th death. Who cares? The fights are way more important.
And also, this game is becoming a lot more about Kiritich. You know, we talked a lot about the other two cores here for BB Team. They did their work in this game, but this is ultimately a last pick Morta who should carry this game if you get bad. Right. Like, there's a reason why they gave him the Aegis, right? Yeah, no one is outscaling Kiritich here. So the longer this game goes, for both teams, it's going to be a lot more about this Morta. Can you isolate him, bring him down in the fight? Can you keep him alive and fight around him if you're BB Team? You need to start thinking about how to itemize and deal with this Morta a little bit more here. Aghanim Scepter should be done for the Beastmaster, right? We've got Aghanim Scepter being built by the Ember Spirits. What other core items do we have coming up? I think Daedalus for Skeeter is the big one here for Falcons. Sure. This Weaver will scale really hard with some late game physical if you get to the blink balance. away, crit using the ฟุกหนีไปได้บอกโดนไล่ล่าทางด้านฝั่งครีครับโรลลิ่งมาบอกโดนไซเลนโดนเตะมาต่อบอลเดอร์สแมทวายแอสคุยยังมาใส่ด้านฝั่งครีก็บอกไล่ต่ออีกหนึ่งทีครับโรลลิ่งมาเดินมาเปิดแม่งดีใช้มาเต็มข้อบอกเข้าไปพรวดพลาดแล้ว GPK ไม่กด BKB ครับโอ้กะว่าคาโตมิจะเซฟได้บอกเซฟไม่ได้ดิ small little window. GPK getting overly aggressive again. I mean, why even roll? โอ้โหไดมั่วครับ GPK แล้วดอกนี้ครับจัดให้ฮะ You have to use BKB to get out to get a clock kill. That's just forcing the issue in a bad spot where your carry's not there, the enemy carry is. You got mega punished. Maybe he's not expecting that level of burst damage, but that is what you have to expect from this Weaver. He has Gunpowder Gauntlet. He has คิดถึงกับตีให้แล้ว The burst damage is only going to pick up. I mean, there's a box. นี่ฮะมีโอกาสต้องเยอะก็บอกในการกด BKB ครับเขาเลือกที่จะไม่กดฮะ The upside was very low and the downside พี่เซฟงงเลยมึงเข้าไปทำไม GPK You know, we've been owning this whole game. GPK นะแบบนี้ You just want to roll in there, kind of see what happens. You're feeling, and then you go, oh yeah, logically that was a terrible idea. Well, we saw from the save, he's probably not too happy from that. He probably killed the vibes on the team now. Well, you can always bring him back, you know. That's the thing about vibes. They come and go. Friendship is forever. Drop the banner, and apparently they say we don't need GPK, at least not for the initial part of โดย this. ชาร์จแบนเนอร์ลงครับจังหวะนี้คิริ But he might try and look bottom to kill a split push. โดนอิบิตัสไปครับแต่ว่าเต็มทางครับจากนั้นโกโตโอ้หิวครับ Salts the tier 3. They do make a successful rate there from Falcons. You know that GPK was มีอูเซปเตอร์ผมกะว่าออกวินเวเกอร์ต่อเอาไว้บินเซฟเพื่อนครับจังหวะโดนสับเลยอิลูมิเนตครับเต็มถังตลอดเวลาโมตายังไม่ต้องกดใช้อันตีเลยนะเพราะต้องธรรมดาตีบ้านนะ It's all about the Weaver now for Falcons. He's the majority of your damage. Has his level 20 talent. Has the gunpowder. Has the daedalus. สปอร์ตได้นะคนดูเติมแรงใจให้กันได้นะครับผมนะในหลอดโดเนทด้านล่างครับสปอร์ตกันได้ครับผมขอบคุณมากครับผมทุกคนนะที่สปอร์ตกันเข้ามาครับขอบคุณครับ And there's Aegis. So I think the network. GBK. I'm going to credit the Falcons. I mean, they are very good at stabilizing tough positions. Very rare we see this team get run over. Still have scaling concerns, though. I just look at this BB team lineup and, like, you're going to have an Ags Bane. You're going to have this Earth Spirit with 4, 5, 6 slots. You're going to have a Beast who can itemize for anything you might need in that late game. If you want to go the Nullifier, if you want to go the Hex for the Weaver, if you want to go Refresher for Double Roar, like, he can choose what to build here. Wind Wakers are good, too. There's so much in the tank, and it's all built around this Morta hyper carry. They're going to have the double armor items soon. ลงมาด้านล่างอันนี้ฉันจะฝั่งตัวเอเชีย Sword for Amar. ที่มันบนเพราะอะไรน่าจะบั๊กโอเบียมั้งมันเด้งรัว It's going to be about itemizing against the two carries here. That's how I'm seeing it if I'm either team. If I'm BB, I want to make the Weaver's life harder. If I'm Falcons, I want to make the Morta's life harder. เดี๋ยวเขามาบอกมันมาทั้งคู่นี้ผมบอกไว้ก่อน It's going to be nice here. I mean, I feel like making Huerta's life harder is always ซัพพอร์ตก็ได้นะครับพี่ชายผมมากครับซัพพอร์ตได้ครับ You just make sure that you have saves and ways to be able to move heroes away from the Huerta when she pops that ult. เป็นที่ท้ายเปิดมาใส่ต่อบอกที่นั่นฝั่งไอ้ตัวมารินกระโดดออกไปครับ From Amar to help him out, so Amar builds dispels for both himself and his allies. กับเกมนี้ลองลดเวอร์ชันผมไม่ได้อัปเดตอะไรทั้งสิ้นครับผมใช้มาตั้งแต่คัดทีมชาติคัดอะไรมันก็ไม่เป็นนะวันนี้น่าจะเป็นที่เน็ตด้วยแหละ BB trying to force the issue. They have the nullifier on the Beastmaster, so if you get the Blink Roar connection on Amar,
nothing you can do to bail him out other than just fling your heroes in on the back. ฝนมันใกล้จะตกแล้วด้วยแถวบ้านผม Are Falcons all going for like late? สวัสดีครับในซูปครับผมออนช่องซูปเยอะนะครับพี่ออนเยอะๆเลยครับขอแบบ60อัพบวกๆพี่ของมากครับพี่ใครออนบนคอมฝากด้วยนะครับมีซูมแจกกิฟต์ซับนะครับทางด้านฝั่งซูปสมัคร ID เข้ามาแล้วก็กดพิมพ์สักหน่อยพิมพ์บ้างครับผมระบบจะซูมแจกตกไปแล้วเหรอโอเคผมมันใกล้ตกแล้วแต่ไม่รู้ว่าน้ำท่วมหรอเดี๋ยวไปวิดน้ำอีก If you don't get it, yeah, you can bobble. I mean, bobble's always something as you go a little later. But if you have a good catalyst hero and you get that, it just hits. It hits the right spot. Dire's bottom tower is under attack. Oh, the way this is setting up, we are looking at another Roshan. BB team feeling like they can't quite crack open the high ground. They take the tier 3. But not the barracks. And even if they did, I'm pretty sure Falcons don't care about one lane of barracks. I mean, considering the fact they're going for their 45-minute triple BKB timing or whatever. Oh, they got a range Rex. ทามิงขึ้นมาแล้วเนี่ยจอดแถวบ้านเรื่อยๆถ้า GBK ไม่กิ้งโหม่งบ้านรอบนั้นก็น่าจะขึ้นบ้านได้ง่ายเนี่ยแต่เมื่อกี้ก็โมต้าก็ไถบ้านแล้วตอนมีโรชานแบนเนอร์เพราะมันต้องเลี้ยงคีบรัวๆเนื่องจากว่าฟอลคอนแล้วละลายคีบดีเหมือนกันแบ่งเงินเยอะอยู่ครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวในกอล์ฟมีคนถามว่าทำไมต้องออกเมนต้าผมต้องออกอยู่แล้วครับเอาสแตทเอาโมบิลิตี้แล้วก็แก้ใบผมเพราะส่วนใหญ่โดนใบจากด้านฝั่งไอ้ตัวเอิร์ธสปินเนี่ยมันยากครับถามว่าออกโลตัสก็มีแก้ใบเหมือนกันด้านฝั่ง BKB มีแก้ใบครับแต่ถ้าคูลดาวน์นานก็ต้องมีของช่วยครับทางด้านฝั่งนี้ครับก็ซัดลงต่อคาโดมิครับรอดหรือเปล่าคาโดมิไม่รอดนะแรกกับด้านฝั่งมารินไปก็ถือว่าสวยสุดแล้วครับเมดิไทเปิดมาเรื่อยๆกดด้านฝั่งบีคบีไล่มาไทยมีโร่เคลียร์โปรไปก่อนแล้วก็ไพ่มารอเปิดสวยครับผมมูต้ายิงจากโลกาครับผมจังหวะทามมิ่งโพซิชั่นดีหรือเปล่าเว้ยไบดิ้งไลท์ผลักมาตัวไหลก็จังหวะนี้ก็ไม่รอดผมทางด้านฝั่งวีเวอร์ไม่สามารถทำแลบได้ครับตรงนี้กลิ้งครับโรลิ่งผ่านเข้าไปย้ำลงต่อหนีกลับไปแล้วบอกอิลูมิเนตซัดมาใส่หนักก็บอกว่าเป็นข้อผมวางด้านฝั่งวีเวอร์เดอร์มาไม่สนใจกดบีคบีชนไปครับทางด้านฝั่งคริสตายผมเรียบร้อยแล้วตัวนี้เอทีเอฟบอกส่วนด้านคริสตินได้เฉยเลยครับผมเอทีเอฟเอาจัดครับเอทีเอฟเอาจริงเอาจากมารีนซื้อเกิดมาช่วยเขาจังหวะนี้เอาแล้วฮะบายแบ็กมาสวยก็มารีนไม่ยอมให้ทางด้านของฝั่ง BBT ครับเข้าคอนโทรลโรชาร์บอกแต่โรชาร์จะไม่เกิดในอีก30 วิครับเวลาเกิดของทางฝั่งวีเวอร์กับมูต้าน่าจะไล่ๆกันนะครับมาดูรีเพย์ผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับที่ทักทายมาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ It just takes so long to bring him down. You have a big window to work with here if your BB team to turn around on the cores. A lot of dispels. เปิดมาวีโอวันเดอร์ครับ Very hard for GBK. Even with a really great kickback, you have the shard, you have the BKB, you have the low. ด้านเอทีเอฟบอกซัดคิริชแบบ And a really nice Reaper connection, just enough to get that big Morta kill. There was no save that came out. No Glimmer Cape, no sleep because the Bane's dead. พี่เซฟครับกล้องจับหน้าพี่เซฟเลยมีอะไรในใจพี่เซฟเหรอ That item right there, Lincoln's for BB team side. Yeah, you're สงสัยจะต้องมีพวกแบบเฮกพวกอะไรหรอถ้าได้ BBT เหมือนว่าCCก็จะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆครับถ้าไม่มีเบนจับหรือว่าด้านฝั่งไอ้ตัวบีนมาสเตอร์เห่าครับไพมาโร I feel like that is too much for Falcons to handle. ดังนั้นสกิตเตอร์จะทำแลบได้แล้วแต่ว่าจังหวะสุดท้ายพี่เซฟไปกดไบดิ้งไลท์ใส่กับตัวไหลครับแล้วมูต้ายิงกระสุนนะเปิดมาแล้วจังหวะนี้ครับ Escape Act Save สวยครับทางด้านฝั่งเซนคิงแล้วก็โซลบาย1ไว้ไบดิ้งไลท์เปิดมาแล้วตายอยู่ดีครับทางด้านฝั่งตัวของคริสโดนแมกนิไทแรงจัดครับผมกดมาในวันนี้ครับทางด้านนี้ก็แมกนิไทเปิดมาปั๊มรัวๆเจอเดโซยิงครับโรชานจับโยนออกไปก็บอกแต่ก็เจ็บหนักครับแต่ว่า GBK อยู่ในระยะปลอดภัยครับโรชานครับผู้เล่นคนที่6เอเดียไปค้ำแนวหลังกัดฟันก็ไปซัดทางด้านฝั่งคาโดมิคนเดียวไปเอาซับ5ครับโอ้โหไปโดน GBK ค้ำครับผมเพื่อนเข้าไม่ได้เอทีเอฟก็เลยเหวอเลยครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วเลเวล25อัพทาเลนต์มาแม็กในไทฮิมเซลครับก็คือเคลือบตัวเองแล้วเดินใส่ฝั่งศัตรูได้ครับ It took him a long time to bring this Necrophos down, but in a completely isolated situation, Falcons just โดนหินกลิ้งคำไว้ดิเอจิตมาบอกคิริติสครับเอาใส่โคนปั่นมารีเฟเชอร์ก็เก็บได้ครับมีโร่ BKB เปิดคู่ครับตรงนี้แล้วก็ยิงซัดมากิ้งไม่โดนครับ GBK ไม่เป็นไรครับท่านฝั่งมีโร่ยิงซัดท่านฝั่งมารีนได้อยู่โปรยเดอะสวอมมาสไลด์มาบอกโรลิ่งกิ้งไปพายมารอทะลุ BKB แล้วก็ลุมซัดลงต่อยิงกดไปใส่ไม่รอดครับสกิตเตอร์ไม่มีโอกาสได้ทำแลบอีกแล้วครับ
มีเอโร่นี่ตึงจัดเลยครับจังหวะพายมารอนี่คือทีเด็ดจริงๆครับแล้วมาลีดูเหมือนว่าจะได้แบ็กด้วยครับคนดู Some nice attempts from Maureen with the buys, going for the Roche. Like you could see the idea of those. หยุดทางด้านฝั่งเอาโพสแล้วไว้ก่อนแล้วกัน BBTM for that Aegis on the Weaver. Overwhelming firepower from BBTM and ultimately ก็ตามที่บอกครับดาบของด้านฝั่งทีมฟอลคอนเสียเปรียบฮะยิ่งเลทมายิ่งเสียเปรียบว่าคนดูตามดาบครับดาบไม่เคยโกหกใครเขาทำการตีทาวเวอร์กันต่อครับทางฝั่งตัวของทีมฟอลคอนจะดีเฟนได้หรือเปล่า BBT ก็บุกเลยฮะปักโรชานแบนเนอร์แบบลึกเลยฮะมีนูริฟายด้วยครับของแก้เขียวของด้านฝั่งไอตัวเนโคครับMuerta did hit that level 25, so she is a threat even without the ultimate. And I feel like with this deep banner placement, they're going to get megas. They may even stick around to hit some tier 4s. Why not? They still have 30 seconds. You have the saves in too. อาจจะนั่นของทาวเวอร์ครับ on the Beastmaster, Wind Waker on the Coddle. An Aghanim Scepter for the Bane. The late game items are here. Suddenly that lead is 20k out of nowhere. ตัวนี้ดูเพียงวันWครับวันนี้วิวซอฟวันเดอร์เปิดมาบอกแล้วไพ่มารอเปิดย้ำเข้าไปครับทางด้านฝั่งคริติครับสอยนั่นสเนคิงลงได้ครับแมงดิไทยเปิดมาก่อนซัดรัวๆครับแมงดิไทยเคลือบตัวเองแล้วก็ไถได้ครับจังหวะนี้เลเวล25นะนี่ฮะเป็นเหมือนออร่าเรเดียนเขาติ๊กรัวๆครับของด้านฝั่งไอ้ตัวเอิร์ธสวิตครับเนี่ยเดินไถเรื่อยๆครับเดินไถเรื่อยๆกดกินชีตมาบอกเดินไถครับแล้วก็เดินไถมาแล้วสไลด์มาต่อครับแมงดิไทยแล้วทางด้านฝั่งคิริติสเปิดทางด้านพีเอสเวลแล้วก็บีเคบียิงใส่กับสกิตเตอร์ครับสเนคิงมาลีนเกือบตายแต่เอทีเอฟล่วงไปครับมาแลกเสียไปอีกหนึ่งท้ายบอกแล้วก็เมกาครีปโลนจนได้ครับแล้วฮุกเปิดมาใส่ต่อที่มูต้าบอกนี้พาวเวอร์คล็อกเปิดไว้แนนมาย้ำอีกครั้งครับขวานโจมาสไลด์อัดเพราะมายิงครับบีทีมก็บอกซัดเดินฝั่งคริสล่วงไปยิงกดย้ำต่อใส่เอทีเอฟจะเสียจีนกับคิริติสแต่ก็ไม่เป็นไรครับสบายๆครับผมได้แบ็กแล้วเรียบร้อยครับเอทีเอฟก็กู๊ดเกมเวลเพลย์ครับเป็นหน้าตัวของฝั่งทีมครับบีชนะฟอลคอนไปก่อนในเกมแรกครับIt's tradition at this point. I mean, can't feel too bad about that, but I felt like it was just a ticking time bomb we were watching. Like we just saw this scale growing for BBT. สู้ไม่ได้ครับยิ่งเลทมายิ่งเหนื่อยฮะ But it felt as if they're just getting the more impactful items. As the game goes later and later, the more it's going to become a big problem. I was impressed by how much ATF was able to do with the multiple build up. He was a long time in this. ผมมาพี่เขาผมดาวแต่ตัวเสียเปรียบ Synergy. I think the heroes can work together, but I don't feel like Falcons ever got a team fight in a situation where those two heroes combined well, and the Weaver used. ฟอลคอนนี่ไม่เปลี่ยนเลยฮะไม่เปลี่ยนจริงๆลุ้นแชมป์ยากครับถ้าจะดาวเสียเปรียบแล้วเล่นด้วยทามิ่งต้นเกมตลอด It just never clicked. I think there's just too many disables and too many disjoints and saves. สกิลเลทมาสู้ไม่ไหวอะคนดู Last fight we're watching them go on Earth Spirit. You can't commit the Reaper there because the Wind Waker is just sitting in the back the whole time. Yep. And we saw him pump fake it a couple times. He knew he couldn't throw it out. And we can't go in super deep with the Weaver because you're afraid of getting slept. You're afraid of getting Ag Screen. You're afraid of getting solar bound into something like Muerta first. ฝ่ายโชว์ซูมไลน์นะครับผมมากครับดาไม่เคยโกหกใครครับแต่ว่าต่อยกันมาอยู่ข้างคู่นี้แรกก็คนละหมัด2หมัดครับแต่หลังๆมามันเป็นเกมเพลย์ของนั่นบีไปแล้วแล้วก็ตามที่บอกคือเอิร์ธสวินมันค้ำได้ดีครับ But ultimately, you got to just keep rolling in, and that's your job. He did it. Yeah, silver tier Earth Spirit. Whoa. Maybe Crit is a little bit more impressed after that one. มีคลิปเปอร์ออฟเดอะไลท์อวยแล้วก็มีฮิลคลิปเปอร์ออฟเดอะไลท์ด้วยครับถือว่าครบเครื่องอยู่ He is a specialist on this hero, and this is a scary hero to give to this team because they use it so well. They draft around it so well. That blinding light into the cogs in the last team fight, that was the chef's kiss. So yeah, really nice game from Safe. Did he die this game? No, 6-0-17, a perfect save performance. Beautiful performance from him and beautiful performance from BB team as a whole in this game one. Let's head back to the panel. Thank you very much, Cap and SVG. There's a lot to break down with this game 1 of 2 in our opening game here in Paris. And I will say, Seb, it kind of, you know, as a whole, almost played out the way we thought, but there's so much more nuance to it. Yeah, I mean, there were good and bad sequences from both teams. I mean, for both teams. What happened
what I think should not have happened for Falcons, unfortunately for them, happened. I think the laning phase พักกันสักครู่ครับ didn't go as well as ดู they ต่อ wanted ใน to. เก It ม was สอง mostly about the safe lane. They had an exceptionally good off lane, but it was not about that game. It was about the tempo that the Beastmaster and the Cuddle รอบวัน were กลุ่ม going to be able to bring if they had a มัน good จัด lane. ยาว And they ราย had การ an นี้ incredible มันมี lane. หลาย They ฮ got อ first blood. คนดูก็ This ค้ากันไปผมว่า Beastmaster was cruising. He was top on network the entire game. He basically he bought a lot of time from Muerta. And we said it during the draft, this was a free Muerta game in a way. Muerta was a clear win condition, especially against Necro. So, you know, your most farmed hero on Falcons was going to get countered eventually in the game. So very worrisome. I do want to give them, you know, props. I think they managed to pull some really cool moves. They got double wisdom. Malorine, even though he was counter-picked mid and didn't have the best laning phase, he was able to have a lot of impact. It just wasn't enough. You saw the power of what they can bring to a game. I don't think the draft set them up for accomplishing more than what they did this game. Yeah, the last pick, Weaver, didn't really work out for them, unfortunately. I think Avery kind of nailed it there, saying with the synergy that they have between the two heroes, it just wasn't there. Even though the early game, it looked pretty good. They managed to kill Heritage 2 or 3 times in the first 10 minutes, allowing Necro to be on top of the network. You saw atomization coming up from him. Full defensive. We're joking in the green room about his atomization, like 2 is enough, 3 is one too many, and then 4 again, it's going to be good. But he never really got a chance to shine afterwards because you are playing against Muerta, you're playing against this early Spirit Vessel coming out from the Earth Spirit from the mid lane. One setup from Bane can easily set things up for another role for any kind of a spell that can come through. Atomization-wise, I think it's kind of needed in this game. It doesn't look maybe good. It doesn't look traditional on Necro nowadays because we did talk about in the pre-show about how you can't really deviate from atomization on Necro. He did. He tried to make it work. It didn't work out for him in the end. And I gotta say, Shiver, there has been a little bit of a pub beef, but not between the two players, but Amar, he picked Necro in the pub with Yatoro as well. He's like, can you pick an honest hero? And now BB team, maybe they saw the little bit of drama and they're like, you know what? We're gonna counter him with Necro. It's a bit of a statement as well. Definitely a bit of a statement. I want to also go back again to the lane stage because we said that potentially we were going to have a Skeeter rotate a lot with his Weaver through the gates because that's what he does very well. Because the lane didn't go so well, Seb, I feel like he didn't really get the chance to. No, he was suffocating. Like this safe lane for Falcons didn't work at all the way they planned to. I mean, when you pick Weaver against Coddle on the lane, you want to kill him. You pick Weaver versus Beastmaster, you want to kill the Beastmaster. You want to chase him down, you know, get your Geminate, like the Q on him and run him down. It didn't happen. They wanted to win this lane. They wanted to contest the stacks. What happens if Weaver dominates the lane is the hero will get to the enemy triangle. It will come maybe to the runes. It can gate. It can be everywhere. He was stuck under tower with 200 HP the entire laning phase basically, and this is like the nightmare scenario for Falcons. You know, as weird as it might sound, I think these kills on Muerta were actually bad for them. I think they should have played through the safe lane. The fact that they were able to kill the Muerta over and over again maybe baited Crit into playing through the Necro, but in that game I think they need to find a way to play through the Weaver instead, apply pressure on the Beast, eventually look to gate. But the way the early game played out, even though Muerta died many times, I was seeing this action on the top lane and what happened on the bottom lane. I think it's a bad trade. That's the thing with Dota. You don't always need to kill the carry. Eventually the carry is the problem, but sometimes it is better to shut down other heroes. In that game, you shut down the Beast. Muerta is not going to join fights anyway against heroes like Ember and Necro. And later on, you look at the Muerta. Miero having another perfect Beastmaster game. This was like easy Beast game for a Beast spammer. You know, this is like his. No, I don't think he was smiling like that the entire game. I think this must have been like a like very one moment. Yeah, one. This is 1 second out of 50 minutes for Skitter or 40 minutes. Yeah, I think this one describes it. It looked much more like that for Falcons. For sure. It's been pretty common to ban out Beastmasters against Miero. Yeah. I think we were Lacoste reminder why. Yeah, I mean, after seeing Coddle first pick, I did mention Beastmaster immediately. If I can see it coming, I think these teams can also see it coming as well. I think they might also need to put slightly more respect onto the hero as well, because this is not traditional Amar's hero as well. We're not in meta where the hero can really be flex. We're seeing it exclusively being played from the off lane, but maybe a ban should
do it, but you also got to be aware of Miro's hero pool, because I talked about the TI qualifiers coming into this as well. Lycan was super popular. I think we're going to be seeing a lot of that hero because it's a lot of tempo, a lot of supports that are currently in meta. They're not really good at dealing with these summons, and sometimes you pick that offlaner because of the trading in the lane as well. If it's a good game for it, especially a hero like a Bane who doesn't deal well with summons, you did mention Clockwork earlier, it gets pretty difficult. It sways matchup in your lane. I think Axe is another good example. He's not a zoo hero, but he's a hero that also sways the matchup because of the battle hunger. Yeah, it actually brings me back to during the draft. At some point, there was a very long period of time where Falcons was thinking about which hero to ban. They ended up banning the Largo, but it took a long time. They went for the Largo, but maybe the discussion that they were having was, will we let through the Largo or will we let through the Beastmaster? I mean, yeah, as Lacoste said, they knew for sure Beast was coming, or it was a possibility, so they mindfully decided to counter it this way. This is more of a theory adjustment they need to make. It's like whatever we thought would work did not, because I don't think it was based on execution. There's the first blood on Snake King, which maybe matters, maybe it does. You know, at the end of the day, they played the game, they will have the best conclusions, but I do think that from a theoretical perspective, it went so bad that it must mean the theory has to be kind of adjusted. But in that sense, we might see like a switch up. I think the Necro would have been a decent option against the Beast. So the draft was pretty solid until that point. They just made a choice that ended up not, you know, being what they wanted. I do want to say, because we mentioned a lot the mid matchup, right, before the game started. I feel like GPK might have a little bit of a mental advantage on Malrine right now. I was looking at the first wave. He denied 3 creeps out of 4 right away. This is how the game started, and this is the wave that meets first, right? So, you know, Marine, he knows that against 90% of mid laners in the world, he knows he's better. You know, he comes to the lane and they're shaking. They have to play him 1v1. He dominates every 1v1. Now he goes to GPK, he gets every creep denied. He dies. Tough not to crack. He gets tipped. You're like, well, who has the edge on who now, you know? So this is a situation that Malrine is probably not used to be in. He's usually the predator and not the prey. Now, we talk a lot about how the game kind of played out the way we thought in terms of BB team being in the lead for the majority of time, and they were. But there were moments in this game where I'm like, oh, you know, there's still hope for Falcons. A few of those moments included GPK actually dying first, which I don't think was good, but maybe that was a little bit of that excitement that you mentioned. I saw that. I was like, is Thompson in this tournament? I thought he's retired, because this is your typical Thompson Earth Spirit. I've seen it so many times. I'm like, no, this is not a GPK. And it's very rare from GPK and BB team in general. I think they're a very disciplined team, I would say. Very strong with keeping formation and being very patient about finding their moment. But yeah, we had a good it was a good laugh. Yeah, absolutely. Him rolling into tier 3 tower. But just to point it out, I think Earth Spirit, after seeing it in the qualifiers for TI, I think this hero is going to be one of the more contested heroes. Not going to be like top 3, but this is a hero that can also be flex to position 4 if necessary, but coming out from the mid lane, this hero is just a real menace to deal with. Like, we're seeing the almost perma silence when playing with Coddle. It's 13-second cooldown, 3.5 seconds silence with Chakra Magic -6 seconds. He also did go for Octarine, so 25% reduction on top of that, almost permanently silencing people and having ability to roll in, roll out. This hero is also super tanky. He gains like 4 strength per level. Crazy. Plus Kaya Sanj, like suddenly you're playing against a hero who does have 3,000 plus HP 15-20 minutes into the game. And he scales like crazy in the late game. Like his level 20 talent is wild. 25 is even worse to play against, obviously. And I think a big change with this hero is his ability to farm now. It used to be not easy to farm with Earth Spirit. You had to commit your W also, your rolling boulder, which was part of how to get out and how to not die on the map. Now they just, you know, they just use the first and third spell on waves. They one-shot waves, so all of a sudden they actually scale into the late game. They don't need to keep fighting. We're used to Earth Spirits. We're used to these moves of Earth Spirits, like, I need to get the fight, I need to get the kills, I need to click my ulti, or I'm just gonna descale, I'm just gonna be left on an island and be useless in the late game. It's not the case anymore. They're happy to just sit down, you know, farm, scale, and take it to the late game. So I think the hero has a whole new dimension, and I agree, it looks incredibly powerful. Yeah, there's also 2 people that also like to sit down and then just talk about the game. Those are our commentary, is our commentary duo. And we, before they sat down this morning to cast this first game and the upcoming game, of course, as well, we actually checked in what they were going to be expecting from this series.
We were there. For every click, every clutch, every respawn. We were there for the years of grind. And we're here. Now. The proud founding partner of EWC. Powering the biggest event in gaming. Shoulder to shoulder with the world's best. Making history. Greatness deserves a stage. Lenovo Legion. Reach your impossible. That's right, I'm Cap, and this is SVG, and we are going to be your casters for the opening series, which is going to be Falcons versus BB Team. Avery, this should be a close one, right? Oh, yeah, this is going to be a very close matchup, and if you are these two teams, you want to get the 2-0, get off to a fast start. Maybe if you're Falcons, you're okay 1-1-ing, because they've historically been a little slow team. Yeah, they pretty much always lose the first game of every single tournament. So, but then they win half of them. So maybe they want to แม่งนานจัดเลยวะ next level strategies. That is true. That is true. We're going to be seeing more and more of these teams, but Falcons and BB Team especially, these are two teams that are projected to be going playoffs. Should be probably one or two of them in the grand finals, right? This is a series that could be your second, third. Place in this tournament, even potentially winners, especially for Falcons. They want to win this category because they want to get that first place going into the overall team competition here at EWC. So as an organization, this Dota means a lot, and they are one of the forerunners. Yeah, champions. They were the champions last year, and well, not the Dota champions though. There they lost Team Spirit, pretty rough finals. So they're looking for some revenge, and it's going to start against BB Team. This year, the EWC Dota 2 format is more cutthroat than ever. This is how it's going to go down. The tournament starts with the group stage. The teams will be split into 4 groups of 6, where they'll play in a round-robin format. The top teams of each group qualify straight to the playoffs, and the bottom 2 are eliminated. The remaining teams move on to the survival stage, which is a single elimination best-of-3 gauntlet-style bracket, the team's final chance of survival. The first round of the gauntlet bracket starts with the 3rd and 4th placing teams from the group stage. The winner will meet the 2nd place team from group stage in round 2. Only 4 teams will move on from the survival stage to the playoffs. The playoffs are a best-of-3 single elimination bracket, where a single mistake can be the difference between moving on and being eliminated from the tournament. A 3rd place decider will be played for a bigger chunk of the prize pool, as well as valuable club championship points. The grand finals match is a best-of-5 for the 2 teams that have fought their way through each stage of the tournament. Only one of them will remain undefeated and claim the EWC 2026 Dota 2 trophy. It is time to focus on our second game of the day. Falcons and BB Team, they will go head-to-head here, game 2. And it's also time to address the elephant in the room. Overall, first pick, Keeper of the Light, 6-0-17. That's disgusting, Seb. That should not happen. That's a ban right there, Shiver. Oh, come on. Yeah, that's just a ban. That's all it is. Insta-ban. It's a ban. Nothing else to add. Insane hero. Like, so many good combinations with the hero that you can pull off. In the laning stage, he was playing with the Beastmaster, giving him mana, constant spam, so much harder to sustain, out-sustain the constant spam. And then in the mid game, you are playing with your mid laner pretty much every single time. And also positioning. His positioning was top tier, not dying a single time. Save has been known to play these type of heroes that can also, like, eventually build into Wind Waker. Remember his Coddle back in the days. He's playing against Enigma. He's building Abyssal Blade, so he's jumping on Enigma, stopping Black Hole from going off. This guy always has something up his sleeve, and in this one, again, like, we praised him. I think I'm just going to throw it out there. He has been the most stable, the best position for in the world for a really long time. And he has been kind of under the radar because he hasn't been winning big tournaments. They kind of started recently, but every single time you watch him play, there are literally no mistakes. You can never blame him. What people might not know about this guy is he's also like he's so skilled and talented that he's also a great core player. Like he's been top 10
rank, on leaderboard as support forever. So often he has to go mid or safe lane, and he goes up against the Malrines and the GPKs of the world, and he often wins his lane or he goes on par with them. So the amount of stuff like this guy is able to bring to a game is incredible. Props to him for playing Cuddle over and over again, because especially when you're winning, what it sounds like playing Cuddle is like, Cuddle give me mana, Cuddle heal me. You have like 4 people asking you for mana constantly. It is very intense, you kind of get you can get fed up of the hero. It's like I can only give mana to one of you guys at the time, but he's there to support and carry his team through easy and difficult games. Yeah, and he's the saving support as well when you think about it. He is the healing support. When you think about some of the heroes that are kind of healers, you're like, oh, Chan, maybe like Enchantress, maybe not so much nowadays, but the Warlock and like these healing numbers are going to be very, very low. He did heal for 35,000 damage in the previous fight, which is an insane amount. Thinking like how many team fights, especially in these earlier team fights where you might be dealing 5 up to 10,000 damage, he's going to be out sustaining all of that with just a couple of blasts, his Holy Locket on top of that, Glimmer Cape, Force Staff, all of these smaller items that he's buying, they're benefiting so much more on the team, especially because he can keep the distance. He's always in the back lines with the insane amount of move speed and very difficult to catch. Even though they had gap closers, it still wasn't enough to find him even once. Yeah, and you turn like I guess what we have to think of when we see more Cuddles in this tournament is like the best Cuddle teams are gonna make this hero become like a siege strategy. And I think Ligma is really GH is really the player that brought this style of Cuddle to the game back then at TI7, where they had kind of pushed strats with Cuddle, and you started realizing we actually just don't have enough damage to cut through this hero, and either we're able to get to the Cuddle or we just can't take the fight. And what happened last game at some point is there's this Murta sitting in the front and Daedalus, and you just can't get through past the Murta. You're just literally dying to the right clicks, but also if you don't get to the Cuddle, the Murta isn't dying either. So now you have an equation that is impossible to solve. You call GG and you go next. So I think when you play versus Cuddle, you really have to think of slowing the hero down first of all, slowing the mid hero also, because the pairing is with what's going to dictate the tempo, and then being able to get to the Cuddle in team fight. Because as Lacoste said, there's no such thing as winning a fight where he's just hitting his entire team. Casting, like it's pretty much GG. There's no way. Cuddle has to get jumped. It has to die, which it has been banned. It has been banned. In this game, it has been banned. No more Cuddle. I know we'll get the draft back up on your screen very soon. There it is. First is banned. But that means Save gets played, hopefully for me, and these fingers crossed. I know it's flexible, but one of his other favorites, Wind Ranger, coming out of the woodworks here. Stole the Earth Spirit from GPK. It's like, I like your toy, I want your toy, it's my toy now, I shall play with it. No, never mind, sorry, it's GPK's second round of Earth Spirit. Falcons is going to play against Earth Spirit again. I thought they stole it from him. So they're like, you were not the problem, we can fix that. And we've seen, the other very popular mid laner that we're going to see is Snapfire. Not just mid, by the way, it's going to be played on support too. Offlane as well. This is an incredible hero at the moment. Yeah, I love the pairing. I think when you have Snapfire, any kind of a hero that can set things up, especially something on lower cooldown like Clockwork, you always have the kill combo. And it also gives you insane amount of team fight when paired up with Treant Protector, 2-man, 3-man Overgrowth that you're going to be, landing later on once you pick up a Blink Dagger. A lot of team fight, a lot of damage coming out, and a lot of spell damage coming out so far on side of Falcons. And we are seeing Wind Ranger as well, something that they have been utilizing from that position for most of the time, making sure that offlane's having a good time. We talked about Save, him being kind of the only one, him and maybe Saxa. Saxa's probably up there with the playstyle with this Wind Ranger position 4, but still potentially a position 1 if they feel like it's a good game for it. I have to say that I don't think the matchup is great. Wind Ranger versus Treant, though. I'm a little bit worried about that. So we'll have to see what they pair it with. But Snapfire ไม่ใช่ GBK เลยนะ Snapfire จะเป็นมารีนเล่นหรือเปล่าน่าจะเป็นอย่างนั้น You can't just ignore him. You need to have a way to deal with him. And unfortunately, Wind Ranger kind of tickles Treant, so he'll be able to 1v2 the lane. Unless Miaro already finds like a niche pick that fixes it. So ฮีโร่มาดีครับแต่ว่าก็ถือว่าสูสีแหละผมว่า but we'll see how it goes. The other thing I have to mention is Snap is a very น่าจะเป็นคาตามีเล่นครับโพด the best to play against Snap because
it's very easy for him to stop the snap ulti with the silence to get to the backline. As soon as he's on, if he gets on top of the snap, there's no team fight to be had. So a little bit of a double-edged sword here, in my opinion. Yeah, it can go that way. I'm also a big fan, I gotta say, what Kataomi showed in the last couple of tournaments. He was the meta setter as well, playing Lich when nobody else wanted to play it. He's the one who's bringing out Wyvern, which has been banned in this game as well. And his Bane as well. And his Bane, yeah, so kind of his classic heroes back in the days when he was playing position 4 for Entity. There were a couple of games at TI where he was kind of carrying with the Rapier, stolen Rapier as well. So this guy can definitely do it. And I mean, he actually forced 3 bans. Yeah, I mean, it's pretty insane. Miero too. It's Miero's hero, yeah. But it can also be played on 5, so that is a lot of bans being ลาโก้ออกเลนอุ้ยทำไมอยู่ดีทางด้านฝั่ง BB ดาบโลไม่ใช่ uncommon. This is a very good pick. This Largo. Yeah. We've seen it banned in the previous game. It would be ก็ไม่หลบ also เท่าไหร่ an วะ awesome ลา pick โก้ for ก็ them. But แต่ลา in โก้ this ต้อง one, ฟาร์ม you can lick off a แล้ว lot พี่เซฟ of เล่น things. ทางด้านฝั่ง It's วิลเลนเจอ very ร์ good โพส against 4 ชัวร์ Treant, removing the armor. โอ้แต่ตัวหิวเลเวลยับเลย As well as you're saying, and also throughout the whole game, like you are going to be having free get out of the jail card with your carry. And the combo with Earth Spirit, like Largo buffing up Earth Spirit, it's terrifying. This is like very heavy scaling. At some point, like we've seen what happened with Earth Spirit, now this is going to be an Earth Spirit ×2 if it gets there for them. So it's interesting. BB team, they have this approach where there is a lot of synergy with their heroes. Like they kind of buff each other's up, they're trying to get them to the point where it can't be stopped anymore. So I don't want to say that Falcons is on a timer yet again, but it's starting to feel this way like once more. And I don't think this is a team that really enjoys being on a timer, to be honest. I think they like to be able to play the game as slow as they want it to. They're able to, put their foot on the gas pedal when they need to, but they're very known to dragging games forever and being fine with it. Yeah, we said earlier how many bans there are against Kataomi, I think, on the side of BB. Yeah, just remove Miero. A lot of offlaners banned there. What else does he play? ATF as well. Sorry, this was for ATF. I'm looking at position 4 hero. For BB team, I would be okay with something like a Lion. To be fair, with Largo being in against Treant on lane, I think you can put the winner Tusk, and it's totally fine now. Ban Hood Wing, ban is addressing เผื่อไว้ก่อนเผื่อวิลเลเจอร์เป็นแครี่ so it could be a win +1 or เพราะวิลเลเจอร์โพส 4 4ก็ไม่ค่อยดีเกมนี้ผมว่าหาตัวแบบต่อยตึงดาเมจจะจ้าไปเดือดๆไปเล่นดีกว่าผมว่า in my opinion on lane too. Like Largo win versus Klink's Treant is just gonna be fine for BB. They could just pick a pairing with the Tusk, Kataomi Tusk on the safe lane and play through that instead. And I think a bunch of the range heroes are still in. Prophet is in, SF, Weaver, Necro. It's only the draw really that's been taken out. SF has been first phase banned, so that is also removed, but yeah. I like the Prophet personally. I don't know if it's a hero that Kiritich values right now, but I think it's both Klinks and Snap are very susceptible at getting TP down by Nature's Prophet early in the game. It's also a free lane versus clock when you play with Treants. So Prophet's safe lane is just gonna be Yeah, I saw a good amount of Nature's Prophet. It felt good in most of the games. People have been using it as a response to these ranged carries, Shadow Fiends and Draw Rangers, making sure that... Because you can't really trade against these heroes in the lane. You're kind of losing the lane if you're just trading, trying to CS, so you need to try to outnumber them and kill them. Yeah. Klinks is that range hero that also scales extremely well. They're measuring the skill level right now on save. It's through the roof. It's over 9,000 at the moment. It has to come down. It's too much. Who gets the ultimate last pick? Let's see. First pick. Okay, so it's gonna be last pick for BB. Yeah. Oh. นี่มีตัวตีทิมเบอร์ซอมีสเปกเตอร์นะแต่ว่าก็อาจจะโลภหน่อย One go-to. Who are you gonna call? Who you gonna call? You call Amar. แต่ทิมเบอร์ซอเกมนี้ต้นเกมเล่นยากนะ And everything shall be fine. เดี๋ยวจะทิมเบอร์ซอแครี่ Timber game. They don't have enough damage for him. แครี่ก็มีสเปกเตอร์พีเอาผมว่าสเปกเตอร์ย่อยง่ายว่ะ Out of the window, obviously, when Timber has been picked, I think they need the Muerta type of heroes that will be able to cut through anything that's presented to him. Because right now, I don't think these 4 heroes can deal with the Timber that gets his items, especially when living ฟอลคอนได้เปรียบนะคุณดู Say Muerta type? Is ปาลาโก้ขาดครึ่งเลย good enough? It could be okay. So or they go Bow Rider and put Wind Ranger carry?
It looks like it. It's a pretty good matchup versus Timber in the วิลเลน game. เจอร์โยนไปแครี่เพราะว่าเอามาเป็นโพสต์สีไม่ดีที่ผมบอกคนดูไว้ Lane can go both ways, but probably with the Tusk it will be just fine. It scales really well against Timber in the แก้ game. ดาบก็โอเคแต่ไม่ได้ดีมากก็ดู I'm also ก็ยังแพ้นั้นฝั่งฟอลคอนดีเกมนี้ผมให้ฟอลคอน they have ชนะ a little bit more extra damage because Tusk 60-40 เหมือนเดิม team you just bring numbers with the focus fire ให้ 6-5 ไปเลย 6-5-3-5 ชอบดาบฟอลคอน you would see Timbersaw being a menace not being เกมนี้ทีมซอเล่นยากสุดของฟอลคอนส่วนทางด้านฝั่งทีมบีบีดาบโลภครับต้องฟาร์มเยอะลาโก้แบทไรเดอร์ก็หิวเลเวลทัชก็เล่นยากวิลเลนเจอร์กลางๆดีสุดในดาบของนั่นบีบีทีมคือเอิร์ธสปีดเหมือนเดิมครับแต่ว่าไม่มีคีเปอร์ออฟเดอะไลท์อวยนี่จะเล่นง่ายหรือเปล่าแต่ยังดีซัพพอร์ตดาเมจเยอะครับไม่ว่าจะเป็นแบทไรเดอร์ครับหรือต่อยทะลุบิคบีอย่างด้านฝั่งทัด better draft compared to the game number 1 where it's more cohesive. They have some saves, they have very good front line and also better scaling, I'd say. The only issue that I see, I mean 100% with everything you said, and if they get there it's gonna get scary. แต่ถ้าทีมซอของเยอะจัดนี่ก็ยืนตึงแล้วผมบอกไว้ก่อน Like Timber is farm heavy. Snap actually is ยืนตึง kind of แล้ว farm heavy. Outside of the ulti, you want to get to your travels, your blink, your shard, all of that. And on BB's side, they have very mobile heroes. Wind Ranger +1, Earth Spirit mid. They're gonna be looking to make a lot of plays around the map, and I don't think Falcons is gonna enjoy that. Is it looking like as of a dominant start for BB team as previous game? It's very similar to the first game, where if things start getting out of control for Falcons and the wrong, like if Largo, Earth Spirit are having too much of an explosive start, it's gonna be really hard to stop it. I don't think they have the tools until Omar get to his items. Same with Marine and ผมแปลกใจว่าเขาห้ามพนันแต่ว่าทำไมในเกมมันยังเป็น BB อยู่ชื่อเต็มอะนะ I'm looking at a lot of gate plays, for instance, from BB team because they're laning versus Timber. There's gonna be zero pressure on their safe lane, so they're gonna gate as much as they want. Again, I think the game might collapse on the Falcons safe lane. I don't think they have any room for mistakes this time around. They need to play a perfect laning phase so that the game remains stable. รายการนี้มีไทยคนเดียวจับเนเมซิสแข่งคู่ต่อไปอ่ะ Clear, I also do favor เผลอไม่ทันด้วยถ้าคู่นี้จบช้าแต่ก็เหลื่อมๆกันไม่เป็นไรโยกไปดูได้ and I want to see Falcons are going to be able to play slightly better compared to game number 1. Okay, let's see if they can make this into a 1-1 or Let's if see, BB let's team see. will take the lead with the 2-0 as we're heading over to PSG. อยู่ปารีสอาจจะอนุโลมอะปกติก็เข้มอะแต่ถ้าอยู่ที่นู่นน่าจะไม่ผ่อนปรน Because I do agree with the panel. I think Falcons lost this draft. My reason is a lot simpler than theirs. It's because Falcons drafted Clinks. Yeah, Clinks is not a. ผมดูเนทซัพพอร์ตด้วยนะครับใครซัพพอร์ตผ่านช่องทาง Easy Donate มาบอกด้วยนะครับมันไม่ขึ้นเหรอพี่ That'll do it. Yeah. มัน Easy Donate ไม่ขึ้นวะแสดงว่ามีคนหยอดมาเยอะเดี๋ยวผมรีเฟซใหม่ให้นะ I don't dislike this อะไร Falcons วะ lineup. เนี่ย Now, I'm very suspicious of Falcons with double ranged cores. Yeah, I know Snapfire is effectively a melee hero, but the more I look at this meta, is this a Falcons ครับ meta? เนี่ย Easy Donate มันดับไปใช่ไหมพี่ Pool is so bad for skill. Yeah, it's a bunch of ranged turret heroes. This is not. ผมก็ว่ามีคนโดเนทมาแต่ว่ามันไม่เด้ง It's the exact opposite. So I think it makes a lot of their lineups end up being pretty awkward. They don't have a lot of their flex heroes. ATF, he is. If they give up an early first blood, that is going to make things even เอ้ย worse. เปิดมาบอก ATF มันล่วงครับโดนเซฟสอยครับ Bat Rider, he is the one to collect that extra bounty. เดี๋ยวผมรีให้ The bounty runes though. Yes. So it's a little more even across the board, but Bat Rider will have a very fast boots potentially, which super inball on this hero. And I think he is the real wild card this game. If the Bat Rider gets going, they have terrible heroes against Bat. ขอบคุณผมเองครับเปิดหัวพี่ชาย100 บาทขอบคุณมากครับพี่ผมเองใครครับเนี่ย It can really disrupt this Falcons lineup because your supports don't do anything to stop this. แล้วก็คุณ Smoke Horse drag one of these cores back, annihilate him with the. ขอบคุณนะครับคุณ Smoke Horse ครับพี่ชายไปไหนนะ Smoke Horse โดเนทมา500 บาท There is no counterplay พี่ชายอย่าเพิ่งหายไปไหนนะเป็นกำลังใจให้ครับดูพี่มา10 ปีแล้วครับไว้แมนยูชุดบอลแชมป์ค่อยวางมือ ผมจะไม่แก่ตายกันแล้วพี่ I can't bet against Amar Timbersaw. What are y'all doing? ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ Smoke Horse นะครับโหน่ารักมากโดเนทมา2 รอบแบบพี่ Smoke Horse
a couple. ผมว่าเบิ้ลให้เลยครับพี่ They can still kill him. easy donate ผมพัง Physical damage off of Tuss tag team early on. You've got focus fire when he gets the เปิดมาผม อันนี้คลิปเกือบแตกคลิปเกือบแตกอุ้ย power shot คิริติสแบบคมๆครับเล่นต้นเกมใส่ครับ Look, I agree. Against อันที่บอกครับสปีดเกมเพลย์ของนั่นฟอลคอนจะช้าหนึ่งครับต้นเกมตามสูตรเป็นทีมที่แบบเน้นเวลนะไม่เน้นในเลนขอบคุณบ่าวอุบลนะครับค่าแฟครับอ้ายครับW ให้คุณสโมฮอร์นะครับ donate มา100 บาท W ให้บ่าวอุบลนะครับ W ให้ผมเองครับ There's some in history. ขอบคุณมากครับพี่ผมครับ Ice. Yeah, Ice is the one that comes on. But outside of that, แมนยูได้ทริปเปิลแชมป์น่าจะแก่ตายก่อนวะ He can just do things on this hero that เผากงเต็กไปด้วยแล้วกันสกอร์บอล I think if he can get items, he can. ถ้าปีไหนแมนยูได้แชมป์อะ I think it's a really good. เผาใบโบชัวไอใบแบบโพยกงเต็กไปเลย Pretty good Ags game outside of some of the dispel on the BB side. Maybe he will not go that actually. It might be like BKB Lotus type build up. อย่ายืนเซตได้หนึ่ง Something of this nature and just get some extra armor somewhere in there. โรบอลเปิดนะครับแท็กทีมตีบอลใส่หนักฉะนั้นฝั่งเอเทียแล้วโยกหลบพาวเวอร์ช็อตนะแต่ตามที่บอกครับเลนของทิปเปอร์ซอยากอยู่แล้วเกมนี้เลนทิปเปอร์ซอยากนะครับผมตีไว้1ใช่ไหมแล้วคอกเวิร์กกลางๆนอกนั้นชีวิตอาจจะดีหมดครับสำหรับนั้นฝั่งทีมฟอร์คอนมาลีนพยายามขึงหน้าเน็ตตึงๆครับใส่ด้านฝั่ง GBK จริงๆ GBK ก็ยืนเลนกับ Snap Fire ได้แต่ Snap Fire พี่แกตึงจัดเลยจ่ามาลีนดีนายยับวางก้อนหินดึงครับผมเอาคีบไปก่อนครับท่าน GBK เก็บเล็กผสมน้อยไปเอาเงินไว้ก่อนครับแล้วก็ลาดคีบสวยครับ GBK ฟื้นเงินกลับมาได้ครับคุกกี้มาแล้วสแกตเตอร์จ่อครึ่งหลอดครับแล้วก็ยิงคีฟด้วยเอาจัดครับมาลีนพี่แกดึงสุดทางครับ Yeah, that level 20 cookie talent is ดึงสุดทาง busted. Yes. But if you do want to go into that physical build, I do think it's viable with some Hurricane Pike, Daedalus, late game Divine Rapier. ตอนนี้โดเนทขึ้นแล้วนะครับผมขออภัยด้วยก็ว่าอยู่ทำไมโดเนทมันเงียบๆอ่ะ Shredder shots. So you have a lot of interesting item choices you can go on this hero and he's strong. He can just win games outright. อุ้ยเกือบตายเกือบโดนโซโลคิวครับทางด้านฝั่ง GBK มาลีนติปให้แล้ว TP back แล้วถ้าโดนย้ำอีกรอบวับแตกก็บอกว่าโอ้ต้องเดินเข้าเลนเลยนี่หว่าเพราะ TP back มันวานแล้วครับเลนกลางของด้านฝั่งจ่ามาลีนครับลัดคีปไปพอๆกันนะแต่ดีนายยับครับผม Do you think that Amar could be a snap Big W พี่ชายยิงโจ้ครับ talked a lot about the flex potential of Falcons strategy. หายไวๆนะครับพี่คนดู They do have that flex. If Maureen คนดูอวยพรให้พี่ชายยิงโจ้หน่อยพี่ชายขาประจำเรา great snap fire. พี่ชายยิงโจ้เพิ่งไม่สบายเพิ่งหายดีครับ I don't think so either. หายป่วยไวครับพี่ชายยิงโจ้ครับ W ครับพี่โอ้โหปิดหลอดเลยพี่บ้าจนฉันจ้าเลยครับ40เมมเบอร์ครับ Big W ครับผมหายป่วยไวครับพี่ No, I haven't seen any support snap. อวยพรให้พี่ชายยิงโจ้หน่อยคนดู Maybe I've missed it. Big W เป็นอย่างโจ้40เมมเบอร์มาครับขอบคุณครับผมครับพี่ Big W ครับหายป่วยไวครับพี่ Maureen with the punishment here. อย่าลืมให้ผมไปสัมผัสฟิกเกอร์ไซเบอร์พังนะผมมาบอกว่าโค้ชเรนครับบอกใส่หน้าบอกเส้นฝั่งสกิตเตอร์ตายครับผมเรียบร้อยเจอจีหอยครับเผาไฟไหม้ป่าบนแล้วโดนแคชชิลิกไป1ทีครับไม่รอดครับสเนคิงแข็งแรงหายไวครับเดวิดพี่แจงโจ้ครับหายไวครับพี่หายป่วยไวครับ Last pick Bat Rider, what can you do? You know, สุภาพแข็งแรงครับพี่ it's a really tough pick for the tree to interact with. Yeah. You have nothing against Bat as tree. You block a little bit of the damage, you have a little bit of heal, but you're just a clunky dude walking around. The napalm has always ruined your hero. It's a rough matchup up there. Scatter จ่อ Maybe you could have all-in them if you won like level 2 early or something, but Save had first blood. It's even more. แจ็คเกิล power shot มาใส่ครึ่งหลอดครับที่ด้านฝั่งคลิป Stem the bleeding up there. It's going to be a fat frog. It's going to be a fat frog. พี่โดก็ตกรอบแล้วบราซิลก็ตกรอบแล้วไม่มีอะไรเชียร์แล้วบอลโลก GG คนดู be able to get more and more out of the lane, hit level 6, start Chakram threatening the Wind Ranger a little bit, but เหลืออะไรให้เชียร์บ้างเนี่ย Heritage to be free farming. โรลลิงกิ้งบอดี้บล็อกไว้ครับสแกตเตอร์เปิดมาต่ออีกทีครับทางด้านของฝั่ง GPK ล่วงครับมีแฟลร์เข้ามาทำดาเมจช่วยนิดหน่อยฮะ
As in fact, he's going to turn around with the kisses. หยอดมอลติเมื่อกี้เสร็จมาโอ้โหว้าว พี่เซฟจะมาแอบใส่ครับแอบใส่มารีนครับเละหมดแล้วตอนนี้มารีนตัดสินใจมอลติเมอร์ไว้บอกแล้วก็สแคตเตอร์จ่อครับตายเลยครับชนะฝั่งไอ้ตัวเซฟครับ เอาเรื่องจัดนะมารีน Fast boots of travel here. You're going to be able to affect the side lanes as well. Maureen, he could put this game on his back. Like, he could do a lot here. It's an annoying matchup for Wind Ranger too, honestly. If you can gap close ตัวมันล้างดีบัฟได้ลาโก้ down, but the kisses are an annoying spell for you. เอาจัดจากมารีนเมื่อกี้เอาจัด boy. You see Maureen just pop off ฝรั่งเศสนอร์เวย์อาร์เจนตินา this Falcons draft. เฮ้ย I just feel like they have a lot ใคร of เชียร์อาร์เจนตินา kill setup. If Amar and Maureen get rolling, I don't think the Clink's pick matters too much. I think those two can carry the game. สวัสดีครับผมสวัสดีครับ With a Skelly boy anchoring them down. So I have some faith here. I mean, it's still your carry. You're still going to have to rely on him at some point. But it's Falcons. Like, is Skeeter กลับมา really ต่อ the นะ carry on this team? That's true. He's more of the two. He's just there. He's vibing, you know. He's there for the aura. Clinks brings aura. You can't deny that. Okay. I'm not sure how he brings aura, but okay. I can't really say he doesn't bring aura. I think he brings the same aura Anti-Mage does. It's like when you see No. Not even close. No, let me finish. มาเชียร์ตัวร้ายกันเอ็มบัปเป้ Yes, but when you see an enemy carry pick Clinks or Anti-Mage, you're thinking the same thing. Like, by God, he picked a trash hero. Yeah. He must know something I don't, you know? ได้รูเลเวลไปในที่เจอครับสมานฉันท์ครับแบ่งกันไปคนละจุด Well, นะ I don't know if you have that aura when you lost game one. You know? If you knew something the other people don't, then you probably ที่อเมริกาตอนนี้มันร้อนเหรอคนดู Well, they always lose game one. ทำไมมันมีไฮเดรชั่นเบรกด้วย Level 8 Snapfire. 2-level advantage over here. ชักเกิลเปิดมาครับเวิร์กเดชเฉือนไปต่อครับสโนว์บอลเปิดมาครับเขาว่าช็อตไม่โดน ATF แต่โดนสอยอยู่ดีครับทางด้านโลของฝั่งครับซัดไปครับ สโมวีดเอวีเดย์ผม แม็กนัทเนลเหรอมีหยิบมาเล่นนะแครี่ครับแล้วก็กาชาปองเหรอดุยครับ With his extra early net worth. Huge kill to kill his Timber before he has มันเอา the chakra and can ฟา maybe เสร็จออกก็เลยหายผมว่า carry. ขอเสียงที่พี่ And บอก they get ผู้ด the กพี่ครับ power rune amp damage for GPK. ขอเสียงที่พี่บอกผู้โดของคุณกันนะผม500 บาทบิ๊กแจ๊บยิง on the map. มันเซ็นเซอร์มันอ่านว่าอะไรวะ Done for Maureen though. As you said, level 8 snap with the boots travel. He's a big boy. Let's see where Maureen wants to go with this next Mortimer's Kisses. ขอเสียงที่พี่ผู้บอกพูดอีกทีครับ คืออะไรวะเปิดมาแม่งดีใช้บอกเปิดครับโดนอีกแล้วครับ ATF โดนทั้งวันนะครับบอกแล้วว่าเล่นยากครับทีมเบอร์2ครับเหยื่ออารมณ์ครับผม Doesn't quite land. So Amari is now going to have to walk out to the lane somewhere. Falcons are trying to bring their strongest hero to the fore here. คุณกันนะผมจัดไปพูดอีกทีได้หรือเปล่า Not the trade-off. เพลงใหม่ล่าสุดนี่ว่ะคิสติน่าอากิล่า Especially just watching save. ด้านของฝั่งมารีนครับบอกจากการคาโตมิไปเรียบร้อยครับ Expect someone from มารีนแกงล่างคืนไปครับ which means you need to find a good core target to make this move really worth it. Maybe 27 องศาเหรอ they're going to bring the Clinks มันก็ Yeah, สบายๆเท่าเราหรอกแต่ที่นู่นอาจจะร้อนจี You know, despite that early double kill that they gave in lane, it's very good CS, is close to top net worth there, shared with Maureen. And this early ผมล้าง rotation ตัวเอง is ได้ going to ผ give ม him a safe กด lane. ใช้ใส่ตัวเองได้สกิลหนึ่ง Doesn't seem like BB team feel like ถ้าฮิวแรงก็ตามดีบัฟที่ติดอยู่ behind the tower like he is. So their heroes are not the greatest. สกัตเตอร์เปิดชาคามั้งไม่ตรงเท่าไหร่แต่ก็ยังวอร์นิ่งเดชเฉือนเก็บเงินได้มั้งฉะนั้นฝั่ง ATF You're not messing around with these heroes early on in the random jungle areas. So much nuke power. เลียเพื่อนได้เลียตัวเองได้เลียไม่ยั้ง This is going to be a very different game than game 1. พูดอีกทีได้หรือเปล่าใช่ไหม Just easy connection capability in the early game. Well, it might be a similar game for GPK because เฉือนแล้วบอกนี้ทางด้านฝั่ง GPK บอกซัดคลิปแล้วชิลิติซัดคลิปครับส่วนบอลเปิดมาซัดลงต่อด้านของฝั่งเซคิงครับไม่รอดฮะ Yeah, that's the thing. Finding supports in the early game is kind of whatever nowadays if everybody's just farming efficiently and stacking and getting
big in the jungle. Especially if you don't get the last hit, which... True. Looking at Kiritich having 3 kills, I assume GPK is not getting the last hit on these. ยอดกลุ่มไลน์ต่ำกว่า 1,000 แล้ววะขอดูมีคนกดออกไปเยอะใครอยากจะจอยกลุ่มไลน์ไหมขอดูกลุ่มไลน์ Doesn't seem like much of BB Team's game plan for the offlane. Stacks. Made sense with the Beastmaster. They're still trying to. เดี๋ยวผมก็ดูเช็คดูนะมันต้องเป็นลิงก์ไหนวะกลุ่มไลน์ Worse at it in Largo. Little slower. His lane was a little better. Okay. It kind of evens out here. But I expect to see ATF climb that chart rapidly if he's given free reign. กลุ่มไลน์ There's nothing you can really ไปแล้ว do กลุ่มไลน์ against ขาดอีก 2 ท่านครบ 1,000 None of your pathways to scale really do anything to him. Like แล้วก็ในซูปตอนนี้เขาแจกไอ้นี่ครับ Single targets are relevant against the Timbersaw. ซับฟรีครับผมนะฮะเข้าไปออนแล้วก็พิมพ์ไว้ครับสมัคร ID ด้วยครับแต่ใครอยากจะบริจาคยอดวิวเฉยก็ออนไว้ก็ได้นะครับกดดูขอ100 ท่านบวกๆนะครับขอบคุณมากครับ Big W ครับให้กับพี่ชายที่ออนบนคอมเปิดให้เพิ่มอีก1 หน้าต่างหน่อยนะครับขอบคุณครับ Just running into the bandsaw. Like bandsaws. So you got to figure out a way to have impact. แกงเรื่องพี่ชายจัดไปครับผม Miro as we go later and later. ปลาสวัสดีครับ The other cores. Or just completely play through Kiritich. วิลเลเจอร์บอกจะขึ้นไปคอสายฟ้าโดนฮุกมาในวันนี้ก็ระบอบจิมเมอร์ครับเต็มใบฮะกิลิติชครับผมดอกเดียวเท่านั้นนะโอ้ my god ก็ตัวไปเศร้าสวยก็คลีนครับยังเหลือพิษส่งไว้อยู่ครับมาเรียนสแกตเตอร์ไม่โดนครับคุกกี้ช่วยป่ะคุกกี้ไม่ได้เจอเฟรมิงลาโซ่ทามมิ่งกันหมดแต่ก็โดนสตันขอบอยู่ดีครับโรลิงกิ้งมาต่อเปิดพาวคอกทิ้งไว้ก็คลิดลากให้นานที่สุดแต่ว่าไฟเขามาเผาพอดีครับไม่น่ารอดก็เคยคลิดตายครับ Maybe he assumed there was no battery assault skilled. Sometimes people don't take that. บอลพันต่อยมาดิครับ A good value point. สโนว์บอลหุบลงไว้ต่อชนไปที่สกิตเตอร์ Clean this one up. Gets sharded off. อัดมาแบบหนักๆครับผม That's gonna push him close to this Tesla. This Clinks is honestly having a really good game. Like the early lane was rough, but then they just left him alone. And Largo is not gonna pressure this hero on his own. The Batrider made moves elsewhere around the map. He's almost got 100 CS. He's cooking. คุกกี้ทำมาครับริวเชเดอร์จ่อลงต่อครับพาวเวอร์คล็อกเปิดครับไปล้วงมาครับยุบเป็นข้อบอลเส้นฝั่งครีดได้บอลเกมเล่นฝั่งมีโร่ลงได้ครับ You being able to have those 2 items nice and early. I think Falcons are สแกตเตอร์ไปจะจ่อนี่หน่อยแล้วถอยครับ The Clinks is honestly having a really good early game. It's gonna be a fast SO. Your Timber got slowed down a little, but you don't care because he can just go back to the jungle and he's gonna outfarm these other 2 melee cores on the side of BB team. So you're vibing right now. วันนี้เตะที่ Mercedes-Benz 30-33 องศาโอ้โห In fact, crit most farm support here. He's got 1,800 gold in the bank. เตะเข้าไปร้อนแห้งครับพอจะทราบอยู่ He's just big. ก็ตอนไป I thought Bat would be highest network support for sure with the งานบิสคอนที่ไปชุดกับนายอาร์มตอนนั้นก็อากาศหนาวอากาศเย็นนะแต่แดดแสบแสบสัน It's your boy Clockwork. ส่วนตอนไปงานทีไอก็เซียเทอร์อากาศมันดี Yeah, you got the ริม last เล hit on that. You got the last hit on the Miro kill for 300, and you got the last hit on the Kiritich kill who had a killing spree, so that was 400. สองคนรอดยากว่ะฟอร์กันเกมนี้ได้เปรียบจริง knows how to play his อยู่ที่ว่าจะเล่นได้ตามดาบหรอ those last hits. Yeah, especially on เดี๋ยวต้องรอดูกันดู You make sure you pump fake that cog hit like 5 times until you get the KS on the carry. That's how you do it. This is how you do it. This is how you do it. They stay inside the cogs. How are you supposed to get the KS? ผลคู่อื่นก็ลูดอิตเตอร์ชนะเอ็กทีมเกมแรกเนี่ยโอ้ว้าวทางนั้นเกมเมอร์ลีเจียนชนะไอตัวทัวร์เรนเจอร์เกมแรกโอ้ว้าว Does anybody actually eat the chainmails? เกมนี้ไม่ได้ต่อยตึงรัวๆเหมือนเกมแรกนะเหมือนพยายามจะเล่นสเกลกลางเกมหนักๆนะบีบีทีมเพราะว่าสู้ไปก็ไม่ค่อยดีเลยกูเสี่ยงโดนเคาน์เตอร์จากสแนปไฟกับทิมเบอร์ซอร์กลายเป็นฟอลคอนต้องมาบุกแทนเนี่ยถ้าคลิงเดินตีรถเปล่าฟรีบีบีทีมก็ยิ้มหวานแล้วหูไม่โดนครับคลิกกาวสเปซใส่นั่นฝั่งไอ้มีโร่ครับแล้วก็ยิงสอยได้สวยครับจังหวะนี้คุกกี้ทับไปเลยครับทั้งนั้นฝั่งเซฟละลายอย่างไวฮะวันนี้เฉือนมาลงต่อครับผมสโนบอลจับยื้อไว้โฟกัสไฟไถมาเช็คกันจอดผูกสวยครับวอร์ดแล้วพันลงต่อ1ทีแล้วก็โฟกัสไฟไล่ครับบอลที่เมื่อกี้เสกใส่แล้วคิริติเอาคิริติเข้ามาผิดเหลี่ยมครับแต่ว่าเอทีเอฟก็โดน
หนักครับผมโดนฟอกซอมแล้วก็โดนนั่นฝั่งไอ้นี่ครับวางแล้วแมนจิวแมนจิกริฟไฟครับผมเพาคล็อกเด้งมาบอกแล้วก็ยิงสอยไปใส่ด้านฝั่งตัวของ GBK มานาบดใช้ชิลิกดึงให้เตะล้วมาไม่ถึงครับเซฟได้สวยครับเชิญฝั่งมิโร่ That's the issue with Timber this game. Yeah, you can kill him. It takes a long time, especially once he has some armor items up. He has the living armor on top. I think Treant changes this matchup a lot. มันไปฮะ Going in the Wind Ranger, you don't do that much burst damage. Live from Paris. Even with the tag team, even with the dagger roll. ใครๆก็อยากไปปารีส So you have to be careful overextending on these big cores. And now all of a sudden, Falcons, they have the top 3 net worth. They're looking at some objectives. They're looking at some map control. Snapfire controlling this game right now. And you have to wait for the Largo train to build up some steam here. And I think this is the odd hero out in this lineup. I don't really like the Largo synergy with their heroes too much. It's solid, but it's not like, oh man, this lineup's going to cook with Largo later. I like it with Earth Spirit. Oh, I don't like it with that's okay. Right. Yeah. I also just think it's rough against what Falcons have. Yeah, I would agree with that. It's not, again, the pathways are not great for Miro to scale here. So it's going to change the dynamic in this game too a lot, whether he can find impact or not. How's Sage's progression in farm? Because I feel like he's the next player who can kind of change the state of the game, get this clear initiation off of the Blink Lasso. He's almost there. About 300 off the Blink. He is level 9, so once he gets that, he will be able to have some high impact around the map. I feel like that's your best chance to get cleaner kills on this Timbersaw and Snapfire. We'll see if they're able to ever hunt down the Clinks, who has had a very free game so far. That's who you'd really like to lasso in this game, is either the Clinks or the Snap. I think Snap is #1 priority. If you can drag Maulering in, that would feel real good. Oh, nice use of the shards there for Contel. กิ่งม้าบอลไซค์ครับสกิตเตอร์ซอยครับตรงนี้ Few places to run with the kisses โชว์แบบไม่ง่ายครับ on him. That's Falcons running the map right now. Very easy and reliable setup with Clockwork, and very solid follow-up between either the Clinks or the Snapfire coming through. Yeah, I feel like that's the problem right now, because if it's BB team starting the fight, it's much harder to get a good kisses, get it clean, right? You're either not in position to use the kisses, or you're too close and GBK can hit the silence on you or a stun. The other issue แพ็กลงล่างในวันนี้ของด้านฝั่งทีม BB the smoke. It's just designed to kick or find the Timber out in his bottom half of the map. Amar, he TP'd out of there very quickly. This move got called. But even if you find Amar down there, โอ้ฉันดูดีจอริยาน your heroes to target ใช้เงินเปลืองกว่ามั้งผมว่าเพราะว่าต้องขนของจากริยาดมาจัดที่นี่ด้วยบางส่วนบางส่วนก็ถ้าขนไม่จำเป็นต้องขนก็เช่าเอาที่ฝรั่งเศส Any sort of opening here. Got a stack here in this mid lane. เดินผ่านวอร์ดมาบอกจะฮุกสวนนะเซตอัพมาแล้วคุกกี้เข้าไปจะจ่อใส่ด้านฝั่งคาโดมิตายแล้วคาโดมิเงินW4 เคฟเอากันแต่ยังไม่ได้อุ่นใจเท่าไหร่ครับได้วิลเลเจอร์ก็คอนโยเนียมนะฟาร์มได้ไวดาเมจได้แรงขึ้นครับ Sneaking about to overgo Kirch's base. ลียาดก็ผมว่ามันตามสไตล์เขาครับ That's a message being sent right there. มันเป็นเมืองเอนเตอร์เทนเมนต์ไงคนดู Threat on these side lanes. Who is actually pushing side lanes in aggressively enough to make Falcon show on the opposite side of the map, and they have the boots to travel. ผมแปลกใจว่าทำไมต้องจัดที่ปารีสเมือง e-sport น่าจัดหลายเมืองอย่างนั้นเอาจริง Like, are you gonna lasso Snapfire here? อาจจะดีลรัฐบาลเลยมั้ง with just Largo bat. Not with Largo. Exactly. So you have to. จริงๆเมือง e-sport ของยุโรปเนี่ยจะเป็น They're not farming. They're not pushing. สวีเดนกับ The kill threat on the map right now is just not good enough. เยอรมันเพราะเยอรมันเขาจัดเกมส์คอมบ่อยเกมส์คอมก็คนแบบเยอะเบิ่มอะน้องๆโตเกียวเกมโชว์เลยคนแบบแน่น sneakier you can make these moves around the map. When you have to bring 3 or 4 heroes to every single kill, then it makes it very obvious what's happening. Yeah, it just doesn't work. Unless those heroes can push waves incredibly fast. Like, I think Invoker kind of bypasses a lot of these questions. Sure, that hero is just ดูเชลมาบอกฉะนั้นฟังเอทีเอฟ in some senses. เป็นมิงลาโซมาเอทีเอฟโดนหนักครับเอทีเอฟโดนลูดตายครับโดนทุกอย่างครับเฟมิงลาโซโฟกัสไฟอะไรก็ว่าไป
He's dead there. เรา You just operate the หยอดมาที่เมื่อครับบอกแล้วก็บิงครอบครับแล้วก็แคชชิลิกดึงออกมาจากทางด้านลุมครับทางด้าน GPK เข้าไปใบ้ใส่ตัวของฝั่งมารีนคุกกี้เอาไปก่อนครับแล้วก็พาวเวอร์ช็อตมาเสียบมารีนต่ออีกที BKB เปิดไม่มีไทยครับบอกแล้วก็โรลลิ่งกิ้งมายัดลูกต่อครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วต้องสู้ครับแล้วคลิงก็ไปคนเดียวครับแนวหน้าหรือเปล่าครับพาวเวอร์ช็อตมาเกือบโดนคลิงตายบอกแล้วเตะหินมาเกือบตายกันโรลลิ่งบาวเดอร์เกือบโดนมากสกิตเตอร์ต่อแต่เซนที่ครับไอ้ดัตโปรยศอกมาอยู่แล้วก็กัดฟันยิงใส่ดัตเซฟครับแล้วรอดได้ครับสกิตเตอร์แล้วพาวเวอร์ช็อตมาไม่โดนสกิตเตอร์ต่อครับมีด้านโดของฝั่งนี้ครับไม่อยู่แล้วก็กิ้งมาโดนพอดีด้วยครับไปว้าวลงจุดนั้นแล้วเปิดวงกลมมาเอาโหแล้วโดนดูมาเด้งเลือดสู้ต่อครับทางฝั่งตัวของสกิตเตอร์ฟ็อกซ์สตอมเปิดไว้พยายามจะหลบครับกัดฟันยิงครับต่อแต่ไม่ไหวครับเดี๋ยวนี้ดาเมจลาโก้ของด้านฝั่งมีโร่แรงจัดครับต้องโชว์ของกันหน่อยทีมเบอร์2ก็มาทีมเบอร์เชนครับหาเหลี่ยมในการวางชาคาปาดไปครับไปกลับลงต่อเซมิโร่ตายครับเรียบร้อยครับดาเมจติ๊กดอกสุดท้ายเป็นด้านฝั่งเซนคิงจัดการแลกกันมันไปครับ BB ทีมแล้วก็ทางฝั่งทีมฟอลคอนนะ onto that snapfire. Yes. And that streak went to โอ้แต่สกิตเตอร์นี่ของจริงจัดเลยพี่แกสู้สุดใจครับเจอโดดดูไว้ครับกินกระดูกเอาเลือดนะแคลเซียมสูงเนี่ยจังหวะดอกนี้ครับโดดดูไป1ทีครับ Yeah, beautiful bait by him. Was holding on to that death pack the entire time. And then this overgrowth โรลลิ่งกิ้งมาครับผมอันนี้น่าจะเป็นการปั๊มสติ๊กใหญ่ครับแล้วก็รอดไปสกิตเตอร์แต่สกิตเตอร์ไม่หนีแล้วน่าจะดึงระยะยิงไว้อีกสักนิดนึงหน่อยอาจจะไหวนะเมื่อกี้ดึงแบบรอ ATF มาก็ได้ก็ไม่ต้องยืนสู้แต่ว่าเห็นว่าลาโก้มันรัศมีในการดีดกีตาร์มันอันนี้แล้วมั้งก็เลยสู้เลยครับคิลิติชพายมือด้านของฝั่งสกิตเตอร์ได้ดาเมจของเดโซมา12ก็บวกเพิ่มเติมครับเข้าตีทอมเมนเตอร์เอาตังค์ไว้ก่อนครับแล้วก็เอาชาร์จ nuke him down, trap him in some cogs or overgrowth. That is going to help the Clink's man up in the fight. Otherwise, yeah, you can throw out the burning barrage against the win run, but oh, what a read! That's kind of it. Crit. Already has the rocket flare. ฝั่งตรงข้ามขอแรกครับผมเอาโรชานครับทันหรือเปล่ามีแท็กทีมครับผม all set up to block the hook shot though. พุ่งมาจังหวะนี้สวยจัดครับผมแล้วบอลติเมอร์สวยครับแล้วก็เฟรมเบรกนอกก่อนครับผมคิริตินขึ้นสแนนเอจินบอกแต่ก็เสียจินอย่างไวครับเบอร์ลิงเดชเฉือนมาแสนนั่นคาโตมีย้ำลูกต่อครับยังดีครับที่ได้แต่ว่าทางฝั่งสกิตเตอร์ผมโดนจับครับผมไม่รอดครับมาครับจังหวะนี้เทิร์นแบ็กกลับขึ้นมาครับเทิร์นฝั่งบีบีทีมจ่ายเอจินคุมแล้วแบบนี้ได้มา3ตัวครับดับเบิลคิวครับของด้านฝั่ง GBK ทำสวยมีโร่นี่ตัวเคาน์เตอร์คอกเวิร์กแบบยุบย่อมเหมือนกันฮะให้โดนขังโดนขึงอะไรลากเข้ามาแต่เมื่อกี้เขาเป็นลากนั่นคลิงครับแล้วก็ให้แบทไรเดอร์จับต่อสวยจัดนะ isn't really in position either. Like you're throwing kisses, but the Roche dies. Kisses kill your Aegis. Yeah, that's nice. And then you're just kind of caught in no man's land. And this is the type of fight that BB want. They want to focus down the big damage dealers first. You can ignore the Timbersaw, and then you get to throw your Mjolnir charge plus your Croak of Genius on the GPK Earth Spirit. That's some nice synergy. คิดปวดหัวคิด That's a slow-mo. การ slow reaction นี่มันเล้าใจจริงๆ I can't believe 17ครับได้เล้าใจกันหน่อยครับ BBT แล้วก็ฟาวคอนนะ They were just begging that Clockwork to get in there and steal that Aegis. If he gets the Aegis steal, that's a เอ้ย big ขาใครวะเนี่ย That's a อ๋อพี่คิดเด้งครับพี่คิดเด้งอยู่ตอนนี้ I didn't know we could show that. ขาเด้งเขาเรียกขาเด้ง 17, 5,000 net worth lead for Falcons. And currently, Snaking is about to ruin a เปิดโหมดมีพัชกาเอนจิน Didn't quite break it, and he gets spotted. ยิงกดมาผมไม่ได้ใช้ครับหรือเปล่าไม่ต้องใช้นะผมส่วน GPK จากการคลิกได้2ซัพพอร์ตตายครับฟอลคอนเดินแมปไม่ดีครับกะว่าจะสเปซให้ตัวคอฟาร์มครับ And they're getting the ball rolling. They have the BKB มาแล้วครับทางด้านฝั่ง ATF ครับบังเริ่มมาของเริ่มมาเห็นตายต้นเกมบ่อยๆอย่างนั้นเงิน1นะชิมเบอร์ซอหนีฟาร์มดีจัดเลย Largo can synergize to kind of take this mid game over. If you can get Croak of Genius on GPK, you can get in there and get a full team fight with that. BKB มาเรียบร้อยครับทางด้านฝั่ง ATF over the long run. Yeah. If you don't have dispels, that's always the big thing about the Source Spirit. You want dispels, you want sustain. You have Lotus Orb and BKB so far, so
Falcons have a little bit to play with here, as we see Amar getting a little aggressive on his own. เก่งมานี่ Yeah, toying with him. โลริงแมกนิไทส์เปิดไปครับผมบึมบัมหย่อนบอลที่เมื่อกี้เสร็จใส่ครับผมแล้วก็ถอยได้ครับคิริติส Into the kisses, but อุ้ยเกือบโดนคิสซะแล้วครับมาที่ไม่คิสเสร็จ get on out of there. Maybe we're seeing one issue with this Falcons lineup is the lockdown is from the supports. You don't have a core with a stun here. Sure. And so if the supports can't get to BB team in the first place or getting picked off, then you've got no way to take a fight. Exactly. You just kill the two supports here, or if one of them goes down early, you might be able to kite the rest of the fight out and just engage on your terms. Whereas the Bat Rider's initiation and stun in this game is guaranteed. Like, you can't really kite it here. That's the strength of this. แฟลชผมเปิดฮะ power shot You can lick someone out of cogs. You can't ล็อกไปแล้วก็ It's a lot more reliable. And you have 3 cores who all have the stun if you're BB. So, a lot less potential to kite the fight here. จะยังนิ่งอยู่ฮะ You're just pushing it straight up. BB team on the offensive, looking to take the tier 2 with this focus fire. This is very aggressive. The focus fire at Timber chain into the cookie, lands onto the frog here. Silenced up, Lotus Orb. แล้วก็แมกนิไทส์เปิดย้ำรัวๆดาโดของฝั่งนี้ว่าไงครับโดนสอยมาบอกจากธนูหาฝนครับนรกโลกันเอาเรื่องจัดนะบอกเจอฟิงสกิลส่วนคริสที่บอกก็ช่วยร่วมมือช่วยกันจัดการจิมเคไปเมื่อกี้กระสุนของด้านฝั่งสกิตเตอร์ได้ยิงฟรีครับเมื่อไหร่ได้คริสได้ยิงฟรีนี่รู้เรื่องครับผม Shows some of the sustain in their lineup. They almost ticked out on both. มาลีนบอกเอาหน่อยฮะมาลีน Snapfire there. Beautiful lasso from ดูมาลีนล็อกอินครับล็อกอิน And a great counter overgrowth. Yeah, you already have this blink on trees. Kind of bad, to be honest. จากมาลีนล็อกอินหนักเลยตอนนี้ It's an issue. Good overgrowth game. Against all these early BKBs, you can get in there at the right time as snaking. You can really just set that entire fight up for the Clinks. ถ้าด้านคริสได้ของมาเพิ่มเป็นอูเซปเตอร์ครับถ้าได้มินเบเกอร์มาก็ไว้เซฟเพื่อนได้ครับ Where you can get some later encore working, like encore Lotus against the overgrowth could be nice here. Sure. Particularly for the Wind Ranger, because I don't think Kiritich wants to go extra Dispel in this game early. He went Hurricane Pike, so it's not going to be a Manta build. Log in. You're going to have your BKB. You might get the Satanic way later on, but you're going to need at least one more Dispel here probably to avoid the debilitating tree ulti. Debility. Roche potentially up 3 minutes here. So you have a decent amount of time to get some big items. And if you're Falcons, you're definitely eyeing this Roche on a little more than I think BB team wanted. You've got the damage to do it. You've also got great team fight to take around that. Now that you've got the Burning Army plus the Overgrowth, that is a scary combo. It's obnoxious. It's really obnoxious. And that's why I just kind of like the Falcons synergy a little more in this straight 5-on-5. I think all their heroes work pretty nicely together. It's a bunch of BV targets. ร่างการโดดดุกล้าล้างจักรวาล In the fight to either wear through BKBs or something and then land a big overgrowth. You have Rocket Flare for some vision. You have a lot cooking for you if you can just set up a formation around an objective and take it on your terms. Like, you're gonna have to get creative here if you're BB. What do you think about Skeeter eyeing up Nullifier over an MKB? Like, is it a matchup you just never want to take that straight one-on-one against the Wind Ranger? Are you always dodging that? This doesn't strike me as that necessary of a Nullifier game. เกมนี้เจอ 2-0 for here. เขาพามาได้คู่นี้จบไปเงินนำอยู่ 7K ครับชนะฝั่งทีฟอร์นะ But it's not amazing. โดดดุก I would rather see the MKB also just I think ที่บอกว่าโดดดุกแต่ก่อนมันกระโดดไปตรงจุดที่กระดูกโผล่มาได้ครับแต่ตอนนี้ก็โดดไม่ได้แล้วพูดไปเฉยๆแหละ Sure. But you know, Nullifier still เป็นดูดๆได้ on these heroes with some กินกระดูกมันได้แคลเซียมเพิ่มเลือดนะเป็นการสังเวยครับทางด้านฝั่งเดดแพ็คสวัสดีครับพี่ชัยสวัสดีครับ Where would you rate นกเขียวชอบแพ้นัดเปิดสนามใช่เหรอ มันดับไม่ดีเกมแรกถ้าแบบไม่พูดถึงสถิติเกมนี้ดับดีเกมนี้ดับดีก็ว่าตามดับเกมเพย์ผมไม่ได้สงสัยกับทางด้านฝั่งไอ้นี่แล้วของทีมแข่ง I would like to point out that he values the shard quite highly.
on this. That is a fatal mistake. Every single time he uses it, it looks great. This combination of mobility and vision that he gets from the jetpack. เหมือนจะเป็น Force Staff ต่อเลยเอา mobility ไว้ก่อนแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะไปทางด้านฝั่งอันนี้ SVG has called it the worst shard of all time. No, I did not say that. That is a... You absolutely called it like one of the worst. I think it's a bottom 10. And I know everybody will disagree with that, but I'm going to stick to it, man. I'll stick to it. I will say I don't think Crit particularly likes playing Clock. I don't see his face on this hero, you know. Sure. I think he has... That said, Crit is one of those players, he has so many signature heroes. Yeah. Like, even if his Clock is quote-unquote bad compared to his pool, it's still in the top, you know, whatever percentage of players of all time. So does it really matter? I would also almost say that this version of Clockwork, the how you no longer play with Battery Assault and you just play with Cogs, I almost feel like this is like a different hero than the Clockwork that, you know, Crit has known since he first started in, at least in professional Dota. Some would say this like is 2014. a low skill version of the hero. I would agree with that, actually. เกมโคตรเหนื่อยมันจะออกเป็นด้านฝั่งไอชิวากาต่อไปเลยทางด้านไอสปีดครับ New addition to the game that ATF ถ้าของเต็มๆก็สบายครับแทงสบายรับมือรับเท้ารับสกิลได้เยอะให้ทางด้านฝั่งคลิงได้เล่นง่ายในช่วงเลดเกม are the things that lead the meta, and Shiva's is a very popular item, has been for quite some time, but this version of Shiva's with the Chasm Stone buildup has been very popular, and I feel like Earth Spirit is an interesting hero for that because you know you're going to go the Shivas. Hook shot going to be off the mark there as Kiritich does not have to use his BKB. His Falcons are looking for a pick that leads to Roche. They're looking real hard for it. There's an Ags for the Batriders. They've actually got there before this Roche fight. That's huge. Because their lineup is so much about this lasso landing and finding big targets. That's a massive deal. We did see his heart come out on ATF. That's going to be his tank item of choice. So can you burst through the regen on this Timbersaw? You have no real anti-healing. Big items arriving for BB team. I feel like they hit their mark here. They're behind in net worth, but they have a lot of it on the field right now. I do think BB team, this itemization from Amar, all it takes is BB team to have very mobile heroes. They just get around this Timber. I agree. He's not that big of a damage threat right now. It's all survivability. So what happens when you ignore? This smoke is working out perfect for them. If you run into Malrina, it would be absolutely perfect. Instead, they run into Skeeter. That's just as good. มาหยอดบอดี้เมื่อครับด่านนี้ก็ใส่ไปต่อสกิตเตอร์โดนเปิดก่อนแล้วบอกเปิดก่อนได้ปูดครับมาลีส่วนนั่นฝั่งเซฟได้แล้วไม่ดีเท่าไหร่ครับพยายามจะกู้คืนครับบอกคุกกี้ทับเข้ามาแล้วต่อใส่นั่น GPK ถอยออกไปได้ครับแต่มีทางด้านฝั่งไอ้นี่ครับคุกกี้2ทีบอกแต่ไม่ได้เล่นเขาโคก็โดนเปิดก่อนเจอมิโร่แล้วแวบๆเลยเชนมาโอเวอร์โกดล็อกขาไว้ครับผมไม่ให้กลับครับ BKB ทำงานนะครับทางด้านฝั่งมิโร่โอ้โหฆ่าไงวะเนี่ยได้อยู่ฮะได้ก็คือได้ครับรีเชเดอร์จ่อก่อไปครับกบถึกครับผมกบถึกแต่เจอใบเลื่อยเฉือนก็ตายครับใบเลื่อยดาเมจเพียวบอกแล้วลดสแตทด้วยสแตทหลักแตกครับผม I mean, great reactions there from Falcons. Still crazy that BB team do not walk away the victors of that. Running into almost Snapfire and Klings at the very start. Part of the issue is the Klings is slow, so you don't get any Ags value out of this last. เนี่ยจังหวะเฟมิงลาโซ And then it แล้วก็วอลพันต่อยลุมคลิงครับคลิงโพซิชั่นหลุดครับ On everybody, to some of the skellies, the kisses, you have to disengage. And at the point where you have to disengage with a you lose a lot of the momentum in the fight. Sure. The ball gets split up. You're not fighting as a team. And that is, again, my issue with this Wind Ranger Largo synergy is Wind Ranger needs to go and kill somebody and kind of reset. Largo doesn't want to reset. He wants to just keep the song going, keep running at you. เดินเจอกันอีกแล้วระหว่างทางกันตรงนี้ดาโนของฝั่งนี้ถอยครับผมแมกนิไทเปิดมาแล้วก็ทิปเชนมาต่อวงแต่บอกเฟมิงลาโซลากคู่ไปกับเซฟโดนกระสุนสังหารนะผมจากด้านฝั่งคลิงก็โล่งก่อนไปนี่ก็จับผิดตัวโบนตัวดาเมจยังทำดาเมจอยู่ครับตายจีพีเคกับเซฟแรกก็คลิปไปแล้วก็สกิตเตอร์สอยด้วยคาโตมีต่อเสียไป4ตัวครับเสียไป3ตัวล่าสุดก็บีบีทีมส่วนนั้นฝั่งฟอลคอนเสีย1ครับเงินนำอยู่11 เคเข้าโรชาเลยหรือเปล่าก็จังหวะนี้เวลาเหลือไม่น่าจะปวดอะไรได้บอลสำหรับนั้นฝั่ง BBT ไหมคุกกี้เปิดนำร่องแล้วคลิง
A big misread for BB team. พิงรอบนก่อนครับให้ ATF ได้แทงครับรอเข้าพร้อมๆกันไปสอยนะโรชาร์ดแป๊บเดียวเดโซเรเตอร์ครับ Nice late game talents as well for the Timbersaw and the Snapfire if they can get to it. Even the Klink's talents are. เอจิโซ่มาชอบครับอยู่ที่ด้านฝั่งซิกเตอร์ครับ This is real scary for BB team. อ๋อช่องซูมไลน์ก็ได้ครับคนดูออนไว้ไม่เสียลายครับออนไว้ได้ครับ They've already gone on Klinks and it's not worked for them. Like he was taking. ใครออนบนคอมฝากเปิดเพิ่มให้อีกหนึ่งหน้าต่างหน่อยนะครับพี่วันนี้ซูมต้องสมัคร ID แล้วก็พิมพ์อยู่ในช่องนี้แจกไลค์นะครับผมแจกซับนะครับซัพพอร์ตได้มาคนดูขอบคุณมากครับ Outside of that scenario though, I think you have to find the snap if you can. I think he's doing too much overall sustained damage in the fight. But then do they kill that Snapfire? เจอคลาเปิดไหม Because she is a very พุกมาไม่ติดครับผม I don't know. It's เปิดมาเต็มใบครับจังหวะนี้ครับเรียบร้อยโดนสอยครับเส้นฝั่งมีโร่ครับสกิตเตอร์จัดการนะ Yeah. How many heroes can Kiritich kill in a fight? Like you have to wait for Focus Fire to come back up. That's just not a วาโลชิงวันที่12เลยครับไม่ได้พากวาโลแล้วนะดูไม่รู้เรื่องครับเอาไว้ก่อนแล้วกัน defense right now if you're BB team. Way too hard to aggressively look for anything, and that is the position Falcons want to put you in as a team. They're going to choke the map. They're going to get the lanes in. They're going to take the remaining outer towers. Potentially look for high ground. 1 นาทีมาครับลงต่อครับ Have a lot of time to set something up, and you have counterplay with the blink supports here. They're damn damage. For Malrine and this หากวอร์ทิ้งมาชิวการเปิดมา scary. Aeon Disc as well. That's huge for him. Great Aeon Disc game. If he can just survive, especially against either a lasso committal or some Wind Ranger focus fire committal, just buy time for the other cores to clean people up, it's going to be miserable. วางครับผม There's the army. สอยทาวเวอร์ครับ Set up and ready to go for that blink lasso pullback. เจอเบิร์นิ่งอาร์มี่ครับผมบ้านโดนรูดเป็นข้อ The rest of his team isn't really ready for this play. How could you even go into that? What are you going to lasso Klinks and die to the army? Yeah, pretty much immediately. They're just going to let it go. Watch and do nothing as little Skelly boy doing some work in this game. เดินถอยมาก่อนนะNow Falcons setting up just to take these lanes. One ไอเทมของนั้นควิงมาเป็นดูริฟายครับ some sort of slip up in Falcons formation. They sit up on their high ground. Not going to find anything though. Falcons are focused on คลีนนั่นทอมเมนเตอร์มั้ยตัวของฝั่งทีมฟอร์คอนของเซนคิงได้ชาร์จก็ปักตาได้ไออินดิฟอเรสครับไออินดิฟอเรสก็เป็นวอร์ที่ต้องปักโค่ต้นไม้ครับฝั่งศัตรูก็ดีเทคได้บอกถ้ามีดีเทคชั่นครับเจมส์หรือว่าซันดี้ขึ้นบ้านต่อทางฝั่งทีมฟอร์คอนตีเหล็กต้องตีตอนร้อนครับเพราะมีเอจิสอยู่เอเทมมีหัวใจมีชิวกาอัลโตเรนคอร์เบอร์นิ่งอาร์มี่อีกรอบครับเปิดมาเฟรมิงลาโซ่ครับเข้ามาบอลพันต่อยก็บอกเสียนั่นเอจิสหรือเปล่าครับเสียไปแล้วก็เรียบร้อยครับแต่บอลที่เมื่อกี้เสร็จครับย้อนลงมาต่อด้านฝั่งคาโนมิตายครับเซฟก็ตายครับซัพพอร์ต2ตัวซื้อเกิดได้ครับโรลิงเบลเดอร์ถอยมาก่อนไซโคนยื้อไปครับด้านฝั่งคริสโดนไซเลนโดนเตะหินมาย้ำลงต่อ1ทีเอทีว่าโดนแช็กเกิลครับคุกกี้ทับก็มาเข้าหลังคุกกี้ซับลงต่ออีก1ทีครับผมไม่รอครับมีรอริชเดอร์เจาะเข้าไปบอลแล้วก็พยายามจะหนีครับผมโดนดักคาครับจะได้เอทีครับโรลิงเบลเดอร์ไม่ผ่านทิปเชนเข้ามาบอดี้บล็อกอีกแล้วครับเอทีเอาจัดบอกว่าสแกตเตอร์เปิดยังต่อเรียบร้อยครับตีให้ GBK บอกว่ายั่วๆหน่อยครับ GBK ด้านของฝั่งคิริตีครับโดนคุกกี้ซัด1ทีกด BKB ก็สวนมายิงสวนไปครับที่นั่นฝั่งคริสตายบอกหรือเชเดอร์ลงต่อใส่ด้านฝั่งคาโดมีครับไม่รอดดีครับเดินวนเฉือนแล้วก็บุกบ่อครับบุกไดบ่อครับแต่ว่าผลักออกไปก่อนคิริตีเอทีบอกเอาอีกรอบแล้วฮะชครามปาลงไปครับแช่ตัวไหนเฟรมโทเวอร์มาหน่อยนี้ครับทิปเชนปาบอกอัดคาหน้าบอกครับเอทีก็ขึงไว้ให้เพื่อนตีบ้านครับเอาเมกาครีป Well, you've got a minute to be able to take the rest of the buildings here if you're Falcons. กดเคลือบไว้บอกยังไม่ได้จ่ายนั่นเบอร์นิ่งอาร์มี่ฮะ Likely going to be อาร์กานิมเซปเตอร์นะครับยิงธรรมดาก่อนนะ way to stall Falcons at this point. This lineup really came together. A very clean game from Malrine too.
He just did so much in that early and mid game. You didn't have a chance to snowball, and then these other two cores are just out. เล่งเอาเมกาครีปเลยครับ Wind Ranger cannot. เวลาเหลือๆผมว่าจากดาเมจของนั่นคลิง in a style game where you have two cores that need you to do most of the damage. It's not that kind of hyper carry. It's not the same turret hero. เป็นวิงลาโซ่เปิดอีกแล้ววงกลมครับล็อกสวยนี่คุกกี้หนึ่งครับแล้วก็ชักกระชอนผูกมาแล้วไงครับทำอะไรต่อไม่ได้ดีก็เซฟตายครับทีมเชนปาดไม่ต่อทีมเซฟสวยครับรู้อยู่แล้วว่าทางด้านตัวของฝั่งทีมบีบีจะเปิดด้วยจังหวะนี้แล้วบอลดิเมอร์สวยจัดครับกวาดหมดจอครับทางด้านฝั่งมาลีนโอ้ my god แล้วก็จีจีคอครับเป็นทางด้านตัวของฝั่งทีมเนี่ยครับบีบีทีมพ่ายครับฟอลคอนไปในเกม2เสมอกัน 1-1 ครับแบ่งแต้มกันไปครับในเพลย์นี้Kind of expected this series to go 1-1. What the game, bro? We're going to see him again, probably deep in this event, because they are both very strong. They have good ideas. เจอพลังการโดดดูเข้าไปครับคนดู We saw the game 1 with the save coddle. แบ่งแต้มครับเพราะว่าการแข่งขันเป็นโบ2นะคนดู Game 2, I think the draft was more favorable for การแข่งขันเป็นเบสซอฟ2ครับนะฮะก็จะมี 2-0 กับแบ่งแต้มเลยครับแบ่งแต้มไปสมันชันครับฟอลคอนชนะเกม2กับบีบีชนะเกมแรกครับAgain, you're going through the meat grinder. You're going through the clinks. You're going through the timber saw, and then you have two supports that can interrupt that play. It's way too hard to keep the formation here. If you're Boom Boys, as they're going by in game. Interesting series. Will be interesting to see how these two teams develop. แต่เกมนี้ก็ตามดาวไม่เคยโกหกใครครับหลายคนอาจจะมองว่าทีมฟุตซอลตายรัวต้นเกมใช่ครับทีมฟุตซอลเล่นยากครับผมบอกคนดูแล้วตั้งแต่ดาวว่าทีมฟุตซอลเล่นยากครับเกมนี้แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับในช่วงต้นเกมเท่านั้นแต่ว่าหนีฟาแบบปีศาจร้ายจริงครับ ATF อันนี้ยอมรับสเปเชียลิสต์ทีมฟุตซอลอย่างเงี้ย But I think if you're last picking a 4 position in that situation, it really has to just consistently do work over the entire game. And it's not like your 4 is not going to stop ATF Timber. He knows how to itemize. He knows how to play against the bad matchups. It's too difficult. When at least comes to this tournament as a whole, it's important to establish some threats in the draft. And I do think both teams did this in the series tie, right? You now have to worry about, okay, Maureen, is he a Sapphire player? Yes. Yeah, he absolutely is. He looked sick in this game. You've got the GPK Earth Spirit, even if it lost in this game too, looked fantastic in game 1. And that save Coddle, which you already know those threats exist, but it's good to establish, you know, at the start of the tournament, hey, this is what you're going to be having to worry about for this meta. It only takes that one call. นั่นเอาไว้วิกฤต Yeah. And then that ต้องเวอร์ดิฮอกเวิร์กหาข่าวดีจัดสเปซดีจัดเลยฮอกเวิร์กเกมนี้สู้ภาพชัดกว่า YouTube ใช่ป่ะจัดไปพี่พิมพ์ไว้เลยพี่เดี๋ยวจะมีสุ่มแจกกิฟต์อยู่แล้วครับพี่ Like I legit think it just looked like a more stable hero and it's a tankier hero. I think Falcons are going to play better around a tricore that is tankier. คู่ต่อไปนิกมาแต่ผมเช็คก่อนนะว่าฟีดมันลุยได้เลยลีก้าก็ 2-0 ทางด้านฝั่งเกมเบอร์ลีเจน 2-0 in scaling together. It's the 3-headed Hydra, right? Like even if you kill one of the carries, the 2 other carries are killing you. That's when this team looks the best. That's when their supports can just create space and find those little openings. So cool game from them. All right, well, Falcons will get the นิกมาอีก15 นาทีเลยนิกมากับทีม L1 เริ่มครับ with Slacks, who's got Skeeter. คุยกับสกิตเตอร์นะครับ We are here with Mr. Skeet from Falcons. Good to Mr. see you, Skeet Skeeter. You of seem Falcon, very, yep. for once, stoic. You're super focused. We got you right after a game, and you were just locked Falcon in. man, How are you feeling after that series? It's a casual Falcons losing first game of the tournament, so yeah, I'm used to this. Absolutely. I mean, I always get worried. I see that first game. No offense to you, but it's like, gee, are they okay? Like, that is not good. And then you guys just instantly bounce back. What is up with that? Is that a fatigue thing? They clap and they're very excited. Is that a fatigue thing? Is that just let's just get it out of the way? What is up with the first game every tournament loss? I have no idea. If we knew, we would have solved it by now. That's not a great answer, but I'll take it. Thank you very much. Well, I am always down to see a nice Wind Ranger stomping. Well done. Congratulations there. I did want to talk to you about Clinks, though. Dota Capitalist was extremely angry about this Clinks. He thinks Clinks sucks. He was just S-talking the whole time. You guys seem very confident in it. How do you feel about Clinks? Do you like it when you get picked at? I think the hero is decent. I mean, we kind of were forced to pick him because they banned most of the range carries with Trent. So
He's decent. I wouldn't say he's like too powerful or anything like that. Oh, of course. We wouldn't tell the other teams that he's good, right? We would just say he's decent, right? That's the smart thing to do. All right, let's talk a little bit about that match with ATF getting that Timber Saw. I always see that. I'm like, all right, they're probably going to win. Malrine gets Primal Beat. They're probably going to win. Is that how you guys on the team feel? Is that just like, okay, we secured ATF Timber Saw, the game is over? Or do you guys feel like, maybe there's a chance we lose? รู้สึกอย่างนั้นแล้วถ้าทีมต่อ ATF ได้จับก็บอกก็เป็นงั้นหรือเปล่ารู้สึกว่าวินไหม The game's gonna be easy, and we kind of knew it's in the back afterwards. So is there any pressure at all, or are you guys just in relaxed city? Do you feel like a lot of that pressure is ก็บอก taken ว่า off ช่วง of เว you? ลา Because หนึ่ง some ก็ would อุ่นใจ say ก็มี ATF อยู่ครับผม that, นะ especially with Malrine, ก็จะทำให้ like, in the mid with รู้ the ว่า ATF Sapphire, มีคอย you're protect not อยู่เสมอ actually the carry. It's like he's the carry. You're just kind of อุ่นใจว่ามี ATF อยู่ด้านหลัง Would เส you มอ agree with this? Yeah, I mean, I was clean to the tank. I mean, that's a good position for you. Do you ever get mad? I mean, they should respect you for โดยเฉ God's พาะ sake. มา You're ลี the นี่ก็ carry. You เหมื should อน be แบบ making the calls. เขาเรียกว่า Do you like silent letting ฉุกเฉิน them นะ kind ผ of ม take ปลุกเร้า control ตลอด of เว these ลา games, เห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหม or did you wish you could do a little bit more of the murder? ได้ฟังเลย Maybe if I was younger, it would bother me, but not anymore. กิเตอร์บอกเห็นด้วยเห็นด้วย How old are you, bro? 27. What are you talking about? This guy isn't even Unkstat. You know, the average Dota player these days is like 35 to 38. They just did a study a few weeks ago. I mean, what about carry role though? Yeah, that's true. They do retire by then. All right. Well, thank you so much, Skeeter. It was a pleasure. Thank you so much. It was an incredible series to watch. And we're going to see more from Falcons. But for right now, let's head back to our panel. Thank you. Thank you very much, Slax and Skeeter, of course, as well. My doubts with that stat, but we'll not get into that. We will get into that second game though and break it down a little bit more here with Lacoste and Seb. This game, Seb, what do you make of it? ATF Timber, in case of trouble, in case of need, when you're Falcons, there's always a plan B, and I think we saw that plan B unfold. Break the glass. Like that emergency button. มี ATF ทีมซ้อนอะไรต้องมีแผน B you pull it down and you get the ATF Timber, and next thing you know, the enemy throne is falling. Yeah, it wasn't that black and white though, Lacoste, was it? Yeah, it wasn't. I think the biggest difference came out from the mid lane because he got completely stomped. This is Snapfire. Like, we talked about Earthsplit, it looked godly in the first game. In the second game, it really didn't look as powerful because he was off to a really bad start. He was like using his ulti. They were stacking constantly for him, trying to get him back into the game because he was pushed out of the lane relatively early on. You're playing against Snapfire, against any melee heroes, like up to 35% extra damage once you're on top of somebody. ก็เป็นตัว powerful นะแต่ว่าสตาร์ทแย่ไปหน่อยครับก็เลยเล่นยากไปเลย sometimes even more, and it gets very, very difficult for you to play the game. I mean, the big difference in the draft was Earthsplit was a counter pick in a way. He saw the Ember and he decided to play Earthsplit. He also had a Coddle to play with, whereas this time around it was just blindly picked. And I think this already is going to start shaping the meta for when you're able to pick her spirit and what you need to see before you pick it. I also think the support matchup, I mean, he was playing versus two of the strongest supports of the patch, probably the top, literally number 1, number 2, which is Treant and Clock. So even though, I mean, he was playing from behind and he also had like worse supports by definition. So the trio running around, going for objectives, going for runes, it didn't work for them. So he never really got to pick up some steam in the early game. I was told that Batrider, together with Lario, was going to do just fine against Klink's Treant, and they were going to be able to get a lead out of that พูด lane. ง่ายๆคือซับโดนเปิดเยอะอะไรเงี้ยจ่ายไปไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่บีบีโดนสวนนะโดนจับตลอด but then the game was locked, right? Like there was nothing else to play for. Yeah, nobody can make the move because your Earthsplit, he's not making the moves. He is trying to get เดี๋ยวก็รอ himself back into the ก่อนนะ game, farming in the triangle, and the supports that they have, they don't really make plays that ฝั่งนี้ easily. มาขอย้ายฟีดแป๊บนึงครับ ย้ายฟีดแป๊บนึง Real niggas switching up over pussy, that's treason. This pussy good, got a nigga finna knock out. Waterworks, bitches claiming they won't smoke, we bring the block out. These weak bitches ain't no shit, we finna pop out. Pop out, pop out. Tell them niggas bring the Glock out. Pop out. อีก4 นาทีแล้วครับเดี๋ยวมาเข้าห้องน้ำก่อน These bitches ain't no shit, we finna pop out. Like, baby, call me daddy, know I like him from the hood. Strapped up in that Rover, he like, babe, with me, you good. He like, babe, come take a ride with me, you know I brought the wood. And they know not to play with me, I wish a nigga would. Damn, babe, where you at? Just send an addy. Where you at? Bitches on like talking shit and still won't add me. If he ain't
got it, then I go get it from his pappy. Ain't got no time for a nigga acting sassy. This pussy good, got a nigga finna knock out. Waterworks, make a nigga bring his Glock out. Bitches claiming they won't smoke, we bring the block out. These weak bitches ain't no shit, we finna pop out. Pop out, pop out. Tell them niggas bring the Glock out. Pop out, pop out. These bitches ain't no shit, we finna pop out. Here it go again. What's up, Ray? Yeah, it's me. Woo! Yeah, yeah. Me pidieron barra como Ivy Queen o como Lauryn Hill o como Foxy Brown o como Queen Latifah. Me pregunto si a cambio me dan visa. Viviendo mi vida como Leo Kim, como Messi o como Wiz Khalifa. Tú me examinas como Nicki Minaj o como Baby Tricks o como Cardi B o como Glorilla. Algunos dicen que es influencia cristiana, otros responden que es corrupción muy temprana. Yo en parte pienso que por mi vida hay pana, y eso es seguro, Dios bendijo mi membrana. Quiero comida y esta fama, te cambio tu lana por todo mi drama. Van 15 años que yo no duermo en mi cama, son 2 millones pa' yo cortarte la grama. ¿Qué tú quieres ahora, what you calling for? A ese baby ya le di mi accord. Esa vaina ahora es como un Focus 4. No te gustó lo que me cambiaste por. Me pidieron barra como Ivy Queen o como Lauryn Hill o como Foxy Brown o como Queen Latifah. Me pregunto si a cambio me dan visa. Viviendo mi vida como Leo Kim, como Missy Elliott, como Wiz Khalifa. Tú me examinas como Nicki Minaj o como Baby Tricks o como Cardi B o como Glorilla. Nací con mi tinta, mami me dio la pinta. A palo dogmático no entro en cinta. Quiero hablar conmigo, pues haga una cita. Y capaz que por dinero veo que necesita. La iglesia quiere que crea lo que recita. El político local mi voto lo duplica. Te venden cannabis porque te medican. Y así la autonomía te la dosifican. ¿Qué tú quieres ahora, what you calling for? A ese baby ya le di mi accord. Esa vaina ahora es como un Focus 4. No te gustó lo que me cambiaste por. Me pidieron barra como Ivy Queen o como Lauryn Hill o como Foxy Brown o como Queen Latifah. Me pregunto si a cambio me dan visa. Viviendo mi vida como Leo Kim, como Missy Elliott, como Wiz Khalifa. Tú me examinas como Nicki Minaj o como Baby Tricks o como Cardi B o como Glorilla. Go hard like I'm Kobe, 24 on the clock, grinding hard to the morning, promise that we won't drop, I can take no losses, pray that we make it out, we ain't scared to take a shot, guarantee we won't stop, $250,000 for the plain Jane, every day I go get it, 50K for the bad bitches when I step in Magic City, batting up like Showway, I'ma hit it off the building, you can have my throwaways, I ain't even being tender, always buy my cash, I could never miss a digit, I wonder if that ass real, I just wanna get up in it, you can have them racks, babe, just gotta mind your business, I barely see the time, cause the watch too expensive, go hard like I'm Kobe, 24 on the clock, grinding hard to the morning, promise that we won't drop, I can take no losses, pray that we make it out, we ain't scared to take a shot, guarantee we won't stop, 6'3" when I'm cruising, on the island on the yacht, bad bitch call the phone, she just wanna smoke us out, overtime working hard, getting money don't stop, we all came from the bottom, we all try to make it out, you go brick by brick, till you build a house, never switching my team, I'm down for the route, 5 rings like Kobe, I'ma hit it in and out, in Europe like I'm Luka, gotta fly them bitches out, go hard like I'm Kobe, 24 on the clock, grinding hard to the morning, promise that we won't drop, I can take no losses, pray that we make it out, we ain't scared to take a shot, guarantee we won't stop, guarantee we won't stop, guarantee we won't stop, 24 like I'm Kobe, 24 on the clock.
remember way back when it started off as a jet. Ay, dinner days with the Kool-Aid and the Thunderbird getting lit. Ay, man, it was bad. Had to put them all on the list. Ay, knock them all out the park now. When they throw a pitch, I don't miss. Ay, started to know I was him. Ay, different from all of my friends. Ay, I see myself in the bins. Ay, never end up in the pen. Ay, wasn't a life I could live. Ay, now I'm too focused on ends. Ay, I said I'm too focused on ends. I'm going legit. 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 Look, watch you sling that dope. Fiends like I own that dope. Acting like I ain't know. It ain't science though. I was really raised like that. That's why I grind hard, no cap. Tell them you can check my stats. Everything said are facts. Look, I learned quick from the drug game, but I ain't never want to jump in it. I seen fools lose their whole lives cause they ain't use their mind when they in it. My mind learned real quick. Watch my steps and I'm winning. Got a Model 3 and seats, roll the windows up cause they tinted. I'm going legit. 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 Let's hit this one out the park. Yeah, yeah. What? They all stars out here. Yeah. They kick you when you down, but they love it when you home. All-Star weekend, we at the Super Bowl. They call me when they need me, when I need them, they be gold. She hit me cause she tryna get her candy out the globe. I pour a shot of any lighter blood, she on her toes. She wanna be Miss Blanca with the brick, she on the road. Shorty thinking she a boss, she really think she me. My heart from New York City, I'm gon' pull up for a 3. But really, I'm like Gilbert, I was facing felonies. I be moving packs, can never get enough of these. My crib a dealership, you know I got expensive keys. Told my girl below if she get out in 63. Drippin' in Celine, my girl, she drippin' in Dior. I don't want the lean, past the flame, who want the smoke? All-Star weekend, we cruising on the boat. All-Star weekend, we sitting on the floor. Drippin' in Celine, my girl, she drippin' in Dior. I don't want the lean, past the flame, who want the smoke? All-Star weekend, we cruising on the boat. All-Star weekend, we sitting on the floor. Used to have to keep the chopper on me when I sleep. Shame I spend my time on a goofy little chick. Now I got Miss Blanco sending packs, she on the road. If you wanna book me, $250,000 for a show. Gotta check the nails if it's clean, nothing sold. Watching out for rats, wearing wires on the low. Crashed out the Phantom, told my girl it's Bob Roberts. Cash or it's credit, need $100 million regardless. Drippin' in Celine, my girl, she drippin' in Dior. I don't want the lean, past the flame, who want the smoke? All-Star weekend, we cruising on the boat. All-Star weekend, we sitting on the floor. Who want the smoke?
ทำไมมันเวทีใหญ่ It หมด should วะ be passionate, Jonathan. We'll see how it does go. Again, game number 1. I'm very intrigued to see what kind of drafts we are gonna เฮ้ย kind of ใครยืนอยู่ bring นั่นน่ะ out. And หัว early ร้อ on น in ๆอ่ะ the tournament, you do expect the meta to just shift over and over again. And it's day 1. We're ใครยืนอยู่นั่นน่ะหัว not ร้อนๆ expecting อ่ะ too much. You kind of anticipate เฮ้ย the usual meta picks here from these teams, but at the same time, you don't really know. It's an international tournament. It's the World Cup. You don't know. No. It's so open to change. Again, the drafts in the last series, mids were ignored until like 4th pick. You know, you were prioritizing a lot of safe lane bans, particularly for Ghost. I don't know if you're going to do that again here against Enigma or against L1 team. You didn't see Hoodwink picked up here. Yeah, no Hoodwink, no Silencer to counter Bane either. No. Right, like a lot of, no puck. No. Like sometimes not even banned, just no puck at all, which is just kind of insane considering how crazy puck can be in dominating mid. So maybe just down to Earth Spirit being picked up. I think that is one particular match where it feels awkward. Again, so we can see our teams on their walk-ins as well. Lovely L1 team having something to prove here. And I'm always fascinated when you see like Zayats on a team that's trying to prove itself, right? I feel like this is the guy you bring in to form a team up, right? To bring them up to the next level. Zayats is the man that will make that happen. He certainly does. He certainly has. And one of my personal favorites in terms of the facial expressions. Zayats always has a... He says a lot with his face, John. I'll tell you that. It's always a pleasure to see him. Team L1 นี่มันเท่ The man himself. Zayats just a real man of the people, I want to say, Jonathan. Always very entertaining to watch. And L1 team certainly may be looking to be the dark horses here in this game, or rather this series coming up. But nonetheless, I still do not underestimate. No. I can see it happen. Yeah, for sure. I mean, they might have some interesting ideas. I think what I want to see from L1 team is maybe some aggression. I think that's something that Enigma might not be too ready for. You know, they kind of get themselves in a slower style. Of course, they can play fast. ใครอยากรับแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกได้นะครับผม Because when you think of Zayats, you think of like the Foster Ham. Yeah. Right, like that is the one thing. He will การอีก 2 ท่านครับ ให้ครบ 1,000 ผู้ติด He will ตาม open up that lane matchup for you every single time and just kind of try to crush the off lane as well. So I want to see if that adaptation carries over. Of course, Enigma Galaxy. I mean, what more can you say about this team? Right? They are. I mean, this is a team that everyone's had hopes for. Everyone's been looking at. Everyone has wanted to see back in the limelight. They've gotten they've gotten their way back to the international. They've gotten their way back here into the Esports World Cup after a very touch and go year. I mean, is this their moment, Mikey? You know, is this the time for them to rise up, qualifying to 2 big tournaments in a year? This roster looks really good. ส่วนนี้แต่ใครออนซุปไลน์ไว้ก็มีแจกทางด้านฝั่งกิฟต์ซับนะครับผมออนกันได้ก็ออนก็ได้ครับสมัคร ID ไว้นะครับผมแล้วก็ออนทิ้งไว้แล้วเข้าไปคอมเมนต์ด้วยครับเจ้าครับพี่ดีครับเยี่ยมซุปชัดเจ๋วเพราะมีแจกกิฟต์ซับในซูปนะครับอิ่มอร่อยแน่นอนแต่ว่าใครไม่ได้สนใจกิฟต์ซับอยู่แล้วก็ออนช่วยได้ครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในยอดนะครับผมนะฮะ They are a great team, and again, ให้ผมได้ต่อสัญญาในควอเตอร์ที่ 3 นะครับผมขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับทุกคน I think again they're the 2 newest members. It felt like these changes that they provide have been, again, to the net benefit of the team. They've had enough time to really start to gel with each other, as we've seen from these qualifiers. Yeah. So it's a matter of how refined have they gotten. You know, again, what some of the haters might be asking was it really a fluke? And we're going to have to see if it really was, but I don't think it was. I don't think it was fluke. They beat some pretty good teams in those qualifiers. And honestly, all the players on the team are pretty fantastic. Like, I was always a big fan of Lorenov and Aurora back in those days. Divine Lama, you know I'm a big fan of him. Yes. Always. Not the throat singing, though. No, let's not talk about that. Well, let's not talk about that. Obviously, he's got the jawline of the gods. Very jealous. I don't even know why you're laughing, John. Any man would die for that jawline. That's why I have a beard, John. I'm trying to hide how small mine is, right? Nothing to laugh about. Yeah, you wouldn't have the balls to go outside and throw it at the Valam. I promise you. I have no reason to. I'm just saying you wouldn't. I love his throat singing. You wouldn't dare. Yeah, I love the don't think his throat singing is great. You're ชวนกลับไปเล่นเซิร์ฟนะ You have an issue with him. You're outing yourself. Because throat singing there's an area right there. You know, we saw the cage. Throat singing isn't good. There is a cage. There is a cage that we could possibly get involved in and maybe have a bit of a scrap. You and I will talk about that later, John. We might have to, use that cage a little bit. It seems fun.
Anyway, John, what should be fun is this game one coming up. I realize, we've talked about these two teams quite a lot, Jonathan, but as you can see, the game one draft isn't underway quite yet. Would you mind giving us some more statistics to possibly allow us into the game one draft? Statistics? Yes. Well, what stats do you want? It's day one. What are you looking for here, Mikey? Are these new teams, are they, John? No. Oh. But relevant stats, it's been, a few weeks since TI Quals. Enigma had a 70% win rate in TI Quals. That's a stat. Okay. L1 team, for some reason, I couldn't find info. Okay. And that's good. Yeah. So 70% win rate. Doesn't seem like you do wrong for Enigma. You and I on our debut panel experience. What do you mean debut panel? We've done this online so many times. This is the exact same thing, except there's a camera. Yeah. Some lovely cameras on hand. This is the exact same thing. I don't know why you're acting like, oh, this is so new. It's like, the only thing different is that I'm not saying the dumbest stuff I could possibly say. You're saying it can get worse. It could get worse. Okay. And I'm saving that for maybe later on. Okay. Later on, if I have to. Yeah, you might actually be here the whole time. That could It's be going to be good. Not me. Oh, no. I'm getting out of here. Oh, Ricky's going to have a good time. Oh, yeah. I tried to warn him. Game number one, Jonathan. Yes. You could talk about literally anything. Well, what do you want me to talk about? And you threw it to stats. What do you want on me day to talk zero. about? John, you want me to talk about how my day's been? It's horrible. I didn't sleep. I missed breakfast. I barely got on the shuttle in time. I couldn't find a nice outfit. I didn't have time to iron my clothes. I wore a jumper that was too hot for the weather. It's been a horrible day for me, John, apart from the Dota 2. Is that what you wanted to hear? My wife hasn't said she loves me. I mean, it's horrible. Mikey. Give me some statistics, John. We're doing a broadcast, not a live therapy session. We do this in the room alone. Yeah. I do give you free therapy, but these people don't want to be your therapists. That's all right. Quit chat and just like, guys, come on, what is this? It's not a therapist. I do feel sorry, Mikey, if you're having a bad day. It's all right. It can only get better because you're not stuck here with me for 2 more series potentially, at the very least. You never know, Jonathan. It could happen. It could happen to me. You never know. These things do tend to happen to me as days do go on. Go on then, Mr. Genius. What's the topic we're talking about then? If it's not statistics, what is it that you're so willing to talk about here on the B stream of EWC? Go on. Show me how smart you are, Mr. Host. I mean, you were talking about being here in Paris. What's been your favorite part of Paris? You know what I do the like? Food, the cafes? The lifestyle, John. The lifestyle. The lifestyle is very nice. They go get a bottle of wine. They sit at a cafe. I'm not gonna talk about what they do at the cafe, but they cigarettes. John. It's not a nice. Okay, I don't want to promote it, but they smoke cigarettes a lot and they just drink coffee. It's a nice lifestyle. Yeah, they just don't smoke. It's not good for you. No, it's more of that. They live freely, you know, like without concern for others, or not in the sense that they don't care. Yeah. But they just live their life, and I think it's been very laid back. I think that's been surprising because I always expected Paris to be like a very high-paced city. Everyone's on the move, everyone's up to date with like the fashion standards and all of that stuff, and it's just pretty chill, pretty nice. It is. It's nice, and you can see why. It's a city of inspiration, isn't it? It right? is. Like, it really is. Like, not even just because of what they have in terms of structures and art, but what inspired that art before it was there. I think it's just a beautiful place. Is it wrong of me to be a bit negative, John? What? The statues are great and the Arc, the Triumph. Arc de Triomphe, yeah. Is the Eiffel Tower a little bit on the overrated side? I don't know. It's a big. I know we're in Paris, John. I don't want to start fights. I don't want to. I'm Australian. We don't really have a monument. We got a rock. Yeah. It's a good rock. Yeah. It's a big rock. It's a big It rock. has significance, but we don't really have much else. You have the Opera House, right? Would you call that overrated? I think you would call it overrated. It's the Opera House, but we don't actually. They don't even play opera in it. Do they not? They don't. Nowadays? No. It's like a glorified parking lot at this point. I'm not going to lie to you. Yeah, I was there the other day. Outstanding. Wow. Yeah. No, I think the tower, I mean, look, I only have the words of a great man called SVG on the A stream. Okay. And he said, I quote, that's the only time I've ever heard him enjoy something. He really loves the Eiffel Tower. Yeah. I was so surprised. I didn't express it to him because I didn't want him to be too shook, but I was very surprised he said he enjoyed it. Yeah. So I think if SVG says it's good, it must be good, SVG be positive about 'Exactly. รอวอลวาร์ปรอขึ้นเรือจัดไปพี่
literally nothing. อ่อนทิ้งไว้อ่อนไม่เยอะผมจะได้แต้มไม่เยอะในนั้นฝั่ง Esports เวิร์ครับคนดู But you know, reservation lines, we have แต้มเอาไปแลกเลยลูก a little bit of time. เห็นว่าแลก P5 ได้แต่เห็นอันดับแล้วไม่น่าจะไหวอ่อนไว้ก่อนเพื่อได้ค่าขนมนิดหน่อย Perfect. Like again for us. ทำไม Forza มันขับโคตรยากครับ Pretty good, pretty comfy. Yeah. I wonder how many Forza. of the teams would do that walk. You reckon? มัน Would any of them take that walk? I don't think they have the มันต้องผ่อน necessary นะครับผม talent to navigate. มันต้องผ่อนแล้วค่อยๆเลี้ยงไป They have their manager. Yeah, they have their manager. Would they go on the walk? The manager's only got 2 hands, Jonathan. I'm not sure if they ต้อง do that ผ่อน thing ค่อย they ๆ used เลี้ย to ง in ไป high แบบ school. They ต้อง just tie it together. ถ้ามันมีไกด์ไลน์บอกแล้วผ่อนจนขี่มันเป็นสีฟ้าแล้วมันถึงเล่นง่ายแต่สีเหลืองก็เล่นแล้วเลี้ยวง่ายแล้วแล้วถ้าสีแดงไงก็หลุดโค้ง I mean, these guys are making ridiculous money, and they can't even withdraw it. Forza ฟิสิกส์ขับรถมัน That was an actual มัน story. ยากแล้วผมว่ามันยากเกินไปด้วยผมว่าบางทีมันยากจนไม่สนุกแล้วในจังหวะเลี้ยว I think. เพราะว่ามันถ้าเป็นเกมมันควรจะแคชชวลกว่านี้เลย I think I've. ผมไม่รู้ว่ะมันดูแบบ I have degraded my quality of บอกไม่ life ถูกเหมือนกัน by hearing the OG. เอาเป็นว่าผมเล่น GT ผมยังรู้สึกดีกว่า I mean, I love it. เล่น GT แต่ว่าเรื่องภาพอะไรเรื่องความแรงเรื่องรถอะไรเงี้ยมันสวยจัดเลย Forza อย่างเดียวคือเรื่องฟิสิกส์เลี้ยวเนี่ยฟิสิกส์เลี้ยวผมไม่ค่อยชอบเหมือนกัน Yeah. Sometimes, you know, it's like I see the ไอ้พวก problem now. โปรเพลเยอร์ก็บ่นอยู่นะ And then Mr. Lane's just แบบเข้าเกียร์เองแบบอะไรเองมันก็บอกว่าสู้บอทแบบยากสุดไม่ได้มันบอกว่าฟิสิกส์เลี้ยวมันอุบาทเกิน I'm not even joking. แล้วบอทแม่งยังแข็ง On the internet, บอทแบบยากสุด Don't doubt yourselves. Do whatever you want. Anyone can make it. เลี้ยวตามลายแล้วทิกกี้เบียดแล้วก็แล้วแบบสู้ยากสู้ได้แต่ก็คือสู้ยากไม่ได้แบบอีซี่พวกโปรเพลเยอร์ใช่สกายเดย์ว่าไงครับสวัสดีครับดับกระจกได้ยังน้องชาย Would you do that? Would you do that? No, we're not going to dance for TikTok, John. You don't want to? We have some time. No. We could put on some music. We could do something viral. Oh, a viral moment. For the record, we're not the ones in control. แม่ต่อให้จับนี่ฟอร์สปีดมาผมว่า GT ก็ยังสนุกกว่าดีเว้ยจังหวะการเลี้ยวฟอร์ซ่าแม่งจังหวะเลี้ยวแม่งคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะผมว่าดูแม่งดูประหลาดไปหน่อย I'm not. But I am still in charge of not starting this game. Okay. You better spam chat. แต่ก็เล่นไปแต่มันจะเล่นแบบอึดอัดหน่อยมันต้องเข้าโค้งแบบเนียนจริงฟอร์ซ่าเนียนแบบเนียนกริปเลยแล้วก็ต้องวิ่งตามลายให้ดีซึ่งผมคิดว่ามันแพทเทิร์นมันไม่สนุก I've already made that joke, John. I don't know where to go. Is there a player called I don't know? Be honest with me. Did you go clothes shopping for this tournament? Yes. You did? Yeah. I thought บอทแม่งยังโหดใช่บอทLooks pretty good, no? Unbeatable แม่งโหดจัด impressed that you spent money on them. พวกโปรเพลเยอร์ฝรั่งในเล่นดินยังบอกเลยว่า No, they do look good, John. I'm just joking. Yeah. It's whatever, you know. I get these clothes. ว่า I แบบ never wear ขนาด them. เข้าเกียร์เองก็ยังไม่ไหว Let's stop เข้า pretending เกียร์ that เอง I've ทุก got ทามมิ่งไต่โค้งแล้ว Yeah. Every You show never. No. I've never นี่ seen. ชายใช้นี่พักล่าลีกนี้เตรียมตัวไป PVE หนึ่งได้เดี๋ยวค่อยว่าครับ No. ก็ดิสคอร์ดตอนค่ำๆดึกๆตลอดได้ไงก็ทักมา I would never. I don't even know my size, John. I'm a big baby, John. มาแล้วพี่ดาวไว It was either marriage or death for me, John. That was about it. There's nothing else was coming for me. I got no talent. I love how intense her music is. บุรุษที่ทรงพลังที่สุด With how our players look, Kurogi. it's really building me up to expect something. Indeed. ถ้าเจอไอ้ห้อยเดดิสอะไรก็ฝากเอาห้อยไว้ก่อนก็ได้ For this game number 1 draft. Very, very excited to see how this one pans out again between these two teams. Of course, L1 looking to be the underdogs here. We both would argue here in this series, but certainly plenty of surprises, I'm sure, for EWC coming right up, and this could be one of them. L1 already looking pretty happy. I don't misunderestimate the presence กลับมาเรื่อง GTA ก็นั่นแหละ He's that kind of guy. It's like an older brother figure. ใครจำสมัยเล่นเฟนก็มีพี่เขียดหรือว่าช้างชวนไปมันทำเซิร์ฟ GTA เขาอยากไปเล่นอยู่ถ้าเป็นโลเพดีๆแต่ถ้าเป็นโลเพต่อยตึงผมไม่ค่อยอยากเล่นถ้าแบบ PVP Battle ผมไม่อยากเขาเล่นไม่อยากเล่นไม่สนุกถ้าเป็นคุยกันแบบหาเล่นคอนเทนต์กันสนุกเลย And again, it feels like the storyline's the same here. Maybe not as young of a roster for sure, but a roster that does have that potential to hit that next level. It's a matter of just will they hit that level now? And yeah, the next level think Enigma is pretty good.
benchmark to test themselves up against, right? Because this is a team that has been on the up and up, and yeah, there's a lot to prove. จอยผมพังไงอยากซื้อจอยใหม่แต่ไปกดดูเอเปกแม่ง 3,000 เกือบ 4,000 เอาไว้ก่อนเนี่ย Proofs, equations. เพิ่งเจียดเงินซื้อตู้เย็นไป Can I just say while we have a bit of a break? Well, what do I need to prove? If I've given you the right answer, what proof is necessary? Here's the answer. Yeah, but how did you reach that answer? Well, that's without for them to calculating. Why would I give you the answer? What do you mean? What do you mean? I work towards the answer. Why do you get to cheat and have the instant gratification of knowing the way to get the answer to? You figure it out. But how did you reach the correct answer without calculating? No. I know I calculated the answer, John. I'm just unwilling to provide it to somebody else is what I'm saying. No, but I'm saying if you've calculated it yourself, why not just write it down? That's because your I'm giving them the way to calculate it. I want to be the only one that knows that. That's valuable, John. Think about it. You're staring at me as if you just heard the dumbest thing in existence. I see that education in Australia also goes a little bit upside down, I see. I like crayons. The green one tastes funny. I think the white one's very healthy for you. Have you tried those? I think they're excellent if you manage to chew along with them. And yeah, colors are nice. Always very, very clean. I find the taste is much more strong when you just stick it right up your nose, the crayon. You know, they say 90% of flavor is smell anyway. Yeah, that's true. That's true. What had the best flavor then? Nasally. The orange one, John. The orange? Yeah. Did it smell like orange? Yeah. Really? Yeah. That's pretty cool. That sounds like high quality crayons. You know, in the Philippines, if you got these packs of crayons, you know, the ones that big pack of crayons, you were like ultra rich. I don't know why. Like the parents never bought it, but if you saw a kid with that, you know, they were bloody rich. It was the same. We had it in my schools in Australia back in my day, Jonathan. Right? It was all about the pencil case. Right? You had to be cool. If you were cool, you had the pencil case. And depending on what pencil case you had, you had Batman pencil cases, Spider-Man, the printer. Unbelievable scenes at my schools, Jonathan, with these pencil cases. Thankfully, also what appears to be unbelievable scenes here at EWC. We've got draft number 1. Outstanding. Underway. Thank God for us and the viewers. There we go. We see some much more in line with the meta. We see that puck being banned out here by Nigma. Lone Druid once more, along with the Train Protector. L1 do take care of the Viper, Io, and Phoenix. So that does leave stuff like First Pick Storm. That leaves stuff like some teams love their Io. I don't know how highly I'd rate it just yet. Ember, Hoodwink, Bane. See the Drow being banned out. So getting a little bit just prioritizing some of the core bans. And I'm so curious what they start with here on the side of Nigma. Like, do they go back for a mid pickup? Do they play more conservatively? Open up with like their support pickups first instead? มาดับมาแล้วบอก We'll คน see Clockwork coming out for L1 team. I do love that. I think even though the Clockwork game we saw เสียงมันจะไม่มีเสียงคลีนฟีดนะรายการจะบอกว่าครับมันเป็นแนวโคสตรีมก็คือ2ช่องหลัก นิกมาก็คว้าคีปเปอร์ไปก่อนจีเอสบอกว่าเล่นคีปเปอร์อีกแล้ววันนี้ considering the limitations of this hero before. So ดับเปิดคล้ายๆคู่เมื่อกี้เลยเกมแรก Falcons กับ BB แบนไทยเทรนส์แบนปักแบนโรดูอิดแบนปักแบนตัวฝั่งนี้ไปดาวเรนเจอร์ขอบคุณนะครับผมคุณเทควอเคชั่นครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณเทควอเคชั่นนะครับผมซัพพอร์ตเสริมขึ้นมาครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ลำเลยครับ W you have that little bit added flexibility here for Nigma going through this draft. That you do. Kind of the bans will go. One more for the side of Nigma before we can see some more picks here for this draft. A lot of emphasis on the POS 1 bans, Lone Road and Drow both being removed. We do also see the puck ban that you were talking about last series. It seems like ตัด Viper ตัด IO ครับ Perhaps just another carry ban Phoenix, to be made here Beat Master แล้วก็ TAS Meanwhile, L1, they've been focused a bit more on the Devi heroes, I want to say. A bit of a mix between GH and Devi on the offlane and POS 4s. Yeah,
Just ensuring none of those pesky combos are out. เห็นว่า2 0เหรอ And the ใช่เหรอ Beastmaster Coddle จัดไปพี่ชาย combo gone. The Tusk, I'm curious. It does cover like the weaknesses of the Coddle quite nicely, so I can see the value in that ban out. It's still surprising to me that Hoodwink is just not a hero anymore, but to be fair, we talk about it being a value pick. It hasn't been the most winning hero in those regional quals, so maybe there's just good reason to not go for it anymore. Again, Ember's still there, Storm's still there with Coddle, not too bad. Pango's there, Axe being banned out by the side of Nigma. Still fairly certain, and we actually do get the Hoodwink, so very nice. Hoodwink does make its way out after being missing on that first series. There's the Ember plus the Ringmaster though on L1 team. I don't know how I feel about the support duo. I think this Clockwork and Ringmaster, it can lack hard control, whereas, you know, it's somewhat also lacking on the side of Nigma, but Bushwhack has proven itself to be reliable enough that it's not as big of a concern here for the side of Nigma overall, I feel. That and seeing this Ember Spirit pick up, now you can consider like the Storm Spirit matchup on mid, right? There's Earth Spirit as well if you want to go that route for Lorinov. There's a lot of ways to go with this one, even the Pangolier. And see what Nigma want to do. มาได้ Ember ครับ mid lane แข็งๆไป They already know the mid lane of L1. สายรอนอฟเล่นเลยนะ Pick up here if you do. กด Ember รอนอฟไป You've got a สงสัยเจอสตอมรอนอฟชัวร์เกมนี้เพราะว่าเอาคีเปอร์อวยคูนวิงก็มาเป็นโพส4ก่อนนะครับส่วนทางฝั่งตรงข้ามเอาริงมาสเตอร์มาเพิ่มเติมริงมาสเตอร์นั่นเป็นโพส5นะครับตัวฝั่งคอกเวิร์กโพส4ครับ Yeah. Really taking your time here in the reserve. แบนแอคออกไปครับทางด้านฝั่งนิกมาผมส่วนด้านฝั่งทีม I think they're looking L1 for the ยังไงฮะ commitment on this Coddle combo. Like, what do you go for? It's going to be the Doom instead and the Husker pickup. Hello. So you got the Husker versus the Ember. You don't have an amazing Coddle combination, but it frankly doesn't matter when you have such strong winning lanes. You have the sustain coming out from the Coddle. You cover your Husker with the Doom pickup, so you don't have to worry about just losing HP regen in the middle of these engagements. It is kind of annoying for the Husker though, like you're playing into Ringmaster, right? So the save is there. We do jump in, but I don't think it's going to be a consistent issue here whatsoever. I mean, the thing is, laning phase, like Husker versus Ember is pretty darn abysmal. It's not going to be good. Going to be a painful experience, at least for the mid lane, it seems like. And it is probably just going to be the Ember. I do not see any flex to be made here. I mean, I don't really see what much you can do to help either. Like, maybe these rotations from these supports around the power rune marks could, but it's still a Husker. Yeah. Not very fun. No. What can you kind of slot in? I mean, they go for the Shadow Fiend now on the side of L1 team. We've seen this be a pretty solid win condition. I do feel like this is a game where you definitely go right click. You try to crush that lane up against the Doom. มา100 บาท melee matchup against ไม่มี SF ใครไหวกับ usually พี่ feels ที่ร pretty อ good for your SF 2-0 จัดไป overall. ครับ อุ้ย You should get a running ขอบคุณครับ start พี่ here. คุณ JTR ผม W JTR Snow. Big W See if he can start to run away with the game, like some early tempo. อุ้ยฮัสการ์รอนอฟวะ Dragonlance sort of timing ถ้า here. ไม่มีออร์เคิลคอยเซฟที่มันเล่นได้วะฮัสการ์ แล้วก็ดูมอฟเลนไป They do ban out the Wind Ranger and Arian for L1 team. So maybe expecting something ดูม cheeky ดาวไว from ดูอาจจะเป็นแครี่ก็ได้ I mean, เอาไปเล่นไป Wind Ranger, I know you and I aren't ดู biggest ซูเมล fans, เหรอส่วนฮัสการ์ but it is น่าจะ something มิด that เลนอยู่แล้วครับ Nigma has been running for เอามา very แทง long. Sumail does love that. เอมเบอร์นี่น่าจะกระจุย That's all right. ผมคิดว่าเขาน่าจะเฟกชาร์โดฟินมามิดหรือเปล่าหรือว่าจะฝืนถ้าฝืนเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อยฮะแต่ทามมิ่งของนิกมานี่ไฮริสไฮรีวอร์ดครับก็คือทามมิ่งแบบทามมิ่งแอทแทกครับเล่นกับเวลาแบบสุดๆนะถ้าแพ้คือแตกพ่าย Plenty of team fight already ready here for the side of L1. They don't really need to think too much about that. Yeah. Take care of the Necrophos now. Last ban for Nigma into their pick. I mean, to be fair to Nigma, there's some weird fluxes they can do. This could be a Doom safe lane as well, right? But likelihood is, again, just Device here off lane. What do you want for Sumail? You don't quite have the off lane matchup. Maybe you ban out Underlord. That's probably the one most meta hero next to Tide or Mars. Those are big ones. Slaughter is the one that gets the call, just removing the minus armor strat with SF. Fair enough. ตัดทางด้านฝั่งไอ้ตัว
เซนทอร์ไปครับผมแล้วก็สลาด้าฝั่งนั้นก็ตัดวิลเลเจอร์แล้วก็เดนคอฟโฟสครับพอเดาเข้าวๆไว้ว่าก็น่าจะเหลือแค่แครี่ครับสำหรับทางด้านฝั่งทีมนิกมาผมแครี่สลากป่ะสลากได้ไลท์สติลเลอร์ได้นะครับเพราะวิลเลนเจอร์กับด้านฝั่งนิโคลโฟสโดนแบนมาหรือจะ back to basic เทเลเบตมีอีกตัวหนึ่งที่อยากจะลองปลดล็อกดูไหมล่ะเป็นทางด้านฝั่งไอ้สเปกเตอร์ส่วนทีมL1ยังไงก็น่าจะเหลือแค่ออฟเลนนะออฟเลนจริงๆก็กว้างๆครับผมนะได้หลายตัวอยู่ไปแล้วเซนทอร์แล้วสลาด้าไปแล้วก็เหลือไทมาในสตอเกอร์บูชเชอร์ LC ก็ดีเกมนี้ LC มาจับเลยว่าจะล็อกด้วยอันเดอร์ลอร์ดก็ได้เหมือนกันอันเดอร์ลอร์ดมาครับผมก็เหลือแค่ตัวที่ดีที่สุดก็อันเดอร์ลอร์ดครับถ้าจะแทงตึงรู้อันเดอร์ลอร์ดนี่ป่วนนั่นทัสก้าแบบหนักๆครับThat lane will be smooth. I mean, you can kind of look for your combinations now on Nigma. โอ้ยังไม่ได้สั่งกาแฟเลยคนดูลืมสั่งกาแฟแล้วปรับเวลานอนนะวันแรกครับคนดูแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะพากได้แบบเต็มที่ครับคนดูพักไปหลายวัน5วันเนาะจริงๆก็อยากสตรีมเก็บชั่วโมงแหละแต่ว่าโอ้โหเพียจัดเลยก็เลยสลบไปคนดู Just really boring in lane, but I wouldn't actually mind something like a lifestealer for Sumail if they did want to go for something a little bit cheekier here. Now let's see what Sumail wants. Have a think about it. Not too much time on the reserve time. แล้วก็ไม่ค่อยได้พักหรอกนั่งทำงานนอกด้วยแหละทำงานส่งเขาหล่อนสมัครกันไปถ้าได้งานใหม่ๆก็โอเคครับ You pass that 15-minute mark with this draft. It looks pretty darn intimidating. Assuming the lanes don't get out. มาครับผมเป็นด้านซูเมลแครี่ครับเอาชิมิสครับผมไม่ค่อยดีแต่ว่าซื้อต้นเกมกับซื้อเลทไปเลยอย่างเงี้ยเอาชิมิสเลนไม่ค่อยดีนะ There's a lot of push potential there, so they're going to be shoving hard up against Vazia on that Underlord. They're going to be able to apply a lot of early tower pressure. วัดวากันผมว่าอาเคมิดอันเดอร์ลอร์ดเลนเจอคอกเวิร์กส่วนลิงมาสเตอร์เป็นโพส5ไปครับ Snowy could be good or GH. Like I know Alchemist cores never tend to go for that, but when you're fully slotted up, which in a free out game, which for Sumail this does look relatively free, no direct counters. กล้ามากนะลีก้าเอาเอมเบอร์ชนฮัตก้าแล้วไม่สนใจครับเดี๋ยวรอสักเวล4เวล5ก็เข้าป่าฟาร์มได้ให้คนลากคีบให้นะน่าจะเป็นทรงนั้นมากกว่าก็ขนาดนี้เลยอุ้ยอมาซอนเปิดอยู่นี่หว่าเอาอมาซอนดีกว่าคนดู That's why I like the Underlord pick because I think you expect the aggression to come in past that. อมาซอนyou do have that constant. มีอาจยืนอยู่ถึงวัน and help out a little bit. Still. อยากสั่งอมาซอนนะครับพี่ชาย Kind of a hard ask. I almost กินถูกๆอะถูกแล้วดีได้เยอะ but it's still challenging in that sense because you have an alchemist that can just start gifting ags. Husker's still pretty damn strong in the late game. No matter how you look at it, it looks. แต่เกมนี้ครับเกมนี้ผมให้สูสีนะ I don't want to say complete outright. สูสีนะครับเป็นเกมที่สูสีเพราะว่าฝั่งนิกมาแอบฟาร์มเยอะหน่อยดูมอาเคมิดฮัตก้าวิ่งเกมเหงาแต่ฮันก้ามันไม่ใช่ตัววิ่งเกมนะมันเป็นตัวทำจังหวะแล้วก็ผ่อนฟาร์มไปเรื่อยๆครับเป็นตัวแบบพยายามที่จะกดดันไปเรื่อยมากกว่ากดดันแมปกดดันคอนโทรลเลนอะไรประมาณนี้ครับสิ่งที่ด้านฝั่งทีมนิกมาจะทำแต่ถามว่าได้เปรียบไหมได้เปรียบนิดนึงครับนิดเดียวจริงๆครับประมาณ 45-45% นะผมให้แบบเหลื่อมๆไม่ได้แบบไม่แบบโอ้ยวินแล้วจ้าอะไรเงี้ยไม่ใช่ขนาดนั้นครับคนดูไม่ใช่ no just no
And that could be easier. มาลองดูว่ามาลองลุ้นกันว่ายังไง Combo right there in L1 though. It is very Love the nice. colors. Very nice color scheme. เพราะว่าพิกกี้ต้องไปต่อ Indeed. เกมนี้นิกมาได้เปรียบนิดเดียว Few นะครับ extra points for them for that reason, I'm sure. ก็แน่นอนแล้วคนดู Not everyone else ทางด้านฝั่ง sadly, John. Unfortunate. ดาบไม่เคยโกหกใคร No match wins here. ดาบนิกว่าดีกว่านิดเดียวครับนิดเดียวเท่านั้นมีฮัสกาแล้วพอลุ้นอย่างเดียวเลย แล้วก็ซัพพอร์ตโอฮิวอย่างทางด้านฝั่งโคโต้ก็ดี แต่ถ้าเอมเบอร์มันออกตัดฮิวได้ไวก็ทามมิ่งของคีเปอร์ฮิวมันจะเออร์เลอร์นิดนึงของด้านฝั่ง GS At what he saw. I don't know what device saw. แต่คอมโบเขย่ายาสตันรัวๆของซูเมลก็น่าสนใจนะ Look nervous, John. คอมโบกับไอ้คีเปอร์ไลท์อย่างเงี้ย Divide would like rise up from his seat and just kind of rage. Why am I playing with Sammy Boy? I believe was เมื่อกี้ไหวชิล2-0แล้วพี่จัดไปไหม Yeah, the hot mic they recorded. Why am I playing with Sammy Boy? Yeah, I think พี่ชายที่อยู่บน PC ครับผมหรือคอมนะครับ Shout out to Sammy Boy. ฝากเปิดซูปไลท์หน่อยครับพี่นะครับขอบ่อยขอหน่อยแล้วกันนะครับพี่ That was the quote from Divide Love. ออนเยอะๆเนาะผมจะได้ต่อสัญญาใน Q3 ผมแล้วก็กิจกรรมซูปตอนนี้ก็ถ้าสมัคร ID แล้วก็มีคอมเมนต์อะไรไว้นะครับก็จะมีสุ่มแจกทางด้านฝั่งไอ้ตัวซับนะฮะซับหรือว่าเมมเบอร์ในทางด้านซูปไลฟ์ภาพคมชัดแน่นอนครับพี่แต่ถ้าไม่ได้ใช้งานก็เปิดไว้เพิ่มอีก1หน้าต่างครับจอยๆกันไปพี่ I'm not again. Look, that's some nice nails right there. They really do. They do, and I respect that. I personally don't, because I was brought up in a way where you're gonna gotta be. ส่วนคู่ต่อไปถ้าจบคู่นี้ก็จะเป็น John, you know what I'm trying. ทางด้านฝั่งเลยฮะ Alright, but these guys, Nemesis เนาะแข่ง honestly, I wish I could. My wife always tells me to go, John. I just won't do it. Why ในมิซิเจอกับทางด้านฝั่งทีมวิชั่นนะครับ I love myself enough. You think that might be why? I think from all the years we've talked to each other, yes, that's one of your major Why issues. are we doing this? I don't know why you bring our talking about therapy sessions on the screen with like 1,000 viewers. We do this 1,000? 1,000, This is a Nick 200, Galaxy game, John. 200, 1,000 times 10. Okay. Times 100, you know? We haven't seen the viewership, John. No. Don't assume things. 500,000. The arena's full, you know? Hey. Let's not make any references. ในช่องหลักมันเฮฮาปาจิงโกะ We require here, Jonathan. I love ML Pure Johnny X5 Every time. Every You are time. just ออสเซอร์โอ้ยออสเซอร์คนนี้จับกล้องดีพี่วอฟส์ I always พี่แรปหรือพี่วอฟส์อ่านไม่ทันจำชื่อก็ได้ And that's okay. ผมสปอร์ตนะครับโดเนทกันได้นะครับคนดูลิงก์ที่ปักหมุดถึงด้าน Twitch แล้วก็ตัว YouTube ครับผมโดเนทเดือนใหม่ได้นะครับคนดูวันนี้วันที่7แล้ว By the way. ขอให้เต็มหลอดขอให้เต็มหลอดขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ชัย I'm sure they'll love it. เนมิซิสแข่งไปยังก็แข่งต่อคู่นี้ครับพี่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ถ้าเข้ามาใหม่ก็ย้ำกันอีกครั้งครับเนมิซิสแข่งต่อคู่นี้ครับ They should keep doing it. That's what I'm saying. Smoke on สเมลครับผมคอนโทรลด้านล่างไหมครับตรงนี้ Not realize what. The name, John. I didn't pick up on the. ต้องเข้าระบบไหมพี่ถ้าจะลุ้นเมมเบอร์ก็เข้าระบบพี่แต่ถ้าไม่ได้เข้าระบบก็จุ่มออนทิ้งไว้ได้ครับนะรับเบเนฟิตอะไรไป Looking to maybe snag the bottom bounties, having a gander, seeing if anyone's in that diet triangle. Won't be running too quiet yet. พี่รู้ยังไงผมเป็นพี่น่าจะเป็นพี่เสียใช่ผมก็เรียกพี่ไว้ก่อนล่ะพี่ให้เกียรติไงเขาเรียกว่าการให้เกียรติให้ความเคารพไงพี่เวลามันฟังจะได้ลื่นหูเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่จะเป็นเพื่อนเราก็เรียกพี่กันไว้ก่อนนะให้ความเคารพไหม Mirage has to play up against a Husker, right? Like this is just not บอลลี่ going โด to น3 จุดครับ be fun. So getting yourself a quick bottle. อิมรอย Better blocks here from Mirage though. So Born's going to have to really รอนอฟ manage บอ this ดี้ really บล็อก well. คีไป And ไม่ค่อยดี you can see เท่านั้น from มิราเท่า just นั้น level 1, Spears coming out. You really have no gameplay โอ้ here for Mirage. ซัดมาตั้งแต่ต้นเกมครับผมก็คือทางด้านฝั่งไอ้เบิร์นิ่งสเปียร์ผมเดี๋ยวไวขอพอดเกมครับบอกว่าฮอตคีย์มีปัญหา Divide, what hotkeys are we worried about with him? Is it the neutral ability? It's always the neutral. It's always the neutral ability, I'm sure. Let's see if he manages to sort it out. Good old Divide. And even when he's doing that, he's got facial expressions. หลวงทำวันเหรอ You know, yeah, he's just stressed. Yeah, look at Omar. He's just staring. He's like, What's wrong with you, Divide? What hotkeys? What hotkeys? Omar, it was. He's like, what Divide, hotkeys? what hotkeys you talking about? Where's your keyboard, Divide? Why'd you call me Sammy Boy, Divide? ตรงนี้ไปกินฟูจิน้องใส่ชุดนักเรียนเรียกพี่โอ้ What? Sammy? Yeah,
Sammy แสดงว่าอาจจะหน้าเด็กอยู่ครับ Sammy I think really thrives off it. I'll be honest with you. I think Sammy พี่แรปเลยเนี่ยพี่ก็จับภาพดีจับภาพแบบดีจัดเลย that is amazing. ผมชอบออฟเซอร์เวอร์คนนี้ผมจำชื่อเขาได้ตลอดจับภาพมาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว He likes us, which รายการ says ใหญ่ๆมีพี่เขาเสมอ That says a lot Or it about says something really เป็นอาชีพที่แบบคนไม่ค่อยให้ Speaking of ให้ความสำคัญเท่าไหร่แต่ว่าสำคัญมากนะอาชีพนี้ he has not figured it out. อาชีพตากล้องเนี่ยจับ observer ในเกมเนี่ยแม่งหายากหาคนดีๆยาก There we go. Here we go again. Mirage. Not enjoying himself. Now, this is to be expected. It'd be a miracle if Mirage can get out of this laning stage without too much damage being dealt towards his CS. No. It's, again, really not much you can do. Just going to have to cop it, burn down a little bit. Lornoff should be in control up till level 3, level 4, really until 6. It's when Mirage can start to dance around a bit. The good news here is nice body blocks here, or rather, มันเดินตีครับ Samel can knock it away. ด้านของฝั่งของรับจากการซูเมลครับนี่นะฮะบอกแล้วว่าเลนนี้วัดวาวไว้เล่นยากครับผม On the side of L1, it is Zayat. Yeah, and he's really showing off just how strong this clockwork can be. Like, these cog kickbacks are just so annoying. Again? GH can't do much. He's got another one. It's off cooldown now, Zayat. He'll use it, but this time around looks like he's going to be on his own. The Corrupt does eventually move. เปิดมาผม ไฟเฟอร์สตอร์มไปฮะ Firestorm doing plenty of work as Corrupt. ด่านนี้ก็ย้อนลงต่อGXตายผมเลนลากระเบิดนะมาถึงก็เอาเลยทีนี้ Yeah, and again, I was just going to say, the mid lane is going really well for Enigma, but your side lanes are really not. Zayat gets to deny himself off, gets to reset, come back in. Again, you're sacrificing this Ember to have an amazing start on your Underlord, and to an extent your SF. Like, this has been a very smooth ride for Snowy so far. 11-1, and really not much pressure coming out there from Devi. 6-0 on that Doom. ก็บอกแล้วว่าอาร์เคมิดไม่ค่อยดี Got the raises on hand. วัดวานตลอดแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาเลือกเล่นก่อนเนี่ยดาเมจมันแรงครับ And this is where it gets ไม่เป็นไรครับเขาใช้มานาหมดก็เลือดหมดก็งานแก้ผมงานแก้ You're gonna have to try to งาน build up เปิด stacks. บางทีก็ดีกว่างานแก้อาจจะดีกว่าครับแต่เฟิร์สบัตมันรวยกว่าอยู่แล้วแหละ As easy to line up these massive stacks up top. ได้2คิวได้เนี่ยรวยจัดเลยอันเดอร์ลอร์เกมนี้ Doom in lane. So recovery farm for Sumail. แต่ยังดีที่คามิดมันยังมีแบบพาสซีฟฟาร์มเงินไวฮะก็ได้ซ่อมง่ายอยู่ Early teething issues here to hit the spike on that Alchemist that you'd want to see. Well, top lane, haven't looked at it too much. Snowy, he's having a good time in this SF, top of the CS board right now. And not too much they've ดีเลย์ไหมครับ to slow มันเท่าช่องหลักผมไม่รู้ว่ามันดีเลย์หรือเปล่า But it is what it is. ก็น่าจะไม่ดีเลย์ก็เปิดจากช่องหลักอย่างตอนนี้ That's something L1 does desperately need because we are seeing again. ผมรู้ทางเทคนิคมันดีเลย์ ไม่นะเกือบตายวันนี้ดาวไวโดนไล่ครับจากนั้นชาร์ดฟีแล้วก็ริงมาสเตอร์ผม Just so potent, so much damage being dealt ขอบคุณนะที่ออนมาช่องซูผมมีขาวๆบ้างไหมครับผมยังไม่มีเลยขาวๆหาเองแล้วขาว That it is. ขาววันนี้ก็แป้งแล้ว The lane setups coming out from Enigma just aren't what you'd want outside of mid. Like, this Doom not being able to run up, use Scorched Earth, chase down. You see the threat onto Devi instantly when the raises start to land more than once. The mid lane's the only one that they can play with. And for Lornoff, this timing is going to be key. If he can start to get rotations at his first 6, get some good life breaks off, get some good timing into an armlet, things then can start to open up in the side lanes as well, but the sacrifice does feel costly, at least for Devi. Down bot, you've managed to recover a fair bit on Sumail. Alchemist starting to find some of that CS, at least starting to catch up to our Shadow Fiend, so not all doom and gloom, but that does require dipping into the jungle a couple of times as well, and just allowing ดานุกาก็ขึงหน้าเน็ตไปครับทางด้านฝั่งรอดอฟพยายามที่จะกดดันทางด้านฝั่งไอ้ตัวเอมเบอร์สวิตครับรัวๆก็ตามที่บอกครับเลเวล4เลเวล5หนีไปเข้าป่าไม่ก็รอคีปเข้าป้อมอย่างเดียวเพราะว่าถ้าแหลมไปก็โดนเบิร์ดิ้งสเปียร์แล้วก็ฝั่งเบิร์ดิ้งสเปียร์เผาสแต็กตายผม Just having a great old time. And this is something we used to see a lot in Aurora, where they bring out that Husker pick for Lorenov, and just such a painful experience against this kind of player that just knows the hero like the back of his hand. Mirage still going to be able to get away with a water in for himself at least, so it's not the worst case scenario here, but he's just finding zero farm here on the December Spirit.
Not to any fault of his own, by the way. We all know he can't do anything about it. No. โดนกดหน้าบ้านหน้าทางครับผมจะตายเอาครับทางด้านฝั่งเอมเบอร์ If you can find a way to ยังก็ต้องดิ่งเอาเวสเซลนะครับเพื่อไว้ตัดฮิวครับตัดฮิวของคีเปอร์โดนไล่แล้วก็อะเคมิสรีเลือดคีมิคอลเรสในฟรีฟาร์มนะครับทางด้านฝั่งรอนอฟมินเลนมีรอนอฟก็อุ่นใจครับไว้ใจได้ครับ No CS 4-0 at least has EXP ได้คีไปแค่4ตัวครับเอมเบอร์สวิตครับดุยหนักฮะฮัสกาได้คีไป27ครับบอกดีนายไป23อะพอคอเปิดมากดทางด้านฝั่งนี้บล็อกไว้ใส่ครับเตะรั้วยัดซูเมลมาต่ออีกทีแล้วก็รีมาหน้าให้ก็ลุยต่อครับอีลูมิเนตมาแล้วก็ปล่อยได้พอดีครับซูเมลย้ำคิกอยู่ฮะซาอยากพยายามจะจุกป่าบอกไม่ไหวฮะเจออันสเตเบิลคอนคอคชั่นนะบอกแล้วโอมาเข้ามาปาดตรงนี้ไล่ไปที่ฝั่งมิราดเลเวล5ครับรีมาหน้าไปครับใบหนึ่งไหลกลับมาบอกจะแอบเข้าไปบอดี้บล็อกถึงหรือเปล่าครับแล้วก็บูชแบ็กเข้ามาครับฮูดวิงและอิลูมิเนตชาร์จเต็มใบผมประสานงานกันสวยจัดครับทางด้านฝั่ง GS แล้วก็โอมาสกอร์เป็น 2-2 ครับตอนนี้นิกมากาแล็กซี่กับทางด้านฝั่ง L1 เตะรัวทิ้งมาBut they won't really have the control without the life breakout from คอนโทรลกันดีจัด Binding Right keeping that pressure in this lane หาเทิร์นวอร์ดทิ้งไปแล้วก็ถอยมาโอมา he does have his boots being built up and he's gonna go for that armlet as we've been seeing it's really that point when armlet comes in where you start to get concerned for L1 team like yes you kind of equaled out your side lanes you're happy enough with this build up you're seeing on Snow V1 or Snow V sorry and you're starting to reach a point where you can start to maybe expect some impact from some gate usage as well. It's just a matter of how long can you play this game on a more passive side. Because Sumail has his jungle nice and unprotected, quite open. It is the Ags rush for Corrupted, which, again, it's great this kind of game, but do you have the space to just farm Ags? เดินมาซัดฝั่งของเราไปครับซูเมลแต่ก็ไม่มีอะไรมากครับผมดิ่งเอาเรเดียนนะครับจะได้ฟาร์มไวครับผม I know it's a trade-off. It is a trade-off. Sumail having a great time down bottom. No real pressure being applied at this stage. He has the ulti up, so no issues here for Sumail. Of course, we are still having a fantastic time for the Shadow Fiend to boot, just behind the outcomes. In fact, overtakes in terms of net worth. So Shadow Fiend ก็เป็นยาชานะ No pressure being applied to this Shadow Fiend. That could be pretty scary, considering again, Nigma, they have an extremely potent mid-game timing with this draft. But if you've got an SF that can actually fight back, that could be somewhat of a concern. And it can be. I'm curious to see if ไอเจมของนั้นฮัสก้าว่าจะขึ้นเป็น Yashikaya อะไรครับเนี่ยไออาร์มเล็ตก่อนนะครับด้านโอชาร์โดฟีนก็นะครับสบายครับชาร์โดฟีนเกมนี้อันดูหลอกกับชาร์โดฟีนเกมนี้สบายมากส่วนนั้นดาวายดูมน่าจะทรงเดิมโดนกดจริงๆดูมมันไม่ควรโดนกดนะแต่ฮูดวิ่งเข้ากลางแล้วผมว่าก็เลยเหนื่อยหน่อยยอมไปฟาร์มไปครับดูมมีพื้นไฟฟาร์มแล้วกินคีบไปอย่างเงี้ย Just get that farm and again very quiet game here Mike 2-2 minutes 40 seconds in it's like we're in Southeast Asia. Well, I think this is perfectly fine on both parts. I mean in fairness, like you know, you want to abuse the chakra magic acid spray farm speed with the alchemist. Again, if you're L1, you're just trying to kind of weather out the storm right now. Like you don't have a mid laner. Your Ember just doesn't exist at this point. Your Underlord can't do anything, and your SF just wants to farm. So it's, you know, you're just kind of waiting again for that 15-20 minute mark where you know Nigma are probably going to come running at you. เกือบแตก We'll see if L1 are prepared. Ember สเวตนี่เกือบแตกตลอดเวลาถ้าด้านอันดูหลอดจะขึ้นเป็นเซฟเตอร์ครับตรงนี้ถ้าอันดูหลอดได้เซฟเตอร์มาก็ชิวครับจะได้แบบมีล็อกขาตัดโมบิลิตี้อะไรเยอะแยะมากมายซะหน่อย At least you do have the remnants up, but it is a 2-level difference right now. รอกาแฟอามาโซโลสปอร์ตได้นะคนดูทั้งเมมเบอร์แล้วก็ทางหน้าตัวของฝั่งฮะโดเนชั่นนะบอกขอบมากครับกราบขอบคุณทุกคนนะที่สปอร์ตมาครับในเดือนที่ผ่านมาขอบคุณมากครับแต่นี่ขอให้สปอร์ตกันได้ครับ
to recover. อันนี้ก็เข้ามาจอยครับโอมาโรนอฟแล้วไม่จอยครับเปิดพาวเวอร์คล็อกมาครับไซยักกระตุกไปแล้วเซาใส่ด้านดาไวต้องถอยก่อนโดนซิลิงเชนขึงไว้ครับแล้วก็ปั๊มทุกอย่างที่มีครับสติ๊กใหญ่อะไรก็ว่าไปแต่ไม่ไหวก็เจอโบกหลังครับเขามากันครบหมดนะรีมาหน้าให้นั่นโอมาชาร์ปชูเตอร์ดีตัวไปก็ไม่โดนใครครับแต่แลกกับการหนีออกมาได้ครับด้านฝั่ง L1 แพ็กเกมแบบหนักๆเลยฮะอย่างที่บอกกันดามนี้สูสีเขาเลนชนะ2เลนแล้วเขามาซ่อมตรงกลางต่อครับให้เอมเบอร์ได้เฉิดฉายนะครับน่าสงสารจริงๆทางด้านของฝั่งเอมเบอร์เงิน 2,700 ครับแต่เงินดูมก็น้อยแต่ดูมก็ยังดีก็เงิน 3,200 ได้เรื่อยๆเอมเบอร์โดนฮัสก้ากดครับผมเอมเบอร์มิดเลนแต่ฮัสก้าก็เงินไม่ฉีกมากแต่เงินของด้านฝั่งสเมลฉีกจัดเลยถ้าเงินสเมลฉีกก็มีภาพส่งมอบอากานิมไวหรือเปล่าเนี่ยบีมาตีทาวเวอร์ด้านบนนะโซลบายหนึ่งของคนไว้ครับแล้วก็อิลูมิเนตซัดมาเต็มใบครับผมบูชแบกแล้วก็ชาร์ปชูเตอร์แต่ไม่ตายครับแล้วก็โดนไล่ต่อเนื่องหรือเปล่าดาเมจขาดนั่นเกินครับทางด้านฝั่งนิกมายังคอนโทรลกันไม่ดีเท่าไหร่ครับFor L1, you consider that a win. Any bit of time you can buy with your โอ้30 บาทนะครับ And it is. CR Again, they've done a SSE great job. CR SSE win ครับผม ผมขอความช่วยเหลือจากทุกคนคนละ50 ครูเพื่อซื้อตั๋วเครื่องกลับบ้านที่โปรคลิปนี้เดี๋ยวผมจะส่งคลิปเต้น67มาให้ทุกคนได้ดูนะครับ CR 67เหรอ It was only mid that really crushed. CR 67 รอนอฟสาวดูครับตายเหรอมิลานเอ้ยลอกไปหน่อยว่าวางวิญญาณไปที่เดิมก็กระโดดมาที่เดิมมาดิ I apologize, sir. That's my fault. What? I'll never doubt you again. Nice bait from Lauren. Oh yeah. And trying to find him turning. สเมลบอกงงเลยไปแล้วกลับมาที่เดิมอีก All right. I would have fell for it too. Yeah, no. I would have. All right, Lauren. I'm very cool. He is a Husker specialist. ได้เลยเดียแล้วครับ12 นาทีครับถือว่าเร็วจัดนะทางด้านฝั่งนี่เฮ้ยนิกมาฟอยเวอร์ครับขอบคุณพิซซ่าโซเลยครับบิ๊กเดียวอีกครับคุณพิซซ่าโซ179 บาทครับนิกมาฟอยเวอร์ชนะแน่นอนจัดไปน้องชายเรดเรสคุณมาโบกยังต้องต่อครับด้านฝั่งสโนวี่ครับจัดการด้านโอมาผมสเมลมาโบกใส่ต่อสายอยากกดล็อกพาวเวอร์คล็อกไว้ตีรั้วตีแตกไปครับผมเรเดียนเผามาครับทางด้านสายอยากตายแล้วนี่ก็วิวออฟวันเดอร์เอาหน้าไปจ้องโดนรีควีผมเบียดเข้านั่นฝั่งไอวิวออฟวันเดอร์ต่อละลายเรียบร้อยแล้วสเมลไม่ค่อยดีครับแบบคอร์รัปเตสNo, again they've done a great job of mitigating this. เพื่อนยังแข็งแกร่งครับทางด้าน L1 really good punishment coming in. I will say where it starts to get concerning is when you're fully set on Larinov. When he has something like his BKB up, that's where things can get pretty rough. Like, what are you going to be doing about this Husker run up? Just stand and fight. Maybe again with the physical damage here on your SF. ฟาร์มไปครับ run off ยังไงก็ต้องฟาร์มแล้วทางด้านฮัสก้าเป็นตัวโถมแล้วก็ฟาร์มโถมแล้วก็ฟาร์มเป็นตัวบาลานซิ่งด้านนี้ก็จะออกเป็นแมนต้าก่อนครับทางฝั่งชาร์โดฟินหลบได้หลายอย่างหลักก็ล้างสโลบายของฝั่งโคโต้หรือเปล่ามาขอคีย์แบบรอนอฟเพราะรอนอฟต้องเร่งเอา BKB $12 stacks overall, just so much farm. Standard stuff. Coddle gameplay. แมนต้าซ้ายบอกจะฟังไอ้ตัวเชอร์ฟินครับ Larinov. It's a bit, speaking of stack now, seeing 12 stacks like that just reminds me of that time you can make the unlimited stacks with Conquer Torrent. Oh yeah, that was my favorite. So fun. That was my favorite. Just figuring out the timing was the tricky part, but it wasn't tricky. Yeah, not for me, John. I was too talented. All right. I'm too. ฟาร์มเพลินเหลือเกินครับทางด้านเชอร์ฟิน I do know it. I do know it now. เร่งเอา BKB ครับตัวของสเมล GS ก็จะออกไอ้แอมฮิลมา He's all right. Holy Rocket.
It looks like they have smoked up L1. Zayat's พุ่งมาเดี๋ยวนี้ครับ power clock ก็ไปครับโดนโบกมาแบบฟรีๆครับทางด้านฝั่งรอนอฟทักก็เอาเลนมาแล้วก็ไหลเบรกสวนครับนิ่งๆเลยก็รอนอฟไม่กลัวชาร์ปชูเตอร์ไปปักนั่นฝั่งไอ้สโนวี่ครับดูมจะออกเรเดียนอีกแล้วเหรอออกได้ครับดูมมันต้องออกมาฟาร์มอีกแล้วครับออกมาฟาร์มออกมาไฟครับมันทับกันก็ไม่เป็นไรครับยังไงดูมก็ต้องออกครับถ้าไม่ออกก็ดูมก็ไม่มีของฟาร์มแล้วครับคอมโบกับสกิล2พื้นไฟก็คีย์ไม่ละลาย Sumail is done, going for the BKB next, and he is going for that AC for the team. 5-5 at 15.5 minutes in, and again, nice and relaxed pace that you'd want both sides. I will say, despite the lead not growing on Nigma, I mean, normally with an Alchemist plus a Husker, having no lead, having around a 1k lead, I would say is a pretty bad position. ด้านล่างไปครับทางด้านฝั่งตัวชาร์ลฟีนบอดี้การ์ดเยอะเนาะไม่ค่อยโดนเลย L1 นี่เลี้ยงชาร์ลฟีนดีจัดเลยเดินเข้ามาผมจะไวไม่ทันครับโดดออกไปก่อนนะมิลาครับน่าจะมีวอร์ด2หรือเปล่าไม่ค่อยมีเกือบโดนดูเมื่อกี้You got to be happy with that as the Ember. I mean, considering what you had to go up against, you're pretty okay with the way this game's gone. Corrupted Fuags up, having a great time himself, working towards the shards. Divine Lama, hook shot out from Zayat into the Wheel of Wonder and the Pit of Malice with the Agony. วิวเดอร์เปิดมาจังหวะนี้ครับ For Zayat to get away. วิ่งไปก่อนหรือเปล่าดูมโดนพีซับลิกไม่หยุดครับนี่ล็อกขาไปอยู่ตลอดของดีจัดนะแล้วนั้นก็บอกเข้าไปนี่ดาวัยเกือบรอดครับจังหวะนี้ของคุณเต้ได้ครับ100 บาทครับยาวๆไปขอบคุณครับบิ๊กจะอยู่ให้คุณเต้ครับยาวไปบิ๊กจะอยู่ครับเปิดมาซูเมลได้ BKB ครับอิลูมิเนซันมาแล้วชาร์ปชูเตอร์ปักตรงต่อซาอยากตาย2ประสานครับระหว่างคีเปอร์อัลเดอร์ไลน์แล้วก็ฮูดวิงครับจัดไปวิเชนเจ้า This Doom Alchemist just not having a net worth lead is pretty painful. Like your team net worth is even overall. You have a slight 2k lead at 17 minutes. You'd want that to at least be 4, maybe 4 to 6k if you're really in a good spot. I don't know, like L1, it does feel like they're still hitting some pretty good spikes despite some of these wins that you're finding on Nigma. You're finding some sacrifices that L1 team are managing to snatch away. You're hitting some good timings here on Snavi, and it's just a matter of how long do you want to play the farm game in Nigma, because eventually that BKB will be up in Lornoff, and that's where you want things to start flowing. The Vi going back for his own Radiance as well. Lornoff again, just a recipe away from his own BKB. Justกูก็มาด้านล่างครับเอาวอคล็อกเปิดครับอันเซเบิลของกักชันครับผมเขย่าไปโยกหลบใบมีดไว้ก่อนนะซูเมลแบบเท่ๆครับด้านฝั่งจีนน่าจะออกเป็นโซลาร์เครนนะเห็นปันโลพวิสมาแล้ววิเคลือบกันให้เพื่อนก็ได้จังหวะไฟหรือให้ตัวเอง The more you can avoid, the better the game tends to go for L1. I would argue. Yeah, I mean. Yeah, the late game is maybe more straightforward. It's contestable, but you don't even have an Ember right now. I mean, you need to hope for the late. Yeah, I suppose. It does feel like Nigma is under pressure to play just quicker before that recovery process can happen. Because again, there's a question of control, the question of how exactly do you start to hold this Ember back? Maybe like Husker Ags could be one way as well. It is the Lotus being queued up by Lornoff, so some armor options starting to come in. Gate usage now as well. I mean, they do have Sumail nearby. They could jump this Alk, but doesn't look like they will. 6-6, 2k lead, still holding steady. And again, a very calculated game. Both sides, no one wanting to make anything major happen. Just play to their strengths, play a safe game. ดูหลอดก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มจนกว่าพอใจแต่ถ้ากล้าได้ BKB ก็น่าจะลองสโมกไฟดูแต่ซูเมลนี่คือฟาร์มแบบอิ่มอร่อย
Because he's น่า not. จะเป็นดาเมจจ้าผมยังไม่ได้มานั่งส่งมอบมากระนิมฮะไม่รู้จะให้ใครเหมือนกัน Those games where you can rely on Lorinov to get that work. ไอ้ดูก็ดูท่าหมูให้ฮัสก้าก็แทงมาคับไฟก็น่าสนใจทั้งคู่ครับ Then again, you know, as the game does go on, maybe they start finding a few answers towards this Husker. 20-minute power rune about to spawn up. Doesn't really seem like anyone's going to go for a fight, but Enigma Galaxy do smoke off the back of it. In fact, they do jump in mid lane, right onto the Ember. And Mirage not able to catch a break as Lorinov takes his life and even picks up a BKB as the Ember's dying. Yeah, very good timings on at least getting that done here for the side of Nigma. I mean, eventually you have to make Nigma ไวไหม You'd want to find the rest of these tier 1, start to pressure a tier 2. Right around, I'd say 25 to 28 minutes. You'd kind of want to at least start pressure on the tier 2. Maybe think about Roshan as well. For the L1 team, again, you are getting decent space out on Snavi. This SF is ramping up. And your Ember, while it is still being shafted a fair bit, it's eventually going to find out. มีบลิงก์แล้วทางด้านฝั่งริงมาสเตอร์บีบขึ้นตีบอลมานะทวงคืนไวเด็กก็สักหน่อยก็ดาวไว Surrendering too much. It felt like there was a window to try to play into, but right now it feels like that window has gone and passed. วาร์ปลงกลางมาแล้วก็ดู ดาวดอกของฝั่ง GS ก็มาเป็นโซลเครส ซายาก็พยายามจะควานหาแล้วก็ยืนห้อยให้กับทางด้านฝั่งตัวคอฟ้าไปแล้วนี่สูตรแบบมาตรฐานนะบางทีมหลายๆทีมไม่ค่อยได้ใช้ครับแล้วซัพพอร์ตมายืนมองๆมันจ้องๆเป็นวอร์ดมนุษย์เคลื่อนที่อย่างเงี้ยเผื่อได้ยืนตัดสโมคเขาอะประมาณนั้นหายหมดแมป GH Noma, they have been having a look to see if they can find some key pickoffs. นิมโคโต้น่าจะคุ้มสุดอะเพราะว่านิมให้ฮัสก้าแทงมาคับไฟก็ดีนะล่างมาฆ่าทีละตัว And Snowy, I believe he has the full butterfly. สโนวี่อันนี้ก็จะเป็นบัตเตอร์ไฟเสร็จปุ๊บขี่ต่ออุ้ยถ้าเขาได้ของเซตนี้มาเนี่ยเขาขึ้นบ้านสบายฮะทางด้านของทีม L1 I wonder if Nigma are at all concerned about this SF. เดินมาไหมโดยมาครับผมแชมป์เก่า The late game scaling, I feel like it is still a ways off, but your scaling on Nigma as well is not the most straightforward. We've seen Alchemists in like a super late game scenario just not have that same scaling as other cores do. I think the SF does scale a lot better in this kind of game. The Husker versus SF, arguable. I mean, you are going for the armor here on Lorinov, but it just feels like the SF right click once you have this up. ฟาร์มสามเหลี่ยมไปผมว่าน่าจะชนะไฟแล้วก็โรชาแล้วแต่ถ้านิกมานี่ยังไม่สามารถหาเหลี่ยมในการเข้าทำได้ถึงแม้ว่าสโมกมาก็สโมกเปล่าหาไม่เจอตำแหน่งยืนของด้านฝั่ง L1 นี่ดีจัดนะยืนดักสโมกยืนทนให้ตัวคอได้ฟังแต่แปลกนิกว่าไม่แบบสโมกขึ้นขอบบนไปเลยน่าจะหาง่ายกว่าจะไปฮันเขาอยู่ในสามเหลี่ยมนี่ผมว่าลำบากอยู่นะไม่รู้โพซิชันไม่รู้อะไรเลยของก็ยังไม่ได้เวอร์ขนาดนั้น งานเข้านิกมาครับชาร์โดฟีนได้บัตเตอร์ไฟครับเรียกได้ว่าแข็งจัดครับทีมไฟแล้วก็ตีบ้านได้ดี ไหวหรือเปล่าไหวครับผมไหวครับผมนั่งก้มดูกาแฟอยู่ว่ามันมาส่งเมื่อไหร่กลัวมันทีมไฟ BKB almost actually completed on the Ember. ซูเมลมาเป็นนั่นฝั่ง AC ครับเราต้องหาของตีบัตเตอร์ไฟด้วยหรอคิดว่าฉะนั้นรอน้องก็ออกได้ซูเมลก็ออกได้ It's not really that bad of a game here, and he's able to have the impact. Just the BKB alone, just being able to jump in and throw chains out and everything else. Is Lorinov? They did get scouted by that rocket flare in the Roshan pit. They're trying to get there in time, but it's all too late. Omar was there to block the way in the hook shot, and it seems as though they are. แล้วก็ซัดต่อชาร์ปชูเตอร์ได้ตัวเล็กตัวน้อยตัวมูติมีจริงๆฮะไม่มีอะไรขึ้นมาสักทีผม Yeah, again having to trade away Tormentor for that, maybe not the ideal, but a really good read from L1 team. That's the only thing they can really get done there. Some key timings now for the side of Nigma though. BKB up on the Vi, so your Doom can start to take point. But there's that BKB you mentioned as well on our Ember, so at least you have some counterplay. I'm sort of curious to see
how far aside if Nigma does decide to commit. Right, like you do have a couple of ults on cooldown here on the side of Nigma, but you have more BKBs on hand as well. Like you have the extra BKB to play with. หยอดไปหมด So L1, they have to be a bit careful with the smoke coming in. Mirage, he could be the target again, but he does have help around him. They're going to try and jump in with the rod of โดดกระเป๋าคุกมาเลยครับไล่หรือเปล่าเหมือนจะไม่ถึงครับแล้วก็ควักรัวใส่ Shadow Fiend ครับตีไม่โดนนะดิเจอบัตเตอร์ไฟไปแต่ก็ใช้ไลท์เบรกกระแทกมาต่อยอมแลกไอจีดไปบอกตัวแตกก็ Shadow Fiend ส่วนเลสเปกตายรอดรอบเข้าไปควักก่อนหน้าครับด้านทางฝั่งนี้อินฟอร์เมทเข้ามาครับดาวายใส่ลงต่อที่นั่นไซยักไม่รอดบอกละลายไปเรียบร้อยครับพอได้บุกก็รู้เรื่องครับบอกแล้วนิกมากกาแล็กซี่เงินนำอยู่ 8K ครับหมัดเดียวน็อกไปเลยฮะ Jumping the SF, finding the primary target they really wanted. เจอกระโดดยัดเข้าไปฮะเรียบร้อยครับทุกอย่าง all in เข้าไปหมดนะ When they are playing together, has been pretty damn clean. Like their target prioritization is on point. They're kind of making these fights really awkward for L1 team to try to consider walking back into, and they're just cutting them off one by one. L1 team, when they are playing into Aegis, right? Like even though they did take it out, they lost a major objective. They're having to play a little bit more conservatively with the delta that they have to consider. Omar just catching. Yeah, they are going to find Mirage again. Samel. เปิดมาสตันครับยัดมาตีสัตว์ลงต่อยทีครับแรมนั้นออกไปได้ครับเกือบไปแล้วผมเจอสาวไฟรัวๆแล้วอุ้ยเจอไลท์เบรกกระแทกผมเพราะมีน้ำไฟติดใบวันนี้ครับสาวเบอร์ดิ้งสเปียร์ใส่ไซยักคู่ไปก่อนตายโดนไฟเผาผ่านมาเรียบร้อยครับดาวไวพยายามจะไล่ล่าครับผมวิวออฟเดอร์ปัดมาหนึ่งทีครับเอาหน้าจ้องหรือเปล่าครับกดท็อกโกอาร์มเลตไปแล้วได้ฮิวมาแบบบึ้มบ้ามครับวงเขียวว่าไงวงเขียวแล้วไงต่อวงเขียวก็เสียวได้หรือเปล่าครับอินเนอร์ไฟสะบัดมาลงต่อแล้วก็แทงครับผมเบอร์ดิ้งสเปียร์ครับผมโหรอน้อมนิ่งจัดเลยครับดับเบิลคิวครับรอน้อมนิ่งจัดครับผมรอสาวรอเก็บตกหมดเลยฮะ And again, it's just down to มาฟาร์มแข่งกับอาร์เคมิดแบบนี้รู้เรื่องครับผม I mean, all 6-0-3, they can't kill him. They really can't. There's no. แล้วทำการตีนั่นทาวเวอร์ต่อไปครับรอนอฟ Theoretically should be, but ทางด้าน GS ก็ซับดีจัดเลยฮะให้รอนอฟได้เล่นสบายครับ I'm not sure. Even this Daedalus coming in, like yes, theoretically. ทางด้านฝั่งโซวี่ครับว่าฮะบัตเตอร์ไฟมายังไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่ครับถ้าไม่ได้เล่นผมบอกอันนั้นดูม้าดาวไวเพิร์กต่อด้วยครับไม่ให้เดินแล้วก็ตีครับคอหน้าเงินน้อยอยู่แล้วด้วยครับเอมเบอร์สวิตครับตายครับโดนดาวไวโซโลคิวครับดุมเดียวตายเลยครับผมใช้เผาผ่านไปกับทางด้านฝั่งไอตัวสกอตเอิร์ธครับผมแล้วก็เรเดียน No, like you draft Bane until Lycan, right? Like first series, it happens. Yeah, they didn't. That wasn't like a lot. ขยี้ต่อครับเงินนำอยู่ 14K หลังจากที่ขึงกันมานานนะ Let's not argue semantics here, Jonathan. ไอเคมิดก็เริ่มแจกเซปเตอร์แล้วครับทางด้านฝั่งปาซูเมล 14K net worth advantage. น่าจะให้กับด้านฮัสกาบอกแทงมาคับไฟเหรอครับหรือฮัสกาได้หรอวะ โคโต้ให้เซปเตอร์คุ้มหลายตัวให้โคโต้คุ้มครับมีวิวโอวิปจริงๆก็น่าจะให้รอนอฟหรอแทงมาคับไฟครับจะได้ลากกระชากมาฆ่าง่ายๆ So we'll have to see. Not too far away for good old Sumail. There's going to be a lot. Just really that orb left. So someone's going to be having fun. And again, this is something that can get a little bit crazy in the game as it goes on. The multiple ags coming out. All of these ways of just amping up your own damage, amping up utility on your team is going to be big. L1 team trying to apply pressure on the tier 1. Looks like no defense from Nigma. They've gotten full value from that already. So just kind of take their time. And again, play to their strengths, play to their farm strengths here. The first ags, you just assume he's Lorenov's, right? Yeah, exactly. Yes, that's what I've been. Yeah. I know you've been saying it, John. I think so. I can explain again if you'd like another 5 minutes. เป็นอะไรที่เหนื่อยที่ไล่ล่า It would be pretty cool to โหทำไมกาแฟผมไม่มาส่งทีวะเนี่ยเริ่มง่วงแล้ว the ags are great. เริ่มซีดแล้วต้องการกาเฟอีนสมองได้นะคนดูรอโดเนทแล้วก็ด้านบนนะเอมเบอร์บนล่างไปครับลิงก์ก็อยู่ที่ตรงปักหมดเลยนะครับพี่ I don't know. I mean, what comes next? Do you want AoE Doom or do you want Will-O-Wisp? I don't know if it matters, to be honest. ด้านของฮัสกาบอกก็เป็นนี่ครับซาทานิกต่อ But Sumail wants plus damage. ซูเมลก็เมลดาวไอตัวฝั่งเซปเตอร์ไปแล้ว Bissell into
ชาโดฟินมาเป็นเนี่ยเดดาราจะบอกแล้ววิวออฟเดอร์สวยก็พุกหน้ามาอย่างนี้ครับดาไวกด BKB ทันแล้วก็หันไปดูมใส่หน้าโดของฝั่งเอมเบอร์ครับเดินมาอินฟอร์เบตครับซูเมลควักก็ไปบูชแวกก็มาชาร์ปชูเตอร์ปากผ่านวันนั้นฝั่งไอ้คอรับก่อนฮะแล้วจะเลควียหรือเปล่าไลท์เบรกกระแทกครับผมไม่มีการที่จะกดรีควียผมเรียบร้อยแล้วสนอฟซูเมลเอาจัดเลยครับผมเขามาเสริมได้ทันพอดีฮะโบเขาให้ตายครับผมส่วนเอมเบอร์สวิตรอดเฉยครับโดนเปิดดูมไปก่อนนะนี้ From the side of Enigma. It looked kind of awkward at the start, though, didn't the vibe being cut off. Yeah. The cogs, the pit of malice, it just doesn't matter. แล้วจะออกเป็นชิวากาศครับสกิลแบบกว้างๆไปเลยครับทางด้านฝั่งดาวาย damage issue, and it's so weird to say when you've got this SF that's like within 4K gold of an alchemist. That is not actually a comfy position for an alch to be. But they get all of that control. They're hooking in, and คอกเวิร์กไปน็อกพอดีครับก็เลยออกได้ครับแล้วก็เดินออกมากด BKB สวนอะไรเงี้ยดาวไวถอยครับผมเขามาเทแล้วส่วนเมลก็สวนคืนครับเขามารับหน้าแทนนี่ครับไลฟ์เบรกครับส่วนเมลก็ตีคอนสตันดอกแบบดอกทะลุบัตเตอร์ไฟไปเลยครับคอนสตันของแท้จากอเมริกาครับจังหวะนี้ครับผมเช่นฝั่งอาคิมินก็บอกซัดไปเคลียร์คีย์หมดครับพยายามจะเซตอัพนอกบ้านแล้วนี่รอบบ้านนะผมไม่ให้ทางด้านฝั่ง L1 ครับได้ออกมาin a fully geared mode. I mean, there is not much more you have to look for here. So, what can you do in L1? I mean, SF Divine Rapier is just not good. It's maybe magic SF, but even then, into Husker, do you really want to do magic SF damage onto that hero? No. Ember with Divines, maybe if you could farm that point. Right? Like, I mean, he's sitting at 13. หากันไม่เจอแล้วคอนโทรลแมปไปเรื่อยๆอันเดอร์ลอดได้ชิวากาแฟร์เปิดมาลงที่รอนอัพทางด้านฝั่งซัพพอร์ตอยู่ด้วยกันฮะ Oh, I have the perfect idea. Go on. Clockwork buys 20 chainmails. Oh, John, shut up. You and your damn chainmails. Oh, dude, it's so good. See 3.9 with 15 armor? Just add more. It becomes 60% outgoing damage. Dude, the rocket flares with your Ags, oh, magnifique. They Great. could have given us anything. They could have given us anything, but they gave us this chainmail crap. Oh, it's so good. Oh, but it's no Black Grimoire, obviously. No, I'd rather that. I see. I'd rather that. At least Clockwork could use the extra XP, you know? Amp damage from Mirage. โดนแล้วเนี่ยคอนโทรลกลางแล้วก็โลชานเกิดแล้วนะ It's been a hard game against the Husker, but he's keeping in it. You know, not as big of a discrepancy on the bounty. เงินดรอป So 11 to 9, but of course with an alchemist on, it just 3-2 นาทีก็สโมกลุยต่อนิกมากาแล็กซี่ครับ4ตัวด้วยกันนะ5เลยว่ะ4ผม So just covering for ให้มา4คน from L1 team, but แฟร์ก็เช็คมาที่หลุมโรชานนะผมที่เหลือไม่พอให้โซโล่โรชานครับด้านโดของฝั่ง L1 ก็ถือโอกาสนี้ก็ตีป้อมด้านล่างฮะกระจายกำลังไว้ครับเผื่อมีคอกเวิร์กมาฮุกตัดเอาเอจิสครับผม and I suppose you start thinking about that high ground. I mean, not much else. You've got another Ags for Sumail, and again, it should be AoE Doom, but Will Wisp isn't too bad either. There you go. He's getting gifted. It's gonna be good old GH. Okay. Why not? It should be ดัน Divide. มาซูเมล Maybe Sumail just wants Divide to work. กับทางด้านฝั่งรอนอฟ Yeah, I mean, yeah. เอจิสอยู่ที่รอนอฟโซโล่โรชานไปเมื่อกี้ You know, Sumail, he was a pretty based character. You know. เงินของด้านฝั่งนิกมาไป 26K แล้วครับผม You know. เราใจสุด It did go to Divide, so he is impressed. Oh. He is impressed. I wouldn't have done Sumail. Sumail, I wouldn't have done it. You're too nice these days. He is way too nice. See, 17 to 6, 26K lead. Again, Enigma just playing to their strengths. They play that slower จะ game. วูบอ่ะ They had the หาอะไรเคี้ยวเล่น confidence that there's really not much solutions from L1. I ดันโดนไปครับทางด้านฝั่ง GS think about drafting mistakes and วันแรกต้องปรับเวลานอนกันหน่อยนะทุกคน If there's much of a mistake, I just think you หาอะไรเคี้ยวนะ just ban เคี้ยวเม็ด respect ban heroes like Husker. It was the same thing we were saying last series against
like and Fade, right? Just don't give him the hero that he's really good. ไล่เข้ามาหมดจะไวฮะ He'll pick it every time if you can. You know, it's. And Lauren, we saw. ดันไปครับรอนะครับทำคีปหน้าบ้านอัดอย่างเดียวครับแล้วก็ตอดบ้านไปเรื่อยครับเรียกวาร์ปกลับทางด้านฝั่ง L1 ก็กลับมามีเอจิตอยู่แล้วก็เลยกล้ายืนแนวหน้ากันซะหน่อย Snavi was like using it just to get. Oh, was it the Embers bottle too? Yeah. ปีซอมมาลีกไปไฟซ้อมเผาเบิร์นเลือดมา How'd you do that, Snavi? Lauren, ไม่ตายครับรอน้องครับชักเกิลอาร์มเลตสบายใจครับ Snavi doesn't even have the respect to. แล้วก็เติมเลือดจากอันนี้ได้เอ้ยมีกระเป๋าวิ่งเร็วกระเป๋าเพิ่มก่อจะบินหรือแบกหิน His own teams against him. Truly a 1v9 game for the Ember. Divide. NGX gonna start to move. ไหลขวานี่ครับพิซซ่าบลิกครับแล้วก็โดนเผาเลือดไปฮะ It is still pretty challenging. You are up against an ชิลเลยครับจะทำอะไรก็ทำฮะแย่ซ้ายแย่ขวาเลยฮะรอนอบอกมาได้ครับได้นะฝั่งสกาดี้ครับผมพยายามจะหาของแบบตัดฮิวไปเรื่อยๆครับลงสโลไปไลท์เบรกกระแทกย้ำลงต่อครับจังหวะนี้ครับบูชแวกข้อมาแต่ว่าหุบกล่องช่วยนั่นอันเดอร์ลอดไว้ก่อนเลยแล้วก็ตีเข้าไปที่อันเดอร์ลอดเปิดรีคุยมากดบีคบีโมงรีคุยผมท่านทามิ่งสวยจัดครับคอหลับตายครับแล้วดูหมู่อัดไปที่ฝั่งไอ้คอกเวิร์กไม่ให้มันนัวครับด้านของฝั่งนี้ว่าไงทำไมไม่ดูใส่ตัวไปดูหมู่ด้วยกันซูเมลหันมาตีบ้านเลยแล้วกันแล้วบูชแวกเข้ามาไลท์เบรกกระแทกย้ำลงต่อครับแล้วอินเตอร์ไฟครับเปิดผ่านไว้เข้ามาเหยียบสตาร์กับดาวไวเซตอัพให้รอนอฟชิมมาบอกโอ้โหคอต่อคอโบกันไหลลื่นมากครับคู่นี้นิกมากาแล็กซี่ครับผมแล้วก็ล่วงไป3ครับ L1 ครับผมเสียนั่นฝั่งเอมเบอร์ครับอันเดอร์ลอดแล้วก็คอกเวิร์กไว้แล้วก็ตีบาแลกต่อฮะ GG ครับผม GG ครับเป็นทางด้านของฝั่งทีครับนิกมากาแล็กซี่ชนะไปในเกมแรกครับแก๊งเขาชิลครับผมแก๊งเขาคอนโทรลหนักครับเขาไม่มีพลาดแล้วครับเกมนี้นิกมาไม่มีบูไม่มีตะลุยไม่มีเปิดโหมดใดครับดับอิมแพคในทั่วโลกครับดับของพิกเก้ดับจริงๆไม่ได้ขาดมากนะคนดูแต่ว่านั่นแหละครับเป็นเล่นแบบไฮลิสไฮรีวอร์ดครับก็คือฮัสกาครับแล้วก็ทำได้ดีครับรอนอฟกดทางด้านฝั่งเอมเบอร์ยู่เลยครับเอมเบอร์คือไม่ได้เล่นเลยครับเกมนี้เงินยังกับแบบน่าจะเกือบเท่าซัพพอร์ตแล้วคนดูเป็นเรื่องหลักเลยฮะเนี่ยรอน้อมเข้มจัดครับเกมนี้เปิดสนามมานี่ก็ฮะเจอกับ L1 นะครับไม่ขนามือในดับนี้แต่ก็เฮ้ยอะไรวะน่ะมันยังไม่ชนะไหมล่ะแล้วโปรดักชันขึ้นบอกว่าวินเนอร์นะต้อง 2-0 ก่อนหรือเปล่าขึ้นไว้ก่อนนะโปรดักชันบอกรีบครับใจเย็นๆครับผมโอ้โหเอาเรื่องเลยฮะเป็นเรื่องฮะแต่ดีทางด้านฝั่งลีก้าก็ผ่อนฟาร์มนะคงมั่นใจว่าชาโดว์ฟีนสู้ทางด้านฝั่งไอ้นี่อาคิมิดได้หรือมั้งมันไม่ใช่นี่ครับเพราะว่าทั้งดูมันก็ได้ฟาร์มฟื้นกลับมาแล้วก็ฝั่งนี้ก็ได้ฟื้นด้วยไอตัวอาคิมิดดูมแล้วก็ฮัตก้าครับฮัตก้านี่ยิ่งชอบเลยเกมแบบนี้เพราะยังไงเราก็มีการันตีคนรวยอย่างนั้นอาคิมิดก็ซ้อนไว้อยู่แล้วนะก็นั่นแหละฮะเล่นเหมือนทางเดียวกันนะเล่นเหมือนไปทางเดียวกันนะทางด้านฝั่งตัวของนิกมากับ L1 ก็ฟาร์มแข่งกันนะแต่ผลลัพธ์สู้นิกมาไม่ได้ครับผมฮีโร่มันโหดกว่าครับI think what we can almost guarantee though is that L1 going into game 2 just get rid of it. Yeah. Just ban it. It should ทำรูปไปล่วงหน้าจริงครับผม We see again this emphasis on going back to like more mobile mids because it felt like we were kind of leaning into that. We saw the puck band out early, right, which is again more natural with what we saw in TI regionals. Storm, I think, if they didn't get Husker, I think if Lorenov played at Storm, it's a different story. Mirage has a game, but it felt like just beyond this Ember being behind, the coordination of Nigma was on a different level. No, it certainly was better than what we saw from L1. But props to L1 as well. There was a few fights where it felt like they were going to make the big comebacks. I mean, this Underlord with the Aghanim Scepter pick up, it felt very nice. A couple team fights where it looked a little bit awkward, but the BKBs come out.
suddenly the pits don't matter anymore, and they just kind of run you down. Is what happened here for game number 1. Game 2, apart from Husker bans, John, what's the next change? Is it strategically? Is there something you didn't like seeing? Do you feel like they รอเกม2คู่ครับ map control? รายการนี้จะเวลาพักนานหน่อยฮะ Their side lanes were doing really well, but the issue แบบหลวมๆเลย I want to see more play towards mid. I think that's something we've been missing in our series so far. Right. Like we've seen it a lot in regional qualifiers where a lot of emphasis is on like that first water rune. Oh no, the second water rune, the first power rune, second power rune, even. อย่าลืมนะครับใครหลุดจากซูปไปออนให้ด้วยนะครับพี่ I think that would have been one way to try to recover on Mirage if they could have gotten that timing, but it's just it's really rough to try to hit that. And again, we're looking back in the game, but it was such a good start for L1. Like bot lane for Sumail was not clean. Outside of Mirage, having a rough time mid. มีลุ้นแจกทางด้านฝั่งซับฟรีในซูปด้วยนะครับพี่แล้วก็เพิ่มยอดเท่าไหร่นะครับผมครับ Like the top lane was pretty smooth for Snavi, and I think if เดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวผมไปหยิบน้ำก่อนหิวน้ำ they should be fine. I think if you're the coach, if you're J4, it's like, guys, we're fine. We'll ban the Husker. Let's see if they can do it again, because I think we have a fight. There you have it. I mean, it's highlights from game number 1. It's pretty much all Laurenov. Oh yeah. Just jumping in over and over again. I want to say, of course, this was a very nice fight from Samel. It's just finding Snobby straight off the bat, making it impossible. In fact, even Zayat with the Cogs block, making it a little bit hard for his own SF to find a way out of that. But that was incredibly smart positioning from Samel. And Zayat's, of course, also dropping near the end of that. And I thought maybe you had a chance, and especially this team fight, this one felt a little bit on the awkward side for NGX, considering Devai ended up on the wrong side. But then you had this 2-man stunt from Samel. And that's about all she wrote. Yeah, I mean, it's very rare you see games where Alchemist is like looks amazing. This is one of those games where it just styled right on top. I think again, it's hard to say if that's because Alchemist is a good hero, because Laurenov just crushed literally anything that could take her. Samel has been historically known to be a fantastic outplayer. Yeah, I'm saying I'm not saying he's, it's his play. It's more that, is the hero that good? Right. Because he had a pretty free game outside of the laning phase, with no Ember that could really try to shut him down. So he made it look amazing again, as you said, a notorious Alchemist player. I'm just curious to see again what ideas we get from Nigma next, because they are certainly not going to have that Husker. So it's time for something new. Well, I hope they keep up the coordination. I thought they looked fantastic here in this game number 1. And I'll tell you what, I don't really think it matters what draft they pull out, as long as they keep up that kind of gameplay and that composure. And you saw that for the first, say, 15, 20 minutes. They just weren't doing anything. Yep. They were just like, no, we're cool. We'll just farm. It doesn't matter. Yeah. We won the lanes. Who cares? Just take your time. I like that. Yeah. It's complete composure, complete experience, no fear in the world. And it worked out for them. I just want to see L1 put up a good fight for game 2. Does that mean we need to see a Husker ban? Probably. Probably just ban out Husker. Please. Yeah, I mean, again, ban a Husker. Maybe, if Nigma want to play this conservative kind of game, you could start to look at L1 to maybe consider a higher pace, right? Like something from mid. Again, that emphasis on just collapsing on Water Rune number 2, first power rune, second power rune, third power rune. I think trying to shut down Laurenov. That's where we see it sometimes go a little bit rocky for him, when his mid lane just gets so much pressure. Yeah, he did seem rather confident in that game 1, didn't he? Like the arm toggle to bait the Remnant, the Ember. It was just very nice. Classic Laurenov gameplay, I want to say. Props to the rest of the team. Again, everyone looking absolutely fantastic here for Nigma Galaxy. I don't know, even if you ban the Husker, like you got Laurenov Storm, that can be quite intimidating. I mean, this is a team of Nigma Galaxy where they play more as a team. I want to say this organization. It's not necessarily about finding the better picks or the better drafts or anything like that. It's more so just play as a unit and outplay the opponent is what I find that tends to happen with Nigma. Pretty much. And I think, again, this is something that's been refined ever since Kuro has been on the coach for a couple of years now, right? It's just been constantly refined to reach to that point. And I think it's one of those things like Gamer Legion we were talking about, where it's like the culmination of all of that growth as a team. We're hitting its apex at around the right time, hopefully. We'll see if it really does hit its apex here at the Esports World Cup. Yeah. Well, apart from that, Jonathan, I mean, we should be going into Game 2 relatively soon, I dare say. It should be, again, very, very exciting. I can't wait to see what kind of drafts we have coming out. Not sure what else I can say about this Game 1. It was a pretty dominant victory. Yeah, it was a pretty dominant victory. It was pretty clean gameplay.
Yeah, I think multiple ags is always cool to see from Sumail. Okay. You know, okay. maybe if the game went longer, we'd have like 4 ags. We on could everyone. question whether Devi deserved the Aghanim Scepter at the end. I guess that was questionable. He did do his job very cleanly. You know, like that moment you'd like to point out where it looked bad. He made it work. Okay. He survived. Yeah. So he deserves it. Yeah, okay. Deserves it. All right. MVP of the game, I guess, while we're waiting here. John, would you like to give a standout or MVP? Laurenov. Okay. Yeah. Husker. Yeah. Not even Laurenov. Husker. Yeah. Husker is the MVP. Okay. You know, Laurenov was just there. The Husker, Husker itself, as a character, was certainly the MVP. And yeah, it's quite a thing to get a Husker game like that on day one. I will say that. I guess if you're gonna get Huskered, getting Huskered on day one is like, right, that hero exists. Wipe it off, we'll never get Huskered again, right? So maybe that's the idea for L1. At least they'll never get it happening again. Is that the kind of meta we're in, where it just seems like anything's viable now? You know, like it feels like the meta's kind of been turning into that as well. I mean, it's been like that for a while, hasn't it, John? To a certain extent, yes, everything's viable, but we do have a lot of unpicked heroes. So in an absolute value, Not no. literally everything. All right, well, with that, Jonathan, we are going to head to a break. And right after that break, we're going to be back with game number 2 between Nigma Galaxy and the side of L1. We'll see you soon.
Welcome back, ladies and gentlemen. We're back to the Esports World Cup here for the B stream. And in case you weren't watching, we're here for Enigma Galaxy against L1 team. Enigma, they made game one look relatively easy, I want to say. Jonathan, pretty dominant victory for Enigma Galaxy. They ran a Husker lineup. It was Laurenov Husker. It's pretty hard to win against that guy's Husker, I'll be frank. That's the easiest way to summarize what happened in game one. That's basically what happened. That's basically it. The Husker MVP, not Laurenov, Husker itself. Yeah. And I'm pretty sure L1 team will adjust. They'll ban that Husker, so we'll see a very different game here for game number 2. I'm just so curious what the adjustments from Enigma will be in reaction to no Husker, right? Because Storm could still be pretty good up against the Ember. It's not going to be as soul-crushingly bad for Mirage. So he is going to have a game, and that changes the dynamics of this. And again, we saw some good things from L1 where their side lanes were going really well. You know, it was a bit of a rougher start for Sumail overall, but he did recover. So we'll see if they can kind of try to find that, replicate that early start here from the side of L1 team, as we do have a very quick draft on hand. And we'll see what they will want to do. Already have the bans here. Enigma taking care of that Treant, Puck, and Drow. The side of L1 taking care of the Lone Druid, Phoenix, Viper, and the IO. So Storm, Ember, still in the pool. Puck's, well, gone, right? But Storm, Ember still there. Bane, Hoodwink, Snapfire, been really popular today already. Curious to see what is prioritized here overall. See what the side of Enigma will want to remove. They'll get the Coddle again. Why not? Access to Coddle, again, opening up this Ember pickup, opening up this Beastmaster pickup, opening up even Pangolier, Storm, all if it feels good with Coddle. So I like this coming out from Enigma. It's very open. GH Coddle, it's very hard to bet against him. He's been known for this hero since, what, 10 years almost now? Plus, I guess, at this point. Yeah. So, nice, strong comfort pick that doesn't reveal too much on the draft for the side of Enigma. You get the Clockwork out for L1. Again, this hero has felt pretty darn good. It did feel decent in the last game as well, despite that game, again, not being the best for L1 team. I still like seeing it coming out. What will you allow to? Will you actually... I feel like if you were going to ban a core, the SF we were seeing from Snavi was quite strong. They'll ban out the Axe instead, which we have seen be consistently just a top-tier offlane. Will you respect ban the SF? It felt manageable, but the lane did feel hard for Devi, so I wouldn't mind it if they had like a melee hero in mind once more for Devi here. Devi? Making fun of him last game, Jonathan. ต่อครับมาดู He's doing his job. เขาเวิร์กนะ Playing with Sammy Boy, as he would say. ผมว่าลีก้าจริงๆเขาก็เป็นทีมที่ดีนะแต่เกมเมื่อกี้เหมือนแบบเล่นหลุดๆเยอะ The NADPC and Sammy โด Boy's นไป camera. สลับกันนะฮะทางด้านฝั่งนิกมาอยู่เดอะได And then the lights in his room go redder. เปิดฮีโร่คล้ายๆกัน He was truly คล้ายๆกับเกมแรก He was in a dark place. แบนก็เหมือนเดิมหมดเลย Still is. รอบนี้แบนไอโอนะไอโอไวเปอร์ฟินิกแล้วก็โรดวิด Final ban to come from there. ฝั่งนิกมาแบน Mixed bag once again. Axe being removed. เทียนปักครับผมดาวเรนเจอร์แล้วก็ตัวของแอค Maybe just another offlane ban to come here for Enigma's end of things. L1 fighting for a tie here. Yeah. At EWC for day number 1. Of course, you know, you don't want to really force yourself a tie, but this is the best you can hope for. แต่ว่ารอบนี้เหมือนไม่มีไอ้นี่นะ At the very least, they just want a game where it feels ไม่มีการเล่นสเปกเตอร์หรือเปล่า That would have. Do ban out the Doom on the side of Enigma to get the Ember. And the Huskers ban out. All right, so an Ember coming out. It's okay. What do you do now on Enigma? Options for Laurenov, Storm, Pango. I think Storm. You just storm it. Yeah, you just storm it. No, you have the battery and the Coddle combo. Storm versus Ember is like perfectly fine nowadays because of Static Remnant having Static Slide. And you have a battery. No hard hold as well. You committed to Clockwork, so Storm, so long as he's not standing still, can still be such a tricky target to go. Granted, you are far away on the clock, so there are some opportunities to try to hook. Easier said than done. Not the most reliable tool to lock in a Storm. See, Enigma digging into that reserve time before committing just yet. I mean, I think it's like Laurenov, when I think of the player, I think Storm Husk. Exactly. It's just Storm Husk. That's what I think of as sometimes a Pango. So, yeah, okay, but Pango's just dead.
Yeah. You know. Well, hopefully. We'll see a couple. You know, VP's here. It's all right. We'll see a couple. Yeah. It's all right, John. Really digging into reserve. What is there? Lots to consider what they'd want to kind of lock in for the combo. This is a. Are you sure you want to play Storm? กด Ember มาเลย This is what the 2-minute discussion on will you play Are Storm? you sure? Because we could pick Thai TA. ขอบคุณ follow ด้วยครับพี่ If all roads lead to Storm, eventually แต่แบนฮัสการ์รอบนี้แต่มันก็ยังมีตัวกด Ember เยอะนะพวกแบบ you know you're gonna get it anyway. Snap Fire Monkey อะไรเงี้ยแต่เขาเอา Earth Spirit มาว่ะตึงจัดเลย Oh, okay. Earth Spirit. There you go. Earth Spirit รอนอฟไหวหรือเปล่าแล้ว Earth Spirit makes its appearance. ลิงมาสเตอร์เป็นโพส4นะครับขอนั่นฟังโอมาสายโอมาสายแซ่ฟาด I'm a support player. แซ่เคียนกุญแจมือ Spirit. I'm not that talented. Fair enough. It's been good. I think the matchup here is pretty decent up against the Ember. Okay, it's not like the most natural Coddle combination. It does work out fine enough. I am curious about how you're expected to hold the Ember Spirit now with the Ringmaster, but that's all in the Earth Spirit at this point. Grimstroke Jug combination coming out for L1, and that can be quite scary. Just the Inkswell plus the spin on top. There's a lot of early aggression. This lane for Devi, I'm not sure what hero you can actually pick. กดมาไวจัดเลยครับเป็นทางด้านฝั่งไอเนี่ยกิมสโตไปกับจักรนอตปะน่าใช่ครับผมคอมโบเคลือบแล้วก็ปั่นเบดฟิวรี่คอมโบแบบในฝันจัดแต่เลนแข็งจัดเลยนะกิมสโตกับจักรนอตเนี่ยดับดีครับ L1 เกมนี้เดี๋ยวพี่กี้ต้องหาเหลี่ยมแก้ Go for MKB. You have a lot of sustain there. Shackles can feel quite good here. Power shot damage to find the backline is going to be nice. Sniping, actually the big thing is really just the snipes, right? So this is all down on Lorinov to get these good rolls out. Then you line up the power shot, you line up the illuminate, you're going to find that kill, and it's kind of rinse and repeat from there. That seems to be the game plan coming out here from the side of Enigma. See what else they take care of. They took care of the Centaur and the Dawnbreaker. L1 banning out the Enigma and the Beastmaster. So some device specials. What is there for Devi? Again, Tide is there into Jug. It's all right. I'm not sure what else feels good. Sorry, I was just mesmerized by that incredible jawline. I really was. So jealous. Yeah, really is something. กดมาเป็นวิลเลนเจอร์ผมเน้นโยกครับเน้นโมบิลิตี้เขาเรียกทีมไฟจะได้โยกหน่อย I haven't said anything about the wind range yet, Jonathan. I've held back. Oh, hello. Lycan comes out. But no, well, hold on, John. I know you're going to make the argument that they're lacking maybe some team fight or something. But don't forget, as we said about Fate last game, this is a Devi Llama special. Yeah, that it is. It's not even about team fight. I'm just wondering about how the lane goes. Okay. Or not team fight, but will you get the utility from the Shard of Lycan in this kind of game? Like Clockwork, not really the softest hero to... Lycan ว่ะดาวไวออกล่า The Cogs can stall. Grimstroke can kind of clear out your wolves as well when he's being chased. So I don't think it's like the easiest game to just harass out these supports. But it's still pretty impactful. I'm just curious to see if the lanes go. Like, this lane combo... I think you'd want to run the Coddle Wind Ranger, so just spam power shots, harass out the eventual offlane pick here for the side of L1. And I think that's going to have to be the way they go with Sumail. So Corrupted is... I mean, he's playing the Tide Hunter. They do get that pick up. But with Coddle plus Wind Ranger, that's not a comfy lane. No. Level 3 timing for Sumail, 0-2-1 plus Chakra from GH. I mean, that's like, what, 250 magical damage nuke or near 300 with a lower cooldown basically for free? That is painful. Yeah, and I guess if you were to pick an offlane, at least Tide's kind of... Yeah. He's a tanky boy, at least, you know? That he is. Get a couple points in Kraken Shell, walk it off. Probably the idea. I'm intrigued to see if Nigma can make their draft work. I mean, it seems like it could fall apart pretty quickly, but on the other side of things, it feels like they could just take off and just destroy the game. Yeah. One of those games. There's not really too much in between. No, not quite. And Beam หนักเลยเมื่อกี้ how much to get out from lanes, I think that's
it's not just a mid lane emphasis. It has to be every lane. Like you have to have a good start in this Lycan, otherwise he's going to วินเลนเจอร์แล้วก็ปิดด้วยทางด้านฝั่งไลแคน say Dominator Overlord. If it falls off, เฮ้ยพี่กี้บีแป๊บเดียวพี่กี้ไปเลยพี่กี้บอกว่ารู้เรื่องรับทราบ Same thing goes for your Wind Ranger. You know, you want that timing into the Maelstrom. You want to be able to ทามมิ่งเจอไทแอนเตอร์นะแต่วินเลนเจอร์มันก็ใช้ power shot ล้มไทแอนเตอร์ได้อยู่นะ you have to really execute on the lane. มันดีตรงมีไลแคนนี่แหละเกมนี้ Heading for L1, it's just a matter of ดาบสูสีกันก็คนดูแต่ผมเป็นกังวลว่าเลนไลแคนนี่จะโดนตบแตกก่อนในช่วงต้นหรือเปล่าเพราะไปเจอกับท่านฝั่งไอ้กิมสโตแล้วก็จักรนอต to start the farm into 15-20 minute mark. Sets the groundwork to get เต็มเบอร์ภาษีด้อยกว่าท่านฝั่งเอิร์ธสปีดนะเกมนี้ผมให้นิกมาเหมือนเดิมแล้วกันนะแต่ดาบโคตรสูสี 50-50 เลยเกมนี้แบบดาบแทบจะไม่ต่างเลยนิกมาดีกว่านิดนึงทีมไฟท์แล้วก็เลนเฟดเดี๋ยวรอรู้กันนะว่าจริงหรือเปล่า No early smokes, but there is also the potential for some fun stuff later on, Mike. Right? Like we love to say it. โดนในซัพพอร์ตได้นะคุณดู The Vi, you bite a Wind Ranger. Support กันได้ That's kind of funny, right? Yeah, it is. It's cool. Let's see how it works. It's cool. It's cool. Number 2, L1 fighting for a tie. Enigma Galaxy looking for a 2-0 victory to get their tournament started. ต้นไม้โดเนทมา100 บาทแวะมาสนับสนุนค่ากาแฟครับซีกอตใครจะไหวกับพี่ ขอจิบกาแฟแซ่บๆกันนะคนดู See if they can get it done. กาแฟที่ชาเขียวแล้วกันกาแฟเพิ่มช็อตไปเยอะกลัวอาจจะตาเหลือกได้อร่อยตาเหลือกคนดูเขาหลับเขาไทแอนเตอร์ครับแต่สภาพเลนก็อยากจะให้ทางฝั่งเจักรนอตแล้วก็กิมสโตกตีเลนนิกมาแตกครับถ้าคุณหมายถึงว่า L1 จะชนะนะแต่ถ้าหมายถึงนิกมาก็ผ่านเลนให้ได้ครับแล้วก็เหลือรอน้องแก๊งแบบปีศาจร้ายเพราะว่ามีคีปเปอร์อวยอยู่แล้วสบายคีปเปอร์หลังๆมานี่กลายเป็นตัวอวยมิดเลนแบบถึงใจปักมีดสวยครับโอมาใส่นั่นฝั่งไอ้ตัวมิราดไปฮะเลือดครึ่งหลอดตอนนี้3 รูนเหมือนเดิมครับทางด้านของฝั่งไอ้ทีมนิกมาสายากก็มาแอคทีฟไว้วอชเชอร์ไว้ก่อนแล้วนิดหน่อยไม่ได้มีผลอะไรแต่ว่าก็อาจจะมีมั้ง Threatening with a power shot a bit. I'm so curious to see how this lane looks for Kotal Wind Ranger because theoretically, every time it is a pretty painful lane for Corrupted. สวัสดีทุกคนนะ Pretty long range. ออฟเลนติดตาตรึงใจไลแคนแล้วแต่ไลแคนก็มันไม่ได้อวยวินเลนเจอร์เพราะว่าออกเซปเตอร์ก็ต้องเป็นตัวตีใกล้ผมถึงจะคุ้มนะอาจจะเป็นหมาหินก็ได้ครับหมาหินกลิ้งมิดเลน Playing on the edge now, Mirage really wanting to give Laronov the experience he had last game. Respect, dropping low. ดาไม่เคยโกหกใครก็ดู He starts with the voice lines. Because Devai, kind of like Fade and kind of like me, they're sickos, John. Yeah. They really enjoy it. Really is, yeah. They're just sickos. We're these people that just like to micro creeps and not play the game. I used to be like... ล้างน้ำก้นแก้วนะคนดูเสียดาย It always begs the question, why not play an RTS? This is the game for people who are bad at RTS. No. Yeah, well, it is. I tried. I was never good at them. So then why play micro heroes? Because I want to be a micro player. That's why I tried the RTSs, but I just wasn't good enough. Fair enough. And I'm loyal to Valve, Jonathan. Yeah.สกอร์ยัง0-0นี่ครับ Fair points all across the board. It's been pretty fair as well for the side of Enigma in terms of laning. Having a pretty decent time overall. It's still within that mark of 50-50, right? Like all sides are finding some build-up, except for Corrupted. Like this lane for the Tide, 4-2, not that fun. Half the CS you're seeing here from the Wind Ranger. The Vi. เฮ้ยแต่มีหลานเอาเรื่องอย่างนี้สู้ทางด้านฝั่งไอ้ตัวเอิร์ธสปีดครับรอนอฟได้สบาย That is just nasty, but that is the kind of micro play you need, Mikey, if you're gonna play that Lycan. That it is. Laronov again. Trying to abuse the spirit, at least a much even. Run off สลิงเชนเปิดมาเบาๆเฟรมการ์ดทูไทย
slowly แล้วก็รอสับ ticking ปิด away. Lorinov has โดนโซโลคิวเนี่ย in the role, so Mirage is going to commit for this, and it seems like he โดนโซโลคิว We're very happy with that เวลาครับ GS แก้งานนะผมเฟิร์สบัตไปครับ but it's something I'm sure Mirage has been waiting for. เฟิร์สบัตอย่างรวดเร็วแล้วก็แก้งานคืนออกมา Yeah, I mean, that's going to be a huge boon to him. ดูดคีย์ไปก่อนครับเก็บตงเก็บสวย going his way solo. GH soaking up that EXP is not the worst thing in the world, but you do have to again respect that Ember's output. If you miss like a couple, I believe there was a miss from Lorinov on high ground, a nice little dodge coming out there from Mirage. And if he had that damage, maybe that same play doesn't happen, but didn't quite connect the way you'd want. Still, again, a much more calculated game. Kickback, Mirage. I mean, Lorinov's low again. He's trying to play games here with Mirage. Got to be careful about his skill usage though, because as soon as Mirage sees certain skills being used, ซึ่งเชนเปิด like this and Lorinov ตีหน้านั่นวางโรนอฟไป push for it. รอนอฟนี่ก็เพึ่งลงมาก็เจ็บหนักอีกแล้ว Happy to run in once the silence has been expended. เล่นยากเลยกันตัวนี้ Lorinov going to be okay. He's got to say, Snuffy's having a really good time in this jug. Like in terms of CS, 23. feeling good man Not too much contest. Mind you, Device also having a great old time in the farm department and the like, and that could be much more intimidating. It's the fight for the water runes. Lorinov's going to pick it up though, and Mirage, maybe a bit of wishful thinking. Illuminate เอาซาไปครับ Connect, but it will not be enough to secure the kill. Lorinov though, happy to pick up the water rune and just get the hell out of it. Even Zayat's showing up just in case. Very annoying. Very, very annoying. Yeah, you gotta love clockwork gameplay nowadays. I do. Just kicking back the cogs. ซึ่งเชน Not smooth for เปิด Lorinov มาใส่รอนอฟ whatsoever, but no man. ใส่เลนเปิดยังมันต่อครับอัดหนักเตะหินมาจี้โอ้โหไม่พอดาเมจอีกทีเดียวฮะ Cogs as Zayat is still kicking them towards Lorinov. โดนสับคืนหรือเปล่าเอ้ยจังหวะเผลอบอกว่าจะวางหินดึงครับ Estimating the damage. แล้วก็เตะหินต่อครับรอนอฟตึงจัดนะฮะนิ่งจัดครับเลือดน้อยล่อซื้อครับเลือดน้อยล่อซื้อแล้วก็เปิดมากระตุกครับแบตเตอรี่เซาได้คอกเวิร์กได้ครับอิมพลิเมนต์อาร์ตปักไม่โดนนะตีรั่วตังค์หรือเปล่ารีมานาแล้วก็ถอยกับ GS No mana to abuse here with the blinding light or illuminate. We'll let him go. But you got the ember. ทางด้านระหว่างบริเลนเจอร์คีปเป็นไงบ้างซูเมลบริเลนเจอร์คีป31ตัวดูดีฮะ เด็ดมา โอ้โหต้นไม้ครับ แวะมาสนับสนุนค่ากาแฟรอบ2ซีกอร์ โอ้ ใครจะ ย ไหวกับพี่ ขอบคุณครับรอบ2ครับเอ้ยโดนต่อครับโดนต่อเลยครับสะบัดมาไม่โดนยิงกดเอาตายยิงกดเอาตายคาแคนเชลกลางไว้อยู่ไม่ไหวก็เจอพาวเวอร์ช็อตต่อครับซูเมลเก็บนั่นคอหลับได้ฮะคอหลับเต็ด Very nice shackles. Devi. See, this is the thing, right? Like, part of me is disgusted that he's tipping. โดนอีกแล้วรอนอฟทั้งวันนะเฟรมการ์ดไอ้หนุ่มนี่เขาใช้เฟรมการ์ดจีฟรีในป้อมครับเรียบร้อยครับโซโลคิวแล้วครับมิลาดเก็บนั่นฝั่งรอนอฟได้ฮะเลนอื่นไม่ว่าเลนอื่นนัวอยู่ฮะเลนนี้โดนขยี้แน่ครับดาวไวครับ See you later. เพราะว่าฝั่งไอ้ตัวของกิมสโตกแล้วก็แจ็คกระดอนนี่แรงจัดเลยครับตัวมันสตันได้ตัวมันเผาได้ครับสตันจากนั่นอิงสเวลแล้วก็เบดฟิวรี่ก็เผาต่อ อัพสกิลดีครับทางด้านฝั่งมิลาดตัดสินใจอัพเฟรมการ์ดนะไม่ได้เน้นแกงเน้นรวยไว้ก่อนครับเน้นรวยแล้วก็คิวในเลนครับใช้เฟรมการ์ดเดินไถเลยเล่นดีครับมิลาดเกมนี้ concern, but certainly something that they should think about in the side of Enigma. Relatively even game regardless, 2-4, and L1 has again managed to do a fine job of at least, again, finding equality to an extent. They're not too far behind. We've seen worse positions to play, and it's a less than a K lead for the side of Enigma. You've got this good launching point in Mirage this game, and proving that if he's not playing against Husker, he's a happy boy. Top lane. It's Mal. He's going to have a fantastic time here on this Wind Ranger. So Zayat has rejoined the top lane just to ensure that we don't see any crazy chase sounds onto Corrupted again. Another slowish game, I want to say, 2-4. There's your focus fire being committed, but it's onto a tide. Yeah. Look at that damage. It's a lot of damage. That's a lot of damage. That's a lot of damage. What a hero, Wind Ranger, huh? Literally just tickled the Tide Hunter.
ไม่มีคนจอยกลุ่มไลน์วะผมให้ลิงก์ผิดปะขอดูลองเชิญอีกรอบเลยปั๊บเชิญอีกรอบDo enjoy seeing it. Maybe I think the Vi should just buy Ags. โอเป็นแชทไลน์โอเป็นแชทเข้าเป็นไอเดียวตารนะให้มันครบ 1,000 คนไม่ใช่เหรอแต่ลิงก์มาให้แล้วโอเป็นแชทหน่อยแต่หินม้าบอกไซเลนครับเข้ามาซัดเดินฝั่งไอ้มิราชใช่ไหมมิราชถอยก็เลยถอยได้โรลลิ่งกิ้งมาแล้วก็ไซเลนไม่โดนครับแต่เตะหินโดนอยู่เพราะว่าช็อตมาเสิร์ฟยอดต่อซ้ายอยากตายครับแล้วก็ส่วนหนึ่งครับจอยซูปไปนะครับผมซูปตอนนี้มีแจกครับผมสำหรับคนที่ล็อกอินค้างไว้แล้วก็พิมพ์มีแจกกีฟเมมเบอร์ครับผมหลังจากจบไลฟ์ผมจะมีกีฟให้ในช่องจดหมายครับมีสุ่มแจกนะไม่ได้แจกทุกคนนะแต่ถ้าคนที่ออนเข้ามาก็ขอบคุณดีแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่มยอดให้ผมจะได้ต่อสัญญาในควอเตอร์ที่3นะครับขอบคุณนะครับพี่ชายใหญ่ทุกคนนะขอบคุณครับ Big W ขอ100 ท่านบวกพี่ออนกันเยอะๆเลยครับให้มีคนจอยเข้ามาแล้วว่าในทางด้านฝั่งไอ้ตัวคนที่999ไว้เหลืออีกคนหนึ่งครบ 1,000 นะคุณ ABC ครับยินดีต้อนรับคุณอะไรเนี่ยคิงกุ้งคุณอนาเตอร์เดย์ขอบคุณมากครับในไลฟ์โอ้คน 1,000 คนแล้วอุ่นใจครับผมขอมากกว่านี้นะโฟกัสไฟก็บอกใส่ไปที่คอรัปเตสถอยครับโดนโฟกัสไฟลงมาต้องรีบกลางทางด้านฝั่งคลาร์เคนเชลหนังคลาร์เคนอันนี้ก็เฟรมการหากินได้เรื่อยๆครับค่าช้าหน่อยอร่อยแน่ครับเพราะว่าตัววาร์ปซ้อนยากนะแทะคืนนะผมแทะคืนไม่ไหวเลื่อนไม่พอโดนเซลิงเชนโดนแลมนั้นกระแทกครับหูดกล่องอุ้ยว้าวโอ้มาบอกสวยจัดครับหุบกล่องหลบดาเมจเวทครับแล้วก็สวนมาแท้ไปครับผมเอาซับบอนแท้ครับโอ้โหโอมาเซฟเดอะเวิร์ครับเมื่อกี้ว้าวขึ้นมาเป็น 6-2 ครับเงินนำ 1K ครับนิกมากิ้งมารอเอารูนหรือเปล่าอิงสเวลเปิดไปรูนออกบนซะงั้นครับเป็นรูนกรอครับรูนชิลโอเฟรมการนี่มันลุงลังจริงฮะเทมเดอะบีทซัดไปก็ติดเฟียรอนอฟรอกิ้งออกทันไหมกิ้งหลบหลบมิดไซด์ครับทำไมมันมีแต่เพย์เท่ๆครับนิกมาวันนี้มันนัวมันเท่มันอะไรไปหมดฮะพาวเวอร์ช็อตมาไม่โดนครับจังหวะเผลอใจครับจะซัดทางหน้าตัวของฝั่งกริมสโตกหน่อยฮะซูเมลก็กลับเลนไปซูเมลก็ลองมาแย่ๆดูครับแต่นั่นจะก็นอนรวยนะเกมนี้ของด้านทีม L1 ครับพี่ใหญ่ก็มีแต่เพย์แบบเท่ๆนะคนดูprobably a little bit less, start to farm like a maniac, and then start to become a little bit of a problem. That is the concern, right? We had the question of how do you stop the Ember? How do you actually stop the Jug once he has that farm going? It doesn't feel like you have a clear answer at all. Nothing that goes through debuff immunity. You have to angle in on Lorinov quite well, so it's going to be down to vision and map positioning. We'll have to see if that's something that Nigma can get in control later on. 2-6, 1K lead for Enigma, and even a return out there for our tide has been good, although they're gonna make the jump in ดูบาครับผมนะตัวทางด้านฝั่งนี้ครับบึมบัมมาตายก็มิลานนะโดนไซเลนโดนอิลูมิเนตเวฟ 1,000 แล้วเหรอเฮ้ยสวยจัด 1,100 เว้ยมีคน 1,100 เว้ยคุณอะไรเกียนส์ก็ไงเกียนส์ขอบมากผมโอ้ขอบคุณ3 ท่านสมาชิกใหม่ครับในไลน์ครับขอบมากครับขอบคุณนะครับผมนะครับพี่ชาย Then again, you could make the same argument for Samel. And in fact, speaking of, เบดฟิวรี่ใช่ไหมเบดฟิวรี่ไปก่อนใส่นั่นสโนวี่ครับเรียบร้อยสโนวี่ตายครับไม่รอดบอกทางด้านฝั่งเลยดาไวครับจัดการแปลงร่างเชฟชิบแท้ไปเลยแล้วก็แท้ทาวเวอร์ต่อครับคนดูเพลงงามๆจากนิกมาเราใจครับวันนี้เขาจะได้1 แต้มครับแบบชิวๆหรือเปล่าในนิกมาแต่กลุ่มนิกมาก็จะมีทางด้านฝั่งออโรล่าครับ L1 Level Up
เพย์ไทม์แล้วก็ลิควิดนะก็แข็งอยู่เหมือนกันนะคนดูแต่นั่นแหละครับคนมันจะเป็นแชมป์ว่าเจอได้ทุกทีไหมอยากเจอฟอลคอนด้วยตีนะทว่าตรงกลางครับมิลานนะเปิดพื้นที่การบุกตะลุยกันซูเมลตอนนี้ได้คอนสายฟ้าแล้วเงินก็ไต่อันดับขึ้นมาไทฮันเตอร์แอบจนนะครับทางด้านฝั่งคอรับมาลึกเลยฮะคอรับมีทางด้านฝั่งนี้ครับวิวออฟวันเดอร์จ้องเป้าไปครับชนมาหน้าหักใส่เป้าครับอีลูมิเนตเวฟเป็นข้อผมตายคอรับเจอคอมโบของนิกมาแบบสวยงามครับเนเมซิสมากี่โมงต่อคู่นี้แหละครับต่อคู่นี้ไม่มีบิดพริ้วครับคนดู nice again a very smooth game for them there's no overextension nice there's nothing fancy they're just looking for simple pickoffs looking for weaknesses that you prevents ปล่อยถอยไปฮะ and just looking to abuse those weaknesses those short แต่ไม่รู้มีถ่ายหรือเปล่าเนเมซิสรอดูว่ามีฟีดหรือเปล่า and again this jug is finding form but look at รอดูกันยาวๆคนดู only 100 gold behind now on the Lycan and that's the jug with a battle fury you'd expect that to be growing in favor of the jug but it hasn't really been the case here going for the manta style next it's a start the jug really comes online once you get more attack speed and again it's just so far away from anything like butterfly maybe even the MKB like, the Ags like it's just a lot of farm for jug to hit that point where you have a lot of safety nets one good Omni can change the game though if you find it BM ดู NGX gonna smoke up Loranov and Omar we'll head down though look to hunt this juggernaut once again and in fact they're gonna run right into him they'll get the silence โรลลิงมาเนี่ยครับไซเลนเปิดครับเบดฟิรี่ไปสโนว์สโนวี่สโนวี่หนีพ้นหรือเปล่าเจอไล่ครับอิมเพลนัทปักสวยอีกแล้วครับมีดของด้านฝั่งโอมาแล้วก็เรียบร้อยครับรอนอกคลิปใส่หน้าผมไม่รอดนะสโนวี่สโนวี่อุตส่าห์รวยๆบอกเงินดรอปแล้วตอนนี้ท่านฝั่งจะกันหน่อยนะเงินของดาวายพุ่งมาผมแล้วก็ตัวของวิลเลเจอร์ซูเมลสโมกหาทำครับทางด้านฝั่งมิราสเลสเปกดูทรงเหมือนจะตีรถเปล่าได้แค่ป้อมมาทำบอร์ดไว้ก่อนแล้วกันครับด้านบนซูเมลก็กลับมาอยู่ใกล้ป้อม2ด้านล่างก็คอนโทรลไปครับนิกมาพยายามจะทำบอร์ดเหมือนกันรอนอฟก็เก็บคีย์ไปส่วนหนึ่งครับอิลูมิเนตเวฟมาสับหลบครับตัวของมิราสโฟกัสไฟก็ถ่ายไปเลยครับที่นั่นฝั่งซายักโอ้ยหน้าไปกระแทกรั้วนิดหน่อยฮะสายักวิ่งถอยยาวส่วนซูเมลก็ไม่ได้ไล่อะไรมากมายมานาหมดไปแล้ววันนี้เล่นดีเปล่าใช่เล่นดีจัดเนี่ยแต่หินครับผมก็จุยครับครีมครับกดเข้ามาแปะลงไหลต่อครับทางด้านนี้พาวเวอร์ช็อตเปิดครับลูกต่อครับทางด้านฝั่งสโนวี่จะตายหรือเปล่าพาวเวอร์ช็อตมาไล่กับสโนวี่ถอยครับตรงนี้ด้านของได้ไวกับไล่ด้วยสายอยากชักก็ช็อตผูกมาแล้วต่อตียัดไปบอกฉันฝั่งโซวี่ครับไม่รอดครับจังหวะนี้ด้านก็วิวออฟวันเดอร์เปิดผ่านเข้ามาย้ำลงต่อสมัยเกมนั่นเรสเปกลงได้บอกเสียไป3ตัวครับไล่ตามต่อแรมนั้นครับพลาดเข้ามาอีกทีว่าโฟกัสไฟส์ไถเข้าไปครับลงด้านฝั่งไอ้ตัวมิราดโดนพาวเวอร์ช็อตอีกครั้งหมดดับเบิลคิวกันด้านฝั่งซูเมลครับเสียไป4ครับ L1 ดาวายเอานกฉีกไปอีกทางนึงวะดาวายเอาไปปล่อยไฟลากครับผมแล้วก็ละลายมังกรทิ้งไปเงินขึ้นมาตอนนี้เป็น 7K ครับทางด้านโอของฝั่งไอ้นิกมากาแล็กซี่ครับไหลลื่นครับนิกมาครับไม่มีเหวอเลยครับจังหวะไปครับลากไปคีฟเคิร์ฟโดนครับด้านโอของฝั่งนี้ก็ power shot โดน2ตัวชักเกอร์ช็อตโดนอีกครับแล้วก็ทำการยิงกดไปใส่สน็อป power shot มาไม่โดนครับแต่ก็เป็นทางด้านนี้ครับวิ่งไล่ชักกระช็อตมาแล้วก็ยิงกดซ้ำต่อสโนวี่ตายครับวิวออฟวันเดอร์ปักป้ายมาครับแล้วก็พาวเวอร์ช็อตซ้ำลงต่อระเบิดครับเลสเปกไล่ตามนั้นฝั่งมิราชจะหนีมิราชหนีไม่ได้ครับผมเจอพาวเวอร์ช็อตอีกครั้งครับดับเบิลคิวนั่นซูเมลแล้วก็โดดอีกแล้วโซโลบลายแต่ว่าหลุดจากใบไปบอกแล้วก็โดดออกไปได้ก่อนครับทางฝั่งมิราชนี่ก็เตะรั้วโยกหลบใบมีดไปก่อนซายัก
well play สงสัยได้ดูบอลนะสุดท้ายแล้วบอลก็จบก่อนดอทใช่ไหมเขาดูอาร์เจนตินากับอียิปต์ครับ5 ทุ่มนะเขาดูแล้วก็สวิตเจอกับโคลอมเบีย W ขอบคุณครับอุ้ยพี่จิงโจ้เจสโดเนตมา 1,000 บาทไม่มีใครไหวกับเนียนตาเลยบิ๊ก W พี่จิงโจ้ครับไม่มีใครไหวกับนิกมาหรอครับพี่ขอบคุณพี่จิงโจ้ด้วยฮะบิ๊ก W หายป่วยไวนะครับพี่จิงโจ้สุขภาพแข็งแรงนะครับพี่ร่ำรวยครับไม่มีใครไหวฮะไหลลื่นเนียนตาผมมันต้องเข้าใกล้แชมป์บ้างนะนิกมาเนี่ยไม่ได้แชมป์ก็ขอเป็นท็อป4ได้นั่นไหมจบอันดับ3อย่างเงี้ยนี่เป็นอย่างต่ำช่อง3เอาถ่ายดูฟรีครับไม่เป็นไรครับผมไปปล้นIDมาจากน้องเจคแล้วน้องเจคสมัครไว้ไปไถมายังไงเมาดูฟรีลูกหมาป่าผมมีIDดูบอลโลกจนถึงรอบชิงแล้วโมโนแม็กซ์ดูฟรีลูกหมาป่าขอบคุณมากครับพี่จิงโจ้ครับ 1,000 บาทครับขอบคุณครับสำหรับการโอนเติมเข้ามาครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสำหรับเติมแรงใจในเดือนนี้ครับค่าครองชีพของชายคนนี้สโมมาครับทางด้านของฝั่งตัวนิกมาเจอแล้วครับเรสเปกซูเมลโพแลมฮะซูเมลวิ่งไปก่อนครับกิ้งมาใส่เลนไม่ทันครับเบสฟิวรี่ไปมีคนดิส BKB ได้ไหมไม่มีครับเอาตัวอื่นแล้วกันนะแชคเกอร์ช็อตสะดุดไว้ก็พอแล้วเทมเดอะบีทแปะลงมารอนอฟซัดก็บอกนั้นใส่อยากตายครับดาวไว้ครับผมเอาโกเลมมาต่อยครับโกเลมมาต่อยแรงจัดครับแบบไม่ต้องแปลงร่างครับมาต่อยทีครับตัวขาดครึ่งเลยฮะเจอโกเลมแกรนิตโกเลมครับโอ้โหเจสฮิวตัวเองครับเจสฮิวตัวเองเจสพยายามยื้อครับทางด้านฝั่งรอนอฟยังไงต่อเก็บอาเคลูนไปสักการครับแล้วมีลาเวทด้วยครับใช้ฟรีได้นะลาเวทเนี่ยคูดาวไวครับรอนอฟว่าไงรอนอฟ BKB ส่วนครับแล้วรอนอฟสู้ครับรอนอฟ 2-1 สู้ยื้อไว้ชักกระช็อตครับผมแต่ว่ากดทางด้านฝั่งนี้ครับสับหลบไปครับรอนอฟกิ้งมาออกไปก่อนครับทางด้านฝั่งโอมาบอกตักมีดลงไปกดฟันเฮามิลเลอร์หลบครับฟันเฮามิลเลอร์หลบการ์ดครับผมครับผิวจัดโอมาโหอะไรวะน่ะโอ้ยนี่มันนิกมาของจริงหรือเปล่าวะเอาจัดครับโอมากดฟันเฮามิลเลอร์หลบครับได้บิงแล้วครับโอมาครับโอมาก็โชว์เท่นะเว้ยแยกล่างหลบการ์ดของด้านฝั่งไอ้ไทยไปช่องหลักพิตตี้สมูทเกมครับฟอร์มนิกมาครับสโมกมาตอนนี้ถึงด้านฝั่ง L1 ครับa little bit harder to try to hit that recovery at this point. And for the side of Nigma, they're just in complete control. Can we get to 22 kills? โอมาครับไหลครับปักวอร์เซนทรีครับเช็คไว้ครับ Wrap around. L1. Smoke from Nigma Galaxy as well. This could be really awkward. สโมกชนสโมกแล้วครับโดนแปะใบไปครับโดนโซบายขึงคู่โดนเหยียบลาเวทแบบนี้เต็มใบครับแต่ว่าได้แค่นั้นจีเอสคนเดียวบอกเทนบีทปักแล้วปักป้ายว่าโซนไว้ก่อนด้านนี้หุบกล่องโอ้โหโอมาเซฟที่สุดเซฟซูเมลไหวไหมไม่ไหวครับผมแล้วทางด้านตัวของฝั่งรอนอฟเพิ่งมาครับรอนอฟไซเลนรอนอฟเตะหินหนักหน้ามาแต่ทางด้านฝั่งดาวายยังแท้ได้อยู่ดาวายแท้ไปโดนสะบัดตัดดาเมจครับผมแล้วซิลิเชนล็อก2 ตัวครับโอมาพยายามจะปักมีดหรือเปล่าบิงเอามีดยัดหน้าหมดแล้วก็เทนเดอร์บิทติดเฟียแต่หินมาดักหน้าไม่โดนอีกแล้วครับรอนอฟกิ้งมาวืดครับผมแต่ไซเลนสวยครับแบบใบนานจัดไม่รอดครับกอดไลท์ดาวไวครับรอนอฟเล่นมันจัดโอ้โหมันจัดครับโซนหนักเลยฮะขอบคุณพี่เคด้วยครับโอ้โห WPK ครับผม 1,000 บาทครับขอบคุณมากครับพี่เคครับBig WPK ครับผมกับพี่จิงโจ้ครับคนละ 1,000 บาทครับขอบคุณครับพี่เคขอบคุณครับพี่เคก็ขาประจำเหมือนกันพี่ขอบคุณครับเข้าโรชามาดูรีเพลย์เขาดู
นี่มันทีมอะไรกันนะนี่ขนาดเสียเปรียบโดนลาเวทโดนอะไรเต็มใบครับนี่ฮะวิวออฟวันเดอร์โซนครับโซนใส่ไทเตอร์เสียจังหวะไปนิดครับแต่น่าจักรนอดก็ดูสถานการณ์ไม่ดีจักรนอดใจไม่สู้เลยจักรนอดน่าจะสู้ต่อแต่ตอนนี้เอจิเสียมาให้ซูเมลถือไปโอมาแข็งจัดครับแต่จริงๆเล่นลิงมาสเตอร์ดีตั้งแต่ตอนคัดเลือกไอ้นี่แล้วนะคัดเลือก TI แล้วโอมาเนี่ยโอ้ยหมุนนะรอสักครู่ดู GS ขึ้นมาเป็นไอ้นี่นะครับทางด้านฝั่งตัวของโลตัสออกครับเอาไว้ล้างล็อกขาอะไรก็ได้ครับหรือไม่ก็รอสะท้อนกี่เกมแล้วกันนิกมาเกมที่2นะครับพี่เกมแรกนิกมาชนะไปเกมแรกง่วงครับเกมนี้มันเกมแรกฟาร์มแข่งกันง่วงๆไปมันในช่วงท้ายเกมนี้สนุกครับเล่นไล่ล่ากิ่งมาดักไม่ทันครับรอนอฟเล็งอยู่ครับเล็งอยู่รอนอฟเล็งอยู่ฮะJust finding these safe objectives, not much to really risk here on the side of Nick. I mean, they're so far ahead. They've got all the map control in the world. Map control ครับดาวไว Right now on the side of L1, your best option is to just play the high ground, where Ravage will shine. ดาวไวพอมาอยู่นิกมานี่นิ่งขึ้นนะพอมาอยู่กับชุดนี้ถึงแม้ว่าดาวไวจะเป็นคนที่โดนเลนเฟดเยอะนะแต่ว่าฟื้นกลับมาได้ในบางทีบ่อยครั้งนะผมหลังๆมาเป็นตัวโดนแล้วคัมแบ็กได้ตลอดแล้วโฟกัสไฟครับไถมาครับคิวไปแล้วก็วาร์ปหนีครับเบดฟูรี่กับทางด้านตัวของฝั่งไอ้จักรนอดแต่ดาวไวสมัยฮีโร่อีกได้แชมป์วาเลเซียก็ประมาณนี้เล่นประมาณนี้เล่นเงาๆคนเดียวมันจะเป็น DNA สมัยไมค์คอนโทรลที่เป็นตัวโดนตลอดนะสมัยนิกมาสมัยลิควิดแชมป์นั่นแหละแล้วก็คัมแบ็กกลับมาได้คอนโทรลกลับมาสะบัดมาบอกใส่นั่นโอมาครับโอ้ยลาเวสสวยครับโซบายสวยครับBKBกดส่วนครับแล้วก็แม็กนีไทครับทางด้านโอมาสู้สุดใจโรลลิ่งกิ้งมาขอเทรดครับขอเทรดแล้วหัวหน้าแตกครับใส่นั่นเลสเปกครับด้านนี้มารับครับผมมารับทางด้านฝั่งชายสโนวี่มีเนี่ยโอ้เจอหมาแท้ครับหมาแท้สโลเจอหมาแท้สโลครับหมาแท้สโลเรื่อยๆสโนวี่รอสับหรือเปล่าครับเข้ามาเตะแล้วก็กิ้งยัดไปครับอุ้ยโอมิสแลนได้ครับวิ่งเข้าคีบก่อนนะเหมือนมันจะโอมิสแลนได้ครับทีมงานนั่นไงล่ะโอ้โลตัสโยนสวยครับจีเอสโอ้ยโอ้โห my god power shot มาผมโอ้โหจีเอสครับโลตัสโยนสวยก็สู้กันแบบดราก้อนบอลเลยนะส่วนดาวไวก็สเปซคีเอทครับตีป้อมล่างต่อด้วยครับโอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรก็ดีไปหมดครับนิกมาครับเวอร์ไปแล้วฮะเก็บไว้เล่นวันอื่นด้วยครับวันอื่นดุยนี่ไม่เอานะวันแรกหลอกให้ตายใจโอ้โหทามิ่งโลตัสจีเอสปีศาจจัดฮะมันพอดีเป๊ะเลยเมื่อกี้เหลื่อมนิดนึงชักก็ช็อตตายครับทางด้านฝั่งมิลาดโอ้ง่ายแล้วเกมนี้เก็บไว้วันอื่นบ้างครับไม่ใช่ว่าวันหน้านี่ดุยนะคลีนจัดโซเฟสซับไซด์ครับบาแลกเคียผมกูแอมตีน้อยนะฮะไอขีดล่างแอมขีดล่างทีโนยมา100 บาทไม่ได้ดูนานเหรอไม่ได้ดูนานอย่างกับฝันไปเลยนิกมาฝันไปเลยเพ้อไปเลยตอนนี้กด BKB สวนก็ไม่สนใจครับซูเมลจะเอาให้ได้ครับซูเมลลูดต่อครับลูดเอาตายครับลูดเอาตายครับเปิดแล้วต้องเอาครับ
ไม่มีทางด้านฝั่งของโอมิสแลนครับโอมิสแลนไม่มีเอจิตเล่นครับผมทางด้านฝั่งซูเมลก็เลยสู้ครับเอสเคปแอคลงไว้ก่อนหลบมาดาไวครับเอาหมาไปแช่ครับแล้วก็เหยียบมาลงต่ออีกทีเอากบเหยียบครับแล้วก็ทางด้านนี้ลาเวทสวนครับลาเวทเล็กปะทะลาเวทใหญ่ว่าไงครับแลมเน็ตออกไปได้ครับมิลาดเตะกับหลังมาใส่ด้านฝั่งคอลับมันจะสะบัดมั่วเนี่ยทางด้านฝั่งตัวของไอ้รอนอฟหนีได้หมดแล้วซูเมลสู้ครับซูเมลยอมเสียจิตไปครับโอ้โหซูเมลเสียจิตมาแล้วยังไงต่อซูเมลดึงขึงไว้ครับซูเมลถอยกลับครับตรงนี้ได้ท่านบาแหลกล่างไหมครับคีนครับไม่มีใครเสียครับเสียแค่เอจิตโอ้โหแล้ววอร์ดมองเห็นนั้นคอลับครับบีมมาแต่นิกมาถอยครับอันตีใช้ไปหมดแล้วขอบคุณนัทนันด้วยครับเมมเบอร์เข้ามาครับพี่ขอบคุณครับมันเร้าจริงๆฮะรีเมคโดเนทมาโอ้รีเมคนะฮะฟอร์มแชมป์40 บาทผมฟอร์มแชมป์ครับจัดไปพี่ขอบคุณครับคุณรีเมค How do you angle in for that Omni Slash? It's not an easy game for it. You're gonna need your own blink up. You still need the MKB up if you're not going for the Nolly corrupted. We've seen this story before. โดนอีกแล้วครับเอาอีกแล้วคาเคนเชลครับบล็อกไว้ครับเทมเดอะบีทพาวเวอร์ช็อตครึ่งหลอดครับบีบต่อครับมีวอร์ดอยู่หน้าบ้านครับตรงกลางก็สเปซกันไปดาไวคอนโทรลแมปครับผมพยายามเอาซับบอนดันบางเลนนะส่วนเจ้ากระโดดไปดันบนครับทำคีฟสูงไว้ก่อน A little bit of a cheeky smoke just to drop some wards here on our Grimstroke. ใครบอกพี่กี้คัดมาจากลีกบอทนี่ดูใหม่นะใครบอกอีสปอร์ตด้วยครับในพี่กี้คัดมาจากลีกบอทดูใหม่ด้วยระดับเอานาเซอร์ไอ้น้อง Can make the difference. Even just like Blink Omni is gonna be nice. It's gonna be the MKB again for Snowy. It's 2 parts away. But even with the MKB, if you don't manage to Blink Omni, I feel เตรียมเข้าทางด้านฝั่งนิกมา You know, like unless the Ravage is perfect, but you still need the Blink to be right on top while that Ravage stun is there. So you do need some mobility here. แล้ววันนี้เทียร์ไหน 1.5 ครับฮูลิกานี่เล่นดีจัดตอนคัดเลือก You are correct. John probably not going to be too confident to push high ground without another Aegis. They'll just leave him be, but instead they'll see Snowy. Snowy was scanned out. They know he's going to show on a creep wave. ฮูลิกานี่เก่า L1 Expecting them to come in and now a shackle from Samel locking him down. เปิดมาแช็กก็ช็อตครับแล้วเรียบร้อยครับทางฝั่งสโนว์วี่ครับตายครับ He spent all his gold on that butterfly, so he doesn't have buyback either. In fact, it was the MKB he was trying to buy out. But no buyback gold available here for Snowy. Not great news if Enigma Galaxy have an idea of it. Meanwhile, Defiance is keeping everyone else busy. He's 9-0-12, by the way, John. On that line. ตายก่อนจะกระหน่อนโดนดักจับครับ Maybe like him. เข้าโรชานต่อแล้วยังไม่อัปเดตเวลาเกิดโรชานครับ Certainly looking like it for us here in this stream today. ลิงมาสเตอร์ตัวเล่นโคตรยากนะแพทนี้หลายแพทแล้วด้วยครับตัวโดนเนื้อมาไปขุดมาเล่นได้ไงไม่รู้เวอร์จัด Ravage is still up. Just how do you find the angle here? ตัวต้องหุบกล่องให้ดีวางมีดให้แม่นวางเป้าให้แม่นอย่างเงี้ยแล้วก็แปะไอตัวเฟียให้โดนนะ Well, there goes your tier 3 top tower. Slowly but surely being chipped away at by Samel. ตีนั่นทาวเวอร์ครับผม Corrupted. หักทางด้านฝั่งไอตัวไอนี้ไปแต่พี่กี้ต้องมีแผน2นะถ้าโดนแบนพวกอย่างเงี้ยไปเล่นยากแต่ GS มันก็พูกว้างมีฟินิกมี IO อะไรให้เล่นอยู่การส่งไปอัดทันเดว Enigma, they are indeed just going to play it safe. No need to stress themselves out. Yeah. Roshan's available. 90% win chance. Enigma Galaxy. Yeah. And I imagine it'll probably go a lot higher once the จะก็หน่อยจะเป็นมังกี้คิงบาร์เอาไว้ตบวิลเลนเจอร์ขอบคุณด็อกต้านะครับ ด็อกต้าโดเนทมา โมโห1 แจมคุณด็อกต้าม องไปถึงแชมป์ จัดไปคุณด็อกต้า You can't even stop a single one. So I mean your options again here on L1 are ลิงมาสเตอร์ลิงมาสเตอร์ตัวมัน LOL หน่อยอะฮีโร่วางสกิลอะตัวมันพีดิกสกิลเยอะมันไม่ใช่ตัวล็อกหัวตัวเล่นยากมันกี้คิงบาร์จะกระโดดครับเอาไว้ตีไอ้วิลเลนเจอร์ครับ I think if you're just not able to maximize
this kind of draft you built up for yourself. You're just forced to focus around Tide, forced to focus around the Jug instead. You don't find any of these sorts of openings, and it just limits your options. One part of your draft just isn't working. One aspect of your draft, one place. ฟังกี้คิงบาร์คืนเหมือนกันทางด้านฝั่งไอ้วิลเลนเจอร์เพราะว่าจักรนอนมีบัตเตอร์ไฟแจ็คเกิลครับผมแล้วก็เฟิร์สไฟลูดเต็มไว้ครับผมมีสแลดเข้าครับเจอเซอร์ไพรส์มังกี้คิงบาร์ซวยเลยครับทางด้านฝั่งซูเมลมันเริ่มต้นแล้วหรือเปล่าเอาไงครับนิกมาจะถอยหรือจะเล่นครับเพราะว่าโลชานเกิดครับวิวออฟวันเดอร์ปักลงไปครับไม่ทันครับวางเป้าไม่ดีลาเวนเหยียบบี้เลยครับแล้วก็วางไอ้ทางด้านสปอตไลท์ครับช่วยอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าเขามีของดีครับมังกี้คิงบาร์ไม่มีไทป์ไปก็วางรัวโอ้โหดาเมจแรงจัดรอน้อมแรงจัดเฮ้ยดาไว้มาเก็บงานครับแรงจัดเจอก้อนหินวงแตกครับเรียบร้อยครับผมจักรนอดครับไล่เยอะเกินไปหน่อยครับนึกว่าเกมนำฮะโอ้โหกัดฟันครับเปิดอันตีใส่รอน้อมแรงจัดครับเจอหินกระจุยครับไม่รอดครับดาไว้เก็บงานต่อฮะดับเบิลคิวไล่หนักไปหน่อยครับเจอก้อนหินวงแตกครับดาเมจน่าจะทะลุ 8,000 ครับนี่ฮะสปิริตครับดาวไวติ๊กดาเมจใส่หน้าทำดาเมจไป 2,000 ทำดาเมจไป 1,000 ครับดาวไวครับเครื่องสเกลเตอร์เช็คดาเมจทำดาเมจไป 2,000 นะติ๊กดาเมจสปิริตก็ทำใส่ฮะดาเมจ 26,000 ครับทางด้านฝั่งรอนอฟเจอรอนอฟยัดหน้าครับขอบคุณชิบอยนะครับซัพพอร์ตมาครับอีก1เมมเบอร์ของครับผมดูเบเนตก็ดึงครับ As Sumail is up because of how staggered that fight is, it's just going to take a while until your defense team on L1 is up, and it's just going to be free food. ยั่วนะทำไมมันแรงจังครับผมทาเลนครับแล้วก็ชีวกาศกระแทกหน้าฮุกมาในวันนี้โดนไอ้นี่ด้วยเนืดจากโคโต้ยิงกดไปใส่ซายักตายเอากิ้งมาซัดพอดีครับแล้วก็แมกนีไทป์เปิดต่อฮะหรือเปล่ายังครับยังไม่อะไรมากกิ้งออกไปก่อนแล้วกันครับยัดมาครับดาวไวขึงไว้ครับอันติไม่มีครับแต่มี BKB หรือเปล่าเอาอันติไปพอดีครับดาวไวถอยออกครับผมดาวไวกลับมาอีกรอบครับดาวไวอยากจะเล่นหรือเปล่า BKB ครับมายั่วครับผมมายั่วอยู่ครับยิ้มหวานแล้วดาวไวมายั่วนั่นฝั่ง L1 ครับยั่วน้องๆ Just get this game in a very good state for yourself. There's the blink we were talking about on our jugs. ได้บิงเพิ่มเติมมาจังหน่อยโอกาสชนะ 1% ครับ L1 Cleanly follow through now from the Ravage. Can kind of look for that big Omni and try to close out the game for his team, or at least try to find that swing back for his team with some damage here. But it's still not the easiest process. We'll see if they're successful. The smoke is out. It is fairly dark in the map here for L1. They have some good wards if they break the vision on the high. They are sneaking around a little bit longer in L1. Nigma are kind of clumped up. This could be good or bad. If the Ravage is big, this is going to cost them. It's all down on that angle. มาแทบบ้านฟรีครับโอ้ my god ดาวไวคอนโทรลยูนิตดีจัดเลยว่ะ Absolute favorite thing to do, John. Look at it. โอ้มาโคเกมดีจัดเลย What a way to get mega creeps. โอ้โหบ้านแตกก็บอกว่าเมกาคีปเลยครับ This is what happens. You just have zero shame. No. Anything works. Anything works. You do what you got to do. เมกาคีปแบบง่ายๆเลย Side of L1 and now Nigma. ทามิ่งคีปล่างเข้าด้วยครับ Jump in first. ดูว่าหมาส่องครับลาเวเยียมมายังไงต่อสับไปครับที่ดาวไวครับดาวไวได้หุบกล่องหลบไปอีกแล้วครับสับฟรีไปแล้วโอมาเซฟเดอะเวิร์ครับจังหวะนี้แล้วก็อิลูมิเนตฮิลแบบบึ้มบ้มฮะทางด้านฝั่ง GH เบดฟูรี่เขาไปปั่นใส่ครับโอ้ GG เลยครับยังไม่จบเลยโอ้โหจบเลยครับน้องๆเขาบอก GG แล้วเปิดพลาดก็คือพลาดครับจบไปครับเมกาคีฟเข้าบ้านด้วยครับเป็นนิกมาชนะไป 2-0 ครับอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหนิกมา Game 2 they just outplay them. Definitely so, and I think we saw hints of this in Game 1 anyhow. Like we did have that question: was it just the Husker, or did Nigma also play spectacularly? นักพากย์ช่องหลังยังทำเสียงตกใจครับนี่มันนิกมาจริงหรือเปล่า 2-0 ครับผม
was just a lot cleaner. I think they were playing together. โอ้โหคลีนจัดครับไม่มีอะไรคลีนกว่านี้นะเกมแรกก็ฮัสกาเล่นชนะเกมนี้ก็คือโถมเละเทะหมดเลย find all these openings. L1 งงเลย เจอนิกมาเข้าไปพี่ใหญ่ It's a new day. It's the first day. They've had a lot in their วันแรกครับวันแรกครับวันแรกก็เอาซะแล้วนิกมาไม่ใช่ว่าไปหมดพลังวัน2วัน3ไม่เอานะแบบนั้นนะ Zayat should be able to gear his team for. So I think that's something they can easily adjust. Try to bring something better on next few days. For Nigma, it's a good sign. You know, a lot of people had question marks to their performance. I think there's always people that never want to buy in because they're scared. Like, is this real? Yeah. Right now, we can say it's looking good at the very least. It's very good. It's very clean start here for Nigma Galaxy. Another 2-0 as well for the base stream, Jonathan. So we're not having one of those awkward starts to the tournament where everyone's just tying after tying after tying. นี่ไงเอาไปอีกภาพหนึ่งแล้วกัน Is going to be Nigma Galaxy here 2-0. ภาพแรกไม่ชัวร์ภาพนี้ชัวร์ครับ One team. And as you and I like to say, these things are important. Momentum ให้มันคลีนนะ a tournament like this with a big format. Nigma, of course, they've had their doubters over the years, but those doubters probably very quiet right now. And again, happy days, day one. Yeah. You're laughing. Great start for the boys in blue, and I'm curious to see how much more can come out. There's a lot of games going on. We're only on this stream. รอน็อปเล่นมันจัด Keep track of the other streams. นี่ขนาดนิกมาสูญเสียปักที่โหดที่สุดในโลกไปได้รอน็อปมายังฟอร์มไม่ดรอปเลย I'd love to know, does he feel shame? Because at least I felt bad when I did it. I felt to myself, I've wasted this guy's time. This poor man, this supporter, he just wanted to have a good game, and I've ruined his day. Do you think Devi feels that way when he does that? Do you think Fade feels that way? No, I think they enjoy it. I think that's the point. It's like when Slacks is like talking about what he loves in Dota and his techies games and stuff. That's what they love about the game. That is the point for them. So เดี๋ยวดูซิว่าจะได้ดูนี่ไวหรอ I think he's a competitive person and he will do what he needs to win. Is this the meta now? Is Lycan back at them? ไปดูลิควิดก่อนนะ Like a strong pick? Is it a high priority? ย้ายไปดูลิควิดก่อนดูใจลิควิดหน่อยกิตติโดเนทมา30 บาท ขอบคุณครับ ถ้าฟอร์มนี้นะใครก็ได้ โอ้ยอยากเจอฟาลคอนด้วยดูลิควิดรอโอ้ยสกายเลยครับพวกกูกลับมาแล้ว ไฟเดย์ 1996 โดเนทมา100 บาทพวกกูกลับมาแล้ว เรื่องอะ You're just not killing this guy, and then all of a sudden the counterplay is เนียน wide ตาจัด open for P time. The moment they've been looking for this whole game gets given to them. If Nietzsche doesn't ทำไมมันโดน damage in the river there, แมวน้อยนำวะเนี่ย cleanup is even that เพทาม easy for him in the end. พีทาม Still, he finds a couple kills. He's maintained his บูเตเวสครับ not the เตเวส worst โดเนท outcome มา from Liquid considering 200 บา you ท lose your drow. เวทีเผชิญหน้าเหมือนท้า5ถึง5 เอฟเทมร้านเกมเลย โอ้โหบุกยันป้อมเลยเละยับหมาลิควิดโอ้โหเตเวส200 บาทครับพี่โอ้ครับ No, they recovered it. Really? Okay. เล่นบุกยันป้อม3ป้อม4ไม่สนป้อม2บ้าไปแล้วเปิดมาก็ระเบิดเลยเหรอ Rune top and Arcane Rune. Ooh, El Misho gets. Shadowfiend P time เหรอ That would have been a massive pickup for the Storm Spirit. P time gets some big items off that team fight. ต้องออกเสียงตามที่เขาบอกไม่งั้นเดี๋ยวเขาเล่นเรา Another damage threat in this game. It's not all on the SF shoulders. I think this is the correct build. รั่วยังไงนิกมาโหดจัด True 5-6 slot terror that the Primal Beast จะหลุดเลย because you are a big problem for their lineup as this game goes later. บอลพันต่อยครับตีซัดมาเผาไรก็ต่อแฟลงจากการนั้นโทฟูครับโทฟูมีนายซับ5ล่วงมาแล้ว Storm Spirit already has his, but they're looking at a triple BKB timing in the next couple of minutes. If you can get GA off and just run in with BKBs, you're probably ช่วยไปฝึกหมีมารอเหรอใช่เหรอ P time can do about it. Yeah, very little. However, will you be able to ฝึกแค่เลนเฟดพอแต่เรื่องทีมไฟท์ซูเมลมันเล่นได้แล้วไอ้โรนดูอินน่ะไอ้แยกไฟคุมหมีตัวเดียวโอเคนะแต่ตัวเลนเฟดงงจัดเลยระยะงง
โอ้ช็อตมาผมแล้วก็รีเควียมใส่ครับนิชากด BKB ครับยังไอ้รีเควียมไว้ก่อนวิทย์แล้วก็ยังไงครับดึงมาช่วยครับดึงมาช่วยเอาหูนิชาโดนจับครับผมจากด้านฝั่งไดโนเสาร์ครับไพรมอลบีทใหญ่เละเลยครับงานนี้ไล่ต่อครับทีนั้นบ็อกซี่ครับการ์เดียนแองเจิลครับไว้ก่อนครับโทฟูแต่ไม่ไหวครับดาเมจเวทมันร้ายกาจบอกเจอแมกนิไทไปครับด้านฝั่งเอสแลกกันกับแฟรงค์ครับโทฟูตายครับไล่ถึงดาวเรนเจอร์ต่อไม่หลอดมีเกครับโดนเรสขุดไปจากวิทครับผมแล้วโบกใส่บ็อกซี่ครับบ็อกซี่กดวินลันหนีไปก่อนนะ And if you look at the damage, it's pretty even across all 3 cores, which is in a way even more concerning for Liquid. It's not just S1v5ing you. นอนเล่นอยู่บ้านแล้วแขวนเมาส์ They're all tanky. They're all big damage threats on the back line. They all have gap close in a sense. Nisha just did not exit this fight. เอาจัดคนดู He's trying to wait on the BKB, but just gets grabbed. นิชาสวยครับกะว่าจะไปต่อครับโดนไดโนเสาร์คว้าก่อนตายครับ They can just lay into him. We do see the power of GA here. Like GA is a great spell in this game. But there's a lot of magic damage coming out from these cores too, and of course if you already lost ดาเมจน้อยนี่หว่าลิควิดดาเมจหมายถึงว่าถ้าหลายๆตัวยังไม่เกิดนี่คือดาเมจไม่มีเลย maintain your formation, latch onto some big targets. I don't think we've really seen an axe call do anything in this game. No, no. It's a big missing component. I Yeah, don't come on, feel Big like Dog. an offlaner in this game. Big Queen of Pain. 7, 2 assists. Yeah, he has the net worth here. If you can't find a big call though. นิชาทำดาเมจอยู่คนเดียวดาเมจดาวเรนเจอร์5,900อ่ะดาเมจแอค 6,000 แอคมันไม่มีดาเมจแล้วแอคมันไว้สับแตกนิชาทำดาเมจอยู่นิชาบอกอะไรวะเนี่ย3-3ไปแล้วอยู่ทีม 1W ครับแข่งวันนี้คู่ไหนไม่รู้ Yeah, you just can't play Drow without other heroes แข่งคู่สุดท้าย Somebody has to go in and make something happen. And that is either going to be a repelled storm with BKB backup, or this axe just YOLO in and then BKB disengage, draw a bunch of attention, and you rely on your other damage sources. I mean, this is one of those things that we go to sometimes. Yes, Ace is เปลี่ยนไปดู 1W ดีกว่าป่ะตอนแรกจะดูยันเด็ก OG แต่ 1W มันชิวๆดูยันเด็กกันดู OG น้อยดีกว่าพูดตบทีมกายแบ็กแล้วไปกินหมูกระทะไปกินชาบู They had a lot of moments in this season where it worked for them, and this axe has worked for them. เซเบอร์ไลท์ไม่อยู่มานานเซเบอร์ไลท์ไม่อยู่นานแล้วอยู่กับโปรเซเบอร์ไลท์อยู่กับพี่ฟลายมิดวันไม่พี่ฟลายกับอาเบดมิดวันอยู่เมาส์ So he stepped up here in this year. This game is just it's been a rough one from that late stage. She got bodied by Shadow Beam. We've all been there. นิชายืนตาลอยคนเดียวเจอเขาสโมกมา2ครับรีเควียมเปิดมา BKB ทันก็จริงครับแต่ก็ไม่ไหวดีครับไดโนเสาร์จับเต็มเวลาเกินนะการ์เดียนแองเจิลมาบอกไม่รอดครับโทโฟครับบดนะดาเมจเวทกระจุยครับบ็อกซี่ก็ไม่รอดโอ้โหโค้ดนี่ลุกขึ้นยืนแล้วทางด้านฝั่งเอสก็เรียบร้อยดามาโกจัดการนะเละครับเงินมันห่างเกินครับแล้วก็ดาเมจไม่มีด้วยไม่มีตัวยืนแล้วทางด้านฝั่งทีมลิควิดแอคจริงๆไม่ใช่ตัวแทงนะอย่างที่คุณเข้าใจแอคมันเป็นตัวเปิดแล้วก็ต้องถอยครับตัวบนสกิลถ้าแอคโผล่ตัวมาก็ไม่มีใครกล้าไปยืนกองกันนะเหมือนเป็นบานว่าเปบอกในว่าฝั่งตรงข้ามเล่นแยกกันวางโพซิชันดีกว่าแต่นี่คือเมื่อกี้นิชายืนอยู่หลังต้นไม้แต่ไม่เห็นนะเพราะว่าพีไทม์เนี่ยกลางวันเขาสโมกมาได้เห็นนิชายืนอยู่พอดีก็เลยเปิดไวครับ Your front line collapses too quickly here if you're Liquid. Side lane presence really doing some work here. เกมนี้จะคัมแบ็กหรือเปล่าดูครับที่ลิควิดครับเล่นกันต่อไปครับมาดูรีเพย์ครับเนี่ยสโมกมาแล้วก็เปิดใส่ครับโดนไดโนเสาร์จับครับนี่อุตส่าห์ BKB ทันนะไม่โดนรีเควียร์มันแต่ก็ตายดีครับดาเมจแรงจีดาเมจพีทามันโหดร้ายไปเดี๋ยวคู่ต่อไปรอดูแล้ว Nemesis
หมอจัดกระดูกต้องเข้าแล้วมันเนี่ยมีแต่คนปวดคอ This is a very difficult fight to make work. I think they're in desperation territory now. I mean, you've been waltzed in so many fights. At some point, it's like just เปิดมารีควียมาลงไปกระจุยครับรอบนี้เหมือนเปิดดีนะลิควิดแต่ดาเมจไม่พอภาพเดิมนะครับแล้วก็ตบย้ำแล้วบอลดาวมากกเก็บ3นะครับแบบนี้โทฟูบ็อกซี่เอครับดาเมจไม่พอภาพเดิมครับวิทตบมิเก้ไปแล้วเอ้าโดนสตันต่อครับจีเลยครับไม่ไหวครับทางด้านตัวของฝั่งเพทาวก็ชนะไปครับในเกมนี้ Liquid get absolutely ruined in game 2. I don't think there's any world in which that smoke works, to be honest, unless it's just SF sitting there alone. I think มาดีครับเพทาวมาแบ่งแต้มกับลิควิดไปครับ 1-1 ฮะ This is the difference draft-wise between game 1 and game 2 is Liquid didn't really have rat and split push options to just stall this mid-game out. I talked about like the 20 to 40 minute period. This is where this SF lineup has to strike. Man, it struck a lot harder in this game too because you don't have Therion and Darkseer split pushing waves with no one getting caught. People are getting caught in this game. This Axe is not getting the same farm rate as we saw Ace be able to get in that game 1 on Darkseer. The game slows down for Liquid. They have to fight. They feel they have to find some sort of smoke connection or game potential to slow this game down. And if you're going to fight these South American squads, like, that is where they shine. Yes, please, come fight me, right? That's their bread and butter. So I think we got to see a lot more of the playtime, the P-time lineup in their element. But I'm still a little concerned for them in these mid-game scenarios against some of the top European teams. Just getting outmaneuvered on the map. I think we still saw some of that here, right? It wasn't 100% clean. They had an 8-0 SF start. You're not going to have that every game either. Like, Wits played out of his mind. Kudos to him. He's MVP of this game for sure. Probably of the series. Like, he had a tremendous 2 games on this hero. Might not get this hero again. He did so much work in this early game that you have a buffer. You can miss some plays in this big game and still just be dominating teams. No more misplay. That might not be the case every game. So I still want to see more from P-time in terms of a cleaner transition. I think it's the biggest thing for this team. Their laning stage is เดี๋ยวรอเชียร์แจ๊วในคู่ต่อไปครับ They have some cheesy picks. Wits is a monster. Dark Mongo's going to play his heroes. Whatever, right? It's pretty consistent. But what happens between that early game and mid game? How do you transition that? It's been a really awesome thing, even from the SAT quals. And we saw it in this, even in this win. It's like, there is a period of time. It felt weird. Right? Yeah, it just felt weird. And if they clean that up, they're going to be a top team at this event. Yeah, if you're playing against Tundra, you're playing against Falcons, right? Liquid at some point in time was like, okay, we hit our items, let's go fight them, right? Let's go ahead and try and make those moves. But you play against some of these other teams, they're just never going to fight you, right? For sure. In P-time, that's the biggest question for them. But they do look quite good when they are in theirอีก10 นาทีเลย I would say one of the reasons for that both คู่ these ต่อ South ไป American teams, both หรือ LGD เปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจดู P-time, that they have looked so good in many of these international events is Wits and Thailand. Right? You've got a young player that you can rally around that is making crazy moves, and we see it here. Wits, I mean, the potential is off the chart. Yeah, he's 17-0. That's crazy. At 17-0 and ได้ถ่ายไม่รู้เนี่ยเหมือนโดต้ามีแค่2ช่องนะ P-time bouncing back after a rough game, 1 loss. We'll go to Milos มันเป็น Valorant น่ะไม่มี3อ่ะมี3โอเค story. Yes, it's a tie, but P-time have defeated Team Liquid in Game 2. I'm here with Wits to talk shop for just a moment here. Take it in. You beat Liquid in Game 2. The first one, though, was super close. How do you feel about all of that? เหมือนต้องรอคู่ออโรรากับเลเวลอัพจบก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะถ้าสตรีม4นะ I think it could be 2-0, but the first game we did little mistakes. And for the second, we just fixed it. I think Schofield did a good communication work because he tell us all the whole game about the play sides. So I think that helped us a lot. Did it take your nerves away going into Game 2? Yeah. Very good. Now, a technical bit. Now, you're playing the Shadow Fiend. You had him in Game 1. Didn't work out. Worked out in Game 2, though. What was the strategy kind of change from 1 to 2, specifically around the Shadow Fiend? I think I'm very comfortable with the hero. We almost don't pick Shadow Fiend in the second game, but at the end, I decided picking Shadow Fiend. It's a confidence pick at that point. Very good. Thank you very much, Wits. Congratulations on the W. It's a 1-1 still. Team P-time and Team Liquid. Back to the panel. เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันว่าไง They almost did not pick Shadow Fiend. I'm so happy they did here because this was a crazy Shadow Fiend performance.
I don't think you can ask for anything better than this. I mean, this guy's just all over the place. Twin gate rotations. We see him try to do something similar in game number 1. It was successful. 6-minute rotation, twin gate rotation, 9 minutes in. It's a bit of a different hero when he plays it, and they kind of gave them away all of their best heroes. You gave this guy his Shadow Fin, and I think it needs to be addressed because รอยาวเลยเนมิซิสกับทางด้านฝั่งไอ้เนี่ยวิชั่นแป๊บหนึ่งนะขอสลับสตรีมก่อนใครมันแข่งเลดวะเนี่ยคู่ซีเนี่ยหาทำไปทั่วเดี๋ยวผมดู Google Doc ก่อนจริงหรือเปล่าวะจริงด้วยสตรีมซีครับเริ่มเลทครับผมในเมซิสกับทีมวิชั่นครับเผื่อเราได้ไปดูไอ้นี่ต่อถ้าทีมในเมซิสวิชั่นแข่งเลทจบน่าไปดูยันเด็กกับ OG น่าจะไปดู 1W กับไอ้นี่ต่อฝั่ง IC ต่อ Insanity Did so much after that. That's some bullshit right there. There's no way that should happen. นานคู่นี้เพิ่งเริ่มเลยรออีกครึ่งชั่วโมงอ่ะผมว่าเป็นอย่างต่ำบวกเซตอัพอีกเซตอัพเครื่องอีกน่าจะประมาณชั่วโมงนึงตีวงกลมมาเลย Both supports on Aurora have to retreat and let Queasy live. ดักบาฮีโร่ไม่ได้เปิดไว้มันขึ้นมาในฟีด Like this is so concerning. You can just early pick this hero. Like there's something wrong if you can always early pick the hero. อีกทีมเล่นไปชั่วโมงหนึ่งอ๋อเหรอ So much farm on a hero. ไปดูออโรรานะขอไปหยิบน้ำแป๊บนึงนะเขาดูเดี๋ยวมา Maybe 3 packs tried the punch หยิบน้ำแป๊บเดียว the previous game. This time round it's a centaur, but same result either way. I can guarantee you it's not the solution for SF. Because I've been on the end of that that matchup with the Centaur against SF. Every time I'm lane against Shadowfin, I just feel like it's just so hard for me to play the game and the lane. This Tiny is in a really awkward position, but they're ignoring him for now. There's the chains looking towards him. He is left all alone. Try to Centaur War Runner ultimate out. Need a stun, need a slow. Something to stop Woe from just running away. Mikoto will just catch right up to him. Another slight chains finds a double for Mikoto. Aurora bring the numbers to defend their tower, and they prevent Aincrad from being able to do anything on his Death Prophet. They're not done. WS still on the chase. It's only a level 4 Snapfire who stands no chance versus this onslaught. They'll find themselves a third, just absolutely decimating level up right now. And what is this? A Death Prophet ultimate used during the Arcane Rune just to scare Mikoto off? Okay. I mean, it's Arcane Rune cooldown. Maybe she can find something here. She has to find something here. I mean, it's a bushwhack. Atos immediately licked off by himself. Ice Palm off the mark. That's awkward. Still though, Hotfoot Hustle getting Aurora on out of there. And all Aincrad will find is just a little bit of damage on the tier 1. That's just not good enough, Winter. You can feel the desperation from that TP under the Death Prophet there. Like he knew he needed to get something done. He was so close to getting something done, but just couldn't get any value out of that Arcane Rune Exorcism. And he knows his team is in so much trouble and he has to do something, and every time he tries to do something, it just doesn't work out. It starts out with this awkward position from the Tiny. It began as a wrap-around play around the tower. I don't think they expected the full forces of Aurora to come through. And the problem is the Death Prophet, she didn't have ultimate mana. So she wasn't able to just get in there. Now Woe will drop for a second time. So continuing to stack the coffers here. Aurora playing to their frog in the bot lane and now เฮ้ยดูทรงจะเร็วอ่ะ Just need a ออโร lane. ราแม่งเอาเรื่องจัด This guy's getting the frog storm down into the ดูทรงจะเร็วอยู่คนดู slowly but surely. เจอพี่พรเล่นกบปีศาจแฮตเทรดครับล่วงครับ Yeah, they're just getting run over by this Largo, It's this first pick Largo. Unreal. They're losing the tier 1. โอ้เฟิร์สวิกลาโก้เหรอ Both sides, it's just so low on the net worth, like the Centaur and the Tiny. They're both so poor given the state of the game. They have to try to get their supports to level 6 and use the level 6 to get some core kills, especially the SF. They have level 6 on Queasy on the snap. I think this is going to give them some chance to kill the SF. Like, they have to try to do something. ขึ้นมาออโรรา If they're just
they just sit back. สโมกเดินเกมต่อ They just wait, just react to what Aurora is doing. They are not going to be able to accomplish anything. มาโคพลายบอกชาร์ปชูครับ Use ดูอันสเปโลดักเนี่ยครับ like the moment that DP died, this is the only hero having a decent game. Yeah. And if he dies and he doesn't get to do anything in return, the game is just going to be so hard. And now your tier 1 mid is going down as well. So once this tower goes down, you can't even control the runes, and Ember is going to get all the runes. If Ember has all the runes, what are your play options, you know, on the level up side? I mean, this is my problem with this last pick DP. I just kind of feel like I'm looking at a lineup that runs out of options if the lane doesn't go well. Yeah, but it's not the... I don't feel like it's the DP's fault. I'm it's not the side lane. I'm not blaming the DP at all. It's the safe lane. I felt like the safe lane. You see the matchup. You need to come. ใครมันพาคู่นี้วะเนี่ยทำไมมันเถียงอะไรกันนะ If you see the matchup and you can't get an advantage with the heroes that you've chosen, it means that either their picks are just so strong or your pick is not suitable. เสียงคุ้น Try to run in here. Use that EXO ice power. มาบอกว่าครับเปิดครับ Goodness, they are being obliterated. ทางด้านของดักเนี่ยตายครับคารีครับปัดปาดโคมมา Pull back in for another, and now the rest of level up just have to run. They don't have the damage though. Try to. อ๋อมันคู่เดิมอะมูล but he is happy to ปามูลกับไอ้นี่ succeeds. The slight change a little bit off the mark there from Mikoto. Couldn't find another. คู่ที่ภาคในเมซิสรอบนู้น A bit too far away. The rest of level ที่เชียร์กายแบ็กสุดใจด้วยปามูลกับไอ้ cheeky attempt from an off angle just ends up in a disaster for level up. They can't quite find anything they want. คู่นี้ไปไกลจัดเลยตีทาวเวอร์ครับ Again. Yikes. Yeah, this has been an absolute masterclass, you know, from Aurora. How to play through your side lanes. Sure, they have a bad lane matchup in the mid lane, but they were able to use the side lane heroes to create enough pressure. เพิ่มมานิเซ่กับวินเตอร์ WS ไม่ใช่ป่ามูลพูดผิดวินเตอร์ชอบจำสับสนข้างหน้าไม่เหมือนกัน I mean, no one's stopping him. แม็กซ์ใช้ไปครับ Who's gonna stop it? Yeah, who's gonna stop him from just running at them? ปั๊มย้ำลงต่อบอกฉะนั้นฝั่งมีเขาต่อครับเกมนั้นมา BPX ใช่ You have an SF problem, you have a Largo problem. Yeah, everything is a problem right now for level. BPX Like even if at this point they group up together, I BPX ร่วงไปแล้วแนะนำอยู่ 8K ก็ถือว่าเร็วนะเขาดูได้ดูในเมซิสต่อไว้ใครรู้จักซูไปเอาออนเข้ามาใหม่ครับพี่ฝากออนกันไว้หน่อยนะครับบางทีมันออนไว้แล้วพับจอมันจะค้างนะเปิดไม่เหมือนต่างเลยนะครับมาโคร้ายผมซัดไปเฮดเทรดครับร่วงครับเซลิเชนเปิดมาคุกกี้ครับขึ้นมาเฟรมการ์ดเผาบอกนั้นฝั่งนี้เขาตอกแกว่าคุยซี่ได้ครับมีก็โตก็เมกาคิวครับถือว่าได้วอร์มหนักแล้ว Which one of you has got an ultimate we can use to take anything on the map? Doesn't seem like anyone has an answer right now. No, they don't, Mike. No, they don't. They have two. You're gonna lose, right bro. Now. I think the best option they have is they have to try to wait. I don't know if Tiny has dagger now. They wait for the dagger on Tiny, and they have the Snapfire ultimate with the DP ultimate, and they just group up under a ward and jump the guy. Because I think they have the damage if they're together and they land all their spells. They can definitely kill heroes off. งั้นนำอยู่ 10K ผมจะได้ฝั่งออโรรา Finding the right place to hold a defense. Aurora hasn't given them that opportunity at all. As you look at Baby 3-Packs, he is still struggling towards his first few items. All he's got is a helmed onto his name. Far away from a Lotus Orb. Sharpshooter ลำนั้นปั๊บเขาให้บอกโบยฟาร์มยังไม่ได้ถึงไหนนะโดนสับโดนแบบนั้นถึงตัวแล้วไม่ถึงครับวิชแวกข้อมา2ครับ2เจอกับ4มันคือสถานการณ์อะไรครับเนี่ยฝั่งดักเนี่ยก็โดนไล่ครับโดนไล่ดักเนี่ย2 ต่อ 4ต้านไหวมันสถานการณ์อะไรครับเนี่ย WS and Kaori get it done. WS ก็บีบกดดันมาต่อ Yeah, that was hard to watch, Mike. You guys can't see this, but Winter is just slumped over in his chair because he can't. You don't need. You don't need to see this. I think this is one of those games where, to be honest with you, level up. I can feel the pain
from level up. Sharpshooter. I can see the pain from level up. They're right behind me and they're all slumped over in the chairs as well. They don't really know what to do. BPX ครับถอยได้หรือเปล่า Force Aurora back at least for now, but ยังเหนื่อยครับยังเหนื่อย TP was never going to work out. You got to cancel it, brother. มีการรีคุยลงมาด้วยกัน You understand how difficult it is to end ขอไปครับ the game? Like for a game to get this point to this point at pre-20 before Yeah, you still 20 can't high minutes, ground, right? It's so hard, you know. Well, to be fair, they haven't cracked ทำไม YouTube ไม่แจ้งเตือนนะผม literally yet. I mean, they have ไม่ทราบเหมือนกันครับเรื่องนี้ It's taken them a while. กดกระดิ่งกดติดตามไว้ครับพี่กด subscribe กดกระดิ่งไว้ I think you need more เพื่อการแจ้งเตือนนะครับ Because people are talking about how difficult it is to crack high grounds. It's because there's Like a it's lot up. of answers to going up high ground without putting yourself or your team in a lot of danger. This has been such an easy game for Aurora so far. They snapped that They frog. have the dagger. They have to go. Oh my god! Why did he? โหลดซูปกับทวิตซูปกับทวิตเนี่ยตัวแจ้งเตือนดีเลย Why did he? ถ้าผมเปิดซูปกับทวิตไว้ก็คือ YouTube ออนไลน์เหมือนกัน Did something happen? Like YouTube เป็นอะไรไม่รู้ไม่ค่อยแจ้งมันทราฟฟิกเยอะมั้งผมว่าจริงๆซูปกับทวิตเนี่ยตัวแจ้งเตือนเลยแจ้งยันเมล But if you use your ultimate to farm, it means you have completely แจ้งยันอีเมล given up on the ออนไลน์ซูปครับโหลดทวิตไว้ดิคนถ้าผมออนทวิตก็คือ YouTube แจ้งเตือนชัวร์ You make a smoke with your ultimate. กรณีเดียวกัน Try to fight. I still think there's a chance if they had all their ultimates up. ของหนูซูปเด้งก่อนเลยThey can still win the team fight. and this Roche isn't necessarily แอปใหม่ as well. ๆแอปใหม่ๆคนน้อยๆก็จะมีแจ้งเตือนแบบดีหน่อย Looks like the Witch Doctor will just die. Switch มาก่อนซูปช้าสุดโอ้ Yep, the Requiem just to secure it. They were worried about the jump in. ในฟอร์ครับก็มาเป็นทางด้านฝั่งอันนี้ครับตัวของ Aegis Immortal It's about the best thing he can do right now. Best he can manage. ไม่ค่อยได้เห็นไนท์ฟอร์มเล่นไอ้ Shadow Fiend เลยวะส่วนใหญ่พี่แกจะเป็นเมเลฮีโร่ Aurora's way further and further out of the grasp of level up. They need to come together and use all their spells, is what you're saying, Winter. But the problem is they don't have that opportunity. Aurora are just not walking up to high ground just yet. They're taking all the objectives, all the farm on the map. And there's not much level up can do about it. It's not like they can play the map. It's not like they can really find a pick off. It's far from straightforward. Kaori will get himself a free shot. I'm sure he's very happy about that. Mira, on the other hand, having to buy his own, not very happy about that. And about this Jakiro shot, specifically for Kaori, back when the Jakiro was a bit more popular, I do remember a time where he was just quite literally buying this as a ดันบน first item. ไปทางด้านฝั่งตัวของเซนทัว Drum shot. Indeed. Getting this for free is going to be a real treat for him. I mean, in the mid game, the hero is the same. You know, the part where they nerf the hero is mostly the early game. Yeah, less lane domination, right? Yeah, but mid game, the hero is still a very fast hero. You get to take towers, you run enemy down. เอ็กโซกิซึมครับมาโคพลายผมแบบนั้นมาซิลิงเชนเปิดต่อครับแต่ด้านนี้สแตมปีดเปิดไปหนีไม่ได้ครับ BPX โอ้โหเฮดเช็ดก็ตายครับผมโอ้โหไม่ไหวครับดับเบิลคิวของมิโคโตะ And all these ideas that Level Up had about over damaging เปิดมาครับตัวนี้โบกย้ำแคชชิลิกดึงต่อตบไปครับใส่ด้านฝั่งโวยีครับไม่รอดเลยโวยี Tiny jumps in straight into his death. They buy back on the Witch Doctor, but he barely shows his face. แล้วก็ยังไงยังไม่ยอมเหรอยอมเถอะนั่นแหละยอมเถอะอันนี้ไหวจริงเกมนี้21 นาทีครับออโรราครับสอยไปแล้ว I mean, 21 minutes in this current age of Dota 2. สู้ไม่ได้ทีมเลเวลอัพหนักจัด I mean, how bad does the game gotta go? How bad does the game gotta go when you end it at 22? When the enemy pause โอ้แต่ฮีโร่มันแบบเดดโฟเฟตคุณ that is เดดโฟเฟตเซนทอร์ไทนี่มีแต่ตัวพาสซีฟครับฟาร์ม Kills your off laner in the triangle. ดับไม่ดีนะเลเวลอัพนี่ขนาดเข้ามาแบบดับจบไปแล้วมองภาพผ่านๆนะ There was a haste rune, and none of ฮีโร่มันแบบหนัก the Centaur Wall Runner. ฮีโร่มันแบบหนักข้อนะคนดู Centaur Wall Runner, I would have disconnected. I believe you. Would you have disconnected? No, because I never give up.
I believe that's in your motto. I believe that's in your motto, if I'm not mistaken. But yeah, I honestly, not to compare an apple to an orange, but I was quite literally hoping that we'd see a bit more fight from Level Up, similar to what we saw from Rune Eaters, right? They were able to take one game out, and even in the game that they were losing against Extreme, they put up a really, really solid fight. They never really let Extreme get away with a free win. But I hate to say this, but I feel like Aurora got away with some free wins today. Like the first game with the Pudge, it felt trivial. It felt like it was just another day in the office for Aurora. They didn't even have to sweat it. And then come into this game, you got the early pick Witch Doctor, Centaur, and then the last pick DP. Like, yeah, sure, you killed Mikoto a couple of times in lane, but you just get smacked regardless. It just doesn't feel good. Yeah, I mean, it's just the foundation, you know, the foundational understanding of the game. Like when you see something like this happen, they have 3 heroes hitting the mid tower, and nobody goes and takes the rune, and the Jakiro takes the rune and does something like this here. Like you have to go back to the foundations. Like, what's missing? The hero. What are you looking at? What's important? And clearly they're just not really looking at the runes, you know, because there's so many things happening in the game, and somebody is just maybe it's somebody's job to ไปเราดู Nemesis กัน during the game. But the fact that it happens tells me that there's something wrong with the foundation of the team. Well, we did say earlier on that this is a tournament where actually an adaptation in studying your opponents and trying to, excuse me for making this joke again, but honestly level up your own gameplay by watching what's around you is important. So I guess at least Level Up will have the next few days to get that sorted. And what in a very quick summary, what would you say is the main takeaway that they can try and grab from this series to take into tomorrow? Yeah, I think apart from the foundational play in the game, like the runes and how they're moving, the draft setup, you know, how they ผมครับ Manny ครับ แมนนี่โดเนทมา 200 บาท you can blame the ขอกำลังใจหน่อยครับ บอส ต้องการงานด่วนใน 2 วัน ปกติงานนี้ต้องใช้เวลา 2 เดือนครับ ผมก็บอกว่าบอสมึงมาทำเองตั้งใจทำไปครับผมไม่เลือกงานไม่ยากจนครับอดหลับอดนอนไป They don't really understand the draft sequence, and the fact that they could have just picked the Witch Doctor later. Why are they picking it at 9? Yeah, they could have gotten the Witch Doctor for sure. You know? I just feel like the priority system, whatever. Yeah. ผมว่าทำไปเรื่อยๆครับอดหลับอดนอนตัดขาดจากทุกอย่างหรือไม่ก็เปิดอะไรไปแล้วก็ทำไปด้วยเรื่อยๆ slow light แต่อย่าวอกแวกพอ Exactly. And I think just overall เพราะวอกแวกเป็นบ่อเกิดของงานเลท just decision to go for the Witch Doctor first. If you're first picking a hero like Witch Doctor, and then you don't win the lane, they obviously didn't. คุณไม่ได้ดีแคร์หรือว่า it just sets up. It's the foundation. งานนี้ปกติมันต้องทำ2 เดือนคุณแมนนี่ ขอบคุณมากครับ แมนนี่โดเนทมา ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเท่าที่ไหวอ่ะก็มันก็งานมัน2 เดือนมาทำ2 วันมันไม่ได้ ฟัง Cyberclasher ระหว่างทำงานจบยากเลยเนี่ย Okay, I believe we have you here. Thank you so much for joining us. I mean, that was a very quick 2-0. Was that what you expected? แต่ตอนผมทำงานผมก็เปิด YouTube นะนั่งฟังอะไรเรื่อยเปื่อยไปแต่ก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรฟังแต่บางคนจะแยกประสาทไม่ได้ไง So we were expecting to win them like easy, and it was easy. Okay, well, I mean, that's great to hear. It certainly looked easy, looked very comfortable for you guys. I guess I have to ask though. It feels like their drafts, some of the heroes that they pick. อันนี้ขออนุญาตถึงนะพี่PS7 วิอ่ะ PS เสือร้องไห้เขาก็เข้า Discord มานั่งฟังน้องๆเล่นดอทแล้วแกก็นั่งทำงานไปด้วย I mean, they just นี่ขนาดงานแกโคตรคุณภาพนะ from pubs, they just play เอาอีกแล้ว a lot. It's like ใครก็ขยันเอาพี่เข้ามาสัมภาษณ์นั่นแหละ It's like works, just like. แล้วทำไมสีกล้องมันดูมองๆวะ In the competitive, it's not like like as good to hook people and just like kill someone. พี่เขายิ่งไม่ชอบสัมภาษณ์อยู่พี่มิลาน Buy some like 4 stuff. You and they like and you pick like Beastmaster. Yeah. He picks first game and we just like blocked like the hooks with the board. ทำไมเสื้อมัน And he was like annoyed and ใหญ่ he was like ขนาดนี้ทำมิลาคนหลอกกูมองเลย He can't even play because game 1 he's playing Punch, y'all block all his hooks. Game 2 he's playing Centaur, he's jungling and then your Jakiro kills him at like 5 minutes. Yeah. It's like
I mean, that's for you what guys, like you just like get like counter, and you need to like think for 2 steps ahead. And this guy is just picking like what they play like in pubs, and it just like doesn't work in the competitive scene. Yeah. So from your point of view, for a team at their level, คนอย่างหล่อใส่เสื้อนี่อย่างหมอง they can actually challenge the teams at your level because they are only playing heroes that they are comfortable with. How can they get past this hurdle? I think they need to like spectate like the games more from like tier 1 scene and like learn more. They need to see like what people play and like maybe to repeat even, because like that's like the only way you can like become better, I feel like, and just play better, because you just need to like lane better, you need to move better, and that's what like they can do. Yeah. Okay. Yeah. And outside of that, do you feel like individually they are good enough players to get to the next level? Like, what do you see that? What are the good things that you see from them? From this series? Not yet, but they play. Like good. And I believe that like mid lane we got. Smashed. Second game he just like win mid like so hard. So maybe it's like their like mid laner that is their like very like good player. He can like win games for them maybe. In the like further matches. So maybe just try and play a bit more through Inkra, their mid laner, because I mean that first game was tough for him also, right? He was on the Ember Spirit Monkey King matchup, and not the best matchup. Yeah, and he still managed to kind of sometimes make you recover, and he had a good farm, and he had like some impact. So Okay, so last question for you guys. You guys got the บอกว่า Shadow mid lane Fiend, ครับ which ไม่ได้ is แมต just ช์อัพที่ being ดี banned แต่ out ก็ยัง first phase non-stop. ได้อยู่ 2 games in a row. I don't know whether you guys expected to get it, but obviously this is a hero that's very strong. Everyone's trying to come up with a solution. Do you feel like you guys have a ถามถึง secret Shadow Fiend แล้วหลุดมาให้เล่นนะ SF to give it over, or ซึ่ง is it ป one ก of ติก็ those ไม่ให้หลุ heroes ดนะ where you feel like if we don't get it, I don't want to play against it? Like we tried to ถ้าเขาได้ SF ไปแก้ไงครับผม I don't know, just like destroyed. so like no solution, just like come and มิลาบอกว่าก็หาทางแก้แหละก็ไม่รู้อ่ะก็บุกตะลุยได้แม่งมาเลยแล้วกัน They pick the SF, you're like, all right, it's over. We just try and get another time. มิลาบอกว่าก็ไม่มีเหมือนฝั่งช่องหลักเซลบอกว่าก็ไม่มีทางแก้ไขใช่ไหมอะไรเงี้ยมิลาบอกว่าก็ยอมรับสภาพไปถ้าแก้ไขไม่ได้เงี้ย L1 team level up, Nigma Galaxy, P-Time as well as Liquid. Is there any team that you're looking forward to playing? เฮ้ยอยากจะเจอนิกมาอยากจะเจอลิควิดอะไร because like we have to beat them to like ก็บอกว่าอยากจะเจอลิควิดครับผมอยากจัดการแม่ง the first place so it's our like main ต้องชนะเพื่อเป็นทีมวางอันดับ2เป็นอย่างต่ำครับ team so what I'm hearing is that Liquid at least for your expectation เบี้ยวๆนะช่วงนี้ you guys are expecting to fight Liquid neck and neck for the first spot and then maybe play times at P-Time is at third and then that's it, like you're not really concerned about anyone else. Okay. Yeah, I mean that's fair. I think that's what everyone expects as well. To be fair, so yeah, มองโบนิกมาว่ะ games over the next few days, and hopefully มองโบนิกมาว่าอยากเจอลิควิด more Shadow Fiend games for you guys. Thank you so much for joining us, Mira. Thank you guys. Thank you. A lovely guy as per usual. มองโบนิกมาเว้ย Very happy to hear from him. He's been always a great personality since he was on Spirit, so nice to hear from him. I know sometimes the Aurora guys, they love to dodge these interviews and they're like, go KP, go! And then they just leave it all to him, but every time we get to actually hear from him, it's always a fun time. We said punch, and he started laughing. ไนท์ตลอดเวลา I'm just like, dude, like บอกมิลาเป็นคนน่ารัก you laugh too. Yeah, I mean, he kind of like ทุกครั้งที่เห็นพวกเขาเล่น it felt like they were just trying to use strategies. It was cheese, right? It was cheese. It's like kids, kids strat, like that's what I felt he meant, like the strategies is not gonna work against good teams. He quite literally said, hey, this works in your pubs. Ain't gonna work here, big dog. You gotta figure something else out. And Level Up, they have the next few days to try and sort things out. Of course, their next series is tomorrow. And speaking of next series, we're done for today. At least for me and Winter, the Dota's not done. Don't go anywhere. Stream C still goes on. And you do not, I promise, want to miss this. Because this is a grudge match. This is gonna be a real fun one. We got Nemesis up against PVISION coming up after a short break with Malibu, Jesus, and Atomo. So you want to stick around. Okay. ลองดูครับ
คู่นี้ต่อเนมิซิสเนี่ยโย่20 นาที gosh เดี๋ยวเซตต่อไปก็แข่งครับเป็น Electronic VG เริ่มดับไปแล้วแล้วก็เป็นสปีดกับเมาส์แล้วก็เนมิซิสกับปาลิมันเซตเวทีด้วยไงคนดูมันไม่ได้มีเครื่องแบบสวอปเหมือนรายการอื่นเขาจะเซตติ้งรอแล้วก็เริ่มต่อแต่รายการนี้ก็คือเครื่องต่อเครื่องอะไรเงี้ยทีมนี้ลุกทีมนี้ก็ไปต่อทำอะไรรอ ไม่รู้เลย18 นาทีเริ่ม 4:15 ฮะรอ 4:15 โอ้หายใจไม่ออกคัดจมูกแบบดูวาโลแรนต์บ้างคนดูวาโลมันทิ้งอะไรกันปะนี่ดูวาโลแม่งเลยไหนๆก็มี access ใช้แม่งคุ้ม Oh, on that side, sure. Yeah. But here, this is the first time they've had money for it. ดันบรีสครับผมสุดยอดมากเลยฮะ Let's see if he's going to be able to find value. ใครวะเนี่ย Now, G2 completely avoiding it. They are going to go into the heavier stack เจ้ากิโม่ of this map. เทรน Like some of this from G2. นี่มันเทรนคนเดียวกันมั้ยเนี่ย Smokes in mid to try to เทรนไหนวะ deny info over to Nongshim, but Nongshim went 3-2 from the get-go. เทรน เทียนโปรเจคเตอร์ไม่ใช่เทียน Shuts down Baby Bay right as the null command comes through. เอา7ครับ G2 ครับเจอกับ NS ทีมอะไรวะเนี่ย Further spotted out fragment over to backside. ไปผมฮะแฟลกไป Those flashes at back pillar. แล้วก็มาในบอมไซด์ในแพลนไซด์นี่บอมไซด์แล้วแดมบิวจะการลีฟไปครับเจอออปเปอเรเตอร์ออปเปอร์บริษัทคอร์สนู่นนี่บีก็เก็บ2ครับตัวโดเขาไปแล้วตกในเทรนกลับมาจะบูทเข้าไปในไซด์ครับเล็งขอบไปก่อนนะเหลืออยู่คนเดียวครับผม 1-5 ครับจะโจคลัช 1-5 โอ้โหดุยหนักครับ RBF เก็บ3อ่ะฟาวเรลาครับคีนไหมครับ Yeah, the op really doesn't mean much of this round. It's more that น้องซิมเลดฟอร์ดไม่รู้จักใครทั้งสิ้นครับตอนนี้ The 3-2 setup. เฮฟวี่ก็อดไหน G2 เหรอเป็นเรื่องอะ Francis take down Baby Bay. That's so much of that entry power denied. You need that neon on these executes, and to have him just be instantly headshot. That slows you down so much. สกิลเฮียอะไรเยอะแยะเหมือนจำไม่ได้แล้วเนี่ย Some of the other utils going to be following, and it's just going to be so much harder for you to make entry. You're only running the single duelist as G2. Nongshim runs double. They have like an extra layer if they lose one of those two. Toxic ครับผม Don't really have the same comfort. We're going to try again though, a little Toxic bit faster Bloom. this time. Two players on the side of the side. Go. Baby Bay. Going to be spotted here as Francis will fall. Leaf able to find that opening kill. G2 trying to make this happen. เข้าหลังมาหวานเจี๊ยบครับ Around from behind is able to find one.
behind you ครับ Extros dead leaves RB all alone now. A 1v3. ไอตัวคนที่3ชื่อมันอ่านว่าเวนเหรอ Down to 5. โหชื่อนักแข่งเคาน์เตอร์ Trying to find the timing on that catch. He managed to make it happen. เวลินเหรอ Gets เว the ลิน reload and swing out. Balin has the headshot. G2 get a thrifty. Staving off Nongshim once again as they reach double digits. This is all valid. Valin Chamlap. But it's the play call at the beginning of the round. We're just going to turn up the tempo. They're not going to be ready for the fast B hit. It's the last thing they're going to กว่า expect. กูจะจำชื่อคนได้เนี่ย Nemesis น่าจะเริ่มแข่งก่อนแล้ว So far, it's like we're either going A or we're doing a delayed hit B. This time, they just turn on the jets. Well, sort of. They go in there quick, I should say. Get some space. จำได้แต่อันตีไอ้ KO นูคอมมาน almost play spoiler. Oh boy, this is a glass cannon. แฟดได้ซีโร่พอยต์แล้วก็แฟกเมนต์ All of G2 are there, and he cannot find the shot. พลาดนะผมแดบบี้ครับ Darbo taking him down. Baby เข้ามาครับเจอดักครับผมเอ็กคอร์ด โอ้ซอสเอ็กลอสด้วยเอ็กลอสซอสฟรานซิสบอกจัดการนะผมจากอีโม่ครับไอวีบอกการวาลินลีบอกซาดาบีแบบตรงกลางตรงไหนไม่รู้แมปอะไรวะเนี่ยบรีสจำไม่ได้แล้วว่าตรงไหนฮะ A tough read now for G2. ท็อกซิกไว้ก่อนครับ So many players here like, is this actually free? ท็อกซิกสกรีนอุ้ยดับเบิลเฮดช็อตไปครับแต่วันนี้ฟลาซิสได้มาตอนนี้ก็3 คิวครับก็ดูเจ๋วจัดนะ He scraped by with the round win. One away from tying it up. Yeah, I mean, I think doubling down on the ตัวจังหวะนี้ makes a lot of sense because you take down พี่ก็ไปวัดครับผมหัวดุ้งครับ but then Baby Bay ได้โดนดามบีครับแต่ว่ารีบไปหน่อยครับ I think there's a little bit of confusion ไหลเข้าไปอีตัวนี้มันชื่ออะไรว่าเหมือน LL อีตัว far enough to his วิ่ง right ได้เนี่ย to มี really ออนปะวะ confirm. It cost them quite a bit in that round. Baby Bay will cut funds for that overdrive. อีตัววิ่งได้เนี่ยเหมือน LL อ่ะ The previous round. Well, he's just gonna dive on in. มาแล้วครับเปิดอันตีครับโอเวอร์ได Not spotting anything. Francis. จีหอยครับโอเวอร์ได Bit of a misclick โดน there either way. It's a drone and will have ปิด that หมดครับตรงนี้ routed. Meanwhile, ไอวีคอนโทรลไซด์เจอแฟลตมาครับ backpedals away. RB พีกออกมาโดนสวนจากด้านฝั่งจิกิโม่ครับวันนี้ RB only able to find ไอวีครับหาไม่เจอครับแล้วก็ซัดไปหนึ่งเฮดช็อตครับผมใส่ด้านเทรน Can เทรน we find Baby Bay? แล้วก็นะเบบี้เบย์ครับผมดักไอวีได้ต่อครับ The overdrive. โอเวอร์ไดยังอยู่ครับโอเวอร์ไดยังอยู่โอเวอร์ไดโอ้โหเดินจีมาครับบอกเขาดักยิงครับเบบี้เบย์ครับคมกว่า Huge shot there from Baby Bay. เยอะเอ็กซ์รอดครับ Very well, may have saved the round. I think if you're G2, หันซ้อนเลยเอ็กซ์รอดเนอะ messing the pit here, หมุนด้วยครับคนดู even might. คุมไว้ก่อนครับเบบี้เบย์ลีฟ You still are going to have 3 more ultimates to work with going into the มีอัน next ตีไป round. ไหนไม่มีอันตีด้วยครับ They're just so scared. They have no idea. แย่แล้วครับทางด้านฝั่งฟินิกซ์ I mean, I don't know if they've seen him at all. He's got a full util. พอมีอิมควิปเมนต์ครับมี เบรสครับผม the whole time. He's going to be looking for a Curveball. backstab. Can spot out any of these players in transit towards A. มีสไปค์ครับ Used to think this is going to be B. ออกมาคุมบีดีด้วยครับทางด้านของฝั่งนี้เพราะว่าไปไมเกมด้วยกัน Beautiful. Love it. Yep, and they also gamble on the right โอ้ side of โห the pillar. วางแล้วแพนแล้วครับตรงนี้เรียบร้อยครับเจออันตีครับไวเปอร์คุมไว้ครับ Welcome to my world ไวเปอร์พิษครับคุมเลยเอาชัวร์ไว้ก่อนครับ Really now he has a bit of a quandary. You just save the op. You try to play it out. He's going to try to play this. กอดมาไงครับยังได้ครับอุ้ยนี่ครับโอ้โหคัดได้ครับแม่ไหลมาแบบเน้นๆนิ่งๆครับผมพีคมาไม่พร้อมกันเองครับ As Extros ครัชครับผม wins an NS ครับ ungodly clutch to tie it 10-10. ไอ้หนุ่มคนนี้ The youngster for Nongshim absolutely crushing G2 there in that moment. เอาจัดไอ้เด็กคนนี้ครับ This is a nice little execute, able to get that extra little off angle created. Now Baby Bay swinging in from mid opens up a lot of space. It's going to drag a gun. I mean, just disgusting. Just disgusting. I don't know how I feel about leaving the pit ทำเอาเลยครับทางด้านฝั่ง G2 ครับผม I mean, he did hit a เจาะไม่ crazy เข้า good shot. You have to kind of tip your cap on that one. Now that is just unbelievable. So into the immediate timeout call.
round like that, it could be just soul crushing if you're G2. ทีมตกรอบแรกครับอันนั้นเป็นทีมชาติไทยเนี่ย Playing it in those circumstances as well as you can. No You're command. the angle and making sure that you're not giving him really, I mean, what you think is going to be, you know, a 1v1. Right. You're playing against that, but somehow, some way, Xross, he manages to separate him. Yeah, I mean, they just hit that timing where they're close enough to the corner that he can isolate that fight. And so it's just, yeah, it's tough. That's, you know, when you take a risk like that, you think you're going to catch your opponent off เข้า guard. สู่ทางด้านฝั่งราวที่21ครับ Too long. I think they มันจะไม่ง่ายครับจีโทกับด้านฝั่งไฮเน็ตครับผม and that they maybe could catch him, like as that pit is dropping, him trying to scramble to figure things out. เปิดเนบิล่าครับ No command for Jogamo. ท็อกซิกสกรีนปูไว้ทางด้านมิดครับ Standing there. เตรียมเข้าหรือเปล่าสวนกันไป Scary. เดี๋ยวนี้เขาเอาไวเปอร์บุกด้วยเหรอวะเท่จัดเลยวะฟาสเลนมาครับตรงนี้ทำการรีเลย์โบเช็คในไซส์เบบี้เบย์ทำการไฮเกียร์บอกครับเช็คดูว่าซ้ายขวาไม่มีครับ Yeah, this should be a tough. แอมบีครับถือออฟเล็งไว้ครับโดนปิดด้วย ท็อกซิก going up วิ่งเฉียดนิดเดียวก็ลีฟกับไอวี่ครับ Oh boy โอ้บอยทามมิ่งครับฟรานซิสครับผมฮะทำการโดรนเช็คไปครับเจอเคลียร์ทิ้งอย่างไวเจอแล้วครับเบบี้ครับไฮเกียร์หลบไป1ทีครับไฮเกียร์หลบถอยมาครับท็อกซิกสกินปูไว้ต่อกันครับล่วงไปครับท่านบารินเก็บท่านฟรานซิสได้ครับบีเข้าสวนท่านเบบี้เบย์ได้ต่อครับจากเกียร์จิมไม่ออกเก็บท่านบาร์บีไปถึงพวกเก็บ2มานี้ครับจากพวกเก็บ3ครับผมบีล่วงแล้วเหลือไอวี่คนเดียวครับไอวี่คนเดียวจะทำยังไงสไปร์ครับวางไปแล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ไอวี่ครับตัดได้1ครับแต่นั้นจากิโมขึ้นนำเป็น11-10ครับ Well, this is exactly one of the rounds that you love to see ไป from ไงมาภาควาโลครับรอดูแจ๊บครับอีกประมาณ 7 นาทีเริ่ม on-site crossfire setup post plant. Yes, they're watching for the late lurk and ไม่ได้ things กล่าว like ภา that. ค So หรอ they're hanging some players out in their spawn a little ภาค bit ไปก็ longer คน to ด่าฟรี linger. But ภาคในช่องตัวเองอะไม่มีใครมาว่าอะไร and Jog continues to thrive. 25 and 15 on the KO. Huge glow up for him today. The difference maker right now here for G2 for sure. And you put Dongshim on another week bye. It's going to be one rifle in Ivy's hands. He tips it over. ได้ครับโฮไว้ที่หน้าบีครับ They're going to B to mid go for a 3-man slow creep out B of to mid ไปแล้ว B to mid แล้ว3-4 คนครับ B to mid หรือเปล่านั่น G2 Curious about where โดนโฮไว้ exactly ครับ Dongshim's going to try to ตรง cheat อะไร on ไม่ the รู้ map a little bit ไม่รู้ and ที่ take space. ไม่ได้ดู They don't see it over at ไปครับ elbow. ดีพอยโดนไปต่อเข้ามาในไซด์ดักได้ครับไอวี่เก็บนั่นเบบี้เบย์ไปก่อนแล้วก็พีคมาลงต่อตรงนี้สเน็กไบท์เข้าไปในไซด์ทางด้านของฝั่งจิกิโมครับโดนดีเทคมาครับผมมัวแต่ล้วงของครับท่านฟรานซิสล่วงไปหนึ่งครับจิกิโมได้ไหมแฟนได้มาต่อแต่ไอวี่แน่นจัดระบบไอวี่ซอยครับท่านฝั่งจิกิโมขึ้นกลับมาได้เหมือนกันแล้วตรงนี้เทรนครับจัดการลงของฝั่งไอวี่ไปอีกหนึ่งเทรนเข้ามามิดกับแบมบี้ครับพยายามจะมูฟไปบีแต่สไปแพนไปแล้วครับ Going to be down to Xross, who's about to swing this corner with the peek in towards elbow. เช็คให้ดีครับซอส Just trying to be so cognizant of แล้วหันหลังแบบนี้ครับเช็คหลายมุมครับบอกเอาวิวพลาดดอกแรกครับเกือบไม่ได้เก็บครับแบมบี้รีบลงไปได้ยังไงครับวารินอยู่ในไซด์ฟ้าเลนครับฟ้าเลนบล็อกไว้ก่อนฟ้าเลนทำวันเวย์ฟ้าเลนหมดฟ้าเลนหมดแล้วก็เทรดก็บอกเขียนเก็บบาร์บี้ครับแบมบี้1-1เรียบร้อย12ครับจอแมชพอยต์ครับ A 3K for the Sova. 12 to 10. จอแมชพอยต์ G2 just need one more to take down Nongshim on Nongshim's map pick. The thing I love about G2 is that they always give you a different look, round over round. It's so rare that you're going to see them kind of do the same thing twice and a half. ภาคดีเลยถ้าไลฟ์วาโลเลยเชียวโอไม่เอาไลออดเขาไม่รักผมไลออดเขาเนรเทศผมออกจากคอนติเนนทัลผู้เล่นที่ไหนครับ Almost though, Ivy goes crazy. He got spotted by the Sova utility initially, but that allowed Jogamo to sneak in the back. Ivy this time says, "Okay, I'm kind of sick of you guys doing this on my site." ไวเปอร์พิษอัดหน้าบีเลยเหรอ Do what you want. ก็พูดไม่มั่วนะไม่รู้เมตาไม่ได้ดูนานแล้ว Again for more
aggression from Nongshim, looking for that scaling. Want to กะแบบเอาสุดเลยนี่หว่า safe than sorry here in this กะ round. แบบเอาแต้มนี้ไปให้ได้ต่อ Really on War the Time อะไร map is เงี้ย Star over at double doors in mid, right in front of Xros there. That doesn't tell you much. They're pretty much going to perma put that smoke down. I think the poison cloud is in mid too there potentially. Trent throws the dart. You're not going to get any contact ไม่ off เจอ of ใคร that. So Leaf can at least hold the line here. ฟรานซิส Now you กับ can start พี to คเช็ค establish your เรื่ presence อย a ๆครับ little bit as G2 take a little bit of map control, start to work things out. แบมบีกับคมครับ Yeah, long เก็บ range ชนะฝั่ง back เบบี้เบได้ครับ burst, but eventually he's able to find that. อยู่ในไซส์ครับท็อกซิกสกรีนกลางไว้ก่อนครับ In front of the Viper wall, trying to see if he can spot out anything at the same time. This drone เอาโดรนเข้าไปเช็คครับเผื่อเคลียร์โดนทิ้งได้แล้วฟรานซิส แล้วสเกลเนี่ยล็อกพลาดผมอาร์บีครับตีนั้นฝั่งเอแตกครับตรงนี้จากิโมแพนแล้วครับผมจากิโมไงหวานๆนะบอกเทรนครับดักได้สวยครับเหลือแค่นั้นแบมบี้ครับเอ็กรอสกับฟรานซิสครับรีบเอาจากการแบมบี้ลงได้ครับเอาละครับมัวตรงนี้ไหวหรือเปล่ารีบเอาสอยฟรานซิสไปเหลือคนเดียวครับเอ็กรอสคลาสไหม1-4ได้นะครับลิงรั่วครับเวลาไม่พอจะดีฟิวสไปเรียบร้อยวาลินเก็บได้เอ็กรอสได้ครับผม13-10ครับG2. They did their Yeah. homework. They were prepared for Nongshim to go back to Breeze. And it's really on. ภาคบ่อยไม่ดีเกมนี้ภาคบ่อยเดี๋ยวเป็นเรื่องเกมนี้อะไรวะเนี่ยพี่โนวันแขนพี่ไม่ถึงพี่ยังไปค้ำอีกซาตานิกดูกระลิดนี่ notice ส่งผมลูบิคอนแม่งเท่ดีว่ะซื้อต่อได้ไหมเนี่ยแต่แจ๊บงงเลยแล้วทรงผมแต่แจ๊บมันเป็นอย่างนั้นมันไปหาเลยเฮียทรงผมลูบิคอนแม่งเท่จัดดูดิยังกับเฟรโดหลอดเอาเดอะลิงช่างตัดผมเมกาใต้มันตัดผมไม่เท่เลยวะดูกี่เกือบตกเครื่องไม่ได้พาสปอร์ตเอาละเสื้อวิชั่นเซนเซอร์โคตรหาเลยเซนเซอร์4ตัวแรกเป็นวิชั่นเข้าใจทำเสื้อเนาะส่งพิเศษอะไรเฮ้ยมึงดูโอ้โหเกินไม่ใช่ส่งพิเศษเสียหมดเสียหมดทรงเขาหล่อๆมันทรงพิเศษเรโดเมื่อกี้จะหมายถึงโฟโดหรือเปล่าครับซีกอสโฟโดแหละครับคุณเลสของมากครับผมไม่ค่อยได้ดูหนังผมดูแผ่นเถื่อนนะดิมันก็บอกเฟโดไปโฟโดนั่นแหละเดอะลอร์ดออฟเดอะลิงขอบคุณครับผมครับคุณเรซี่รอผมเล่นมึงหน้ามึงเหมือนไอ้นั่นน่ะที่เขาแชร์กันในโซเชียลที่นอนไม่ใส่เสื้อผ้าข้างกันอ่ะนั่นแหละหน้าเหมือนไอ้นั่นอ่ะ Hello and welcome, folks. We are back
for round 2. It's Atomo, it's Malibu Jesus bringing you the Esports World Cup here on stream. มาริบูเจซัตมาริบูจีซัตโอ้โห Heard a hell of a battle cry from Team Nemesis. ไม่ค่อยได้เจอพี่แกเลยมาริบูจีซัต PVISION today here in our 3rd series on the stream. Boys are ready to get in the chairs, get in the draft. พี่คนซ้ายนี่เห็นบ่อยอยู่แต่คนขวาไม่ค่อยเห็น Atomo about this upcoming series. มาริบูจีซัต By the way. และทรงผมได้ด้วย Yes. Welcome. Thank How you. you doing, my friend? I'm doing well. You know, we were waiting for our time to start. We're like, we want to play, we want to watch, we want to talk Otomo. about the game. But we're waiting for the other 2 series to finish. Now we're finally here, and this is kind of like we were talking about with Group C. We're like, oh, this is the hype match of the day. Absolutely. Absolutely. You know, they say Group C is the stream of dreams. You know, it's a best of 2. You มัน got ต้อง to หา get คน wins เป็น early, give you an early foothold ทั้ง here. โฮ And สต์ได้ folks, ทั้งภาคได้ด้วยนะ โตะนักภาคเนี่ย เพราะว่ามันแบ่งเป็นกรุ๊ปสเตจไงมันยังไม่มี panelist แยกกับไอเนี่ยเหมือนช่องหลัก peaking quite nicely here เหมือนช่อง A towards the end of the ช่อง B ช่อง C ต้องรับเหมา 2 หน้าที่ Team Nemesis. They've got a Steenie at the helm. ดีครับไม่เจอแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ And if you don't know, a Malibu Steenie, Jesus longtime โคตรเท่ coach previously for PVISION, ชื่อโคตร contract เฟี้ยว didn't get renewed, so now we got a new warband running around, and he's looking for Yet. revenge. จะจับอ่ะเย็ดว่ะ And it could be sweet indeed, Tomo. What's your read on that? Well, actually, I talked to him right before the game started. You know, he was right there, so I went to him. I was like, "So how does it feel?" ทรงผมแม่งเหมือนแบบ You know, he gives you the old standard ยุค answer. แบบ It กา doesn't นาโด matter เอส what ปาดา team you play against. It's all the same. I was like, but the eyes told me something else. They ยุ told ค me แบบ now ยุค I เชอร์ think ล็อกอ่ะ that's what the เท่ eyes were จัดเลย saying. ลูบิกอน You got to go for jugular sometimes, especially when it's the first game of the tournament for you folks. If you don't โอ้โห know, แม่งเฟี้ยว 24 จัด teams competing here at the EWC. And หน้าตาแม่งเท่ด้วยนะเข้ากับทรงผมจัดเลยลูบิกอน I mean, especially for Team Nemesis, it's going to be a big one. You're up against PVISION, which is, you could say, one of the strongest teams of the tournament right now. And they were, when I talked to them, they were like saying, it's kind of good for us that we're going up against the juggernauts in the beginning. Because if we lose, we can at least learn something, modify, adjust, and then make it better, like when we go up against the weaker teams. So they like the way the setup's going for them. So a loss against PVISION, it's not so bad for them. Yeah, absolutely. So Pool C, pretty strong in their own right. Mal's falling a little bit from grace from เฮ้ย their เจอพี่ปั๊บ previous ว่ะ competitive, stature. เฮ้ยดูผลิตไม่มีรูป On your screen now. มาถ่ายรูปไม่ทันเว้ย You got Satanic, No One, and the rest of them. Ducalis 9 class and a new offlaner. Well, maybe more of a solidified offlaner. Tell us about him. What do you got? We had noticed going in because for a while PVISION, they're trying to work things out with SS, and บินมาถึงตอนเย็นเมื่อวาน they need someone who's very stable, someone who can play like sort of the aura heroes, who can work when 9 class moves to other lanes, and they had kind of struggled with finding the right person. But Notice fits in very nicely for them, which I think is kind of good for Team Nemesis because he's a very stable offlaner, and you want that because Rubicon on Team Nemesis is a very explosive carry. So the fact he's going up against someone who's not going to make too many plays is kind of good. It gives him some farm. It's a good matchup in a way for Nemesis. Absolutely. The enemy is the easiest one to play against, even if he might be a bit of a bear in his own right. But, Team Nemesis, this roster is finalized as of about 2 months ago. Yamson, the most recent addition, even though it was shortly thereafter the rest of them. But multicultural roster in their own right. 2 players from Brazil, 1 player from the US, Rubicon. Is he joining us from UK or Ukraine? Where are we at? Eastern Europe. He's Eastern European. CIS region, yeah. And then we do have one holdout of the Southeast region in Jabs, the offlaner. Yeah. And so I'm glad to see. I like when Jabs plays a lot of his zoo heroes. When he plays some of his initiation, can be a little bit off, especially because when I was talking to Yassine, he's like, we're really figuring things out. Like, we're in the figuring out stage. We can beat anyone, and we can lose to anyone. Even ourselves. And he goes like, we're actually very adept at losing to anyone. That's the problem that we're trying to fix. That's a skill you get early on, and you hope that you can meld it, craft it into a sharper dagger, beating anybody else. Or lose it. Yeah, just discard it, Why do I even need this? No. But yeah, I'm looking forward to this match. Team Nemesis, they're a new team. They're really trying. Like you mentioned, they've only been together for like 2 months. So getting any victory against PVISION would be huge. Even a good match is good for them. They can learn. And we haven't talked about the format, but if you're top 4, you at least have a chance. Top 1, of course, automatically qualifies. 2, 3, 4 is good. 5 and 6, even in this expanded format, you're going home. Yeah, you got to get your wins, get that foothold early on, give yourself some confidence and maybe some wiggle room to get some experimentation going on, get some chefs in the kitchen, cook up a little bit for the late group stage pushing into the early playoffs. But also,
bit of a change up for Nemesis. You know, they moved from SEA. Yes. And as the roster changes happened, folks were talking, are they going to remain in SEA? Are they going to fly everybody out? Or are they going to play out of South America? Well, folks, they qualified out of South America, the regional qualifiers for EWC, and they did it in stunning fashion. I think the best of 5 was a 3-0 win over Starbacks. Yes. 3-1 perhaps? 3-1, and they went through the lower bracket. But to be fair, they didn't have to go up against the 2 juggernauts of LGD and the P-Time. So it's like, it wasn't, you know, it was an open field. Like anyone could have made it. I'm glad Nemesis was able to do that. I'm glad Sindlelis being, coming back to the scene, being coached by Astini. And we mentioned, of course, they have a Southeast Asian player, which we like. We like multiculturalism Love here. To see it. But you know, LGD, as you mentioned, fought through Western Europe. Yep. Right. Oh yeah, that's true. A bit controversial. A bit controversial. You know, most of the time in the past, people thought, "I'll go to SA. I'll poach a slot out of SA." Well, the leading export now, South America's ass kicking, and they're coming for your slots. So you got to keep them safe, guard them, hold them tight. But Atomo, meta starting to solidify here. A little bit of a change up in the recent balance patches, but nothing major. What are some early bans? What are some early picks that you think these teams are going to value? I know we've spoken about 9 class kind of getting the hammer from Puppy. He's like, you're going to play some conventional heroes in this 4 role, and you're going to like it. And he's excelled at it. You know, everybody's thought, is 9 class a 1-trick or a 9-trick pony? No. He's deep in that hero puddle into an Olympic-sized pool. But what you got for us? I mean, you have to be really good at the fundamentals to be able to experiment with crazy stuff, right? Like if you're picking Chaos Knight support and Monkey King, these aren't things that you can just pull off as a 4 randomly. So he's really good at all the basics and fundamentals to be able to do these things. But what I'm thinking of is Rubicon might be taking Shadow Fiend or Tiny. They have been playing him on these very active carries, winning the lane, using him to sort of run through the game. They need that. That's what my biggest eye is on Rubicon, because I think he's the biggest factor in this game. Yeah. And it's like, you know, these other players. Rubicon, we haven't had much exposure to him unless you've been following in the tier 2, the tier 3 scene. He's been grinding for years, but, you know, finally getting his chance to shine. Because when this roster started coming together, you saw the 2, you saw the 3, you saw the 4, you saw the 5. You're like, well, who's going to carry this? You know, it's always, anytime someone gets benched, anytime a new roster's forming, you're like, is RTC going to come back? No, folks, he's not. He's watching at home right now. But that's okay. We love our co-streamers. But hero picks. What do you think's going to come out for the mids? We've been seeing a lot of Earth Spirit. We saw Earth Spirit picked up earlier across a couple other streams. Experimented as a 4, I believe, played by Boxy in one of the Liquid matches earlier. But then old Dark Mongo went and played it on the mid and just absolutely smacked them. But folks, taking a look here at our 2 teams. They are in their battle stations with their fearless leaders. Sitting behind them, of course, is Steenie, the coach, in Lelis's chair, currently talking about the squadron through the draft. He's like, guys, they kicked me, and we gotta get them. But I mean, he did mention, he's like, we want to play like them as well, which is very great. He says that we're trying to follow team spirit, PVISION style, but we're right now. They get rid of the Kez. In the last 3 months, he has won 19 out of 21 games on Kez. So, you know, I think it's justified. Yes. They get rid of the Shadow Fiend. Tiny might be the first pick. It's something Satak's most played hero and Rubicon's most played hero. So both carries really like it. I don't know if you want to first pick your carry instantly, but it's one of those that's going to be very highly contested. Absolutely. Now, do you think you let it through, grab it, and then, you know, maybe anticipate there's something in the water? We're not going to play it on the carry. We'll just throw it on the 4. Maybe throw it on the mid. Is there any room where that's worthwhile, whether it's valid? What are your opinions? I feel like neither one of these teams has been playing a lot of Tiny 4, so I wouldn't say it that way. Tiny right now with that Shadow Blade build, with the Echo Saber, you just go and burst people down. Scales well late game, is always very durable, so I like the idea of that Tiny's going to be the focus. Surprisingly, this means Lone Druid. Like, we got one more ban. Is it Lone Druid? Is it Tiny? They take it to the Snapfire instead. Okay, Earth Spirit picked up for Nemesis off the bat. I think that's going to be our old pal Analog taking that in the mid lane. Analog on it. I feel like that's less likely. No, I don't think that it's going to be for the mid Earth Spirit. As you mentioned, we're seeing more as a 4, so I'm not quite. Okay, so maybe Leslau back on the Earth Spirit, roaming around the map, level 2 at 8 minutes in, just still setting up kills nonetheless. But
This leaves, Lone Druid and Tiny are both in the pool. Crazy. You leave Lone Druid in the pool, they are very confident. Now, to be fair with you, I was looking at the numbers. In the last 3 months, Titanic has played Lone Druid like maybe once or twice, something like that. It's very low numbers, but that might be because it's always banned, not because he doesn't want it. Right, it's just doesn't get through. Yep. So this is a very interesting choice by... I mean, it's bold, right? I'm going to give them what is considered the strongest pick in the game, and we're hopefully going to beat it. Yeah, well, if wishes were fishes, we might see Nemesis on a boat, but it will be the Lone Druid coming out for PVISION, as you mentioned. Now, any chance no one takes us to the mid lane? No, I don't think so. I just feel like it's gonna be something that Satanic has played. Again, it's not, they don't get their hands on it a lot for PVISION, so we don't have that much data to work on, but Lone Druid carry, standard, you know, it's like, you see Crystal Main, you're like, oh, that's a 5, you know? So that's just how it works out. Yeah, especially with the Kez already targeted, knowing the SF can go to either no one or Satanic as well as the Viper. They've done that in the past. 100, obvious Satanic there, but no Sky. I'll go back and say that Tiny is very good against Lone Druid. Because you're able to find him in his human form, burst him down. You might need a little bit of help later on, so I'm not sure what kind of global presence they're going to pick to pair with the Tiny for later. But Tiny in general is not bad against Lone Druid. He gets the Agam Scepter, he's like by himself, no one's protecting him. Easy kill. Okay. So perhaps that coming out, maybe more of a global, maybe more of a vision based. ปล่อยโลดูอิดให้ทางด้านฝั่งทีมวิชั่นเล่นเฉยเลย Catch you away from your ประหลาดจัดด้ามอะไรของด้านฝั่งทีมเนเมซิสเนี่ยมั่นใจเหรอ Kind of feeling maybe มั่นใจเหรอว่าจะกดหมีต้นเกมได้ Earth Spirit for Lawless, but maybe a little หมีอลัน sleeve and ace perhaps. Nix on Assassin for Lawless, Earth Spirit mid for Analog. They did ban out the Snapfire. Now, this hero made a massive shift towards the mid lane. That is where you're going to find him more often than not. But Lawless, outstanding Snapfire. One of his signature heroes, as well as the Dark Willow. Almost Baby Bear. As well as the Dark Lawless, but... Yeah, I mean, we see the Blink Shard on the Snapfire with the Boots of Travels, really good. So, I'm fine not seeing it. I'd like an AA actually. Give me AA and Tiny and try that. Give me the AA. Yeah, seeing more AA and folks, as we mentioned, Dark Willow. หิวข้าวสูง stolen away from Nemesis by PVISION. กินข้าวไปตอนกี่โมงเพิ่งตื่นกินข้าวไปตอน 4 โมงตอนนี้ 5 ทุ่มแล้ว hasn't been playing it too much. กินไปนิดหน่อย Going to a lot of Call and Rubik. กินหมี่คุกไปถ้วยเล็ก for like 3 weeks, for almost a month. So there might be a little bit of modifications. แบนฮูดวิงเทียนแปงโกสแนปไฟดาวเลนเจอร์ไป That's gonna be so crazy. He's gonna go Ags into. Well, you mentioned it. Do you miss the days of Carry Willow, or are you still scarred by that? No, I don't like that. ได้วิโรจน์นายคาร์นะโอ้ฝั่งนั้นเปิดอินิกมาให้ตาจับเล่นมาคอกเวิร์ก Enigma still flexing the Earth Spirit, saying, well, it could ถ้าดับโลบหน่อยก็จะเป็นหมีมิดเลนเฟกหนีแล้วก็เอาใจโลไปกวาดใส่อินิกมาแต่คงไม่เสี่ยงดับอย่างนั้นหรอกมั้งพี่ปัปปี and he has been one of the most contested heroes in the tournament. แต่ดับเนเมซิสแข็งจัดเลยคนดู Very disruptive hero, plays well to protect your turret. คือถ้าโลนดูอิดเจอกับอินิกมาแล้วคอกเวิร์กผมว่ายาก Which stand out to you? Still remaining in the draft pool. We see the draft ยากเล่นยาก Terrorblade comes to mind. The Shadow Fiend's already banned out as well. So who could Nemesis look to pick up here for the game? โอ้มีไนท์ซับไฮสงสัยไปดูงานลิควิดมาเอามีไนท์ because Tiny, we mentioned the damage. Clinks is also invis, can find the Lone Druid, can get an early orc. ไปดูงานลิควิดมาว่ะ God, it's an Omni Knight. Malibu, it's you in the game. That's me. That's me. A little bit of a beard, a little bit of a braid, and เอามีไนท์มาเลี้ยงหมีก็โอเคนะแต่ว่าหมีมันจะเล่นยากอยู่ดีครับแต่ดาเมจยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ในด้านฝั่งวิชันต้องรอ2ตัวสุดท้ายเป็นดาเมจแล้วล่ะดาเมจหมายถึงสกิลนะไม่ใช่ตีธรรมดาหาตัวสกิลแรงมาเล่นช่วยกัน Looking beautiful. So many exhibits really shaping up, and it is a spectacle to behold. It's interesting Omni Knight pick because right now they haven't indicated where it's going to go now for a lot of his career. แต่3ตัวแรกนี่ผมให้นี่เป็นซิดดับดีกว่าอยู่ดีครับ3ตัวแรก Yeah, in the Ian's Echo Saber. Omni Knight. Bonk in the head, right? Yeah, Boinky Knight even, It is unholy what he can do to people. That's right. So I like it's very flexible, and maybe we'll see that right now that PVISION can pick something like a mid to keep flexing the Omni Knight. So maybe no one's hero is Pango. No, Pango's on the pool.
แต่มันมีอีกภาพหนึ่งเขาหมีไปออฟเลนแล้วหาเซมิแครี่แล้วหามิดเลนพร้อมเล่นมา I'm thinking no one sniper, the old faithful. In case of emergency, break glass, the McKean gun comes down off the shelf, and an old body just walking down that mid lane, holding W, peeping him. He's taking a while. Viper ban. KSIO, Viper, Sky, Shadowfiend. Over anything else, honestly. I think the Ember for the poke would be really good. Hard to catch for the rest of the enemy team. They go for the Largo instead. Now, เลือกมาแต่ตัวฟาร์ม well, it continues the sort of trend of we're not quite ดับแบบ sure where the Omninet โคตรดิ่งอะ because both have been played offlane, both ดับ have แบบ been ดิ่ง played น as รกมาก supports. อ่ะเอ้า So the only thing we know is like Lone Druid carry, Dark Willow 4, and then it's very open. คือสุดท้ายช้อยก็ต้องเล่นอินโวเกอร์แล้วแหละตัวสุดท้ายครับ Largo could be picked up as like a 5. แต่ถ้าเอมเบอร์ไม่โดนแบนก็อาจจะเสี่ยงเล่นเอมเบอร์อย่างเงี้ย It's a good amount of saves between these two heroes. เกมไวไปแล้วบรูดมาเธอครับผมพอได้ดันเลนเขาเอาสุดเลยนะทางด้านฝั่งทีมไอเนี่ยเนเมซิสโหเนเมซิสดับดีจัด I was expecting to see Bruno the next เหลือซับ5เป็นตัวสุดท้ายหรือไม่แน่ครับเอิร์ธสวิตอาจจะเป็นซับ4ก็ได้เพราะว่าเมกาต้าเล่นเอิร์ธสวิตซับ4ได้แต่ผมว่าเอิร์ธสวิตมิดเลนมันดีอยู่แล้วซับ4ก็เอิร์ธสปิริตก็ดีครับเอ้ยสปิริตเบเกอร์พูดไหมสปิริตเบเกอร์นะถ้ามีสปิริตเบเกอร์ด้วยนี่คือหวานๆเลยเล่นได้หมดครับเช็คเกอร์สปีดเบรกเกอร์ซับ4เยอะแยะเลยไลออนโดนแบบไลออนก็เล่นได้เกมนี้ดับดีจริงเนเมซิส4ตัวเลนก็คุมดีคอกเวิร์กอินิกมาเจอกับออมิไนแล้วก็ฝั่งโลดูอิดได้สบายลาโก้กับดาร์กวิโลนี่มันจะไม่โดนบูดมาเธอถลุงเหรอหรือว่ากะเล่นก่อนมั้ยผมว่ากะแบบลิ้นเลียล็อกขาอะไรเงี้ยลิ้นเลียล็อกขากบกระทืบฟ็อกสตอมแต่ถ้าเป็นคอกเวิร์กซับ4ก็เพิ่มซับ5จริงๆอันดาอิงก็โอเคครับแต่ตัดไวเวิร์นออกไปแสดงว่าเล่นตัวพิซิคัลตีใกล้เพิ่มเติมอันดาอิงตัวอะไรซับ5เก่งว่ะวิด็อกเตอร์ก็ดีวีด็อกเตอร์ไอ้โรดูอิดก็ไม่ค่อยชอบอะไรทีมไฟYou don't want to repeat the Blade Mail Heart meta of TI 2023 with Kaya Saj or something like that. That's the good stuff. Oh yeah, Seattle. เลนเฟดParis is a very good close second. ลิชก็ไม่ได้แย่ thinks that it is going to be a core Earth Spirit, right? They have the Broodmother 1. ก็เอาระเบิดเลนเลยผมว่า They ban out position 5. ออราเคิลก็ดีหรือไม่ก็ไซเลนเซอร์ก็ได้เบรกจังหวะนี่เอมเบอร์กับสตอมโดนแบนแล้วตามคาดบีบให้พี่โนวันเล่นอินโวเกอร์แบบจ๋าๆเลยแต่ก็ไม่แน่พี่โนวันอาจจะเล่นวอยสปิริตก็ได้ครับหรือหาตัวที่แบบสามารถใบอินิกมาได้วงนอกเนี่ยไม่มีตอนนี้ไม่มีด้วยไอ้สตันวงนอกเขามี BKB มีแค่ดาวิโลเล่นเทอร์ไลท์ดิสนิกอินิกมาได้แต่ถ้าเขามี BKB คือจบบ้านใหญ่ตุ๊กโดเนทมา50 บาทที่แบงค์ใช้โปรแกรมรายตัดคลิปครับขอบคุณครับ50 บาทบ้านใหญ่ตุ๊กครับโปรแกรมอะไรตัดคลิปถ้าเป็นคนตัดผมเขาใช้พรีเมียร์ครับแต่ถ้าเป็นผมเลยผมใช้แคปคัทแต่ตัดมือเองนะไม่ได้ใช้ AI นะแต่ภาพกับคลิปอะไรเนี่ยผมใช้ถ้าเป็นผมตัดนะผมทำฟินิกทีมไฟถ้าภาพกับวิดีโอผมเอา AI เจนแล้วก็เอามาตัดเองเพราะว่าผมให้ AI ตัดแล้วผมไม่ชอบตัดเองสนุกกว่าใช้แคปคัทโปรครับน้องทันซิชั่นแซ่บๆนะแต่ก็เสียของแคปคัทคือถ้าคุณตัดงานใหญ่ตัดไม่ได้ผมเครื่องระเบิดครับโปรแกรมระเบิด
All right, so we're not. It is going to be the mid Earth Spirit, and it's going to be บางโมหรือเมสซี่ Phoenix with the 4 เมสซี่ผม On the other side, they did take a mid. In the end, it's going to be the puck, and it's going สู้ to ไม่ be ไหวหรอกโมฮัมเหม็ด Largo. I'm glad we're โมฮัมเหม็ด gonna ซา have เวีย 5 Omni-Knight. I've been playing this hero a little bit. I'm finding like he's really fun to play. Yeah. The shield's really good. His shard's fantastic. Absolutely. Purify plus bear, then Tangling Root. You get rooted, you get hit with 2 attacks, boom, pure damage on top of that, and the bear is healed back up. So if you go all in on the bear early on, I mean, what? You've got the Eidolons, you got to spread them out, dodge the pure damage from that. เล่นยังไงวะดาเมจไม่มีเลยเว้ย Tough lane. I think it's tough. It's like เหมือนรอจังหวะเนเมซิสเผลอใจผ่อนฟาร์มแล้วก็คัมแบ็กกลับมาง่ายๆอย่างเดียว PVISION ตอนเนี้ย the space and ผมยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าเขาจะเล่นยังไงดาเมจจีมันแบบน้อยมากยกเว้นว่าผ่านเลนแบบติ๋มไปสัก15 นาทีโดยฝั่งเนเมซิสอยู่ดีไปฟาร์มแข่งเงี้ยแล้วก็ไม่บุกป้อมไม่บุกอะไรเงี้ยเรียบร้อย PVISION หวานเจี๊ยบเลยหมีจอยไฟได้มีค้อนสายฟ้ามีเซปเตอร์ไว้แต่ถ้านี่ตัวฝั่งเนเมซิสบุกก่อนนี่คือจบคือดับเนี่ยเอาจริงๆนะเนเมซิสชนะไปแล้ว 90% นะงงเหมือนกันทีมไฟก็แอบเล่นยากนิดหน่อยอุ้ยของคุณกันครับผมมา500 บาทที่ให้เกียรติเด็กผมด้วยครับ จริงครับเฮ้ยซาร่าแม่งตบเมสซี่เป็นขี้อ่ะบอกเลยซาร่ายิงไม่ต่ำไม่ใบเนี้ยยิงแบบ3 ลูกอ่ะซาร่าวันนี้เมสซี่แม่งไม่ได้ไม่ไหวเกมนี้อียิปต์แม่งโหดจัดเกมนี้บอกเลยเจอโมฮัมเหม็ดซาเวียเข้าไป could be a nice countermeasure. You want to see us on the waves. Insatiable hunger comes out. You say, don't worry, I got my buddies. We'll see it in the game, right? Because I'm like not 100% sure. But I think that you can't, like, Lara can't lick off a lot of the buffs that you have. You know, a lot of them are undispellable. Yes. You know, so I think he's gonna be, you know, Mother's like, I'm hungry, and she's not gonna be like, oh, well, I'm fine now. He licked me. I'm good. Like, no, she's still hungry. Yeah, snacks. I mean, it's a good place to be hungry. You got a couple of luxuries around. Step out, get a. ให้มันรู้จัก God of Egypt บ้างเขาดู What's been your favorite food since you've been here? แต่เกมนี้พาริมีทางเดียวที่จะแก้นะก็คือผ่านเลนได้แล้วก็เล่นไปถึง15 นาทีแล้วค่อยให้ทางด้านฝั่งลาโก้เดินเกมช่วยกับปักออนไลน์แบบบึมบั่มแต่ถ้าเลนไหนเลนหนึ่งแตกเนี่ยโดยเฉพาะมิดเลนถ้าช่ำพอนะเอิร์ธสปิดเนี่ยกดดันทางด้านฝั่งปักได้นี่ก็ชิวครับยื้อเวลาปักแต่ผมว่าอินิกมากับคอกเปิดยังไงก็ผ่านเลนได้เผลอๆกดทางด้านฝั่งไอ้ตัวโรดิดยับด้วยแต่ผมกลัวอย่างเดียวเนเมซิสแม่งเล่นตามดับไม่ได้เลนเฟดก็ดีทีมไฟก็ดีฮีโร่แม่งครบเครื่องจัดเลยเนเมซิสแต่จับอินิกมาปิง0สบายถ้าผมไม่เห็นเสื้อแมนยูข้างหลังพี่ผมดูทีละพันแล้วครับเฮ้ยไอ้ขี้เอาออกก่อน He's like, I'm gonna start. Thank you very much. All right. He's like, oh, I got these guys. If it was the spell, he wouldn't show it. He'd be ไอ้ like, สัตว์ ทีมหมาแดง No doubt. ไอ้เหี้ยทีมหมาแดงแม่ง Taking a look here at the laning setups. Brood Phoenix taken จริง on Frog Willow. ทีมหมาแดงเนี่ย pretty solid there. Unfortunately, everything that the Phoenix does can be actually dispelled. You know, both the Icarus dive as well as the Fire Spirits can be removed. And that's kind of that's a little bit of a problem. So จริงน้องทีมหมาแดงอย่าเอามาใส่มัน You do have 4 spirits. เห็นแล้วแสบตา True. He has to choose which one to lick off, right? But you know, Iora's gonna hit 4, and you might hit like 2. It's Yami. Come on, man. Yamson's gonna hit he's gonna hit his shots. All right. Well, he's cracked. He's cracked with the sticks. Come on. We'll see the first Fire Spirit in the lane. I'm gonna say it's gonna be 2 or less. มาครับผมดูต่อในเมสซิสกับด้านฝั่งPVISION. All right. Well, thank you very much, and folks. We're taking you here to game 1. I'm Malibu Jesus, joined by my pal Atomo for our very first land. เอากลางครับผมด้านฝั่งตัวของทีมวิชั่นครับ A sweet arrival here at the Esports World Cup. And I know เฮ้ยพี่กัน W hell of a show here in กัน game ด้วย 1,000 บาท You know, W amazing on PVISION to start. รู้แล้วมั่ง You know, Eidolons have like a bit แชมป์ลีกสูงสุด You know, the Broodlings can also like dodge anything from the puck. You look at แชมป์ยุโรป5 สมัย unless something's there, Omni doesn't really like. รู้ซะมั่งไอ้น้อง To go and sort of sacrifice. So I'm
if Team Nemesis Big W ครับผม 1,500 บาทจะคูณกันนะครับ overthrow PVISION. Yeah, absolutely. It's all gonna come down to the lanes, though. ซัมวันโดเนตมา30 บาท ถ้าได้สูงคู่อาเจนให้ 1,000 ครับ เป็นเรื่องละ Tower or wiggle room accordingly, but Shadow Realm Purify, pretty sneaky. Yep. Entangle Purify with the roar afterwards. โอ้เหี้ยเสื้ออัปมงคลแขวนไม่ต้องนานก็ว่าอยู่ทำไมช่วงนี้ไม่มีคนโดเนท เสื้อแม่งอัปมงคล It's like, if it dies, we'll just revive it. Has a longer cooldown than before, to be fair, but look at that, the bear's going. If he dies, he revives. โอ้มาบีครับทางด้านฝั่งไอ้ซาทานิครับ Cog, a little bit of hockey coming out. อย่าใช้สับดูดวงกันนะครับมันเสี่ยงเกินไปน้องเดี๋ยวพี่โดนรวบเหมือน Oh, good deny. Very nice deny. ทีเด็ด77 ดาว The Eidolons. Very well done there. But it's still a PVISION advantage, getting 2 to the 1 for Nemesis. But it's not 3-1, you know? Yep. Playing some good. นี่จำได้ว่ามีเสื้อฟันได้อยู่ในตู้ที่ไหนสักตู้เฮียเอาเสื้อฟันได้มาแขวนไว้ดีกว่า It's been a while since we've seen Analog on land. Cannot wait to see what he has to show us here. แนวยังอยากอยู่ภาคโดต้าอยู่ I still do suspect that Analog will have a decent time here. Like, the puck can't really bully him out of the lane. You have a good amount of health regen. You can get away from him easily in a bad situation. Bottom. Yeah, early damage coming out bottom, and Yamson quite low. แต่ล่างนี่บวกกันแล้วยำสันนะ Dynamic duo of 9 class and noticed. มันแปะไฟไม่ดีเหรอทำไมมันเลือดฝั่งเขาไม่ลดเลยวะเนี่ยยำสันยูทูบเบอร์เนี่ยเวลแรกยังเก่งนะฟินิกเนี่ยแปะไฟดีๆนี่ไอตัวลาโก้ดาร์กให้เบี้ยวได้ครับเนี่ยโดนกดหนักครับก่อมันเยอะครับทางด้านฝั่งสวีทมันกดปักเลยปักสกิลมันเบากับตีเบาช่วงต้นเกมรอเวล5เนี่ยน่าจะพอยิ้มได้ถ้าเจอพวกเมเลแบบสกิลแรงแล้วก็ตีแรงเลยไม่ไหวครับรู้สึกว่าถือก้อนหินไว้มันจะเพิ่มดาเมจอีกนิดนึงด้วยนะทางด้านฝั่งสปีดดาเมจ60 บวก 17 ตอนนี้ถือก้อนหินไว้ก็เพิ่มดาเมจด้วยครับ Decent CS coming out here for Jabs. โนวันอายุเท่าไหร่28ยังวัยรุ่นอยู่ช่วงพีค เสื้อฟันได้มาแขนครับไม่ได้เดี๋ยวค้นนานหาเป็นหลายนาที Mid lane gonna be a 1-for-1 water rune. Both cores have their bottle ready. God of Egypt So far, though, จริงครับผมเจอโมฮัมเหม็ดซาเวียแน่คืนนี้เม็ดสีไม่พลาดนะผมลงไปครึ่งหลอดครับ but it's fine. It's, you know, we haven't entered in a scary situation just yet. เอาเสื้อมิเกลโมเลโนมาแขวนเฮ้ยใครวะเนี่ยแม่งยิงโปรตุเกสพาพิโดตกรอบไปเฮียมิเกลไอสันขวานมึงใครวะเนี่ยเขาสู้กันอยู่ต้องนานไอ้นี่เดินมาดุยยิงเข้าเฉยเลย Might need a little more than a tapa to get through after or 2 tapas. 2 tapas. There you go. What's better than 1? 2 tapas. But the silence is so annoying. I wonder what Analog is going to consider going for. It's maybe not the best Spirit Vessel game out there. So he might go for something else. You know, like you mentioned, the Blade Mail into the Kaya Sanj, into you know Heart or Aghanim Scepter or the Shiva's Guards as well. Right. You do have some committed damage. The Bedlam from the Willow, the Frog Stomp, the Orb for the Puck as well. Purify as well. So Blade Mail, not an awful pickup, especially. ไปกดย้ำครับใส่นั่นฝั่งเจจับ Nova to come out afterwards. It's a very good time buyer. Look at Lilith bringing. He's like, here you go, special delivery, and it's what you wanted. Creeps. Waiter, I need another creep. He's got 4. Ducalis bringing down some Eidolons even. Look at that. Battle for the water rune. First big ไปผ่านมานาหรอกครับ The 2-on-2 coming through. Purify. ยิวอัดก็มาอีกทีครับ But not gonna be able to bounce around inside that silence. Make an analog pay. ไปล้วงซัดไปใส่ดูกาลิดครับ Coming through. เลอริส Who got that water rune? หุ้ยพีวิชั่นคลิปดีจัดเลยคนดูน่ากลัวเนี่ย Nemesis
I mean, แย่นะเนเมซิสอันนี้ better kill if they can get มูฟสู้นั่นฝั่งไอ้ตัววิชั่นไม่ได้นี่ลำบากนะ went for a bit of a risky one. Nice move by PVISION to get out of there though. Has level 2 on the Broodmother. He's about to hit 3 to be fair, but PVISION has won bottom very nicely. How? Well, folks, 15 denies is how. เฮ้ยทำไมเลเวล2เองอะลูบิกอนอะ Phoenix is gonna need levels. He cannot be entirely. ฟินิกมันอะไรวะเนี่ย pre-level 3. ฟินิกมันคุมเลนยังไงของมันวะ Not much Nemesis can do, right? You go close. There's a lick. There's a stomp. There's the. โอ้ไต่ว่าวด้วยนะหรอก I'm sorry, the bramble maze. There's a lot of things you don't want to deal with as a Phoenix, especially because a lot of your benefit is coming from being low health. You don't want to be low health against. ฟินิกสกิล2อย่างแบก You much rather Rubicon be low health. You're like. มึงสู้กบกับ Go bait for me, please. That's right. อีหิ่งห้อยไม่ได้ Yeah, if you are low, you get hit with a lick, popped from the fog with a Shadow Realm attack. You're done. เนี่ยมึงแปะไฟเขาก็โอ้โหปาไฟว่าวกูชัดแล้ว มึงปาไฟว่าวนี่หว่ายำสัน If you hover over, it'll be like 0.8 as well. So I even won. Yeah. It's just like almost. เผาคีบ Well, we couldn't give you a 0.8 here. We had to round up, but it calculates as 0.8. It just displays as 1. ชัดละ Decent damage right at that. โอ้โหยิงข้ามโดนเขารู้ว่ามีวอร์ดอีกโอ้โห That well against. เหม็นจัดซับ5เนี่ยมันเป็นภาพนี้เว้ยเขาดูเอาเรียบร้อยเจอเหลี่ยมนายคาร์ดอีกโอ้โหเป็นเรื่องเลยฮะนายคาร์ดหลบด้วยนี่ครับชาโดว์เหลี่ยมกระสุนสุดท้ายครับผมแล้วก็สวนด้วยชาโดว์เหลี่ยมคืนไปฮะโอ้โหแม่งคนละเทียกันเลยครับคนดูโอ้นายคาร์ดแม่งชาโดว์เหลี่ยมหลบแบบเท่ๆโก้ๆครับงานเข้าแล้วลูบิกอนตอนนี้ So he lets them go for the play with the obs. อีหิ่งห้อย Gets the kill, denies the vision. Rubicon, does he know no one's around? Now he knows. เรียบร้อยโดนขยี้ครับถ้าเลเวลน้อยแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับฟินิกครับ ATM ครับผมอุ้ยเกือบปาดไปโดนลูบิกอนนี้ถ้าโดนนี่คือตายต่อแล้ว Apparently not. This is a brutal lane, level 3 brood at this stage of the game. And the other side's level 5 there on Satanic. Yeah, top side looking a little better. Enigma, of course, level 5. When you got Lelis in your lane, you're gonna have a good time. He's on your team. หนักคนดูหนักแล้ว Snap region coming up for โมฮัมเหม็ดซาเวีย not looking too healthy, maybe a little anemic. Lelis unable to interrupt the TV. อลันลาดคีปตึงจัดเลยครับ50ตัวนาหลอกมาแก๊งก็ทำอะไรไม่ได้ผมโนวันได้กู้คีปคืนแล้วโนวันแก๊งทีเดียวฟื้นเลยครับ It's fine. I mean, Nemesis, they'd love to get this. เงินนำ 2K ครับ7 นาทีครับตีป้อมอย่างนี้ครับทางด้านฝั่งเนเมซิสตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ He's got the drums. Probably Boots of Bearing, then we'll see afterwards if he wants to go for a Blink Dagger BKB. They don't really have anything that pierces BKB on the other side. Yeah. Isn't it wild that more often than not, the first or main aura that we're seeing on our cores is drums? Yeah, Boots of drums to Boots of Bearing. That's what a crazy. What a shit. เหมือนลูบิกอนเล่นไม่ดีด้วยผมว่า 10:30. ลูปทามมิ่งลูปทามมิ่งเข้าไม่ค่อยดีไม่ซิงกับทางด้านฟินิกมันก็เลยแบบโดนกดทั้งคู่เลยทั้งฮีโร่มันกดนะฟินิกกับทางด้านฝั่งบลูดมาเธอฮะโดน3เอาเคิร์สครับเอ้ากิ้งไปฝากันอีกเอ้าโอ้โหเป็นเรื่องแล้วนี้เพื่อเอาลูนครับอนาหลอกครับผมอนาหลอกไม่สนใจนะครับไม่มีการหน่วงแยมสันก็ไม่โยกหลบครับเมื่อกี้ไปกิ้งเอาเคิร์ดไปฝากกันอีกโอ้โหหนักแล้วทีนี้ At least they were able to use the coil. What I love about what just happens is that as Analog was rolling through with the Curse Crown, he stuns Yamsen. He's like, "Are you having fun?" He's like, "F you." That's not like that. You know, that's how. ยิงราดได้มา and that's how you get the kill. ซันลงต่อไซเดอร์โนติสเนี่ยมันเป็นภาพนี้เว้ยเนี่ยมันจะสู้ยังไงตอนแรกมันจะสู้ยังไงถ้ามันแปะแล้วก็กัดเข้าจังหวะดีๆกูจะรู้อะไรนกเอี้ยง Fair amount of damage. 120. Yeah. 120 is good. Alright, so far Analog has not really indicated what he wants to buy. I think he's got like theสูตรมาเธอกัดหนืดน่ะ the magic wand.
Well, that's oh, there we go. Oh, I hear a black hole. โอ้ยแบ็คโฮเอ้าโดนโฮกใส่ครับยังดีนะที่เอ้าหนีได้อีกโอ้โหนึกว่าตายครับโอ้ไม่ก็เสียแบ็คโฮด้วยครับแจ๊บแบ็คโฮได้แป๊บเดียวเจอหมีโฮกครับ Bottom side gonna be some aggression onto Rubicon. Notice the 9 class joining forces once again. อะไรก็ไม่ดีนะ So close on the kill. รูบิคอนครับฟาร์มต่อไปรูบิคอน If we kill the bear, we can still get it with the residual damage, but you know, good luck killing that bear. Yeah, folks, and if you เกือบแตกครับผมหมีอลันเกือบบินครับเมื่อกี้วาร์ปหนีกลับได้ทันพอดีครับ 20% of the I think it's like 20% of his max health as damage, so it's quite a lot. All right, so we got a urn coming out here on jabs. Interesting. โดนมาแปะย้ำครับรูบิคอนครับเรียบร้อยโดนแก๊งจากนั้นฝั่งไอ้โนวันนะอันหยาบกับตัวนี้ด้านบนก็บวกกันนะครับซาทานิกโดนปวดๆนิดนึงครับหน้าป้อม2ครับไม่มีอะไรเงินยังเยอะอยู่ครับเงินเขียว A ways away from his counterpart of the Broodmother, about 1.3k net worth, and folks with โดนหนักแล้วหนักเนเมซิสโดนหนักจริงเกมนี้ That's a lot, and you can feel. เฮ้ยดูกระลิดมันติปให้อนาหลอกเว้ยติปถูกตัวซะด้วย Rubicon, as we mentioned, ตัวร้อนเลยอนาหลอกอะ this level of Dota. He's obviously a very proficient player, but this is a whole different ball field. It's DWC, so they are focused on him a lot on PVISION, and it's paying dividends on them. It is. Yeah, finding มูฟกลางมาครับตรงนี้ say weak link, but the spacing in the armor. Look at all these camps. แคมป์สแต็กไป3ครับทางด้านฝั่งนายคลาส doing their chores. นี่ดูดิ To the greater good of the นายคลาสแม่งแบบตบฟินิกยับแล้วก็ได้ลากคีบอีกโอ้โหป้าไปแล้วผมว่า That's Nemesis' biggest strength so far because they still don't have their ultimates. ตบฟินิกยำสันไปแล้วก็ได้ลากคีบด้วยเหลือเชื่อจัด So there's no shot, there's no egg. Once they get that, team fights become a little bit easier. But until then, บรูดหนักเลยตอนนี้ของเน่าเสียของแท้ Yeah, I mean when you are not fighting well, you need to split the map, get something out. โมฮัมเหม็ดซาเวียจริงครับผม Bit of space maker still surrounded in the bramble pit. It's gonna เปิดมาครับเบสแลมครับผมเรียบร้อยครับจังหวะนี้ทางด้านฝั่งเลยลิสผมโดนนายคลาสเผาครับฝากช่องซูปไลน์หน่อยครับพี่ชายใครออนบนคอมเปิดให้เนื้อต่างครับพี่แล้วบวกกันทุกเลนเลยตอนนี้ด้านขวา We really got him. Talk about it over ice cream. That's right. Oh, you remember that time we killed Lelis? All of us. Those cogs did nothing. APS ดรอป Well, gives a chance to จะบอกวิ่ง240เฟรมเว้ย on notice here. Helps with that mono. มึงพอดเกมมันต้องวิ่งเต็มซิ Thank you so much. มันก็ตกแมงมุมมาดิเกมแม่งก็ไม่แก้คือเอนจิน for both sides to have. We see one each. กระตุกใยแมงมุม Trivializes the damage from like the spiderlings, but also pretty good against PVISION. Well, not so much. It's great to get about protecting those summons, but that's true. You know, not too many right clicks going out onto multiple targets. Exactly. You're mostly looking for your frost. แมงมุมลายตัวนั้นเหรอ Illusory orb, your bedlam can contribute. ลายตาเลยแมงมุมตัวนี้ One target at a time. This is going to be the third tower coming out here from Team Nemesis. PVISION, they've only taken one in return. So, again, it's a stable game. It's not stable in that it's in my favor, but it's still stable. Yeah, it gives you a little bit of breathing room. But, you know, maybe you walk down the wrong hallway, you find a juiced up puck. I mean, you saw that promo, no one walking down. That was good. Oh, Lord, he's coming. He's like, hey, I'm here to do some business to someone. Some P business. Some P business. That's right. But Yamson's going for an interesting item build. Wants to go for the Yule Scepter into the Hex. So he's like, I got big dreams. You know, I want to get big items. ได้ป้อมเหรอ Particularly the Yules, I like. แต่ภาพมันไม่ควรโดนนำเลยถ้าได้ป้อมเงินต้องนำด้วยไม่ก็เงินเสมอแต่ได้ป้อมคือแมงมุมไปแจกคือโอ้ลูบิกัน เอาแมงมุมไปลุยกบกระทืบแล้วก็โดนเรียบร้อยครับฮิวอัดดีมคอยไม่รอดลูบิกอน Broodmother just popping in to say hello with a little purify on top. And actually, it's not over yet, folks. Satanic. ยับหมา Exactly under threat with thanks to that TP. I like that. เหมือนแบบเล่นโชกไงไม่รู้ว่าในเมซิสเนี่ยตื่นสนามหรือเปล่าวะ I think he's got BKB queued up as well, and so it's like he wants to survive because
เลนอื่นผมว่าโอเคเลนล่างนี่ตื่นสนามจัดผมว่า Level 7. How much HP does this Omni Knight have? Let's say 1.2. I'm gonna. Oh. 1.2. โอ้ยฮุกว่าวเลอริส Hate to see it, but that's what we're working with. And then Essence Distiller, I believe, finished here on Lullis. Use it after he throws the hook shot. He's like, oh, that's where he was. Oh, all right. Yeah, no charges now. That was his soul charge on that Distiller. How often do you buy the side of it, Tomo? I like it a lot. I feel like I used to be a bit of a hater, but now เตะโรซัดไปเตะโรซัดไปแบ็คโฮยังไม่ออกเลยอีกรอบนึงหาวิธีใช้แบ็คโฮดีๆสักรอบนะจะได้ยื้อฟาร์มยื้อดันกันต่อ It's an option. You never play party stack at Tomo. Who are your friends? Who are your friends? I mean, I think we with all of us EWC ถือว่าเป็นเมเจอร์ครับถือว่าเป็นซุปเปอร์เมเจอร์ครับลองกับ TI Now, so ผมให้เขาว่าเป็นซุปเปอร์เมเจอร์เลย because Nemesis, they maintained this 2,000 to 3,000 gold lead, gold deficit the entire game, but it's not. เงินรางวัลแม่งเยอะกว่า TI อีกบางปี เมสซี่เดอะGOATโดเนทมา30 บาท เบ้ย พี่ชายอวยพรให้ผมหน่อยครับคืนนี้มีดวลกับทีมชาติ เมสซี่เดอะโกด ซาร่า ไม่ไหวหรอกมึงไม่ไหวกับซาร่าหรอก แล้วเดี๋ยวลงสนามแล้ว PVISION led by no one. ดุยเมสซี่ He was hoping to get a hook shot on analog after he lands, but he kind of got him too early, so just stuck to where he was. A little bit unfortunate there. Yeah, it could have hit analog a little further out, but maybe the jabs on the Enigma as well. Oh my god, look at those Eidolons, just like popcorn. Alright, here's the thing. They do have good percentage damage on Nemesis between the Sun Ray as well as the Midnight Pulse. So even if they fall behind, in the enemy here, you're still doing percentage-based damage. รู้เรื่องเลย Just doing more damage. Yeah, you're doing a good amount of damage regardless. But I gotta land the spells. They got one kill. Yeah. Well, we have not. We saw one black hole. We saw one. Satanic reveals himself. Could be juicy. Waves. Could be. กิ่งมาซัดไปบอกซัดซานิครับล่วงครับโดนแก๊งครับผม Dead for over 40. ยังฟาร์มไม่ถึงเทียร์คอสสายฟ้าใหญ่แล้วก็เซปเตอร์ยังพอขยี้ได้ครับ Maybe using the catapults to draw out the cores, forcing them to shove on these waves. You're in the right place at the right time, making magic for yourself, and no one losing the man off the cog. Look at the orb to the right side of the fight, pops over to it, but Rubicon on the chase, protected by Ducalis. No one returns a volley, but Fire Spirit's adding up. Attack speed slow, shielding is active. มีพื้นที่มาบอกแล้วดีมควายเปิดย้ำต่อทำการสปอร์ตสไปเดอร์ลิงครับใส่นั่นฝั่งโนวันฮะลูซิลี่ซัดมาผมถอยออกไปก่อนครับฉันนั่นฝั่งไอ้ตัวโนวันส่วนในคัสตายบอกเจอโลริสครับดาเมจน่าจะแปะสกิลดอกสุดท้ายผมมาพร้อมกับเยมสันด้วยกับไฟสปิริตนะ It's still, I mean, you can still walk away pretty happy on Nemesis. They didn't use Egg, they didn't use Black Hole, so they didn't really have to expend any big abilities, and they get a tier 2 out of it. The issue remains that no one ซาร่า is ไทลิ somewhat นอนโดเนท uncatchable มา at the moment. 30 บาท And นักบอลคนไหนชอบขอลูกอมเพื่อนอินเครื่องหมายดอลลาร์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 ลีโอเนลเมสซี่ You know it, you love it. เลโอเนลเมสซี่ You don't have a Lotus or I just felt. ชอบขอลูกอมเพื่อลีโอเนลเมสซี่ Well, he's got a Eel Scepter first, and that's the correct option for sure. หายใจไม่ออกเลยเจอมุก No นี้ one เข้าไป will be the biggest issue. Probably best to just ignore him and focus on other people on PVISION first. Huh? Agreed. It does a lot of damage. Poking. Trying to find the Willow once again. It could be their 4th kill, but no. Safety of the tier 2 and บวกมา3-7ครับ his healing humming to คิวมันน้อยมาคู่นี้ On the Youngson, he's I don't want to use. I want to go straight Hex. I like this. It's a very bold decision to be Phoenix in a game like saying like I don't want defensive items. I just want to turn them into chicken. ไม่รู้จะขำช่วยยังไงแล้วใส่เลนเปิดแล้วบอกใส่ครับมาที่ด้านฝั่งเลลิสดึงไวกิ้งโรลลิงบอลเดอร์มาครับผมทางด้านของฝั่งเลลิสถอยครับดึงมาก่อนนะเจอเอิร์ธสวิตดึงกระชากครับหรือเปล่าเมื่อกี้น่าจะใช่ครับลีโอเนลเมสซี่ You and I discussing just kind of shifting of the meta, the developments we're seeing. Games are pushing longer and longer these days. Yep, I like it. Unless you stomp. Like we saw game 2 for Aurora there. That was not fun. I don't want to see stomps. We want to see a nice long game. โรลกิ้งมาบอกใส่ครับออมินไนครับ Big kick, a strong leg. วาร์ปทันหรือเปล่าฮุกมาดิสเบิลวาร์ปครับไม่ให้กลับครับทะลุทางด้านฝั่งรีเพลอีโคราได้เปิดมาแม่งนิทายครับผมโหซับ5ยังไงก็ต้องเอาแล้วครับไม่เอาก็ไม่ได้
4th kill arriving for Nemesis. Lionel Messi. Net worth gap holding. Full Mjolnir finished on the lone druid. It's a nice kill, but อยากขำจนหายใจไม่ออกเลยพี่จ๋า he did waste, the hook. Not waste. I mean, the hook shot it's valuable. You get the cost off the map, but it's not a big deal for Nemesis just then. They have taken 4 towers now and only lost 1. Not bad at all. And Yamsen is actually the highest damage in the game. Percentage-based damage. What can you do? What can you do? That's the chicken that. What can you do ไอ้ตึงเงินไว้อยู่เนี่ยด้านบนโดนครับฮัลโหล Hello you there chased down by a chicken. They're scarier than you think. เรียบร้อยหมีอลันครับตัวละ300อิ่มอร่อยครับท่านยำสัน Make it make sense. มีแบ็คโฮครับท่านจับแบ็คโฮ But he's back for more. Level 14 on Satanic. That has to be the highest in the game, right? Satanic, probably. I mean, he's about to be level 15 as well. And maybe no one could be slightly higher, but no one's been sticking a little bit more to the team. And 13. So yep, he is the highest. But Rubicon has done a marvelous recovery after what the butcher. แปลกอลันมันเล่นหมีโป้เป็นทำไมมันเล่นหมีไม่เป็นวะ Well, ถึงกับต้องพอดเกมแล้ว It's a question for another time. Maybe the interview. But he's doing really well. But we get a chance to look at the items. Yamsen already does have that TR of Salamene, so he's committing. There's no turn back now. You are going all in. Rubicon has got the mantle to remove some of those silences, and Jabs has gone for the blink dagger. ชาลาตันวิทาวลีลังสิตบ้านอยู่แถวนั้น The blink into BKB. Yep. เครียดเลยมุกเนี่ย We've only seen one black. อยากโดดน้ำตายเลย Times I'm like, I think he could go in for a black hole if he had blink, and he seems to think the same. No, this blink black hole. เชี่ยมาถึง It's not the old timey. โอ้โหเจอแทงเข่าที่เข่าเฮียมาถึงอาร์เจนตินาก็เดี่ยงไปแล้ว1 คนคนดูเจอแทงเข่าไปที่เข่าเว้ยมาถึงก็อาร์เจนแตก1ไปเลย Yeah, but if you encounter, let's say, a squadron of 3, of 4. Perfect. Well, they got a lot of interrupts, right? เกือบล่วงครับเฟอร์นันเดส He's like, Lelis, it's your time to shine. I was like, all right, boys, I'm going in. I need someone to go in and die for me. ถ้าเป็นจังหวะลงน้ำหนักแล้วโดนแทงเข่าที่เข่านี่บอกเลยว่าทีเด็ด I'm just back on land, man. I'm trying to hang out. What do we got? โอกาสชนะ PVISION ครับ 64% ครับเงินนำอยู่ 3K เลเวลนำอยู่3เลเวลครับ It's the lone druid factor that we always have to think about. แต่จริงๆก็50-50 ละผมว่าเพราะตอนนี้ยังไม่ได้จ่ายแบ็คโฮแบบดีๆ 1,801 โดเนทมา30 บาทฮีโร่ในเกมนี้ตัวไหนส้มดีสุดต่อวาโก้ That's gonna be the next issue. ฮีโร่ตัวไหนทรงดีสุดวาโก้คืออะไรวะ We can't catch the puck and we can't really stop ไอชุดชั้นในอะนะ so we have to be able to like get in very quickly win team fights decisive เดี๋ยวนี้ยังมีคนใส่วาโก้เหรอ or yeah, maybe you just threaten the building. Yep. นึกว่าใส่ Go for the throat, force them back to you. It's like the old CK. Well, I'm playing Tidehunter, but I don't want to buy a blink dagger. I'd rather have my Agadams. CK ที่ไม่ใช่คาวินคลายครับเป็น Chaos Knight because otherwise I'm gonna be a problem. Exactly, yes sir. There's Lelis. Taking a look. What do you think's going through his mind right now? He's probably thinking he's like, do I? รุ่นแม่ใส่วาโก้ Like there guys are talking food over there, but he has done a really good เวลาเดินไป for his team. น้องพี่ใส่กางเกงใน CK นะอะไรเงี้ยดึงขึ้นมาแม่งเขียนว่า Chaos Knight งงเลยสัตว์ They've been playing very collected Dota after a hectic start. Yes. But you still gotta close it. รั่วเลยอะ เด็ก We did see patience. สาวงงเลยเดี๋ยวเจอกางเกงใน CK เข้าไป Chaos Knight อะ So PVISION, they are equipped for their discipline.รั่วเลย They are the veteran squad, over a year and a half of time together for a core of the team. Yep. BKB is coming out soon for Analog, for Jabs, and I believe Rubicon's also going for his triple BKB. Not much on PVISION for that. That is a huge timing when Nemesis gets it. Oh, there's... รั่วกางเกงใน Chaos Knight Is it worth getting the bear? It is very worth to get the bear. If you can get the bear, you get the bear. What about committing black hole? I mean, I don't know if you want to commit a black hole for a bear, because then it gets resummoned and you're like, well, that's not great. Take a swing, but maybe the big guns at bay. Yes, like hook shot is. I feel like hook any more than a hook shot, and especially if you're level. ต้องเปิดดีๆอะแต่จับแบ็คโฮ It's like 10 seconds. Yeah, 10 seconds. Oh, there we go. Yeah, oh my god. กิ่งม้าผมด่านโดของฝั่งนี้ก็เรียบร้อยดูผลิตครับแต่ถ้าใบเดียวก็ตายแล้วทางด้านดาเมจของ Nemesis มันดีจัดแล้ว
tower down in favor of Nemesis. ได้แล้วครับทาวเวอร์เทียร์2โลนหมดแล้วบ้านของ PVISION เฮ้ยแจ็บแบ็คโฮว่ะเอาเรื่องครับนี่ลัวเด้งต่อแจ็บตามดูครับตามดูพฤติกรรมพี่โนวันเนี่ยเรียบร้อยครับทางด้านฝั่งโนวัน6-7ครับผม6-7 6-7 ตีโลชานเหรอครับ Huge moves by Nemesis, bringing down the puck, getting to cast on top a tower and Roche. Absolutely. Now this is Aegis pending any thievery. ต่อไปก็ถ้า BKB ก็สบายแล้วแบ็คโฮใครก็ได้ไม่ต้องกลัว Dark Willow Disable. I think you want to give it to the Brood Mother probably. That's the best person who's gonna take it. ผมไม่ได้โลชานด้วยแบ็คโฮตัวเดียว Lock in. More present sum of threat against structures the towers. You can put the Brood Mother up in the fray. Go hit, and she's like, "How about I let my children do it for me?" Like, well, all right, as long as the tower goes down. Sounds familiar, Tomo. You're just banking on him to grow up. เพราะว่าอารันมันไม่ได้เล่นหมีไม่เดียวคือข้อดีของ PVISION คือต้นเกมเล่นดีจัดเลนแข็งจัดจริงๆ Nemesis ควรจะตีเลนแตกตั้งแต่แรกครับส่วนมันออกภาพนี้เพราะว่าทางด้านฝั่ง Nemesis จะทีมไฟต์ดีกว่าคุณคิดสภาพว่าสวิตพุ่งเข้ากับคอกเวิร์กพุ่งเข้าหาข่าวนะและมีฟินิกกับทางด้านฝั่งไอ้ตัวอินิกมาคอยเสริมน่ากลัวจัดเลยนะบอกไว้ก่อน But right now, I think PVISION is the one who's hurting more. Look at that. They are going to go for the Tormentor. I believe Lilith already has his. แต่ Nemesis ก็เอา Tormentor ต่อครับดึงเงินคืนกลับมาจะพอได้ BKB ก็เอาไอ้ตัวไมดัสฟาร์มต่อแล้วหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับผมเอาบิงก่อนแล้วก็เอาไมดัสก่อนนะหรือว่าเกมนี้เริ่มสบายเหรอยำสารแล้วโดนพี่กอล์ฟจากทางด้านฝั่งโนวันจะว่าขึ้นไปรับคีบบน We get the Tormentor, you get the opposition 5. He doesn't use egg. We're all right with it. Yeah. And yeah, but that's free. อาลีฟาร์มยังไงก็ต้องฟาร์ม Absolutely. And look at that. Yamson had the most painful early game out of all of the supports. เมลฟิกสตันครับผม King of Smallville. ลูกหมีตัวละ300กัดแยกล่างหลบกัดโดนไม้ครับเทอร์ไรครับซัดลงก็ใส่แล้วก็ถอยครับเซฟลูกหมีไว้ตัวมันแพงครับมันเสกใหม่ได้ก็จริงครับแต่มันแพงครับ Dude, the carry goes against the summon. And he's like they're very close in net worth as well, and he brings down to like maybe half health, and the bear turns around and swipes him a few times. Insane. His claws are sharp. Yeah, and reminder that PVISION just first picked the bear. Nemesis was like, yeah, you can take it. Yeah. You know what you're getting into. Maybe relying. ยิงเช็คครับผมนั่นดารอครับดูว่ามีวอร์ดบนหัวหรือเปล่าไม่มี Possibly. Yeah. Well, either way, Team Nemesis, this would be the last tier 2 if they can get. They bring down to about 60% health. It makes it much easier to control the map when all the buildings are gone. Right. Do PVISION want to defend this tower, or do they just want to stall? It looks like they're stalling. Look at Noah. He's at the top lane. He's just split pushing with that puck, and knowing that no one can catch him. And what does he actually have on this puck? Well, Atomo, this is how he died last time. Trying to push out that mid wave. We saw the Enigma show up, get that black hole, and you do see purple. Mr. Jabby. Mr. Jabs, yeah. บานบึ้ม He's got no defensive. พอดีของ PVISION คือเงินนำนะ Confident in his team, right? Like no Yules, no BKB, no nothing defensive. Just เจอลูกในมุมดักคีบอีก Trust. You got the repel. ลูกในมุมมันเอาตัวไปแช่ตรงสามเหลี่ยมไม่ให้คีบเกิดแล้ว I guess. Oh my god ที่ฟาร์มน้อยมากครับ PVISION ไม่งั้น PVISION อาจจะรวยกว่านี้ Nemesis ก็พยายามคุมเต็มที่ที่สุดแล้วก็ถือว่าดีนะแก้เลนแก้อะไรเตะฝากลูกหมีไหมสปอนสไปเดอร์ลิงฮุกมาต่อในการล่าหมีครับโอ้โดนสวนครับโดนสวนจ่ายเยอะเกินครับแจ็บแบ็คโฮยนะซูเปอร์โนวาครับช้าไปนี่นะครับยัมสันโอ้โหกว่าจะล่าหมีได้เสียเอจิตเฉยเลยครับบ้าบอฉันคงไม่บ้าพอจะพยายามคืบคลานมาจากด้านบนนะหาเหลี่ยมเล่นไม่ได้ผมเสกมาใหม่ครับลูกหมีลูกหมีเคลือบคาราเมลครับมีรีเปลอยู่ด้วยครับจากนั้นออมมินไน Interesting. Rubicon, even though he had like set up to go for the BKB, he went for the butterfly instead.
which is fine, but we mentioned there's not a whole ton of physical damage on the other side. It's just the bear. Right. So, but whereas the BKB would have been a solution to all the spells. BKB มาครับเรียบร้อยทางด้านฝั่งตัวของ Earth Spirit นะ Perhaps. Possibly, but I think the Parasma hit is actually like strike. Yeah, it's true strike. So I don't know. It's an interesting choice by Rubicon, but he knows the hero much better than I ever will. I know that the poison touch attack of the orb of venom. ฮุกมาติดกันเองครับเลอริสครับผมติดแจ๊บเป็นเรื่องฮะถอยก่อนนะจังหวะนี้ตีด้านทาวเวอร์ครับแบบเบอร์เมสมาแยกล่างครับออกไปก่อนแล้วดูบิกอน Take the tower, lose the Aegis. Aegis was about to time out in the 10 seconds. Of course, this was from an earlier fight, but it's fine. Like, the Aegis was used the way you wanted to use it, basically. I mean, you'd rather win a fight, but if you're going to use it and come out even, it's okay. You know, beggars can't be choosers, right? You just got to kind of roll the dice and see where they land. But, Satanic, what are you working toward now? Oh, man. He's going for Silver Edge. Oh. That's nice. I'm dishonorable. I'm still shocked every time when there's a patch comes out. I always go down to Lone Druid. I'm like, let's see what happened. They go Savage Roar plus 2-second cooldown. You're like, really? That's it? That's what you thought was the problem. The Savage Roar. ดันกองกลางนี่ก็ The scaling of he had like plus น่ารอโรชานเกิดอีกรอบโอ้ BKB ไม่เลยเล่นได้ก็เลยแบ็คโฮไม่งั้นเงินขอด้านฝั่งทีมไอ้นี่จะไปไกลกว่านี้ Oh, the bear. ตัวของวิชั่นตบมาใส่เขาเวิร์กหนีไม่ได้ก็ฮุกไปไหนฮุกขาเพื่อนก็เพื่อนยืนอยู่กับที่อะแม่ฮุกพีดิชั่นเลยไม่เข้าใจก็ไปซิงกันอีกแล้วก็เนเมซิสหมีไล่ตบครับเพราะว่าตอนนี้มีเซปเตอร์แล้วเอาหมีมาค้ำได้บอกแล้วเงินนำด้วยแบบนี้ They're really struggling to deal with this bear. นี่นะตามที่ผมบอกครับดาบของด้านฝั่งพีวิชั่นไม่ได้ดีครับแต่ว่าประคองจะถึงกลางได้เนี่ยสบายครับและเนเมซิสก็พยายามบีบป้อมครับผมแต่ว่าหาคิวไม่ได้ครับเรียบร้อยครับ Hex finished up on the Amson. That's nice. That's gonna help. That might be เป็นเรื่อง the ครับ earliest Hex we've seen on a position 5. เดี๋ยวผมไปเปิดไฟหน้าบ้านแป๊บนึงขอดู Due to a great game state for him, perhaps, just sheer dedication, maybe stubbornness. It's a good thing. They need it though. It's a great catch against no one. Now they don't have to rely on a hook shot or a blink black hole, which blink black hole, by the way, very right. Like It's got to be the second or third wave. Gotta be. So are you thinking dive hex? Dive hex is the well. It's a good option along with this. As long as you have more options, one of them is gonna land. Right. But it's the bear. The bear. You know, like. And folks, if you're curious, he said the bear 12 times. Oh, really? Well, okay, I have one more if you want. What would you call him? Baloo? Right now, like Baloo's coming for you? Do you know about the Chicago Bears? No. Team? American football team. There you go. That's what I figured. Yeah. But this bear, he is tearing them a new one right now on Team Nemesis. Now, they could wait for the next Roche. They've taken all the tier 2s, but they're not actually able to exert map control. That's when when it starts one team, pulling ahead. We got them in their base. They got no tier 2s. They can't go out. But the bear don't care. No. You know? No, certainly does not. That Aghanims, the Shadow Blade, makes it very pesky. Just able to hop in a hidey hole and wait it out. Go next. And with the Shadow Blade, everyone's like, where bear? Where bear? Where bear? Is he here? Or is he there? Is he over there or under there? Where? Exactly. Who, me? Well, they got the vision, so they're able to get rid of that ward here. They smoke up on Team Nemesis. We've seen one black hole. No, I think 2 black holes this game. Yeah. One got a kill on no one. The other one was, well, the puck. บุกขึ้น3เหลี่ยมจังหวะนี้ทางด้านฝั่ง Well, I would like to ตัวของ Nemesis on this gem pickup. That's very good. Very good. I like it. Especially when you are knowing really that, good, really good, really good. Split push, they're looking for some vision to cover their tails, especially lack of defensive items picked up on no one as we pointed to earlier. So wiping out that vision, going to be the next step in maybe securing the next Tormentor. It's not just not just the wards, but the bear itself, right? As it passes through, you see it, you're like, all right, we can kill it. I think there's a Glimmer Cape on Ducalis, so that solves that problem a little bit. Not that's the biggest issue, but Adds up. Yeah, all these small things. Right, just like the Hex on Phoenix, another option of approach, another option of escape. I feel like rewarding with a gem is slightly less relevant than a Hex on the Phoenix. กรอบอะไรเนี่ยขึ้นมา Oh, no, sorry, the Glimmer. Yeah. The Glimmer. Of course. Yeah. An avenue of กรอบเหลี่ยมปริศนา versus an avenue of escape. We got the bear. Finally, some action. Oh my god ตบฉันฝั่งหมี Hell yeah. Do we have a resummon? Of
Of course we do. Hell yeah. In 1, 2. I was like, don't worry about him. He's got there. You can see the bear in the minimap. It's right there. Oh my! And you can see. ทีมควายครับผมเปิดนะ into the puck. ดาโนฝั่งนาหลอกครับเกือบตายนี่แล้วก็กิ้งออกไปได้ครับผม BKB เอ้าอียิปต์นำ 1-0 เป็นเรื่องแล้ว Alright, you gotta magnetize. You can contribute that. เป็นเรื่องแล้ว But no, it's gonna be a state of reset. I think both teams are aware. Whoever wins. ยำสั่นได้บอกนาหลอกครับ Command the next 10 minutes. It's critical. And like PVISION, they like we have the split push. อียิปต์นำ 1-0 ไม่ไหวแล้ว It's black hole egg. Oh. โรลลิ่งมาครับผม เปิด power clock ครับเตะรั้วโบกปั้มมาซานิครับซาเวตรอไล่ครับด้านฝั่งลูบิคอนไปก่อนนะ I think he's gonna go for it fairly soon. He's been holding on. He's been itching to use it. Come on, Jabby. You think left jab or right jab? Right jab. Right jab coming up. But tower down. No more T1 to fight around in the mid lane. Notice. เย้ใครประกบวะน่ากากจัดเลย First point of contact here. Unless Nemesis are able to wrap around. โอ้กองหลังทีมไหนวะน่ะประกบไม่ดีเลย Two black holes, but Jab's very conservative with it so far. Not willing to น่าคุ้น willy-nilly. You could say he might have been able to use it once or twice extra. Like the cooldown is, it's not 10 minutes. Right. It's 3, but. วันนี้พิกกี้มากี่โมงครับน่าจะเวลาเดียวครับประมาณช่วง 6:30 Opens the door for 3 minutes of terror. Yep. เลอริสครับผมดันกลางครับ It's kind of like when if you play Dota 1, you had this command for Pudge. It's HA, hook accuracy. Every time you miss it goes down. So he's like, I got my BA. And my black hole accuracy, gotta keep it high. My BHA. Oh, university man, huh? Keep PMA, keep BHA. Yeah. You know? Now, where are we gonna look here for Nemesis? They smoked up. Is anyone nearby? We're only seeing their vision right now. And there we go, that's one. อยากจะบีบว่าโกลกิ้งมาใส่แล้วโนติสถูลไลท์ปามาใส่เต็มครับดันทงฟ้าน้าหลอกชอยหรือเปล่ารูบิคอนเปิดซูเปอร์โนวาไปไหนวะน่ะซูเปอร์โนวามาแล้วอุ้ยระเบิดทัดด้วยครับหมีตบไม่ตายครับผมแต่หมีเสกใหม่ได้ครับยังเล่นได้ต่อครับชนะฝ่ายตัวพาริวิชั่นทีมบิชชั่นเล่นได้ต่อส่วนนั่นฝั่งเนเมซิสก็มีแบ็คโฮครับ BKB แบ็คโฮยังหาเหลี่ยมเล่นไม่ได้ครับเขายืนแยกกันครับยับก็กำแบ็คโฮไว้ตอนนี้ยังไม่รู้จะวางตรงไหนครับ คืนนี้มีแข่งกี่โมงครับอะไรคือมีแข่งกี่โมงนี่ไงแข่งอยู่ครับผมพี่ชาย But without contentness or content. Oh, Aeon Disc. Oh, sorry. You feel content? Very much so. Now that we're here. What did Aegis think you Beep beep. Oh, definitely. Beep. You know, I'm just a Tomo. You're Jesus. So one of us should get the Aegis. Yeah, it takes a couple days though. You know. มันจะเลย12 ชั่วโมงเหรอไม่น่าเลยมั้ง But I don't know. Does it mean cats have 9 Aegises just sitting around? คู่สุดท้ายสงสัยได้ดูวัน W แทนเย็นเด็กซะว่าไม่รู้เพราะว่าถ้าคู่นี้มันจบเลยเนี่ยพุ่งมาครับผมสายไปน็อกออกข้างครับวางแบเบอร์เมสไว้ก่อนแล้วก็ถอยกับนายคลาสกดชาร์โดเรียมหลบฮะ So puck, Aeon Disc, bit of a cheat code. Oh, and notice as well. However, all outgoing damage. แข่งถึงกี่โมงอ่ะก็ยาวๆครับประมาณตี3ตี4 Now this is interesting because when you're playing against like Faceless Void or นี่ดูเป็ดส้มเหรอเป็ดส้มน่าจะแข่งจบก่อนปะ Aeon Disc is a solution. So they were thinking, จริงๆก็อยากดูเป็ดส้มกับโอจินอยยันเด็กโอจินอยกิ่งมาผมตบรัวครับซัดนาเลลิสไล่ต่อเนี่ยนาหลอกเตะทิ้งไปแล้วก็กิ้งออกครับ BKB เซฟตัวเองซะงั้นนะลูบิคอนพยายามไปถอยครับลูบิคอนวางสปินเว็บไปครับลูบิคอนพยายามไล่มาเรื่อยๆแจ๊บอยู่ไหนวะเนี่ยแจ๊บอยู่ด้านบนจังหวะซิงกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยากจะได้ไข่ฟินิกกลับมานี่ฮะ Any buff you apply to an ally, you also apply it to yourself. Yep. Tomo, what's the โดนจุดโทษ Very high. In this game, it can be อียิปต์โดนจุดโทษ Two people can return Malefacts. ว้า1-1 dispelled from anything from the Earth Spirit and the Phoenix. There's a lot of good stuff coming out from it.
Now, they want to proc the Aeon Disc. You can see Nemesis, they're poking them. They're like, just come on, man, just pop the Aeon Disc so we can actually fight. There's also been another issue. Can we look at the levels? I think Nemesis... อียิปต์โดนจุดโทษแล้ว sticking around with each other for most of the game. You can see the levels are a bit lower. Like you have 14 on jabs to the 18 on noticed. Yeah. Oh. 22 on ดีมควายมาปัดมาด้านของฝั่งโนวันจัดการด้านออกเรียบร้อยครับตบยับใส่หน้าซานิครับลูซลี่ครับไล่มาต่อเทือเลอริสว่าไงฮุกมาตัด1ทีครับฝั่งด้านโนทีจะบอกจัดการเลอริสมาเรียบร้อยครับเลอริสนี่ตายบ่อยๆรัวๆนาหลอกก็ตายครับไม่ไหวครับ It is entering the territory of like jabs, man. We gotta get that black hole, buddy. เมสซี่สังหารนะครับผม No joke, but 15 minutes since the last เมสซี่นี่เคยยิงจุดโทษว่าวเหมือนกันนะ He wants to be very careful with it. He does not want to waste. He knows it's an opening. If he throws it, it doesn't catch on PVISION. But sometimes the black hole is bigger than the threat of the black hole. It is. The actual black hole is the thing you want. We love the adage. We love the saying, but what is an idea if not employed? There you go. Yeah. A fantasy, maybe. I don't know. Taking a look here. Powered by our โอ้ยว้าวจริงด้วยเฮียมือโกไม่มีข้อมูลมือโกรู้พิกัดเอจิสมีท่าอยู่ที่นั่นปากครับ It's another issue. Aeon Disc and Aegis on a puck that's very hard to catch to begin with. Who's going to be licked and has the Heavenly Grace on him. Team Nemesis, they're in the situation where like, how do we actually get kills? Right. Well, you're probably not going to kill the puck. No. Not going to kill the bear. Not going to. เอจิสอยู่ท่าได้มาโนวัน ตึงๆโดเนทมา30 บาท เอ็นโกโลโก่งตึง เขายิบอะไรครับ ๆไม่รู้เหมือนกันอาจจะปอบหยิบก็ได้ครับตัวไล่ปลามาครับผมบีคีบีครับเปิดสวนมาแทะไปใส่ครับซานานิกจะเอาลูกหมีดึงการที่เจ้าสวยครับเอ้ยตบมาครับผมใส่ลูบิกอนแบ็คโฮโอ้โหแจ๊บอยู่ไกลจัดเลยครับแจ๊บรอเล่นจังหวะ2ครับไม่ได้เล่นนะครับผมไม่ได้เล่นสักทีครับแล้วโดนเฮกซัดไปถอยกลับมาก่อนครับสงสัยแจ๊บต้องมีรีเฟชเชอร์ถึงกล้าจ่ายแบ็คโฮเฟสแรกครับ The bear is pushing the mid lane. No risk at all for Satanic to do all this. And they are being able to โอ้โหมันก็มั่วหมดแล้วตอนนี้เนเมซิสครับจังหวะไม่ได้สักทีครับไม่กล้าแบ็คโฮด้วยครับแจ๊บอยู่ไกลจัดแล้วหลายรอบแล้วถามว่าผิดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจว่าวางโค้งเอาไว้ครับอยากจะให้ฟินิกค้ำก่อนหรือเปล่าครับไม่รู้ Dried up. The well has gone dry. I wouldn't say it's quite poisoned just yet. It's dry. But it's dry. We're waiting for a nice little. มีบัตเตอร์ไฟแล้วครับทางด้านโดของฝั่งโรดูอิดครับ Nemesis. 38 minutes here into game 1, but this deficit is serious. อุ้ยกลับไม่ได้อีกเอาโดนดีคอยจากโนวันครับไม่รอดกำลังจะทำคีย์บอร์ดครับจังหวะนี้สวีทโดนเบสแลมต่อยิงไปนู่นนะครับนาหลอกไอ้กราวจะหนีไม่ได้ครับจะเล่นต่ออะไรก็ไม่ดีแล้วตอนนี้ทางด้านเนเมซิส But I mean, I guess you make some sort of space for Analog doesn't expect anyone to be there. Kind of TP's in the middle of the lane. You know, that's a very much of. I don't think anyone's here, guys. No, no one's here. I found him, guys. All right. 38 minutes. Tier 4 neutrals starting to get. หาเหลี่ยมแบ็คโฮไม่ได้ครับทางด้านฝั่งวิชั่นเขามีลูกหมีมาค้ำจะแบ็คโฮลูกหมีก็ไม่ใช่เรื่องอย่างเงี้ย I just want to remove them. It's nice. ระบบลวนหมดเลยครับทางด้านเนเมซิสนี่ไม่น่าปล่อยโรดูอิดนะครับเล่นยากครับ Not having routes of itemization, game potentiation, but Nemesis. Okay, let's see if they can meet the challenge of PVISION around the door. ซัดกันหน่อย About hit level 20 as well, and nicely done. Dukas finishes his Aghanim Scepter. This gives you global ultimate as well as extra health regeneration. Use it. Yeah, you've got two people that can just sit in Falcon and play the game here. Yes. It's amazing, but Rubicon forced to BKB here. ดูดไม่ขึ้นครับลูบิกอนดูดไม่ขึ้นสู้อยู่โอ้โหแต่เขาตบแรงกว่าครับแล้วตัวก็ไหลครับโดนเธอละไหลครับรอ BKB หมดครับพยายามจะหนีเลือดน้อยหมดแล้วซูเปอร์โนวาก็ไม่ได้ครับแบล็คโคมันจะไม่เกิดขึ้นจริงๆหรอ
to their name. They're looking more like a little. แล้วก็ยังไงดีครับใส่มาติดอีออนดีอีกโอ้โหไม่มีเหลี่ยมให้แบ็คโฮเลยครับเมื่อไหร่ครับเนี่ย Three people down, 2 of them without buyback. PVISION saying, this base is ours, and no one continues just to make space. งงไปหมดแล้วบอกกันเองครับตัวนี้ But he still has the Aegis. And I am จะหาเหลี่ยมแบ็คโฮไม่ได้ครับไม่มีคอมโบทำอะไรทั้งสิ้นกับแบ็คโฮไปก็แบ็คโฮฟรีครับ Rubicon really recovered. They were able to get 6 towers, and they gave away like 1. I'm thinking like, okay, this is looking really good. โอ้กำแบ็คโฮไว้นานมากครับตอนนี้เหมือนได้ใช้แค่ทีเดียว2ทีหรือเปล่าครับ But no black holes is I feel like the biggest issue. Another issue on that 4,200 gold of dead net worth on the Enigma. โดนอะไรติ๊กใส่ตัวไม่รู้ครับบิงไม่ได้ครับบ้านจะแตกครับพี่ต้องแบ็คโฮแล้วรอบนี้ก็อีก10 วิครับอะไรก็ได้ครับ BKB ไปเลยเอาโดนปวดอีกโดนเฮกครับโดนเฮกครับเอาเลยครับเอาแม็กเลยเอาโอ้โหนาโมไม่ไหวครับเมกาแล้วครับเอาแล้วเข้ามาในวันนี้ยังไงดีแบ็คโฮไหมสักหน่อยไหมก่อนที่มันจะสายเกินไปแล้วได้ปักมาตัวเดียวครับเรียบร้อยครับเพราะไม่มี BKB ครับโดนเทอร์ไลท์ดิสเบิลก็เจอขึงทามมิ่งกันหมดเลยฮะจีครับคนดูเกมนี้เหมือนยังไม่ตื่นครับเหมือนตื่นสนามเลยครับทางด้านฝั่งทีมเนเมซิสครับผมเหมือนตื่นสนามจัดครับเล่นไม่ดีในทุกอนูเลยฮะนั่นฝั่งพาลีนี่คือเล่นแบบตามทัมมิ่งครับฟาร์มแล้วก็จบตัดลิบบินโอ้โหในเป็นสภาพนั้นวะเนี่ย He's not great on initiation heroes. Like, it's one of the, you watch play a lot, you're like, okay, I think this guy's really good with like damage support. This guy's really good with save stuff. And ดับชนะนะเอาจริง we can't put everything on him. That's ดับชนะแต่เล่นแปลกๆครับทั้งเลนเฟดอะไรเหมือนแบบ And when he got the blink that งงไงไม่รู้ฮะ 25 minutes, I was thinking, okay, he's gonna get some good jumps out of this. But just holding it for the entire game using 2 black holes in 41 minutes. You gotta get the guy to be a little bit more confident. Maybe pick something else for him. Okay, so let's put a spin on it. Initiation heroes might not be his strongest path through. Where does his strength lie? He's great on zoo heroes. Something more like the Beastmaster and the like and things like that. I mean, I know that Enigma. I think Enigma we can classify more initiation. Let's go with that. He has entered initiation zone. Okay. So we'll look to see Jabs maybe return to a hero that can just exist with his beasties around him in game 2. And anything else read for Nemesis going forward in game 2? Oh, really? I liked everything else that they did. Honestly, like they had a tough playing stage for Rubicon, but he recovered. Oh, he did really well. GG ครับผมเสียดายแดงครับไม่ได้เล่นเลยครับถ้ายังได้แบ็คโฮอะไรอยู่ก็ยังดีครับแต่นี่เหลี่ยมแบ็คโฮไม่มีคนดูประหลาดจัด Have Jabs a little bit more comfortable. We could see, a game 3. Maybe? Well, no? Bad news, Atomo. Best of 2. Yeah. But we could see game 3 is the grudge match that happens. นักพาก็บอกจะมีเกม 3 หรือเปล่าไม่มีมัน2 สุไว้มันโบ 2ครับ For PVISION, game 2, you want to see them abbreviate the format, the plan of the game, or are you fine with them, taking their time? ไม่ได้ว่าแจ็บแบ็คโฮไม่แบ็คโฮสักทีนะไม่มีเหลี่ยมเล่นครับจังหวะไม่เข้ากันครับถามว่าใส่ความเป๊ะไหมก็มันควรจะแบบได้เล่นตั้งแต่แรกครับมันแบบไปตายแล้วก็เดดลูปไปไม่ครบสักทีฮะคอกเวิร์กไม่อยู่ก็ไม่ได้กล้าเล่นนะนู่นนั่นนี่ไม่อยู่ไม่กล้าเล่นนะก็ไปมั่วไปเรื่อยไปเปื่อยงงเลยไม่เป็นไรครับรอดูเกมหน้าว่าจะแบ่งแต้ม PVISION ได้เปล่าครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็โอ้โหเหนื่อยฮะบอกเลยว่าเหนื่อยจัดครับเดี๋ยวมาแป๊บนึงขอดู But as far as our path forward, folks, we're going to throw it to a brief intermission. Let the players refresh and come back ready to go for a game 2. Don't go anywhere, folks. It's EWC here in Paris. We got Nemesis and PVISION coming up for game 2 after this break. Stay tuned. Okay, I said.
up bands, never taking a day off. Racks in my hand, yeah, you know we gon' play hard. Grinding all night, yeah, I'm never gon' fall off. Hustle stay strong, this money gon' stay up. Pockets so fat, I ain't asking what it cost. Came for nothing, now I'm living like a boss. Haters gon' hate when they see you really chug. Ain't about no paper, I don't wanna be involved. Counting up bands, never taking a day off. Racks in my hand, yeah, you know we gon' play hard. Grinding all night, yeah, I'm never gon' fall off. Hustle stay strong, this money gon' stay up. Pockets so fat, I ain't asking what it cost. Came for nothing, now I'm living like a boss. Haters gon' hate when they see you really chug. Ain't about no paper, I don't wanna be involved. Hop in the coupe, got the tent looking pretty. Racks in the safe, yeah, we double it daily. Drip too hard, my fit need a lifeguard. Pockets on swole, I can buy a boulevard. Shawty see the wave, she tryna get across. I pull up fresh in the Sunday. I'm with the ones that be up late. Counting this paper like updates. Turn on my losses to upgrades. Now when I pop out, it's upscale. Neck full of water like DuckTales. I got them watching like thumbnails. Whole lot of motion, I'm back at it. Turning my goals into mathematics. Everything coming in automatic. All of this drip need a new mechanic. They tryna copy but can't match it. I set the pace and they chase after. I ran it up, now I'm running the scope. Walk in the spot and they look at the flow. Too many wins, I can't keep any more. Life feeling good, but I'm reaching for Hello and welcome everyone to a very hype podcast. There was like a question I wanted to ask. Biggest trap as a coach? I don't like traps. You never fall into traps? No, I don't like traps. You don't like them? You maybe like traps, I don't like traps. So does that mean he sets the trap? you set the trap? I mean, I don't know, like it's the trap. He's Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh, brother. No, I mean, if I had to answer that question seriously, I feel like Dota changes so fast, constantly, that those traps are not really traps. They're just mistakes that I make along the way. Like, I obviously learn from them. I try to not make it again. The biggest trap that I've usually had in my career is always the thing that I want to beat it. I mean, sometimes it's better to just ban it, I guess, but like, I will try to beat it a long time. But these days I'm more lenient on just banning the hero. Like, it's much easier. Yeah. And I think that was my biggest trap, I guess. I used to believe that if you beat what's the strongest, then you become the strongest. Yeah. Like you guys have been in a lot of tournaments and won a lot of tournaments as players or coaches. And usually the team that don't have any issue playing or banning, like playing or picking or banning heroes, usually the team that wins the tournament, right? So maybe. I mean, I don't want to bait you back into the trap, but I've won tournaments, so it's fine. I mean, like, you won a bunch. I feel like what Puppy does before, when, like, let's say you give like on IO during a TI, and let's say you beat it first game of the best of 5. That's it. It kind of breaks the enemy's mentality. For sure. You can win a tournament off just giving them the best. It's a crazy edge you get. So it's a gamble at the end of the day. It's a gamble. I mean, that's Dota though. Like, you gotta have to, see something's predictable, right? Something's very predictable. If you can beat it, is good, because like sometimes you go into the grand final and actually the drafts change and things become unpredictable. But if Anna does want to play IO, it's coming, and when it's going to be picked. Yeah, it's going to be picked right away. It's a controlled draft, and if you can actually destroy it, it's good. So, it depends. So no traps. No traps, okay. What about you, Blitz? I don't know. There's something that you said that was like funny, because when it comes to like trying to beat a hero, like at TI finals for us, it was GG would pick Chen. And for maybe 2 years, we could never beat their Chen. And then I think we kind of just like drew the line in the sand and we're like, we're going to try to beat it. And they were the hardest games we played by far. We played against them twice. Both of them were like super sweaty. But eventually when we beat it twice, they just like, they don't dare again. Yeah. Because I feel like nobody, even if you know that it's like the right thing to do, it's like, it's kind of, it feels bad to lose with it 3 times in a row, right? Even though it was by far our closest games against them at TI, like the only games that they gave us any sort of like, difficulty was a Janet. So sometimes like, somebody in your team will just be like, we have to like, we don't have enough bans. There's usually like some stupid hero during that TI. It was like Lone Druid was like auto win. Remember that one that was like, actually just auto win. So you just had to ban that. There was something else that they played. I can't remember that we were like, we have to ban that. Alchemist. Yeah. And then it was kind of just like, you have to deal with like the worst or the best of like the worst situations. So sometimes like it feels silly to like the outside perspective because you're not trying something different, but it's also like, probably you guys do the same. The day before,
you just like drill scenarios, and then you just have to accept that a good team, you're going to play against a good hero. There's just no way around it. Like there's usually really good teams usually have 2 or 3 really annoying heroes that they're going to play. You know, in Pari for a long time it was like Monkey King. Against most teams you can't ban it, or like Slark. Yeah, and then there's like something stupid in the pool that you already have to ban. There's like 2 heroes that you won't dare give up, and then, you know, a casual viewer will watch it and be like, these guys are so stupid, why don't they just ban Monkey or Slark or something? Yeah, and then it's like... A nice one, dude. You know, I Keep going. I used to look, you know, the looking for diamond meme. Have you seen? Yeah. The guy that's like, you know, he's looking for the diamond. Is literally he's getting so close. It's just on the other edge, and then he gives up. He's like, I'm never gonna find it. I used to use that a lot with players because it's like, you want to beat something, you're gonna lose against it, right? Or you want to build a strategy. It's gonna look bad, and it's gonna look bad, and then it's only because it looks bad that you start, you know, shaping it, and eventually it's gonna look good. But if you're gonna give up every time something bad happens, I mean, then you're at step 1. You're just looking for another step 1, you know, and never get started. He thinks he can come in here and play my game. He knows nothing. Let's go! Tyler 1, you're done. This is my ladder. You can't climb it. It's better than being hard suck at Masters. You're going too far now. Your eyes buggy. Your elbows ashy. That airline? That's an L airline. Somebody better hold me. Okay, yeah. Do something then. You look nervous. You look short. Everything's good? Fight. Do you really need the wraps? Yeah, that feels like overkill to me. Hello and welcome back, friends, enemies, everybody else, too. We're back here in Paris for EWC. We've got a game 2 coming up to you very soon between Nemesis and PVISION. I'm Malibu Jesus, joined by my pal Atomo. Atomo, welcome back. How was your break? It was good, you know. I got a little bit of a walk in this booth, but it's a big place, you know. It's like you can't get there and back in 10 minutes. So massive. So I'm very glad that we were able to, you know, have a little bit of break. But I want to go back to this Nemesis versus PVISION. Game 1, quite close. A little bit of a blunder Until there. Until it wasn't, but it's still a very good game. Okay, so biggest blunder in your opinion, the large period of time with no big ultimate usage to combinations. I don't want to say wasted because it did it would have served a purpose. But dead net worth in the form of the Aghanim Scepter on the Enigma, you know, it's tied to his ultimate, his black hole. It didn't cast that, so you can get the added benefit. Could have had another item. Could have had a Shiva's. What other? Could have had another aura, like a pipe. Bearing. Bearing. Yeah, Boots of Bearing finished up. A little bit extra HP could have done you nice, but it's gonna be game 2, so we're expecting a change in the draft. No lone druid, most likely. Yes. You know, Nemesis really suffered at the hands of that. They lost the tower early, but that's a hero that feels right at home in the woods. I feel like it's not so bad. Like the way that they lost, if you look at it, you know, like you go in the game in the last second, you see like, you know, football match 3-0, you're like, oh, it must have been a blowout. It's like, no, it's not. Like, it's very close. Right. This is why you go to the end, you're like, oh man, the kills are like triple on PVISION. They got 40,000 net worth. But if you look at the game, it was very close for like 30 minutes. Right. So I don't think the Nemesis has to do too much. You mentioned banning the lone druid, put jabs on something a little bit more comfortable. And don't have to, you don't have to change the recipe too much. It came out almost good. You know, like maybe I added a little too much salt on this one. I just add less salt. So let's say you put him on another hero, maybe with a little less pushing potential than the Enigma. You mentioned the Beastmaster earlier, like Zoo heroes, perhaps a Lycan. A little bit of pushing, but maybe more map pressure there. Do you lose too much tower damage with that? Or is it, you know, you just maybe too much, a little over-tuned? I feel like you can keep the tower damage and pick something that's also decent in the lane. Like I was saying, a Lycan. You know, we also saw earlier, I think Gamer Legion. Fade on Gamer Legion. Last pick Lycan was insane, so I would like something like that. Especially with the proclivity and the prominence of Bane. Right? Yeah. So that would be a fantastic one. Yeah, absolutely. Would love to see that coming out. Lycan. It's someone we have not seen yet, you and I.
But yeah, the teams are set, ready to go. Puppy in the drafting chair. Well, we'll see as we get into the game here. Yeah, I like it, right? Puppy sitting there. It's interesting the position 4 on both teams are the ones who are taking the backseat. Right. Because when you think about it, the position 4 is kind of the one No that's... suggestion. Yeah, from you're you. like, no, you don't need to say anything here. I don't even think he has a headset on. Poor guy, just excluded from the conversation. We know your what you want to suggest. We know you want to play your Slarks. We know you want to play your Monkey King, but you're gonna have to wait for another patch, my guy. Well, they get rid of the Pangolier here on PVISION, saying that it's too problematic for them to deal with. Kez removed, Shadowfiend removed, and dude, like when I don't see it first banned, you know, because PVISION has first pick apparently, so I'm like, you know, yeah, I don't know. It makes the stomach rumble a little bit, and that's not because of the Mexican we had earlier. Now, but going to the game, we'll see what they're gonna go. Okay, Io's out. Earth Spirit is out. Uh-oh, guess who's in? Lone Druid. Sir, what do you have your bear named? You give him a name? I mean, I thought Blue was pretty good, right? I was like, no. No, we got something else here. What have you named your bear? Yeah, I named him Otomo. Ah, because he's big and strong? That's right. There he you can go. do it by himself. You know, you can trust him to get the job done. That's very... Thank you. Well, they're thinking right now in PVISION that, like, should we just... Oh, they take a drow. Okay. They, We'll switch up. They are kinder than I thought. They say, let's give him a chance. They are, but Otomo, I would like to remind you, no one was one of the original discussers, you know, introducers of the Drow Ranger mid. The ability to orb walk through the creep wave, bully out the other mid laner, threaten towers early, and have your supports rotate to you, and you just become a walking fortress. Now, what we see what they want to pair. Sorry, what they want to pick against this Drow Ranger here in the lane. Not a lot of things are good against Drow in the lane, right? She has this massive slow. No, they're not. She can push you away when you get close to her. She is a very difficult hero to lane against. So they're gonna go. Hey, there you go. Yep. That's what we've been waiting for. We want something like this. Interesting because while Drow Ranger, I would say she's necessarily bad against zoo heroes, but you can have the wolves come up from different angle and you come for one. You're unslowable in your wolf form, so it's one of the better counters. And you have like good amount of armor as well. And as far as the laning goes, one of Drow's stronger phases. Walk the camp with one wolf, pull the wave with the other, catch it, drag it between the towers. Bada bing, bada boom. You got early levels. Yeah, I like it. It's a good opening from Nemesis right now. This is... Can this opening be punished? What is first pick like and vulnerable to? What's Mars. still on the board? Mars usually, you know, you put the dog in the kennel right there. You're like, you ain't going out here. Come here, buddy. So Winter Wyvern's another one. Usually have a lot of strong summons that do tons of damage. Winter Wyvern comes out. Anyone near the summons is going to have problems. He's all physical damage as well, so very high armor heroes. People who can get a Crimson Guard as well. Like you get a Crimson Guard, the wolves do no damage. Like they don't need no armor, but they got no teeth too. They need a lack of armor. Yeah, they chip their teeth when you're like, is in a breastplate. What am I supposed to do? You ever chip a tooth? I did. I was eating shawarma. I was what like, a terrible way to ruin one of the best foods. Right. I was like, it's so soft. How does this one chip my tooth? But that was a bad one. You were stressed. I was definitely. You were working lights. It was a long time ago. You're a changed man now. Yeah, I don't eat shawarma as much. No. Those implants are looking good on you, man. Shining. Thank you. On stage. But what else is shining? The next pick phase coming up after this final ban. In the second phase will be Enchantress. Okay. No little friends. They take the Coddle as well here. Coming out for Nemesis. Who plays this more? I believe this is more likely to be picked on Lilith. So it's a good way to keep your distance from the Drow. You have that missed chance as well to push her away. Right. It's just a solid hero overall. The Coddle is like, he's never bad. He never feels particularly like amazing 10 out of 10, but he's never a bad pick either. Does Analog play this hero? Let me check here for a second. Oh, damn it, where are the notes? Old man, cloud. No, he does not. Well, to be fair, I mean, we were like, you can take notes here. No, he does not play. And look at that. Winter Wyvern being picked as the counter to the Lycan, who, as I mentioned, is all physical damage. Really bad against the Winter's Curse. But I like the music. It's very like, about the fight's about to begin. So like, music is a cheat code. Yeah, it's a very good one. Yeah, it sets the mood for sure.
Alright, so you have the Winter Wyvern as, by the way, this makes the bomb lane so hard. Winter Wyvern slow with Drow Ranger slow on top of it. Very brutal. Unlikely to catch the Keeper of the Light. มาดูต่อครับผม นั่งกินข้าวอยู่เพิ่งเสร็จ Curse Crown, good way to follow the wolf as well. God of Egypt มั้งฮะครึ่งแรก1 0นะ God of Egypt It zooms away at max speed. แต่นี้ God of เมกาใต้ไม่ไหวอ่ะโอ้แล้วปล่อยดาวเรนเจอร์ให้เล่นอีกหวานเจี๊ยบเลยโอ้ฝั่งตรงข้ามไวเวิร์นอีกโอ้โห But then, you know, maybe he's got a Ghost Scepter cooked up at that point. ดาวครบเครื่องกว่าเยอะเลยครับทำอะไรครับเนี่ยทางด้านฝั่งนิเมซิส Walk down a different street, pups. Nemesis, what would ดาวไม่ดีนะนิเมซิส2 ตัวแรกเดี๋ยวค่อยแก้ก็ได้เดี๋ยวค่อยแก้ไม่ได้แย่ไลแคนไม่ได้แย่ไลแคนแจ็บเล่นดีแต่โคโต้เนี่ยไปอยู่ไหนไปอยู่โพส5ก็ดุยด้วยไปอยู่โพส4ดีกว่าแต่โพส4จะเลี้ยงไลแคนอย่างเดียวเลี้ยงแต่ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็มาเป็นปักครับผมเอาไว้ก่อนนะมิดเลนให้อนาล็อกครับผมต้องไปไล่แบนพวกแบบ Void Spirit เพิ่มเติมนะแบน Earth Spirit ไปแล้ว However, LD against the Wyvern. Yeah, that's you have puck. Like you gotta trust your team to do some stuff. You're like, all right, analog, you hunt down the Winter Wyvern. แบน Snap Fire แบนแพงโกะเทียน Nature Opet แล้วก็ Hood Wing Did not build a single save until that Aeon Disc. You know, in a more forgiving world, perhaps. And Case IO a play around, but not exactly a save in its own right. A door opener, but. It is an interesting thing, right? Because you Shadow Fiend Earth Spirit นะ Enchant โอ้แล้วเลนดาวเรนเจอร์กับไวเวิร์นนี่น่ากลัวจัดฮะกดเบนมาครับเบนน่าจะ5ครับเพราะว่าถ้าเบน4จะดูแปลกๆไปหน่อย You put Nightmare on 1, you know, Enfeeble the other, Beanscript the third, put Wolves on a 4th, and แต่ถ้าโคโต้5ก็ต้องดูครับว่าเล่นยังไงกับแครี่ตัวสุดท้าย I forgot to enfeeble. I'm dying. My fingers. แล้วเลือกบูดมาเธอมาเหมือนซ้อมมานะแต่ว่าเล่นไม่ค่อยดีเลยบูดมาเธอกับฟินิก You have to show us a core pick right now. Either an off lane เหลือปิดด้วยมิดเลนไม่ก็ออฟเลนนะ You need someone to give you vision. So I like the idea of a Mars. ออฟเลนก็เยอะแยะจริงๆเกมนี้ทางด้านฝั่งวิชั่นนี่เล่นพวกออฟเลนสตันอะไรเงี้ยมีเซนทอร์ไทนเตอร์สลาด้านะแต่สลาด้าเกมนี้ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเป็น AOE ใหญ่นะหรือจะอันเดอร์ลอร์ดมากับดาร์กวิโลหรือจะกดลาโก้เหมือนเดิมลาโก้ดาร์กวิโลเมื่อกี้ก็ตึงนะ Oh, you could take the sniper. This is actually a solid sniper game because it's really good against the puck. มีเมนชั่น1สไนเปอร์ผมกดปักนะก็ได้เหมือนกันเป็นหนึ่งในช้อยที่ดีครับส่วนแครี่ถ้าจะปิดของทางด้านฝั่งทีมเนเมซิสเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเล่นสเปกเตอร์ได้หรอหรือจะหาตัวพร้อมเล่นกว่านั้นก็จะเป็นลูน่าแล้วก็เสี่ยงโดนวินเตอร์เคิร์ดแต่สเปกเตอร์มันเก่งตรงที่มันหาทางด้านฝั่งไอตัวไวเวิร์นกับดาร์กวิโลได้ไนท์สต็อกเกอร์ครับไนท์สต็อกเกอร์เล่นมิดเลนก็ได้นะครับออฟเลนก็ดีครับเป็นตัวกดแบบแก๊งใส่ปักแบบชั้นดีครับI will say that if you're not able to get the Bane, the Puck, and the Call all together in one silence, ไลน์ช่องซูปไลน์หน่อยครับคุณดูให้ผมได้ต่อด้านฝั่งควอเตอร์3ครับด้านฝั่งซูปของมากครับพี่ขอบคุณครับ Yeah, I mean, especially like we saw these supports get quite greedy. Yamson rushed an Agadam's scepter on the Phoenix, a Scythe of Vice. Sorry, that's true. A Scythe. Not exactly a scepter. It's similar in form, but it has that long sharp thing at the end. It's very different. The Sai itself. Yeah, they get rid of 2 heroes that we talked about, Lone Druid and Necrophos. So we said that magic damage would be insane if they go for magic damage based core like the Leshrac or the Necrophos, and they get rid of the Necro. Lone Druid as well would have been a risky option, but very very fruitful if you get it. Yes. มือโกอียิปต์แม่งอย่างเหนียว All right. Well, now is going to come down to Nemesis. Who will they remove? They need เอาละครับแบนเนโคโฟสแล้วก็แบนโรดูอิดฮะโรดูอิดโดนหลุดมาถึงเฟสนี้เลยเหรอ half and half.
They gave it to the sniper. I like it. สไนเปอร์แบนครับผมแล้วก็เทอร์เนเบอร์แบนได้ยินหรือเปล่าวะเนี่ย Along our lines, which is that sniper would have been a big issue for them. They have decent mobility between the puck and the Lycan, but if you're not really able to stick on the storm, he gets the distance and he takes an ติงเกอร์ไปพี่โนวัน Wow, something we have ติงเกอร์จะปัง seen since the nerfs landed. You know, most notably. แต่ไวเปอร์ก็ยังไม่โดนแบนนะ ไวเปอร์ไวปุไวปี้อุ้ยเช็คเกอร์มิดครับผม that was a problem. เช็คเกอร์มิดก็กดปักได้ครับดับดีจัดเลยวิชั่นเกมนี้โอ้แก้แครี่ยากด้วยเขาเอาเกมเร็วมาเล่น Coming out here from Nemesis. I'm imagining it's a carry pick for Rubicon. There's a tiny, which I wouldn't mind. They go for the Doom carry ครับ Sticking to the idea of not going for a very physical-based right-clicking hero, but instead wanting something that does a lot of ตัวฟาร์ม spells. จะได้เล่นกี่โมงสวดมนต์อย่างเดียวว่าฝั่งทางด้านไลแคนจะเกิดนะเกมนี้สวดมนต์อย่างเดียวเลยครับสวดมนต์รอแล้วว่าไลแคนจะเกิดแล้วก็มาแพ็กกับปักได้ไวแล้วก็สเปซให้ดูมฟาร์มแล้วก็เล่นทามิ่งอันติได้ครับแต่ไลแคนเกมนี้ไม่ได้แย่นะเอาจริงไม่ได้แย่แต่อาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้หรือเปล่าครับเพราะว่า Yeah, it's a tougher game. It's a tougher game for PVISION. Yeah, absolutely. But Comfort Heroes certainly there. Noticed stellar player when it comes to the Night Stalker. No one. มันก็เติมมานาแล้วก็เล่นๆไปเรื่อยๆไม่ได้มีอะไรมากมาย No one played a pretty nasty. Pretty mean. Yeah, and this is a hero that can. Well, you're probably not going to rely too heavily on stacks. Analog on puck. The best stack taker out of the Nemesis roster. For sure. But เอาหน่อยแล้วกันนะ Call, right? It's really good at taking stacks. Yeah. I do like the Nemesis draft a little bit more than game one because Jabs is on a hero. This is his best hero, by the way, the Lycan. Really? So yeah, it is. So I'm glad he's able to get on it. It's just you gotta stay separated. You're up against the Silence, the Echo, as well as the Winter's Curse. If you're able to keep your distance, I take Nemesis on this one. I'm gonna go 1-1. All right, you're gonna go 1-1. Well, there it is. Let's see. If สปิริตชนะเมาส์เกมแรกเหรอ the fiery passion เอาเรื่อง the coach can lead Nemesis to an even kilter here in this first series of the tournament for both of these teams. But I don't know, Tomo, just the durability, the discipline that PVISION were able to show in game one. I don't think that's something you're gonna lose. Just go in game two wins. Yeah, drought. Like, come on. You're just not a believer. You're just not a believer. Drought just plays the game, plays the lane herself. Yes, true. I mean, yes, but you have wolves. You know, you got Lycan. It's not gonna be so bad. No, summons are. If you're up against a Viper or a Drow Ranger, summons are a great equalizer. Okay. Yeah, you're gonna see. You're gonna eat your words. Well, I hope I eat something after this game because man, it is one to make you hungry. And HF, Thank you for Video Balloon 10. The Ouch 1801. Yes, I'm having a lot of fun. โอ้ดีออสใช่ไหม ส่งกำลังใจให้ตาเจ เฮ้ยขอบคุณครับคุณดีออส Video Balloon มาเลยเนี่ยสักครู่นะ 0.8 region outside of any tower. Very good. Any tango. ขอบคุณมากนะครับ Overall, this is a ไหวไหมตาเจ from Nemesis. They do lack sort of instant stuns, but you're also not up against a team that you have to worry. It's not like, you're up against a Weaver, or a Phase War, or a Puck where it's like, I gotta get an instant stun right now. ส่งอะไรมาครับเนี่ย It's like, nah, slows are decent, silence ดีวะ are เนี่ย decent as well. On the other side, better stuns and silences for sure. เอ้ยเพลงมันลิขสิทธิ์นะ A much harder target to catch in the puck. So we're gonna have to keep our eyes here on Analog, see what he นั่งชันเข่าเลย ขอบคุณมากคุณดีออสครับเขานั่งชันเข่า Yeah, stun from Fog with the blink silence on the Night Stalker, kind of nasty. That is like early game. I think Notice is the person. ที่นอนจะบัว ผมดูก่อนอยู่แล้ว For each side. Right. Here we go. ดูก่อนส่ง Go. Game 2 starting. PVISION versus Nemesis. And 2 for 2. No action at all. แต่ซุปไลฟ์ไหมครับฝากออนกันด้วยนะครับผมคนดูฝากออนกันเยอะหน่อยครับ The wolf to eat one of the bounty runners, but it's like no 2 for 2. It's still better start than the last one, which was 2 for 1 in favor. เล่นต้นเกมไปทางด้านฝั่งทีม Nemesis
Now in the เลน lane, ตึงๆฟาร์มต่อไปเรื่อย First shaker, you gotta be careful. I think he took ๆทามมิ่งของเนเมซิสน่าจะเหมือน which is เก great ม for Dynamics. เมื่อกี้นะ แต่ว่ากลับกันก็คือต้องบุกใส่ท่านทารีก่อนเนี่ย As evidenced by that แล้วต้องชนะเลนด้วย ไม่งั้นทุกอย่างมันจะยากไปหมด dodge this. Because like I said, them flying. These are your friends. Here you go. แต่ยังมีข้อดีข้อยื้ออยู่แหละเพราะเชคเกอร์ต้องฟาร์มเอาบิง It's so nice. เพราะว่ามันต้องอันติเอาคีปอยู่ตรงสามเหลี่ยมไปแล้ว Slugger from one creep to kill another creep. ถ้าเลือกไปบุกสามเหลี่ยมฝั่งอันนั้นพีวิชั่นได้แล้วไปปวดเนี่ยอาจจะดีครับหยุดการเงินของอันนั้นฝั่งเชคเกอร์ไว้หน่อยครับ I recently I got like. I mean, it's not a great แต่ถ้าในสต็อกเกอร์รวยครับแล้วก็ได้บิงมาปักงานเข้าแน่นอนครับ Somebody who does not โดนกระโดดข้อครับผม It's respectable. บุกเอ้ยสวัสดีครับเอ้านุกซี่ส่งคนมาตอนไหนเพิ่งเห็นขออภัยด้วยครับ ขอบคุณคนดูจากนกซี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ You're laughing us. เป็นแซฟดึงมายำสันครับ He's just flexing on it. He is. He brought his own balls. Yeah. Bowling balls. Yeah. I hope he kept them clean. Because I mean, you know, you bring them public lanes like that. It's hard to say what's flying around out there. Butดูสลีครับ Ooh, bot lane. I mean, we knew that he's gonna suffer a little bit on the Lycan. We knew this. This is not, but it's 10-1 in terms of creeps that they have. Well, in terms of Satanic and jabs. Lilith doing the nice thing. He's like, all right, I'm bringing for you. Here you go. Yep. Maybe you get a deny or two here. ไล่เรือครับเลลิส Goes from ลากคีไป losing none to maybe losing one or two. จะแจ็บจะไหวไหมครับน่าจะเหนื่อยครับเกมนี้ Hits from the creep in order เกมนี้ใช้คำว่าเหนื่อย when the creeps meet, they go for his ranged creep first, just to get because again it's like half the experience in the lane or something like that. So very nice move by จำยับจำยับ You think of you know, similar to a half pull. On your แต่เมสซี่จะไหวหรอเมสซี่ doesn't deletes the camp. เมสซี่โดนไปแล้ว1 เมล็ด So far, Analog is struggling as well as Jabs is struggling. But this is also a draft that is, I would say, slightly less reliant on that getting early advantage and pushing the lanes. It's like you can afford to, you know, be a little further behind in the previous game. Yes. Look at this double wave here. How many creeps of this double wave do you think he gets? 3. 1. Well. Oh dear. Can't really do he much missed about 3. that. I was gonna say he's gonna miss 3. That's right. I saw you. You interrupted me. Well, what I was about to say. I just got a lot to say. You know, they call me a big talker. Malibu, the big talker. Here he comes. Rubicon, how's he doing here in the top lane? I think he's going for what, maybe one or two bracers. Maybe the second one is on the way. Needs to be a bit careful. They're going for behind. Good usage of the อาร์ติกเบิร์ดยิงกระบอกใส่ด้านฝั่งรูบิกอนครับ Nighttime falls. เกือบตายผม Of course, with the region now on scorched เดี๋ยวพี่แกเอา does survive, but ทางด้านฝั่งไอ้ดูคลิตครับมันไล่ยิงดูมนะดูมแครี่ครับ I mean, as long as he lives, right? There's some decent region coming out from him. Scorched Earth, it was reduced. Used to be like 7 to 10. Now it's 6.66 at all levels, which is fine. Yep. It's cute. They had to do the funny thing. Yeah, of course. I was like, you guys see the numbers? Are like, yeah, we get it. Atomo, do you think that you know, it used to be you draft mid Earth Shaker, your 4 goes and stacks the triangle 4 times, boom, level 6, big Echo Slam. Now you're level 8, level 7.5, and you are 2/3 of the way to your Bleed Dagger. Is this still the way to go, or has it shifted? I mean, is he doing? I'm not seeing that much movement from 9 class just yet, so it doesn't seem like there's. Oh, Satanic. Wolves and a blast. โดนรีลูมิเนตเวฟโดนบ้างซะเลยครับ ขอไปครับเลลิสโดนป้อมยิงสวนครับเลลิสเอ้าโคเอ็มเบสครับกันพิซิคอลอีกครับแล้วก็บัตรแกเนี่ยครับจังหวะเคลือบสวยจัดครับดูคลิตล่อซื้อเมื่อกี้เรียบร้อย1-0ครับปาริวิชั่น Well, that was very cute. แต่ก็ตามที่บอกครับไลแคนมันเอาคีปอย่างเดียวครับยังทำอะไรมากไม่ได้ครับในเพลย์นี้แล้วคีปนอฟด้วยครับโดนนั้นฝั่งดาวนั้นเจอกดคีปแบบยับหมา You know? There you go, buddy. Here's a Lotus. Friendship growing into a คีปสบายครับทางด้านของเช็คเกอร์เพราะว่าสกิล2ลาดคีปได้ชิวครับ All right, but Mr. Noticed 21-7 doing all right. There we go. Look at that old reliable 9 class. That's what they call him. Stacking. And we'll see if we can get 9 stacks. He's like, you see the name? And now there you go. Now we're at 4 right now. We're at 4 camps. I doubt these, sir. 9 stacks. Give me a sword. Voice ครับ
ไป1 ทีครับผมเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืนวันนี้บุกต่อในคลาสวางเบเบอร์เมสเดี๋ยวครึ่งหลอดครับลูบิกอนแลกกับโนติสก็ครึ่งหลอดเหมือนกันนะ Leveling up Scorcher doesn't give you more reach, which is a little bit unfortunate, as we mentioned earlier, but he's still a very tanky guy. The big problem continues to be that Jabs has the lowest CS among all the cores. Now, in general, unlike you want to get that fast. ลูซูรี่ครับซัดนะทางฝั่งหน้าหลอกไปครับ Pressure. Now, that's not going to happen. But in the meantime, Lilith is getting CS. He's like, well, if you're not getting it, I'm just going to keep blasting. May as well. So, that's mine. CS on Lilith, what does this manifest? Is this early tranquils, early drums? Are we going to see Vessel? We're often seeing a Holy Locket. Yes. That's what we're using. Sometimes with a shard on top, you just go for mass healing, which is really good. Yeah. Level 6 is available here. Nightmare. ติดเบิร์นยิงกดซ้ายกดขวาเซยัมสันครับได้คอนโทรลลูนพาวเวอร์อัพนะนาที6ครับเป็นอีลูชันครับ If your Lilith shards and the lockets are into shard is really good because you're not unlikely to be caught into the echo or the winter's curse. So then you can heal like it's like 550 health every time. It's insane. Everybody. Yep. Everybody too. So they're all clumped up. He's like, wait, that's good for me. Because I don't know if you play a lot of call, but it's actually hard to get them to stand into the light as it's shooting. มีมอสเล่นกลางนะ For a picture, right? Yes. All right, stay still, stay still. Okay, well. Well, my Oh, wife you does accept that that. really well. She's like, do you want candy? You're going to stand right here. That's how I'm going to start referring to my It's right here right now อิลูมิเนซันมาที่ดูกลิตฟอร์ดแอโร่ไล่หลังมาครับเคลียร์หมาไปก่อนครับดูกลิตอาร์ติกเบิร์นยิงไปใส่เลอริสครับจากคอนเทนต์ลูนอันนี้7ก็โคเอมเบรสเขาแช่ไว้ทำการฟิชเชอร์บอกแล้วก็ฟอร์เดโร่สาวไว้ครับทั้งแจ็บทั้งเลอริสตายไปแล้ว PVISION dominating start Atomo 3-0 3-0 ครับตอนนี้เงินนำอยู่ 3K ครับ Have you seen it before? Yes, but it's still bad every time. แบบที่บอกครับดับเกมนี้ของเนมิซิสดับแย่จัดครับเบเบอร์เมสบวกมาครับอินฟอร์เบสเข้าไปรูบิกอนเคิร์สคาวครับไปต่อพาสซีฟฟาร์มอย่างเดียวก็โดนบุกต่อรัวๆ 4-0 ครับทางด้านฝั่ง PVISION ถ้าจากดามนี่โอกาสชนะของด้านฝั่งทีม PVISION เนี่ย70-30 เลยนะแต่เกมเมื่อกี้เนี่ยเนมิซิสเนี่ยโอกาสชนะ 90% เลยแต่ว่าคุมเลนไม่ดีฮะเชิงไม่ดีพอ We can take buildings. That's less relevant in this one. You only have Lycan who's really good at pushing. Yeah. And imagine Bane's like, Bane, go push the tower. You're like, what? Me? Give me shard. Give me shard, please. Uh-oh. โดนมาครับควักทางด้านฝั่งโตมาโดนคลิปปิ้งเฟียโดนไม่ได้ครับโดนเคิร์สคาวต่อด้วยฮะเฟชิปหลบครับยังดีครับผมมานาหลอกยังรอดไปได้อีกฮะเกือบตายครับโดนคลิปปิ้งเฟียของโนติสไล่มาที่ด้านฝั่งยัมสันครับยัมสันโดนไล่ต่อคลิปปิ้งเฟียไม่ให้เล่นนะพิชเชอร์ไม่โดนครับแต่เคิร์สคาวโดนนะแต่เบอร์เมสล็อกขาไว้แล้วก็โบกย้ำลงต่อครับในคลาสเกมนั้นยัมสันได้ครับThe net worth on the Nemesis cores, dude, 2,000 on an offlaner in 8.5 minutes. That's an ouch. That's an ouch right there. That's right ครับเป็นกำลังใจให้แจ๊บหน่อยเขาดูในจังหวะนี้ครับมอลติช็อตกว่านั่นฝั่งนาหลอกต้องเตะต้องถอยครับนี่ก็เอ็กโคสแลมครับแล้วก็ฟิชเชอร์โทเทมตีนั่นฟาโรลิสไปแจ๊บตายเลอริสตายครับไม่รอดนะ And you kind of want those level 6s. 9 stacks. 9 stacks. Yeah, your level 6s are necessary to scramble into skirmish here in game 2. Yeah, I see double golem, the ice. I see 5. I think 5. I think this is 9. This looks like 9. Oh, and he just got Echo Slam. There you go. Right as it came off cooldown. The E efficiency is off the charts here for PVISION. Well, if you're Nemesis, you're hoping they're going to be less efficient, but because right now you are really struggling. Yeah, with that stack, 5K net worth advantage here for the Radiant. You know, it doesn't give you. I mean, it's hovering between 5 and 4. It's hovering between 5 and 4. At least Echo Slam's probably down. I mean, you don't know that, but it is down. That's Rubicon. Okay. Oh. Interesting dodge. Oh, he's got twinkle toes here. Rubicon. Level 6. No doom just yet. Get out of there. Oh no. Ground to land, trying to get the frog. เบนแลมสวยๆครับ Gonna ascend on the ไถมาซะรูบิกอนครับแตกพ่ายครับผม class picks it up. No level 6 on their coddle. No chance to really heal the guy. No.
options limited. And now options opening here for PVISION. Looking for more kills. opening Ascension. At it will be Bane going down. ตบยับเลย This is very, very scary. I mean, on Nemesis, I thought this would be a slightly better draft for them. Almost. Oh no! Three more. 3 more. We're almost there, folks. Hold on. คนเบรกจะบอกเครื่องว่าวนไปครับผมตีป้อมอย่างเดียว70เนี่ยผมภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่70เนี่ยสกอร์หงุดหงิดนะแบบนี้ I mean, he's been involved in 3 kills, but it doesn't feel like he's actually exerting pressure across the map. Right. He's now, just around. The early Dragonlance pickup. Is this just to join fights, join pushes? Yeah, แต่จับ Keep your distance. Yeah, it's all ดีมควายผม Okay, we're going all in. We want this guy dead. Illuminate ครับลงต่อ all in. ฝั่งด้านนายคลาสบอกครึ่งหลอดครับ These days. It's nothing, yeah. Tough. By the reverse smoke. How close is he to his? Got off Egypt. Should be fairly soon here. We're going โดดบิงมานะครับอาร์กติกเบิร์นยิงก็ไปเทเลอริสครับเปิดแมปให้ครับโนวันโทเทมแล้วก็รอโบกเน้นตัวปลิวเลยครับโทเทมฟิชเชอร์แล้วก็เคาะ1ทีครับ80ครับเงินนำอยู่ 7K ครับอันที่บอกครับเลือกดูมาก็ยิ่งจมไปครับคือดาร์ฟของด้านฝั่งไอ้เนเมซิสจมเรื่อยๆครับยามสันไม่รอดครับไปอีกหนึ่งครับคือถ้าปักโดนชัดดาวมาไม่มีคนเล่นเลยครับเพราะว่าทุกตัวต้องฟาร์มและตามที่ผมบอกคือมีเงื่อนไขเดียวของเนเมซิสเนี่ยเลนของไลแคนต้องเกิดตั้งแต่แรกครับแล้วก็มาช่วยทำเกมกับปักให้ดูมฟาร์มแต่ว่าไม่มีภาพนั้นก็คือพังทุกเลนครับพังทุกเลนจริงๆครับคนดูต่อให้ปักรวยดาเมจก็ไม่พอคนดูอิลูมิเนตเวฟไปกดชัดดูเรียมหลบฮะหลบไม่ให้ตีธรรมดาแต่ยังโดนสกิลพื้นสกิลเวฟอยู่นะชัดดูเรียม Such good timing. It's like no, they haven't deworted yet. They're like he got lucky. And these zoomers, they have these instincts.บอดี้ช็อตกวาดไล่คีปไปครับยืนแช่เรียนแบบไม่สนใจแล้วทางด้านซาลานิกเอโกสแลมเปิดสวยครับมีด้านฝั่งดูริดอยู่แล้วก็โนวันอยู่ครับแต่ว่าดาเมจปิดนาหลอกไม่ได้ครับแล้ววินเดอร์เคิร์สใส่ด้านฝั่งลูวิกอนด้านดาวเจอร์มัลติช็อตกวาดมาจะได้ใส่ตัวของฝั่งซานิกก็ไม่ไหวกับแจ๊บพอดาเมจไม่พอครับซับบอนตายหมดนะเบเบอร์เมดดักแจ๊บไว้แล้วเคิร์สคาวโทเทมซันลูกต่อฟิชเชอร์ครับแล้วก็ฟอร์เดโรสาวรัวไปหมดทั้งแผงเลยครับไลแคนดูมแล้วก็ตัวของคีเปอร์อะไรครับตัวของนั่นฝั่งไอ้พาริวิชั่นเสียแค่เนี่ยครับวินเทอร์ไวเวอร์ครับผม But unfortunately, they have Yamson. Yeah, making great use of Ash Legion Shield. ในแมสเซตอัพในคลาสเทอร์ไลท์ครับขู่ไว้ก่อนนะเผื่อมีคนเข้าโดนมาไซเลนในคลาสกันนะแต่ก็ไม่กล้าตามผมเนื่องจากว่าฝั่งไอ้ตัวเชคเกอร์ซ้อนไว้ฮะOn 9 class for the stats, but overall, it's PVISION's map. Nemesis, you are gonna have to try to use whatever Lycan creep you can to push out the lanes, and just use for analog to do the same because the net worth is disastrous. It's kind of hard to put in words, but you can see how thick the lines are. It's bad. You know, it's a very visual representation. It's like big, thick. Oh yeah, thank you, 96%. ฟาร์มเพลินจัดครับทางด้านเชคเกอร์ 6%. You know that. 96% เหรอ Oh my gosh 13 นาทีเงินนำ 9K 10K นี่ในสโตเกอร์ได้บิงแล้วด้วยปักเล่นยากจัดเลยรวมไปถึงซัพพอร์ตในเมซิส Can't get worse. Did they? Oh, they stole the wisdom shrine. โอ้โหหนัก Again, 7:14. It happens. Is Yamson still level 5? You know, Bane without his Fiend's grip. Some say. Some say it's not so bad. Those people are wrong. อาร์เจนตินาเรียบร้อยหมดเลยครับโดนดักจับครับพี่กอล์ฟได้สวยเธอฟาร์นาหรอกครับแล้วก็ฟาร์มมันต่อไป But second kill of the game coming out for Nemesis. Well, he's gonna have to share the cost of dinner tonight on 9 class. That's right. It's good to split the bill sometimes. It is. All right. Well, it's a nice kill for Nemesis. Doesn't really cost them too much, but and gets Yamson to level 6. So you know, it's very small pause. ถอยมาซะเลยครับโทเทมฟิชเชอร์ครับอิลูมิเนตเวฟครับเด้งเลื่อนสู้ครับเลอริสด้านของโนติสจะบอกตบเส้นฝั่งเลอริสตายครับคิลลิ่งสปีดครับโนติส
Argentina. So I think the last time on the coddle, last time we looked at him, I think he just still had brown boots. Essence Distiller. อะไรก็ It's kind of cute when กดไปหมดเลยครับตอนนี้ทางด้านฝั่ง Vision and you think I'm gonna get Essence Distiller, guys. I think we're gonna get something out of this one. How can I get charges? Oh, I can die. Yes. Yeah. Again. There we go. We figured it out. Rubicon is going to go for a Radiance. He's so poor. Do these half of six attacks that worth half? สโมกเดินเกมครับ Nemesis ทำอะไรครับเนี่ย He prints money. Yep. ได้ไปเบิ้ลตัวเดียว broken, needs more ink. โอ้ยโดนคิปปิ้งเฟียร์สวนครับแล้วก็ไอโคสแลมนะครับซัดหนักชุดใหญ่เสร็จนาหลอกตายครับมีวินเตอร์เคิร์ดนะเข้ามัวไม่ได้นะการ์ชเป็น1ทีฟิชเชอร์โดน2ตัวครับแล้วก็เบสแลมไปถ่ายนั่นเบนส่วนที่เหลือก็นี่ครับเดินตีโนติสโอ้โหรูบิกอนตายยำสันล่วงครับนาหลอกตายก่อนนะตาย3ครับเนเมซิสจังหวะนี้ We should have given them low druid. We did better against. I'm telling you, the low druid was the key for us, no for them. Bro, how to come back, bro? When they jumped just now on 9 class. How to come back? They weren't sure which spell they want to use. They had Doom, they had Foil, they had Fiends, but they're like, no one wants to be the one who uses his ultimate for like a support kill. Right. But they get massacred. เปลี่ยนเป็นคู่กันได้ไหมใจเย็นพี่ Perfect lane into perfect game. Perfect lane, perfect game. What could you want? Well, we'd like if your sports stop feeding. Here we go. Oh no. วิเชอร์บางทีบอกโนวันครับ Calls a nice combo with พลิกได้อย่างเดียวคือทางด้านฝั่งวิชั่นเล่นพลาดนะเอาจริงผมยังนึกไม่ออกเลยเขาจะเล่นพลาดยังไงถ้าไม่ได้แบบได้มั่วป้อม2ป้อม3ได้หลังป้อม Keep eating. You're hungry. You want to devour some more. Keep eating. แล้วเมมจัดด้วยวิชั่นตอนนี้ค่อยๆนวดไป Oh yes, he would. It's a good buffet. We're glad we don't have him here. And him and Pudge. Who would you rather spend a day with in Dota 2, Doom or Pudge? Doom. I feel like Pudge. He's got to have a smell. Yeah. I mean, he's got rot. Doom is chaotic evil. Yes. Pudge is chaotic evil, where Doom would be what? No. Doom's chaotic evil. Pudge is smelly evil. That's the one. He's too much. Nice. Very good. All right. But maybe he can cook something for us. I think he. I think anything he cooks is not something you want to eat. No. Mostly sashimi. ตีทาวเวอร์ต่อครับทางด้านฝั่งซ้ายครับ They're being a couple of fists. Oh, here we go. อาจิกเบิร์นมาฟิชเชอร์แล้วโทเทมเปิดไปครับยำสันมัลติช็อตกวาดย้ำต่อครับทางด้านฝั่งโนติสสอดถอยมาแต่ว่าโนวันจัดการยำสันลงได้ครับโนติสเกือบตายผมไปค้ำไปรับสกิลซะเยอะเลยดูมแครี่จะได้เล่นกี่โมงวะเนี่ยคนดูเอ้ย He's like, I'm busy. ลูบิคอนด่านนี้ก็ฟิชเชอร์ลงมาตบยับออกสนามหรอกครับไม่ได้ขยับเลยครับเพราะว่าโดนไนท์สตอเกอร์กระโดดครอบครับด้วยสกิล2ครับคิปปิ้งเฟียแพ้ทางไนท์สตอเกอร์จัด Well, we got eggs on our face. One of us at least. As Nemesis. You do. I do. Yes, I do. I'll throw you under the bus. It's a tough one, and thank you. You know, it's warm down here at least. So they got the blink on the Night Stalker, I believe. The blink on the Earthshaker. It's a very hard time. ด้านฝั่งดาวเรนเจอร์ก็มีเนี่ยเฮอริเคนไพร์ Satanic, he's got the Hurricane Pike and the Mantle. Decent amount of stats. It's like you're trying to find the positive for Nemesis. Hurricane Pike มาไพร์มาแล้ว Sometimes you're gonna be like, it's, the slappening is happening. Sure. Basically. Jeeps? Huh? Is that you? Yeah. Is that you? I was like, I'm challenging him for a second. Yeah. You need the accent too. แบมเบอร์เมสวางแล้วถอยครับเจอไล่หรือเปล่าครับดีมคอยล็อกไว้ครับลงนี้ครับแล้วก็จะเทอร์ไลท์ไหมซัมมอนนี่ตอดไม่อยู่แล้วเคิร์สคาวดักได้สวยครับแล้วก็เทอร์ไลท์ขู่ไล่หมาไปก่อนไม่งั้นมีตายแน่นอนครับรอดไปครับนายคลาสอีก70 วิใช้ดักเอเซนชันได้ครับทางด้านฝั่งนายสตอเกอร์ Pack. There you go. That's a pack. I'm like, isn't that easy either one? Well, almost a decent kill for them. You think Wolves would be a good sailor? Wolves would be a good sailor. Would they be able to captain a ship? เลนสู้ไม่ไหวหรือเปล่าดับสู้ไม่ได้ครับดับเลนมันสู้ไม่ได้แล้วด้วยก็ตามที่บอกคือเลนแย่ทีมไฟอาจจะดีหน่อยแต่ว่าเลนมันแย่มามันก็เลยมาแบบแย่ตรงทีมไฟด้วยครับเพราะเงินมันต่าง I feel like I can't. I don't remember that one. A great meme.
No memes here, folks. Just หรือบีกอนเหรอ Just sadness. สภาพตอนนี้ก็บาร์บีคอนแล้วตอนนี้ right. Hey, he's อ๋อ gonna ไก่กระ finish เทียม his ที่ห radius. นึ่ง That's gonna boost up his farm. ออกสกิลออกไวครับทางฝั่งเชคเกอร์ครับลดข้อเสียการง้างช้า I guess in เป็น this ทางด้าน game, ฝั่ง yeah, it makes ไก่ sense. ยาชาคาย่าครับ He's ตัวโนวัน half the net worth of the Drow Ranger. Satanic. Well, he's killing it. ฟิชเชอร์ลงมาครับโทเทมเปิดต่อครับโซโลบายหน่วงกันไว้ดีมคอยครับล็อกมาจากวันนี้ฟินกิฟจับล็อกสวยครับด้านฝั่งดูโคลิตก็ยิงสวนมาบอลช็อตกว่านั้นยำสันใต้ดีครับล็อกสวยแต่ก็ตีต่อไม่ได้ครับผมหันไปดุมใส่ทางด้านฝั่งตัวของไวเวิร์นสักกันครับแล้วไวเวิร์นหลบแบบอยู่ในขอบในมุมครับช่วงเวลากลางคืนโดนปิดตาปิดมืดครับผมมองไม่เห็นครับวิชั่นไม่ได้กว้างพอบอกขอด้านฝั่งไอ้ตัวเนเมซิสเรียบร้อยครับได้เซนชั่นของไนท์สโตเกอร์เสียดุมไม่ฟรีครับ It's not very easy to aim. He actually pushes himself backwards rather than forward. If we can see that in the replay in a little bit, you can see like he's running. I don't think they have force staffs on the Radiant side, so I'm like, oh wait, he must have been force staff, but like he's not facing them. But no, he actually hurricanes himself backwards. Don't think that made too much of a difference, to be honest. Yeah, it's just like you want to have some glimmer of hope. Yeah. To dial in, but that is an unfortunate mistake where you're like, yeah, I don't think you use that creep too often. All right. Well, 19,000 gold advantage for PVISION right now. Great itemization with the double blinks. I imagine BKBs are going to come out very, very soon. I mean, I think Ducalis was also going for. Holy shit! What's that? Look at the level on. Look at the levels. โอ้โหเลเวล 17 drop. เลเวลซาร์นิก17แล้วถ้าเทียบกับเลเวลดูมา11ครับผม11กับ17นี่คนละรุ่นเลย It's 9 class. Yeah, they would have GG'd out already as soon as they TP up on him. All right. It's like, no, all right, I'm out. His poor nature's profit that game. That's hey, Vapalt was over. เก็บรุ่นก่อนมาครับโนวันนะ This one might be ogre. 20 คิว 20k skirmish here. No attempts on Roshan. ขวาพลิกไหมผมพลิกนรกหมวยยกล้อสายบนสายล่างไม่ใช่ครับกูสเตทครับเก็บตังค์เก็บเงินเก็บตัวเก็บใจ Is someone listening to this? Oh, I mean, we can hear them. Maybe they can hear us. No. Overall, though, they're going for Tormentor. At least it's something of a trade on the other side. Who's going to be able to get? Will be Lilith a bit of extra. เขาตีด้านโดของฝั่งโรชาแล้วซาตานิกครับสบายๆแล้วก็ที่เหลือก็ดันกลางต่อเอจิตอยู่ที่ซาตานิก Mr. Satanic to stick. The first โรชาบอกโรชาตัวแรกครับ Roche by himself. I like the animation of when he dies, right? Like his soul kind of leaves his body. That's kind of cool. That's kind of cool. Very good. Very good smoke breaks. เจอแจ็บระหว่างทางครับคิปปิ้งเฟียร์ครับโทเทมแล้วก็แบมเบอร์เมสครับหนีไม่พ้นเอามาแท้บอกโกนเบรสครับหลบไปก่อน1ทีฮะสมอนกระจุยหมดดันล่างมาสูงครับแต่ว่าแจ็บห้อยท้ายก็เลยโดนดักครับเงินของนักซาเนกตอนนี้18,000แล้วเทียบกับดูมตอนนี้ 8,000 นะเงินห่างอยู่10,000ครับแครี่ฮะ Just in a nick of time. No one almost got the aftershock stun on him, but not quite. อลันวัยรุ่นพลันอลันซื้อบ้านได้ทั้งโคกาดเฮ้ย Well, they're hanging in there. หมายถึงอะไร อลันตัดผมเหมือนพี่โนวันเหรอเท่ว่ะเป็นพี่เป็นน้องกันโค้ด1โค้ด2 His scaling is kind of mediocre. You know, they usually เท่อยู่นะ Helm of the Overlord is like great early on. Later on, it just becomes whatever aura you want, and that's about it. They haven't been able to split push too much. โอ้ยเฮียอียิปต์ 2-0 When you go with the right click build. He does. ไอ้เฮียนี่ถอดเสื้อทำไมเนี่ยโดนใบเหลืองอีกเพิ่ง58 นาทีอิโมชันแนลจัดเวรและเมสซี่กู And you're dead. เจอโมฮัมเหม็ดซาเวียไปโมฮัมเหม็ดซาเวียยังไม่ได้ยิงเลย No, you do. เป็นเรื่องแล้วเมสซี่จะตามพี่โดไปแล้ว With this double damage, Satanic to follow up. What a nightmare. He's got that glacial as well where you stand on it. What a lovely shard that is. I like that you can walk on it and like you can go down up as much as you want. I feel like the shard is better than the Aghanim. หมดแล้วสำหรับคนแก่ Look at that. That's nice. โกลเด้นเอจของคนแก่ได้จบลงแล้ว This is what we wanted. ตีนั่นทาวเวอร์ครับ If only. Yep. If only. At 24 minutes, press your advantage and knock on some doors when it comes to tier 3s. ปีกอียิปต์แม่งโหดดีว่ะแม่งลอดขาแบบปีศาจร้าย VR เว้ยดึงเสื้อเว้ยแต่โดนดึงเสื้อก่อน
we're gonna take down the ancient creep. This is, I think, maybe the first. เฮ้ยฟีฟ่าบอกไม่ยอมให้ 2-0 บอกฟีฟ่าไม่ยอมให้ 2-0 โอ้โหทำไมมันเช็คย้อนเลยขนาดนั้นวะนะถ้ามึงจะย้อนขนาดนี้มึงไม่ย้อนไปเกมก่อนหน้าเลยไม่ย้อนไปครึ่งแรกเลย Make sure everything's all right. Nemesis, it would take a miracle to win a fight. Like, oh, look, five blinks. Like 4 blinks, my bad. Final decision. Half of the Dota 2 fans. No go, no go. No, you can't say the N word. หรือเปล่า You can't? Oh, sorry. He has a bad chest. Did you say it? ไม่ได้เปิดเสียงด้วย I was not aware. No, you would. ดีมคอยมาฟิชเชอร์ทางด้านนี้ก็ฝั่งตัวของโดทิสบอกเก็บมาหน้าหลอกลงได้ครับลงต่อฮะ 2-0 เหมือนเดิมด้านนี้จับล็อกครับตัวของฝั่งนี้ว่าไงครับผมโดทิสบอกได้โคอินเบสเครื่องไปอีกแล้วตบมายับก็ออกมาไม่รอดมาติดใบครับหนีไม่ได้ก็นาหรอกครับยัมสันวอยใส่ต่อที่เลอริสใบยิงไล่ผักออกมาผมแล้วก็อิลูมิเนตครับพยายามจะหนีครับเลอริสเจอฟอร์สไอโร่สาวไปครับอัดคาบอครับ 1-0 โดนยึดGG ครับผมไม่ไหวครับไม่ไหวจริงเกมนี้หนักจริงเกมเมื่อกี้มีภาพเว้ยแต่เล่นต้นเกมดันไม่ดีเอง 2-0 ไปครับแต่ต้องชมวิชั่นด้วยนะเล่นดีนะครับทั้ง2เกมแรกดับแย่แต่หนีฟาร์มได้จนตลอดรอดฝั่งครับแต่เกมฝั่งเกม2นี่ดับดีครับผมแล้วก็เล่นตามดับตบยับนะทางฝั่งเนเมซิสเองกลายเป็นฝั่งที่ดับเล่นเกมช้าใส่วิชั่นครับไม่ค่อยดีแหละเป็นดิซิชั่นที่ค่อนข้างแย่ครับผมเลนอย่างเดียวตอนนี้แต่ว่าถ้าผ่านเลนได้ทีมไฟของด้านฝั่งทีมเนเมซิสก็จะพอมีภาพเล่นอยู่แต่ไม่มีจากตรงนี้ครับตามที่บอกครับคนดูดับไม่เคยโกหกใครครับ It's not enough, and Call is going to stay behind. And I don't know, very unfortunate. Yes, unfortunate, but we eventually will be able to know how so fortunate of a victory for our winners PVISION, and we will have an. แล้วประธานฟีฟ่าก็จะไม่ยอมให้อาเจนการตลาดตกรอบหรอกคนดู No go. Business as normal for PVISION. Just another day at the office, but we're glad you're here at our office today with us in Paris at the Esports World Cup. เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเซตของ Inner Circle 1W Yandex OG NGD Gaming กับด้านฝั่งตัวของ World Pro. It's kind of interesting because I was talking to members of Nemesis and they're like, we kind of figured that we're gonna lose the first series. We're accepted it. Yeah. We're fine with it. What our main goal is that when we leave, มีสปิริตกับเมาส์ที่ยังไม่จบถ้าจะอยู่ Yandex กับทางด้านฝั่งไอ้ตัว OG ต่อเดี๋ยวสลับไปดูสปิริตกับทางด้านฝั่งเมาส์ Z แล้วกันนะ When game 2 comes, you're like, I don't see anything. ไปดูเอาความเร้าใจกันสักหน่อยเขาดูเมาส์ Z เกมแรกสปิริตชนะไปนะเขาดูFinal decision, no go. Maybe with an inch creep and like you have more smaller skirmishes, but until Collapse has a blink later, they're not really looking to do that much. They wanna hit creeps. มวยครับยันเด็กต้องต่อคู่นี้ครับสปิริตกับเมาส์ So what's the build these days on Zeus? Kaya, Shard. สู้น้องเหลา Kaya, Shard, farm. ยังถึงทามมิ่ง100 นาทีแล้ว Yeah, Aghanim, it's like Ags, Octarine, Refresher, and then like if you get the bauble or you want to play also on like other stuff later, Rapier can be good. Of course, that's very greedy and that's like some of your later stage items. But that's like เจนยิงเยอะยิงไม่เข้าใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยวะยิงไม่คมจังหวะเข้ากรอบก็ยิงไม่ห่างตัวมือโกพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า It's also like a benefit of having Tide, which I think was a very, very good pick in this game. Like the shard is insanely good. It like Stampede doesn't do anything. You still put the guy at 100 move speed. Very good against Wind Ranger and against Zeus. And on top of that, you can just run it here once with siege creeps and just get them killed.
So first item for Boom looks to be อะไรวะเนี่ยโอ้โหมีเลเซอร์ด้วยไปขุดมาจากไหนวะฮีโร่ตัวเนี้ย Today, no. I've talked with โคตรเอนเชียน It wasn't in the last game, so we didn't talk about it. just in general I meant since it came out. I mean, okay, then give me your. It sounds like you don't like it. No. Okay. I'm not saying it's not good in the game, or I think design-wise, just โค้งมาสกายโนมิดวันนะ I feel like the old one that they got rid of was actually fine. They just need to buff it. I don't know if you feel similarly, because me and Cinderin are very big haters on this item. It's a nice stack. I mean, this is แต่ทามมิ่งก็พอๆกันนะคนดูโอ้ยแคมป์สแต็ก7เลยเหรอทามมิ่งของสปิริตกับทางด้านเมาส์ก็พอๆกันนะเอาจริงๆแต่แค่เลเซอร์มันใช้ของเยอะจัดเลยกว่าจะเก่งตัวมันต้องจอยไฟตลอดแล้วกว่าจะเก่งจอย People don't really I don't know. Just make it good. They probably felt like it was only good on 2 heroes, so they kind of just, ditched it. Boom map. I do think they've done a good job at tuning it down, because it was so OP, it was not even funny. Yeah. Like, literally everyone in their entire family would buy consecrated wraps. สเวลมาอาร์เทนยามิช Full connection, but Rue's still stuck in a เดิน corner. ตีเซนรูสไปครับเขาช็อตแล้วลงต่อ1 ทีเรียบร้อยครับเพนโตเก็บรูสลงได้ครับ Earn online now for not me. As collapse. See, what is he working on? So we'll have enough for Blink in just a moment. There's a very high chance that, I mean, we'll see, but Blink definitely, it just changes the game, because with Zeus ult and Techies having some levels, it would allow you to make some plays. But there's also a world where maybe he goes like some, even like late mail to like try and scale and just wait for Zeus to like have an Aghanims and then you try to play for the map. But I definitely wouldn't mind seeing the dagger here. พี่ว่าพี่บอกว่าเกมแรกให้หมีเนเมซิสแล้วเนเมซิสไม่เลือกก็เลยเล่นเองเป็นเรื่อง It's very slow early games from Spirit. และเกมที่2ก็ดาวเรนเจอร์ให้เลือกอีกเล่นไป Which it does make me a little bit concerned for some of their future games in this tournament. Some games that I cast. Live from Paris. I know the roster has changed a little bit since then, but ไอ้หนุ่มยามิช I feel like their early game has been consistently not great. สูสีนะครับเนี่ยทำไปเล่นไป I don't know if you've noticed that as well. I agree, but it is one of the strong suits of this team. Like, people always say, oh, they're a very good mid-game team, they're a very good late-game team, but it's similar with like Falcons. Like, the reason they have those stages is because they do very well in the early game and like survive or use this edge to open up towers. But I think just with like a little bit of the nature of this draft, also with the 24 pick Zeus, it makes it like quite slow. And Mouse are doing very well in this early game. I think they're doing like the right things. Opening up this top tier 1 might be one of the next things. โอ้เรียบร้อย 2-0 Collapse did go for the blink. เฮีย You can see that the game can completely shift. ดุยอันนี้ของแท้เลยเจนตินา does have BKB เจอ God of Egypt เข้าไป item, so wants to fight, it seems. อันนี้คลีนจัดเลย Ready to fight. Any fight he can, kind of be brought to. อันนี้ไม่ยึดแน่นอนอันนี้คลีน Top area, and then he can just TP to like a โอ้โหเจนตินาเจนตินา Onto ลาเวทเยี่ยมมากผมเต็มใบครับกลับบ้านตามพี่โดไปมิดวันซันเดอร์ราวครับนอนมีจัดการยามิชโอ้โกรนมาลงต่อครับแองเกิลสมาร์ทเจอ God of Egypt ไปน้องโฟร์ไฟเปิดพาร์ทมาฟิลส่วนเนี่ยทะลุได้คริสตัลเรสมาทอสตอมเหยียบว่าคอรับจัดการนั่นเพนโซได้บอกแล้วก็ถอย No, very nice by Mouse, like just going เลเซอร์คอนโทรลไว้ก่อนนะได้2ตัวคอแรกกับ1ซับ5นี่ครับสวยครับเจอ proximity ไม้ระเบิดตีระเบิดได้1อันนะแต่ด้านน็อตมีจะสู้ต่อหรือเปล่าทานฝั่งเทคชี่ล่วงตามคอแลบแน่นอนไม่รอดน็อตมีคอแลบคริสตัลครับดับเบิลคิวไปเลยครับดาเมจไม่พอก็ยังจะเล่นต่อครับแล้วก็ตายซ้ำตายซ้อนตายย้ำกับราวเพิ่งเกิดแท้ๆครับไปอีกทีครับทันเดอร์ก็อดราดไปก่อนตายหมดแรกนั่นฝั่งคริสตัลไปกับราวไล่ตามว่ายาโทโร่โดนไซเลนครับจะจับเส้นฝั่งมิดวันซะหน่อยฮะเจอวันนึงลิฟต์เต็มนะครับก็เลยไซเลนนาน But yeah, Spirit definitely getting outplayed in both of these games when it comes to the early game. Like, you have Mouse with, I would say, pretty good composure to like not really walk into these plays. Not me is probably cooked here. ด่านโดฝั่งนี้มิดวันนะเกมนั้นมีครับโฟกัสไฟไทยครับยาโทโร่ครับจัดการยามิชงด้วยครับ
Although Boom and Company do have something else planned. Trying to turn this around onto Yatoro. อิลูซูรีดักมา Have the vision. ยาโทโร่ถอยยาว Looks like he might be falling. JK, he's gonna make them work for it. It should be okay. God of Egypt. Choice of direction here. He's even scanning, just making sure that they're not following. นี่ก็ดาวซันโวแล้วก็จะเข็นต่อเป็น Get the hell out. เอ็มปัปเป้กับเออร์ลิงฮาลันด์ So Raps officially online for Boom. อยากมันต้อง 2-1 Basically unkillable. อยากมันต้อง 2-1 อาเจนอยากมันต้อง 2-1 1-2 ไม่ไหว Edge on someone if that's something you want to look for. Boom might just be deathless for the next 20 minutes in this game. มีเดอร์สควีนกับแบล็สซอฟมาพ็อกซิตี้มาครับผมแต่ถอยออกจากพ็อกซิมิตี้ได้ครับแต่นันชัยตรงนี้โดนโบกครับยาโทโร่กดวินรันนะโดนพิษเด้งมาเกือบตายผม Win run away. Now that's just good pressure because it's also important if you're Mouse that you don't like 5-man all these areas. You want to be smart about it. Put one tight somewhere, kind of be a roadblock, have 2 people somewhere else, and just slowly take them out away. เฮบุรีจับออกไปโดนด่าครับอิลูซูรี่แล้วดีมควายต้องใส่ชุดใหญ่บอกแต่โดนพาร์ทมาฟิลสวนมาแบบนี้ไม่รอดกับเรากดทางด้านฝั่งไอ้ตัวนี่ครับ Eye of the Storm แล้วก็ตายไปอีกหนึ่งก็นอนมีฮะเอาไปตีโรชานต่อได้เลยครับ Eye of the Storm สโมกหลบไป1 ทีครับทำทรงเป็นเอาโรชานแต่ก็โดนมาเจอนั่นฝั่งรูก็ถอยไปก่อนนะรูI want to see also where Boom takes his itemization here. So he already did go for the shard, which I loved. He has got the blink and the axe queued up, and I think that this is perfect. Like, you know that Spirit don't really want to fight you. If you can just have blink and shard, it doesn't matter who you go on, even if they get some people will die. ทางด้านของฝั่งยาโทโร่ฟาร์มต่อไปเงินน้อยจัดวิลเลนเจอร์เจอพี่แลมโคแบบเดือดBe the recipient of the waning rift instead. Has the glimmer cape, but there's a focus fire counter initiation from Yatoro. Looking for the overgrowth. Gets stunned though, but there's a big stun from Collapse on a mid one. They get the kill. Overgrowth TP not enough. So 2 go the way of Spirit as mid one's kill streak. มิดวันตายเป็นตัวได้ครับครับยาโทโร่แบ่งไปคนละคิวยื้อไปนานซะหน่อย Not just delay the game, but also fight back a little bit. Get some gold injection. Get some of the XP into the heroes. Because I think if Mouse played clearly, it is really not that easy for Spirit to get them killed. Like, you need to either have a blast off on you or a blink centaur stomp. You have ways to play around it. Oh, this is gonna be a really early heart. What the hell? For a collapse. I don't know. It's a pretty nice build on Centaur. It's one of the few heroes that can like kind of. Is this actually normal though? Yeah. This early? It's awesome. It's semi-normal. It's quite good. It's just like เซนทอร์นี่น่าจะแบบได้หัวใจเสร็จแล้ววินเวเกอร์ต่อหรอพลังในรถแห่แล้วมีเซปเตอร์เอาไว้แห่นั่นวินเลนเจอร์แต่วินเลนเจอร์ถ้าแบบคอมโบรถแห่จริงก็ต้องมีเซปเตอร์ครับวินเลนเจอร์แต่แบบยิงเอาเทลวินสแต็กเนี่ย Yeah, it's very good. In fact, he's one of the ones that kind of brought Aghanim Scepter, the cart, onto the scene. เวลาลงมาจากนั่นฝั่งไอ้ตัวรถเข็นก็เล่นต่อ Could even see it in this game later on, of course. Quite good also against the coil. Laurel with the shard to help him farm. And seems to be, going for the Aghanim Scepter. Actually going to go for BKB after the fact. That's interesting. Gosh, man, Passive light lag, man. If you get coiled, you're kind of cooked. I think same with the anchor. Maybe, with the BKB, you can like fight back, kill it, jump away, and like stampede your way out. เรียบร้อยเจอ God of Egypt Spirit make a comeback in this game is absolutely แกไม่รอดแน่อาเจน map play prowess. Like you need to be able to split up Mouse and get towards like the later stages of this game because it's once again a similar game where you cannot fight head on into the คอมเมนเตอร์มาครับทันเดอร์ก็อดบราโรจะมาล้านะตอนได้คอมเมนเตอร์ไม่มีใครเลือดน้อยครับ Oh yeah. Spirit, I don't think ไม่มีใครเลือดน้อยจนเกินไป They might have to look at stealing those. So Collapse get on that. Yeah, stealing age is a little bit more impactful. I believe they do know that there's smoke because there was a mine going off and it's one of the smoke heroes on the bottom side. So should know that something's happening. But as I say that Yatoro is running face into them, so maybe not. Yeah, Yatoro. Oh boy. He is just dead, straight up. ขึงไว้ครับไม่รอดโดนเซนต์ฝั่งยาโทโร่
And they're gonna pressure เล่น this สบายๆบอลด้านฝั่งกลิมสโตครับถึงโซบลายแองเกิลสแมทเปิดมาพาซาฟิลลงต่อครับกดฮิวสู้ครับแต่ว่าโดนดูดาเมจแล้วก็ลาเวทเลยฮะโอ้โหอะไรกันก็น่ารู้ถึงกับต้องติ๊บเลยครับลาเวทนะ It just not fair ครับผม I'm so confused. I guess you can make the point that โอ้โหลาเวทเลย really using it because he never sees a hero. Yeah, that's great. Definitely didn't need it, but I God of respect Egypt. it. Gives us something to talk about. But overall in this game, like great content. It might look like very simple because Tide isn't like a very complex hero, but ช่วงพักเปิด Take Me Home คือเลย like the only hero that can really push and be annoying on Spirit is like Rue with his hero and his creep, and if you just park the Tide there's never any มันก่อนผมนั่งตอนจบมันเปิดเพลงเนี่ยจำชื่อไม่เคยได้ไอเพลงมีมอะที่มันตึ้ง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  That's the question. Link out. เพลงมันร้องว่าไงจำไม่ได้แล้วลืมทุกทีเลยเพลงเทียเดียวกับไอ้พวกลิกโล Okay, there. He calculated it. He knows what's up. He knows he's not going to see another hero aggressively at least. Take me on. Then he'll already have Take me home อีกอันนึง Manta available on Crystallis, which of course is nice when I move faster. Take me on. Building damage. เจ้าจำสลับกับ Take Me Home I think a gem could be pretty nice for Mouse, maybe again in like the next 5-ish or so minutes, because if you're Spirit, you need to play off of dodging them and like overall game sense. So having wards and of course mines around that give you some vision is super impactful. I'm surprised Take on me Take me on Take on me นะทั้งวัน Yep, Spirit have to run away. And now the anchor being shown from Boom, so he's got his shard. Anchor smash onto Take me on, take on me. Not going to connect. เหมือนอะไรก่อน No kills. ไม่รู้จำไม่ได้ Bot was grabbed by Mouse. They have a 5k lead. I mean, how does this feel at this stage of the game versus? ไปร้องผิดนะ Take me home Take me home Similar lead, and I think also hero strength. 19ทำไมเหมือนมันจะไม่ชนะว่าเมาส์ยูสปอร์ตเนี่ยมันดูแปลกๆกันเลยเอ้ยตายเรียบร้อยเจอรถเกาะช็อตรถเกาะ Yeah, that's true. The Zeus is, I would say it's a wild card, but it's the puck is really the wild card in a way. And it's also it's harder for Spirit to get to the point that they did โด last จ้า game. เมสไปด้วย Wind Ranger and Klings are vastly different heroes. Like Klings can just run around invis with a shard, kill some waves here or there, and like you have a single tier 1. It is very difficult to play this map. Like not just with zero tier but also against Treant. ทำไมไม่ส่งล่ะเพื่อนวาง proximity มา The question mid one with the orb is fine. Going for the shard next, has the Parasma very early this time. It's also the dream. Like you're playing puck in a good game. Like you're having a good game. You have a lot of gold, and there's no orchid. There's no silence. You don't need to go any stupid defensive items. Straight Parasma. ไปไปผม Stampede being forced from collapse, but he Stampede โดนไล่ๆ is ฮะ to the ground to get counter to that hero. ดาโนฝั่งนี้โดนไล่คอลับเรียบร้อยไปต่อไม่ได้ผม I legit think that this is one of the best shards in the game. The Tide anchor. Yeah. Because like when you think about it, Tide is so good at team fighting that eventually it happens very often that people don't want to fight into this hero. But then suddenly when you have Link and Shard, people can really split which item. Because now you have an answer to both. พี่คิดจะเล่นเลเซอร์ทุกรอบไป I do remember. Like it was like mini Ravage, right? No, it was just Impale. Oh my god. It was. God of Egypt. There was 3 Impales in the game at one time. Can you believe it? เดี๋ยวนั้นฝั่งไอ้ตัวเอาโพสไว้ก่อนนะแล้วก็ซูสมาเป็นด้านฝั่งไอ้เซปเตอร์ This one is so good. Yeah. ได้นิมบัตตอนนาที25ก็ถือว่าค่อนข้างดุยๆนะซูส Overall aggression here, just scouting ซูสฮีโร่เงินน้อยจัดเลย making use of the invis. He did have very good warding in the last game. Oh. ใครหลุดจากช่องแชทซูฟไลฟ์ไปฝากออนกับผมใหม่ด้วยนะครับพี่หรือไม่ใครเป็นผู้ชมทางด้านฝั่ง PC User ครับรอบดึกครับเปิดให้1หน้าต่างหน่อยนะครับพี่ขอบคุณครับผมจะได้ยอดวิวนะครับผมเยอะๆครับเพื่อต่อสัญญาในตัวควอเตอร์ที่3ครับช่วงไตรมาสที่3ครับขอบคุณมากครับพี่ขอเยอะๆครับร้อยบวกๆ Take me home เหรอแปลงเนื้อการ์ดสมัย Already at half health. Do they have the follow-up damage? โอ้โกรธล็อกขามาอีกทีครับ Into another anchor มาดีครับผม
ด้านฝั่งรูครับอีเบเตอร์สกริงไปเทอร์กอตราดไปนะ Will cost him his life. อีกฝั่งนึงก็บวกกันแบบไม่หยุดครับแล้วอีเบเตอร์สกริงมาใส่เพนโตตายครับตรงนี้ This mid lane. ด้านนี้อีลูซิลีครับเลเวนออฟ เดอะเรเวนออฟเพนโตการแก้แค้นของเพนโต Attempting to run away now. แซมพีครับถอยมาคอรับรีกูไปก่อนนะคอรับ Into ด้านนี้ดักดับเบิลเดมาใส่มิดวันเอ้าเฮ้ยคอรับมันทำทรงเป็นถอยแล้วมันบิงออกข้างมาซัดมิดวันเฉยตรงนี้หัวครับดักมิดวันไม่ได้ครับI mean, Collapse is just doing some very big เอ้ย stuff 2-1 in ว่ะ this game. เอาเรื่องไว้ก็รับยีบเว้ย Like with the early heart and all the shard, finds another jump. ไอ้หนุ่มเบอร์ 13 Support goes their way as well. And now boom. I mean, can they kill him? Blast off. Not hitting. Or I guess he got cracked off. Instant, yes. Instant dispel for him as they did pick up the gem now. But Spirit found a way to put the game onto just a 2k lead. Taking this mid-tier one would also be very งานพี่ๆเป็นไงบ้างครับทีเด็ดเลยนิกมาตบยกหมาแต่นิกมาต้องรอเจอทีมเทียร์ 1ดีกว่าโอมามูช ไล่มาที่ก็ต้องคอแล้วครับ Going for Ghost Scepter next. Okay. I guess the only way for him to die is if Razor gets to like stack up a big link and ult on him, so I don't really mind it. Christian Lomelo ยิง Like you're farming relatively well. You could go for a Crimson, Shiva's. Let's go the armor route instead. I mean, even BKB, I think it's not this bad against the dire draft and just like keep yourself alive. I want to see what he does. Because I wouldn't be too surprised if he skips the Ghost Scepter. AC completed on Crystales, which will of course help them at least a little bit here with overall objectives. เสมอได้มีลุ้นใช่เสมออาเจนโมเมนตัมจริงๆตอนนี้อาเจนโมเมนตัมมาแล้วอียิปต์เหลือแค่บูดอย่างเดียวเว้ยเหลือแค่อุดแล้วก็ค่อยๆเล่นไปแต่ถ้าลวนก็เรียบร้อยเจอขึงอิลูซิลี่แล้วซัดครับดาโดของฝั่งมิดวันจากกันน็อตมีครับดูดาเมจมาครับแล้วก็อิงสเวลสะดุดสตันไปครับกดโกเซปเตอร์หลบครับโกเซปเตอร์หลบดาเมจแต่ดูดาเมจค้างไว้อยู่ฮะไม่รอดก็คอแลบพาซาฟิลไปครับยาโทโร่ไหลเข้ามาก็ตายดีครับโดนเลเซอร์ฟาดแตกไปครับเจอแทรกเคียนกุญแจมือครับไล่ตามต่อที่ศูนย์ไม่ได้ขยับครับเจอไอตัวดีมคอยเหลือรอดกับแค่รูสคนเดียวฮะ That was really close to being big for them, but they missed the chain stun onto mid one, who then gets to go away. Boom comes in with a great ravage, and also Lau didn't have any mana to expand. ปลายสีสปอร์ตครับทางด้านฝั่งตัวของ So Mouse with a very good turnaround. Now also ทีมสปิริต a nice first phase of the game. It's quite late, but honestly, I don't blame them. Their draft is not that good. เอจิเซอร์มิวทออยู่ที่ด้านฝั่งคริสตัล So Chrysalis with the Aegis as we see. ดูลาเวทครับเต็มใบการ์ดหนึ่งทีอิลูสตรีฮะนั่นมีตายผมพอแรปโดนดูดาเมจครับโซบรายผมขึงกันไว้หนีไม่ได้นี่ครับไถไปใส่เลเซอร์เปิดอันติอยู่แล้วดูดาเมจมาเต็มสูบครับวินเลนเจอร์กระจุยนะโอ้โหเกือบ 2-2 คอแลบได้แค่เป่าปากครับผมon the counterplay, so I understand that you lose like 1 or 2 heroes. If Collapse doesn't steal Aegis, they're going to lose. การมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจริงๆเกมนี้ They should know this already. They should not look for. แต่ระวังนะครับเงินของด้านสปิริตถ้ามาเท่ากันสัก 20,000 เนี่ยผมว่าอันตรายผม Bait him to kill you. We've been waiting for the counter to collapse. It's taken 2 years. ขอบคุณด้วยครับออนช่องซูปแล้วก็สมัคร ID พิมพ์ไว้ผมจะมีสุ่มแจกครับผมด้านนั้นฝั่งไอ้กีฟซับนะครับในด้านฝั่งซูปแล้วก็ออนไลน์ท่านบุกบวกนะครับใครที่ออนบนคอมฝากด้วยนะครับผมเปิดให้1หน้าต่างหน่อยครับพี่แปะลิงก์ไว้แล้วใน Twitch YouTube ตีด้านฝั่งไอ้รู้ครับโดนเป็นฐานปั๊มดาเมจฟรีๆครับ Enchanted 14-2 he's owning absolute domination from him still has the Aegis of course อุ้ยสวยจัดเมสซี่ครับโคตรโหดโคตรอันตรายเชี่ยผมบอกแล้วว่าโมเมนตัมมันมาเว้ยเยี่ยเมสซี่แม่งเอาจัดลีโอเนลเมสซี่ว่ะเวชิปหลบฉะนั้นฝั่งไอ้ตัวแบลซอฟแล้วโดนออกไปครับยังโหดเมื่อกี้ You can always play for Tide's 25 talent to have some building damage. That's right. God of Egypt
Although they did nerf สู้เขา that ก่อนเอาอียิปต์ considerably. Yeah. This is still Take me home อะไร Take on me ดิ Take on me If Chrysalis gets พากูติดเดี๋ยวก็ต้อง Take me home อย่างเดียวบิงออกไปครับ ด้านฝั่งเขาแลบ I'd love if they buff that a little bit. I think Razor Axe is not good enough. As mid one gets a freebie. คนส่งนี่มันก็ส่งเวอร์จริงๆนะส่งแบบปีศาจแต่เมสซี่กินของการทำประตูนี่ปีศาจร้ายจัด Octarine from mid one. Things are looking good วอล for เล่ Mouse. เสียบคาน To be fair, we said that กินถึง last การ game. ทำประตู I mean, last game they just found themselves in like some, I would say, areas where they just overplayed a little bit. Which, you know, going into game 2, I think you've had a lot of opportunity to talk about. แต่มือโกอีมันเก่งเหมือนกันเนี่ยรีเฟกมันได้นะ Which I think they absolutely are right หลายลูกอะเปิดมาดูดาเมจใส่ครับใส่สมองครับ Taking the brunt of อีวิ the ตัส damage. เคลียงมาซันคริสตัลริส Still at the ready. And with Boom having Ag themselves ทำได้แค่เคลียร์คีย์อย่างเดียวตอนนี้สปิริตรอเพื่อนเกิดครับ extremely annoying to deal with. Yeah, they've got a lot of nice poke. Like, Puck Tide isn't the most like dual core combo when it comes to damage, but now that they have some มันยังไม่จบครับ It's not done on Boom, they're starting to be a very อาร์เจนตินา It's not done ครับผม also like มันแล้วทีนี้อียิปต์กับอาร์เจนกลับมามันอีกครั้ง very strong. ถึงหน้าบ้านแล้วนี่ทางด้านของฝั่งเมาส์ลาเวทเหยียบเปิดเลยครับใส่ยาโทโร่กัด2ครับแล้วก็โซบลายคึงไว้ครับยาโทโร่ไม่กล้าถอยกลับเอากัดฟันยิงซัพพอร์ตทิ้งไว้ก่อนนะธนกรหวาดสวยครับแบบนี้แล้วพาวเวอร์ช็อตปาดมาเอาแล้วเปิดลึกครับบูมเปิดลึกระบูมเปิดลึกระบูมเปิดลึกระบูมเจอบิดัสเจอยิงสาวไปเรียบร้อยเปิดลึกเกินไปก็บูมครับบูมจัดให้ครับผมดีมคอยล็อกมาไม่มีอะไรครับบริการเดียบแบลสซอฟทามมิ่งใส่ครับแต่ทางด้านฝั่งมิดวันถอยดีกว่าโอ้โหดอทก็จะพลิกแล้วนะนี่บอลก็จะพลิกดอทก็จะพลิกคนดูโดดออกข้างครับทางด้านของฝั่งไอ้ปักครับ Firm control of this game. They drop the ball and Spirit comes back in the game. But like we see there, it did cost a buyback for the Zeus as well. I mean, Spirit should be fairly happy, I think, with this. Like, if you're Mouse, I'm a little surprised it didn't like all go on the Take same me home. You know, there's two guys going on the Zeus on the left. Whereas Yeah, Boom take is on me, take me home. If he had a +1, maybe that's just like a good kill. Because Spirit are happy about trading as นัวไปหมดครับเปิดมาต่อครับยังไม่จบแค่นั้นครับเสีย BKB TBL ครับแต่นิมบัตครับขัดทางด้านฝั่งเพนโต้ครับเพนโต้กลับไม่ได้ครับแบลสซอฟใส่ This is where you That's take technically a dieback, but it is Not me. Now, this is where you take. Ooh, not me, not me. Chill out. You're still in a very good. Chill out ครับ chill out ขอดู You're up 5k gold. I think they still have a gem on mid one. He never died from the earlier position. So you can still use all of that, and you've got the map play going for yourselves. But you don't สู have ต to จ่าย make บายมาครับ more แต่ถือว่า mistakes คุ้มนะก็ดูได้เยอะนะ you're allowed to do, because they talked about ผมว่า it as เป็น well. บายที่คุ้มนะไม่ใช่บายแล้วเสียเปรียบนะ This one, ถ้าบายแล้วเสียเปรียบมันต้องจ่ายบายไปสัก3ตัวอย่างเงี้ยทางด้านเมาส์คุ้มแต่ถ้าเมาส์เสียเยอะแล้วก็ได้บายซูดมาตัวเดียวผมว่าไม่คุ้ม so obsessed. Without greedy enchantment, he would have like 2k gold right now. I'm not saying I don't disagree. Good. You're obsessed. Usually Both can that's be true. When you tell people you're obsessed, usually I feel like it has a bad undertone. It does, but in a different way this time. Okay. Just I'm sick and tired. It's good that this is a second game that we're casting That's together. right. Only a few more to go. Counting ไอ down. พี่แรมโค2-0จริงเหรอแรมโค As Lacoste would say. And Tormentor again for Mouse. That's 5-0 for them now. Mm-hmm. Impressive. Keeping track, that's good. They have good objective-based game. The problem is high ground for them. Just never goes well. It is just difficult. Like Zeus already makes it hard. I mean, as does Techies. It's not the easiest heroes to play into. Which is another reason why when you feed some of those kills away that prolong the game and give Spirit like more XP, it just makes it so much easier for them to stay in this game. Because you should be looking to just build a lead off of map play at the moment, if you're Mouse, which they are. But at some point you do have to question if it is enough. That's enough. And soon we will have to see if Laurel can get He's his not hands done. on the bauble. Or what do you call bobber? Bobber? Bobber. การชมาใส่รู้ครับวันนี้ฟูลฟิลอะดอทก็มัน Bulba. Bulba. Dot is ก็มัน hero บอลก็มัน from เว้ย earlier, You actually. click that, you get Storm Spirit. That's true. How it works. ใครรู้จักซูปไฟเข้ามาใหม่เลยครับพี่ขอบคุณครับยิงจุดโทษกันง่ายไป Anchor applied to Laurel. We'll get ยิงจุด out โทษ of มัน it. ง่ายไปยิงหวดบอลเล่ไปแล้ว Chrysalis will be greeted by a distiller. You like that item? It's a cool item. I think it's a very cool item. I like it quite a bit. Very nice addition. I think as a baseline, Urn is จอสตานิก already ใช่ a super cool item.
แต่จริงๆต้องสนิทต้องแต่แรกแล้วก็รีบไปบิวท่านรีเฟชเชอร์นะทางด้านฝั่งไอเลเซอร์เพราะว่า power spike มันอยู่ที่ไอ้นี่ครับรีเฟชเชอร์ครับเลเซอร์2สายฟ้าเปิดมาใส่สมองครับการ์ดโชว์มาต่อดูรีไฟครับเข้าไปครับละลายเรียบร้อยครับรูหนีไม่ได้ Didn't mention the nullifier by the way, but that did come out quite a while ago for Crystallis. I honestly like it. You know, against the gold scepter, you got the taser, you got glimmers available as well, just to be able to stick. เหมือนอาเจนมันรู้ทางลูกเปิดมันโหดจัดเลยตีทัพเวอร์ตรงกลางครับทางด้านฝั่งของเมาขอรีบปิดแล้วเพราะว่าเอ็นชาร์เทดไม่อยู่เซนทอร์เพิ่งกลับครับผมซูดได้รีเฟชเชอร์มาเจอนิมบัตครับโอเวอร์แลปนิมบัตโอเวอร์แลปไม่ได้ครับได้บาร์แรกตรงกลางบอกถอยก่อนเมาเล่นเพย์เซฟครับเมาไม่ได้รีบอะไรมากมายครับเมาเล่นเพย์เซฟไปก่อนแล้วเลี้ยงไปเรื่อยๆพอสกิลเปิดใหญ่ของฝั่งเมาดีนะครับมีไทฮันเตอร์ผมแล้วก็ทางด้านฝั่งไอตัวเทรียนครับซันเดอร์กอดมาอีกแล้วเปิดมายาโมยาโทโร่เกมนั้นยามิชลงได้ครับMight allow them to take over the area. I also like that. Better when Aegis is or Roche is being contested. True. Instead, when the other team takes Roche. Right. เป็นลูซิลีเอาซัดมาทางด้านฝั่งมิดวางเก็บครับ I like that your Toro is going for like a full-on damage build. You know, no Not me upgrade to at the all. Maelstrom, no upgrade to the Dragonlance, just quick data list because you need it. Like otherwise, you're not cutting through some of these heroes. Tide Razor, especially with living armor as well. $7K lead for Mouse is not growing. Is this a repeat of game number 1? Are we going to have a 60-70 minute barn burner? I think the game could definitely continue in like to that type of trajectory, but I have more faith in Mouse this time around. I think also when you kind of throw the game away like that, you can have like some pretty good talks in between. And they also have, I would say, more forgiving heroes. Like Razor in nature is more tanky than a Monkey King. I think also Puck has like a lot of good things about it, and literally no cap. Like Laurel didn't get bobbled this game. It was a huge factor in the last game as well. Now about, you know, sure he gets the catalyst, which is very good on Zeus, but I think this time around I just have more faith in Mouse. There's the sheep though. For not me on the techies, and Collapse working on a. Well, it looks like he's upgrading his blink for the overwhelming. เข้าตีโรชานบอกแต่ไปฮะนิมบัตเช็คก็บอกว่าเอาโรชานจริงหรือเปล่าแล้วก็เข้าเลยครับทางด้านฝั่งสปิริต It's not the fastest Roche though. They should have some time for this. Yeah, they do have Stampede to close the gap as well. I mean, they have 2 Zeus ults in 15 seconds. I think if Spirit can delay it that much, they will be very happy. They'll see that Roche is not low enough for them to have to do anything about it yet. This is good news for Spirit. They can also fall back soon and farm with a couple heroes because in 20 seconds Roche will move. Yeah, true. โอ้ย3-2อ่ะ Yeah, nobody's killing this night. เฮียก็ออฟอียิปต์มันทีบาป Just gonna scout the area, maybe. เป็นเรื่องแล้วเขาดู Sweeper with the illusions here. Oh, they're actually going into the pit. Can they kill this in time? If you can hold it here. Oh shit! Dunk him. Oh shit! Here we go again ครับ come back เฉยเลยว่ะ reverse sweep 3-2 Mid one finds one and collapse. ไอ้เหี้ยฝันร้ายจัดจะต่อเวลาก็ไม่ได้ต่อด้านฝั่งอาร์เคนรูก็มิดวันครับด้านตรงนี้ดูดเมสซัดเลยคือซอเกมนัดมีลงได้ครับ Yeah, I don't know how he ended up there. I guess he was looking to like maybe mine an area already before they get there. Good call. ดีมควายลงมา3นะครับพาสมาฟิลลงปาดผ่านไปครับลงต่ออิงสเปลครับบีบมันใกล้ครับกดสแตมพีดครับย้อนมาด้านของฝั่งยามีครับเรียบร้อยครับยาโทโร่จัดการแล้วตรงนี้ครับยังไงดียาโทโร่โดนพาสมาฟิลการ์ดลงไปต่อ1ทีครับโอ้โหเรามิดวันแต่ผมลวกครับโดนด้วยฝั่งเราช็อตหัวแตกแล้วก็พยายามหนีเจอลาเวทเหยียบไปก่อนนะคอแลบได้โดนฝั่งรูก็ไม่รอดครับผมเจอนิมบัตครับนิมบัตโอเวอร์แลปลงมานิมบัตโอเวอร์แลปลงมา
การชงไปใส่ครับผมแล้วก็ยังไงต่อดีซัดมาลงต่อเพนโต้ครับเพนโต้จะไปกระทืบขานั้นนิมบัตครับอะไรของเพนโต้ครับวะนะโอ้โหนิมบัตมันโอเวอร์แลปอยู่เพนโต้กระโดดไปโยกหน้าครับผมเอาไปทำไมไม่รู้ครับเพนโต้ครับจะไปโยกหน้าครับหน้าโยกแทนครับ Like initially he gets to kill here and he just gets to fully disengage. Nothing is useful. Like Phantom can't really use his ult here at all. Like even if it came out, there's no way he can do anything. But ไม่บังโมโดนดึงครับเฮ้ยไม่ใช่อาเจนไม่ใช่อาเจนฟีฟ่าเขาไม่ย้อนให้ครับ Because again, this is the type of one where if you're mouse, you're looking for right here. Oh, this is so sad. Oh dear. ยาโรซัดเพนสโตแบบง่ายๆเจอนิมบัตหัวโคตรโดนแดงเนี่ยจะไปโวยเรื่องแบบไม่ย้อนให้ไม่ย้อนให้เหมือนตอนอาเจนโดนย้อน Those are some of the big moments. เดี๋ยวมาลูนเฮดผม They just matter so much. Like especially when you're down, not just taking away the ages, but like getting it yourself is absolutely huge. You know, it's a hilarious stat. What? That's definitely true. Collapse has probably had more stolen aegises than not. 20 ต่อ 33เงินนำอยู่ 7K บอกท่านฝั่งเมาฮะ Very few times. I definitely think he stole them more than he's had himself for sure. That's so funny to think about. It's quite rare to take it on an offlaner. Maybe if you have some Viper games. If it's a Mar, maybe. And like you go offlane, like you want to go high ground with Viper Shard and so on. Hex is going to agree. เดินถอยมาบอก proximity มาอยู่บนขอบกันคือครับการส่งมาอัดเต็มใบครับผมทีด้านฝั่งของเรนเจอร์ต้อมเหยียบครับแล้วก็ดูดาเมจนะดูดาเมจมานิมบัตลงหัวเยอะต่อครับทางด้านนี้ก็ดีมคอยล็อกมาบอกแต่กดสแตมพีครับผมช่วยดึงไว้อย่าทะเลาะถ้ารอดก็โอเคครับเลือดเสียจิตก็แล้วยังไงต่อซื้อเกิดได้ครับทางด้านเทคชี่แล้วก็ตัวของเซนทอร์บอกว่าเดือดจัดๆส่วนรูครับสู้จนตัวตายบอกไม่มีบายครับเงินขาดอยู่200ฮะเขามีลาเวทอยู่นะครับทางด้านตัวของฝั่งทีมเมาส์อีสปอร์ตนะตีบ้านไว้ก่อนแล้วกันนะเอาเมกาบอกแต่เคลือบไว้ครับเทอร์สวิตไม่ยอมปล่อยฮะต้องตีบนตีล่างบอกถึงจะได้เมกาเมาส์ขึ้นต่อครับอันเดอร์กอดราดมาเปิดตำแหน่งครับเกือบตายบอกทางด้านฝั่งยามิชแล้วนิมบัตลงมาไม่ตรงเท่าไหร่ครับกลิมเมอร์หลบไป1ทีฮะมีทางด้านฝั่งไฮด้าเบรดครับผมตัวของวิลเลนเจอร์ครับอัดดาเมจแบบเต็มที่ครับไม่เฮอริเคนไพแล้วไฮด้าเบรดนะลาเวทเหยียบกวาดมาไปโดนยาโทโร่ครับแต่ยาโทโร่ไหวหรือเปล่ายาโทโร่ไม่น่ารอดครับผมเพิ่งซื้อของครับออินไปด้วยครับไม่มีเกิดฮะด้านนี้ครับแต่ว่าบูมก็ตายผมโดนสวนมาเหมือนกันฝั่งตัวของไอ้น็อตมีก็ไม่รอดครับแล้วตรงนี้ซูดว่าไงซูดโดนปักครับมิดวันครับโชกครับดึงจุกสวนมาต่อคอแลบกัดฟันผมจะไปไล่แนวหลังครับผมคอแลบเหลือคนเดียวครับคอแลบยังไงคอแลบดึงไว้ก่อนฮะยึดคีปเพิร์กมาบอกส่วนนั้นฝั่งมิดวันจะตอดบ้านครับผมด้านนี้ก็คอแลบเดินหาไม่เจอครับเจอเนเจอร์ไกด์วินวอล์กในป่าครับเพนโต้ครับทำดาเมจไป6 กับมิดวันนี่แบกจัดครับแบกโคตรอันตรายครับตัดคีปด้านบนด้วยฮะตัดคีปตีป้อมนิดๆหน่อยๆครับลีวิ่งอัพเมื่อเครื่องให้มิดวันถอยครับ Killing multiple heroes, you take the tier 3, you take the range racks, you get a buyback out of collapse as well. There was a very quick. ด้านนี้บิเตอร์สควีนะลงต่อรัวการส่งไปใส่นี่ครับยาโทโร่ครับรีเพย์ยาโทโร่บอก BKB หมดครับจำใจต้องสู้ครับซื้อไฮด้าเบรนมาก็ไม่มีซื้อเกิดครับลากใครไม่ได้เลยทีเดียว If you don't have an answer for this hero and you don't make them buy defensive items, this guy just goes ham. ขอแลบเอาซัมมอนมานำร่องมาเช็คครับ Unacceptable. โดนเพิร์กก่อนเนี่ย Soon he's level 25 on Tide. We'll see. You know, usually you want to have the Ravage if you're gonna go. เฟดชิปหลบเชิงใส่ครับมิดวันนะแล้วคอแลบจะตายคอแลบโดนขึงครับคอแลบกด BKB ครับผมแล้วก็โดนโอเวอร์โกรธล็อกหรือเปล่าไง BKB ทีเดียวพยายามจะสเปซให้ผมให้ซูดเกิดครับ So collapse with the BKB.
Still has the Ghost Scepter. Is going for Lincoln's next. Wow, this is quite the build, I have to say. Interesting. I mean, like, no anchor, no link, like maybe stack it up on your Toro, help him out. I like that Panto's going for a very late pipe. It's not an item you see all that often, but honestly, when you play against Zeus, if anyone can squeeze it into their build, you really should do it. It's so much damage mitigation against this hero. ตีนั่นทอมเปนเตอร์ครับ Tormentor number 6 gonna go the way of Mouse. Yeah. Spirit are, even if they win this game, they're not killing us for him. There's no way. Looks like Tree will get this one. No, they're working for this one at least. ทันเดอร์กอดหวาดลงจังหวะที่ตีทอมเปนเตอร์รีเฟสทันเดอร์กอดหวาดต่อได้มา1ได้มา2ครับดับเบิลคิวครับราวครับได้ยามิสแล้วก็เพนโต้ครับ That is insane. I mean, it is a classic. It's like the เอาเรื่องจัดครับผม sold when you read that they just killed the Torm. True. Did have to use this refresher, so you've got like a good 80 to 120 seconds for a mouse if you do want to do something by the time you respawn. อียิปต์แม่งรับใบเหลืองกันทั่วหน้าผมค่าปรับเท่าไหร่วะน่ะ Waker there for Boom. Getting to the late game scenario now. Did take the Ravage stun duration as well, which I don't fault him for it. I think it's more important to actually get these heroes killed. I think also after you go the overwhelming blink and maybe later you eat your axe, you can always go for the refresher to play for the double Ravage. Okay, Coil. ดีพอยครับกดมาครับแล้วก็ยิงกดไปใส่ซูดจะตายครับซูดไม่รอดครับผมสู้ทางด้านฝั่งมิดวันไม่ได้มิดวันโซโล่คิวเลย BKB กดยิงอัดใส่ฮะมิดวันก็แก้เกมไม่ได้รอซัพพอร์ตของด้านฝั่งเมาส์เกิดครับ This 17k lead, that I believe is the biggest lead of the series. I think so. Unless it was like maybe towards some of the last minutes of the last game, but I do think that this is the biggest lead that Mouse have had as well. And it's this time around, it's not as difficult, I think, to close it out. That 70 seconds with no Larl, you're absolutely going to force it here. Either a buyback, you look for 3 racks. เบอร์22อย่างยั่วสับขาหลอกก็รัวมีคู่ต่อไปมีครับผมมียันเด็กกับด้านฝั่ง OG ต่อคู่นี้ชิวการ์ดเปิดมาใส่คอลแลบฮะ It's not very spirity in my mind. And mid one, more pressure being applied. Chrysalis will finally get to hit some buildings again. ฟาดลงมาผมพาสมาฟิลครับจะเอาบ้านนี้ให้ได้เหนียวอะไรขนาดนั้นลาเวทเหยียบสวยครับจังหวะนี้นูริฟายซัดมาดูดาเมจครับลูดดาเมจใส่ด้านฝั่งคอลแลบเต็มข้อบอกคอลแลบหนีได้พ้นอยู่ครับคริสตัลถอยมาบอกคริสตัลครับ BKB ก็ใช้ไปแล้วอิงสเวลก็ใช้มา They got what they came for, and they're not done. Absolutely. ร้อยอาเจนก็บอก 3-2 ครับ God of Egypt ของแท้ครับคัมแบ็กเฉยอะโคตรดราม่ามาดูดอทต่อฮะคนดูนี่ก็ทุบไปครับผมตีนั่นชาวเวอร์ครับแองค์สแมทปัดต่อ1ทีครับไล่มาทักรถหวาดลงต่อเดี๋ยวทโร่เกมนั้นเคยซ่อครับอิลูซูรี่อ้อมข้างมาครับ That's not what you want. Got an A on disc as well on mid one. You've got the pipe completed now on Panzer. ขอแลบครับผมก็มีมาเป็นนะครับ Why not? Yeah, why not? Yeah, Mouse in a very good spot. ทางฝั่งตัวของ BKB คูลดาวน์เขา30 วิ There's an amplify, there's an arcane coming out if you want. Quick blink by Boom. How does Hydra's breath work with focus fire? They can still split. They split? Yeah. It's just a normal auto attack that's really fast. Oh, it's a normal auto attack. Yeah. Okay. I think what did I test it on the other day? So obviously it doesn't work on like it doesn't work on illusions. And there was something else. Oh, another quad. Oh, this would be a huge kill. Mid one popping the BKB, but there's I believe it was the Lotus and the heals coming out from Rue. TP successful, but look at how many members had to come and assist. No, it's honestly it's a very good place. Like you can tell that there's a lot of confidence coming out from like some of the players in this game. I think even Collapse like earlier when he's at the enemy tier 2 mid, he goes in, forces some people, and still gets the TP out. Like they're just playing to the limit very, very nicely. They are looking for a silver adulator for your Toro. He's got it queued up as they're eyeing Boom already. Yeah, focus fire. มาครับใส่ต่อไปดิ Dodging the blast off.
We'll use the anchor as well, and here comes mid one. That's who you have to really worry about. Nami has a BKB. We'll get away as a result. Now the focus is แต่ดูก่อนปาดเปิดไปครับลงทีครับด้านของฝั่งนี้ก็มิดวันมองเก็บยาโทโร่ลงนะครับยาโทโร่ครับอิลูซารีครับซัดมาน็อตมีครับซัดลงต่อมิดวันจากการน็อตมีลงได้ทีครับไม่รอดครับผมโอ้โหมิดวันนี่เฉิดฉายจากกดไป15คิวครับตกใจหมดนึกว่าให้ปิดสตรีม Did a really good job, I think, just like not allowing Dark Porter to be good. But I mean, at this point, you can still just get it. Maybe get a hex later. But yeah, mid one is he's out of control. Yeah, still had the coil up. อ๋อเขาบอกว่าถ้าสตรีมพิธีเปิดให้ลบคลิปทิ้งครับผมไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ครับเพราะมันมีเพลงพวกดีเจสเน็กตกใจหมดนึกว่าทำอะไรผิดดีเจสเน็กนากามูระทิโอดอร่าอ๋อโอเคไม่เกี่ยวเราไม่ได้สตรีมพิธีเปิดวันที่5กูตกใจหมดนึกว่าโดนให้ปิดสตรีมแล้วเตือนมาน่าตกใจใช่พิธีเปิดวันที่5ที่ผ่านมาเขาบอกว่าถ้าใครสตรีมให้ลบออกถ้าไม่ได้ขอไอ้นี่ไว้เจอโอ้แลบครับทางด้านของนิมบัสครับแต่ก็ทำอะไรได้ทันหรือเปล่าช็อตดังนั้นฝั่งบูมตายจริงครับยังไงให้ไม่รู้จำบีคีบีครับใช่อายานากุมุระดีเจสเน็กแล้วก็ทิโอโรราทำไมมีดารุสแซนสตอร์มันทีไอปีไหนไม่รู้อิลูซารีเปิดครับเพลงคนแก่ดารุสแซนสตอร์มโอ้แบรดซอฟครับวางพ็อกซิมิตี้มา3เหลี่ยมครับจังหวะนี้โดดออกได้มิดวันแบบพริ้วๆครับทางด้านนี้โฟกัสไฟลูดผ่านไปก็บอกคริสตัลก็กัดฟันสู้ครับสตอมเหยียบมายังไงฮะก็ไม่ไหวอยู่ดีครับแรงจัดครับเลเซอร์ครับเลเซอร์มันแบบปีศาจร้ายปีศาจร้ายครับคริสตัลลีสแล้วก็จีจีคอครับเป็นทางด้านตัวของฝั่งทีมสปีดเสมอ 1-1 กับเมาส์ครับเมาส์ชนะไปในเกม2ครับ 1-1 between Mouse and Spirit. I'm happy for Mouse. They looked very good already in game 1. I do think they had the advantage there, and they did kind of throw that one away. Of course, Spirit are an incredible team, so they did get the comeback in the first game, but might go back to question the Zeus pick. I would say at least a little bit in the second game. And I think แพ้เลเซอร์ของพี่คริสตัลพี่คริสตัลบอกว่าแกไม่รอดแน่เสมอกัน 1-1 ครับเดี๋ยวรอดูคู่ต่อไปครับเป็นด้านฝั่งทีมยันเด็กซ์ครับผมเราก็ฝั่งทีมOG ส่วน 1W กับ IC นี้ก็น่าจะใกล้เริ่มแล้วแต่ได้เซตเวทีอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับโดยประมาณยันเด็กกับ OG ครับ Like of course they did make some other mistakes in that first game, but I think that they just learned a lot from that one. And like going into this game, it looked a lot more clean. I think there were way fewer misplays from them, and they took a lot of advantage of like the. วันโจว่าอียิปต์ชนะ God of Egypt. I love Spirit. I'm a big fanboy of this team, but their current early game in the game 1 and game 2, it does scare me a little bit. That is something they will have to step up. Of course, it is only day 1, but this has to be a talking point for them. Yeah, it's been a bit of a trend from the games that I've cast, at least in this last year for them. So, but with Maposhka on the sidelines now, perhaps we'll clean things up as we look at some replays now. This early game. Some replay. I feel like this one was, I mean, it was not an easy game by any means, but they were at an early advantage and they did easy, really bro. Yeah, unlike game 1. Both their early games are very good, and I think this is just what they kind of should play for, like also in the future games to come, because they did very well. They understood like. And you prepare to host stream EWC 2026 Open Ceremony featuring DJ Snake, Aya Nakamura, and Theodora Peace. No specific boss cutting rules are played to protect your channel from copyright strike. I'm very happy with their performance here. Yeah, I would agree, especially based on the low expectations that you had coming in based on. Hey man, results speak for themselves, so I'm happy to see them do quite well here. I think one thing about Mouse is they have a lot. I mean, remove Open Ceremony segment from video VOD once you end on your stream. เราไม่มีที่พิธีเปิดวันที่5ป่ะ Chrysalis as well, another great example. And yeah, it's good to see them win a series or
win a game, rather. You still think they won game one? They should have won this series 2-0. No, they absolutely just had a very good shot. And หรือว่าอันตีกองมันคือไอ้นี่วะ Yes, we are here, of course, with Panto. We got to get this out of the way. งงวะ Before this started, I kind of hyped it up a little bit. I made it be like, yeah, this is revenge and stuff. How did that feel for you? Was that a big, important match for you, or just another day at the office? For me, this was an important match because at first we didn't qualify to TI, so we need to show our best performance here. And we played super good, and I like how everyone was communicating, even when it was first map. แต่ไม่ใช่มั้งน่าจะเพราะพี่เปิด I enjoyed game, so it ไอ้ was ตีกอง fun. ไม่น่า It จะ was เป็นไร good. We made a lot of good ตี decisions. กองไม่เกี่ยว We กัน lost. It happens. Then we ไม่เห็นดีเจสเนกออกมาเลย if you lose first map like this and you lose second, it's full tilt. But we discussed the right things and we made good draft, and our second map I think looks easier than even first one. Easier. Absolutely, and I was impressed that you guys came back so strong after that first one. Lesser teams แล้วทำไมเสียงสแลกมันไปตั้งแต่วันแรกแล้วเนี่ยเสียงแหบไปแล้ว You barely lost it. What did you guys say to get over that? Who was the guy that was talking to be like, guys, bury it, let's go for game 2? We don't have much time between games, so we like arguing a little bit about communication, a little bit about what we could do in game, but it took like 2 minutes, and then we just trying to refresh, go for next game, and don't talk about previous game when second game starts. That's my boy. That's how we do it. We drop that ass, you know. So you're the ก็บอกว่า kind of เริ่มต้นกันใหม่ในเกม 2 ครับผมอย่าไปพูดถึงเกมที่แล้วครับรีเซ็ตไปเลยครับประมาณนั้น Just don't even worry about it. Is that you in the pubs? Yeah. Okay, that's not good advice. Don't do that at home, kids. All right. I do want to ask แค่ you ติดต่อกัน in 4 ครั้ง that ก็ไม่ต้อง first เป็น series ห่วง and ครับ kind ผ of ม in that second series, what was the issue with trying to go uphill? Is it just because Spirit is pretty good? Is that something that you guys think you might want to work on? What exactly caused such an issue to close out those games? I think partly it's because high ground is one of the hardest parts of Dota, and everyone saw games when you are losing like 50,000 gold and you go high ground and then you're losing, and you was like, oh guys, maybe we shouldn't do it, and the next game we will not do it. But you see games, new games, people still do it, they still go, they still throw, they still go too deep, and it's also buyback things. You need to think about everything of it, but sometimes you need to ก็เป็นที่ที่เกมบอกว่าในเกมใหม่ๆอย่าไปคิดถึงเกมเก่าๆมานะ guys, let's just go Tron. I think if first map we just go Tron with 2 monkey arenas, we win. But it happens. We แค่มองข้ามไปครับต้องคิดไปในเกมใหม่ Well, absolutely. There's only one man that would be able to see the weakness in a team like Team Spirit. That is the man who has left out of that winning team here. Congratulations. Well done, sir. Absolutely incredible series. Appreciate you. We'll throw it back to the panel to get their thoughts on that series. Thank you very much. There's a lot to break down with that one because that was another game and that went very long. And this time around, though, it is Mouse that is able to take the W at the end, the win there here with Effie and BSJ. Brian, this game, it felt like the adaptation from game 1 to game 2. Mouse did not let go this time around. Yeah, I think this game, they also had the superior scaling. I think that was a big difference for me. Like if I was in the driver's seat for their draft in game 1 compared to game 2, I would think in game 1 I'm on a timer. The pressure's on us. If the longer this goes, the less confident I am. But in game 2, they had the puck against no instant disables. Techies did end up getting a somewhat early sheep stick. Compare he went Solar Crest into sheep, so they did have stunts for him. But at the end of the day, it was a good performance all around from everybody on the side of Mouse. But I do think that the puck in this game made their plan much more comfortable. You were saying it about how you see Puck, you root for Puck. It's just how it goes. He seems to be the most value mid laner right now, and he creates situations within drafts where you just have to address it. And คู่ระหว่างทางด้านฝั่ง OG กับยันเด็กครับคู่สุดท้ายปิดท้ายครับ We saw it in game 1 where we get a Tusk, which is fine, not the best. In this game 2, we get a Zeus, which can be effective at shutting him down in lane, but it gets to a point where he just gets coiled and then he loses that early advantage he gets. And I believe you've got supporting evidence of exactly that happening. Yeah, I would love to look at some of the early game clips because I think Laurel played a pretty nasty Zeus for those first 5 minutes, but this matchup can crumble very quickly with just one coil plus rotations. And if we could pull up the clips here, that would be great. I mean, the Zeus if you could clearly press play. I was waiting for the. Should I push my? No, you gotta wait for it. There you go. Now you can press play. There we go.
But as we can see here, Zeus is just dominating in CS. He was the entire time, but Mao's did such an excellent job in rotating and playing around this mid lane. They bring in 2 heroes. This is around the first power rune spawn. And sure, Ru does come, but he comes towards the very end. The next clip here, we see the 8-minute power rune spawning. We see Laurel actually kind of manning up here against the puck, and that may be good, but if you're jumping in aggressively, then you just have no counterplay, right? You get the coil, beautiful TP in from Yamich, and they're just able to clean it up here with another power rune acquisition for mid one. So a matchup that can be very good for Zeus. We can also see how quickly it unravels here. There's also a lot of little things, like you get the living armor from Tree, which allows Puck to feel confident to like not get arc lightning bursted if he were to reinitiate. You also see the fortification on the creeps in order to ensure the Grimstroke stun. So I just want to shout out the little plays that make a big difference at even 8 minutes into the game. Yeah, speaking of things that can make a big difference, I believe we want to highlight another thing, because of course Puck, we talked about him already a lot, and we're going to continue doing so because it's a hero that can just change an entire team fight, and we have got supporting evidence of that as well in the form of some replays. Yes, Mira said that I'm a Puck fan. It's more about Puck PTSD, as this has happened to me many a time. So we'll go ahead and we'll roll the clips of Treant being an MVP this game. Ponto absolutely destroying the 1v2 here. He created a lot of space, ends up getting a bunch of clutch overgrowths, as well as you know, living armor might be the most boring spell in the game to be highlighted, but I will say he had a lot of clutch ones. Yeah, it really does add up, especially if you're looking at damage that takes a bit of time to come out, like the Wind Ranger or Focus Fire. And he was doing cool stuff like holding his armor until the enchant comes out, and then pressing it then, making him even more unkillable in that first clip that we saw. I was hoping to see the 6,000 HP Treant with an axe. That's what I was hoping to see in the highlight reel. I think we gotta, you know, we'd have to wait a little longer for that, maybe. Of course. But it's funny because Purge had the reaction backstage of like, oh, why does he have an axe? And that was my first reaction. But like, maybe 2 or 3 weeks ago, I was watching, I think, Blast, and there were a few Treants in there with axe, but it's become the staple for Treant. Yeah, sometimes you're gonna have to ดูรอ OG ยันเด็กก็ได้จะได้ไม่ว่างดูรอแล้วกัน Politeness, you know, especially when it comes to Dota. I need it now. I can't be like, you know, excuse me, could you please go there? Like, no. Yeah. Can you insert Ice Frog noise, please? Well, we are still here, by the way. Oh yeah. Look at those the triangles, chips, the Esports World Cup chips. Do you see the ones right in front of the desk, the gold one? There we go. Hoodwink, first pick. We talked about saying like this is both teams will consider rushing for their position 4. Not so much for 1W. They say let's take the Invoker. I believe this is going to be BZM. I would be kind of surprised if we see a support Invoker. Yep. Whoop. Okay. Well, there you go. Your safe lane is secured. Here we go. อันนี้ดูรอเขาดู For Whitemon and 1W กันนั่นตรัง I see Insanity will be a hit. And every hit will be a smack. That's right. Yeah, sure. Every hit's a smack here on Stream C, folks. You heard it first. But so Bane, as I mentioned, Bane Invoker, not too bad in the lane against the Hoodwink either. You know, just because like you're pretty tanky. Hoodwink doesn't trade too amazingly against the Bane, I'd say, just because you have that Brain 7. Clockwork comes out. All right. Strong support duo. Very good start drafting wise for ICX. Break, BKB piercing abilities. What's not to love? Multiple ways to stop the Fiend's grip. I like it. Yeah. Do you like it? I do. It's a great start. You know, I play Hoodwink, I play Clockwork. Love them both. That's a nice way of saying that. I like these heroes. Well, I don't like Bane, so I'm also gonna go to the. I also play a bit of Bane, but I try to stay, maybe stray away from it in my pubs. Okay. Because it's just so reliant on other people. It is. It's very much like something like an Oracle of IO, where it's like I very much optimize what other people can do. I myself don't do too much, but there goes the Storm. Quite a bold decision to go up against the Invoker Mana Burn, and of course the multiple catch from the Bane. Okay. But you know, I mean, we touched on this pre-draft. Stoikov Storm Spirit, Stoikov DK. Yep. The prominent heroes, and what better way to start the tournament than to get you on your comfort? Yes. See what you can do with that. And on the other side, for 1W,
You have your 5 and you have your mid. Let's see, Ari. Dark. I can't go for the Rubik. Oh, okay. They go for the Drow. That's going to be for pure. Do you want a Rubik right now? There's a lot of backline, but Rubik is pretty good against the Storm. Like it could be that, or it could be the. They go for the Wind Ranger. Ari Wind, or yeah, Ari Wind. It has to be Ari Wind, right? Yeah. Unless it's some sort of support invoker and they put Wind Ranger mid, but I'm like that's stretching it. That's stretching the draft to the breaking point. You know, you mentioned developing hero pools. I think Ari Invoker would be a development, to say the least, my friend. We'll have him for if he does that. We'll have him for the interview. If they want, we're like, come here. Tell us about this invoker. You know, you never mentioned it before. Now, how long have you been practicing this on your Smurf? I gotta know. He's like, well, see, when we came back from the beach, when we made the sculptures of Aya, we were like, we should play other heroes. All right, an inner circle want either a carry or an offlaner. What do they feel like they want to show first? Shadow Fiend is in the pool actually. You don't know what you're up against, but it's still a solid hero just to have. Shadow Fiend would be okay. Well, I mean, you know 3-3 will take the most economically sound route out of the early game. So you pick a lane dominator, maybe you know you can force him back to the two secondary camps on the side lane. Get an early tower push in, perhaps threaten that. Maybe they'll take an offlaner then. Keep their carry. They take the Largo. Okay, they're keeping their offlane. They're keeping their carry for the last pick. Largo. You can remove the silence from the Drow Ranger. The Cold Snap as well, if I'm not mistaken. Good for getting over the ice walls. You know, it's like I can't move. He's like, don't worry, bro. Let me just lick you over and then you come here. Is lick a strong dispel or basic? I think it's a basic dispel. Okay, so Fiend's Grip. It doesn't remove like stuns. It doesn't remove stuns. It removes like slows and silences and things like that. But no. I do not believe you will be able to dispel the เขาเวิร์ก5แล้วฮูดวิ่ง4 to นะ your side. That's kind of nice. Frog Stomp also a great tool for ตอ that ม as well. มิดแล้วก็ลาโคออฟเลน Well, so you want to ฮีโร่อินซานิตี้มันดับจมๆแปลก for inner circle and you want the last ๆวิลเลนเจอร์4เบน 33 right 5ดันเจอร์แครี่ครับแล้วก็อินโวเกอร์มิด I like Night Stalker ban โอ้วัน W ดับดีฮะ BCM ได้จับอินโวเกอร์นะ BCM นี่คือถ้าอินโวเกอร์หลุดตัวแรกไงก็เล่นไว้ก่อนนะประมาณนั้น This is okay. So off meta. Are we going to see a 33 Visage? No. Good. What they need is a 33 hero that is very frontline. So if by the way, Largo is his most picked hero for a while, so it's not something like a Timbersaw or a Tide Hunter or a Necrophos or an Underlord, something of that nature. You know, with recent qualifiers, we'd seen the off lane Undying. You know, we spoke about this in another instance where it just gets cut down late game. But could that be an angle, or are you feeling Underlord, someone with a bit more utility? I like the idea of an Undying off lane. Oh, I'm so sorry. It's banned out. It's banned out in the second phase. But yeah, I was going to say that you might something like an Underlord gives you a little bit more catch and control. And I would prefer that. It's kind of like easier to just pick the standard heroes. But we want a big, meaty, front boy kind of guy. Centaur still in. Yeah. Centaur could make an appearance here. First of the day would be nice to see. 3-3 spin on it for 1W. I mean, this is how Saberlight reached rank 1. He's like, I'm picking Centaur. I'm buying 2 hearts. And I'm like, okay, that's a lot of hearts you got there, Get buddy. a shard and go to town, man. The Brew is a nice ban as well. Coming out for inner circle, because again, we're very much functioning on the logic that we need an off laner who is going to be fun for the team, because you have Drow and Wind Ranger behind. You got Bane, like you got 2 girls with bows and 2 guys throwing spells. I'm assuming Bane's the stuff of nightmares. I'm assuming he's a guy. Every nightmare I've had was I think so too. คุยกันเด็กกับ OG ประมาณ 20 นาทีเริ่ม 10-20 นาที I mean, it's got a normal-ish mouth. I mean, as normal as that can be. Like, it's not like he's got like 6 mouths, you know what I mean? Like some creatures, they have that. It's like he's got a normal... What in the upside down is your normal? My God, man. Oh. Yeah. All right. He's got a normal mouth, all right? It's like the Predator. We have to see it from the Predators, you know, the show. That's like, he's got that kind of head. Yeah. All right, Clinks comes out. Why do I feel like they're going to pick something like a Bristleback at this point? Ooh. I'd appreciate a Bristleback.
33. Necrophos is in the pool. I do believe that the Ghost Shot gets dispelled by the Lick, but other than that, he's really good against the Clanks and he's a frontliner. But he's like doesn't commit too much to frontlining. I feel like there's better options. Yeah. Underlord's okay, but also can be you can lick people out of the Pit of Malice if they're like a little bit not exactly dead center. So he's also kind of like I think there goes Centaur. Yep. Saberlight Reborn. We want big, meaty. You know, I had the big and tasty the other day. Here it is, big and tasty, Big and tasty. right in the game. You think 3-3 is a good cook? I think he optimizes cooking till it's not fun anymore. You know, you know what I mean? He's a sweat. He's like he min maxes till he mins the fun out of it, and that's it. You're like, oh come on. So nutritionally balanced, perfect macros, but just bland. You know, you eat it. You're like, I don't want to eat this anymore. I don't want to live. I don't want this. I'd rather go hungry. I've had Centaur for 3 meals a day for 4 years. I'm so tired. Please. But folks, the draft is set. The board is finalized. Tomo, which draft do you favor? Do you think the hit and run style of ICX can outperform the turret meat wall of 1W here? Well, the nice thing that they have Centaur. for ICX is they have good ways of getting on the back line, right? Storm jump in, Clockwork with the hook shots. Hoodwink is also like, you know, she's kind of weaselly. Yeah. You know, even though she squirrels in. So แต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ดาวน์ฝั่ง 1W จะดีกว่า super tanky. Yeah, you can bring them down fairly easily. แต่หายไปหลายวันหลายเดือนนี่ But 1W ไม่แน่ใจว่า It's ซ้อมกันหนักไหม hard for me to say that I believe that they're going to lose until I see something more. Right. You know, the last couple of tournaments maybe haven't been their best after Birmingham. Like they did Birmingham and they took it easy because they qualified. But they're here to win. So They are. So I'm with 1W. Sorry. Absolutely. Yeah, I gotta agree with you, my friend. 1W, certainly the strongest contenders in the field for me, especially here in maybe Pool D. Let me think. LGD actually. Oh, dude, no. LGD and Yandex are both in Pool D. With our current 2 teams. Whoa, as well. that's gonna be a tough one for who's number 1, by the way. I'll round that out for you. We got 1W, ICX, LGD, OG, Yandex, and VP. All right, so OG number 1, naturally. You know that because Seb's here, you gotta say it. Huh? Sorry. Seb's here, you gotta say it. Exactly, right. and he looks at you weird when you don't say things like that. It's like it definitely has to be OG number 1. But then when we talk about number 2, yeah, it could be Yandex or PSG.LGD or of course 1W. All right, folks. Well, we are into our game 1 of our 4th and final series of ดู the ล้อผม Dota ก่อนที่จะไปยันเด็กกับ OG ใครงงว่าทำไมไม่ยันเด็ก OG ก็รอเริ่มอยู่ Malibu Jesus. Pleased, honored. แต่คู่นี้ผมว่าฝั่งซ้ายดีกว่า 1W We're here all day, folks. Every time we introduce me, we come closer and closer. Now I'm a great friend. ใครกับใครครับผม Move to your right. ทีมทันด้าเก่าเหรอครับ Okay, there you go. Yeah, that's away from me. But นี่ฟีดช่องแรกมันภาพสวยจังวะ So keep your distance. ภาพมันนุ่มดีอะฟีดช่องแรก You know, BZM's getting really cozy in that fountain, he isn't likes he? it there. He's sticking around. He already had used a Sunstrike. He's like, I want to see what more I can find. One thing I do like is that I think if we go late enough. Whoa. Mr. Pure early through the gate and gonna get hit with a bushwhacker battery assault on top, and 4-2-3 early contender for the first one, and he gets it, goes to the clinks. แตกไปผมอะ 4-2-3 ผม Almost. มันมาไทยกามูฟดีกว่า First Blood อะพี่อ๋อ Only missed by 6 seconds. You know, I've seen this trick before. A bunch of teams that do that, where they just go for the enemy twin gate, hoping someone shows up. Very rarely do you find all of them do that. So it's a very nice opening here for ICX. Yeah. I've caught the bad side of that twin gate move. Yeah. You catch a carry and a support going through as like a 4, and you're just wrecked. But folks, that's first blood, and let's see our bounty rune situation. Gonna be a 2-2 split. Okay, good start for ICX. Enemy carry dead. Who got the first blood? The Clinks. The 4-2-3. Clinks. Very nice. Does lose his courier though, so that's gonna be a little unfortunate. White Mon, as usual, being very cheeky. Oh yeah. How could you not? Good blocks coming out here from both, but Good luck. A little damage on the range creeper early. And Stoikov stepping up to bat will get it first. Now Nightmare play. Oh, not respecting the return trip here with the fairy fire, but I think he's still gonna go down. A little pip from that crossbow makes it right as rain here for ICX in a disaster. สวนมาผมเพียวแตก2 รอบผมวาร์ปแตกปะเนี่ย And I'm not sure those boots. กูดาวจะทันพอดีครับเพียวโดนไป2 ตัวติดอะ Oh, that's true. We
we have some visuals. I think she is barefoot in fact. ไปเจอนั่นไอเนี่ยลาโก้ฮูดวิงอ่านกินแตกรัว So mid lane is going to be BZM versus Stoikov for now. Seems ๆระวังนะลาโก้ฮูดวิงมันจ้องเยอะเลยเอาตั้งแต่เลเวล 1 นะสกิลมันโหดนะถ้าหลุดโพซิชั่นไปเพียวก็แตกพ่ายแล้วเหรอ So the early mid laning, do you think that's more about levels and economy? I think so. I mean, both mostly for the Storm, right? It's like the faster you hit 6, it completely changes the hero. At 5, you're very gankable. At 6, it's like, man, they're like we can't catch him anymore. Have fun. When you play heroes, roaming 4s like Spirit Breaker, Bounty, Lion. You look at him. If he's 3 or 4 and 5, you're okay. If he's 6, you're like, it's not worth it. I'm not gonna mid. Yeah. But so yeah, so far mid lane is okay. Pure is also he's fine. 2 deaths, he still comes back, gets the highest CS. How do you let that happen? You know, it had to be an open pool camp, right? On the It's the white mon factor. True. Probably drags the creep. On my goat, and there you go, folks. First Sunstrike kill of the game, gonna give BZM a boon in the mid lane. Get that pesky Clinks out of their off lane for 1W. That had to be the most on the edge of a Sunstrike you could be, right? Because he looked like he was out of it, but somehow, he's got. If you're BZM, you have an inner chasm stone built into your. That's right. Close as you can get without getting your eyes wet. With that Sunstrike. Gonna be a pulled top side. Water Rune goes to BZM. Good boy backpacking his branches. Maximizing that, gained HP, gained mana. See, this is what I mean. This is something that min-maxes, you maximum efficiency, minimum fun. Now, a double question for you. Those 3 Ironwood branches, they were locked. Yeah. He already has his wand. Is it because they existed before he had his full wand? I'm just a little bit surprised about why he'd lost. ไปขึ้นมาบอกเป็น1-2 วันเดียว you can make out of them is a magic wand. So Can you plant them when they're locked? I feel like you still can actually. I don't think that it's ได้อยู่ misclicking or anything like that. You know what? Interview question. There you โดนไปแล้วสันไตบอกใส่นั่นฟังครับ Sunstrike. Actually, I think it helps. Rice We land those Sunstrikes. แล้วก็ซัดว่าเฟอร์นันด์บูโน่เฟอร์นันด์ครับผมไม่รอดครับ And it's the white mon factor. เฟอร์นันด์ล่วงไปอีก 1 Gonna even get the big centaur. Drow is emerging as just a very annoying hero to play against in the lane. แตกพ่ายรัว Yeah, it's like Largo and level and the Grandmaster Hoodwink is fine, but yeah, 2-0 here. Stoikov. Strikes for BZM. BZM เอาเรื่องฮะเล่นอินวอเกอร์ impressive. I think he was like 5. พยายามจะหน้าเนสใส่ครับรัว But you got 2 kills. You're very happy. You need to command Sunstrike accuracy, the SSA, dash SSA. Is there a trick to the locked Ironburst? I'm really thinking is there a trick? You are fixated on that. It's because you brought it up now, like thinking about it. And then someone in chat they always give you the most obvious answer. You're like, oh yeah, that's why he'd do it. Absolutely, Whitemon investing to further block the camp again. ชื่อไลท์หรือเลสก็ได้ He runs into it, yeah. See, it's deceptive. It's like deceptive. อ๋อมาจากชื่อจริง so you hit it. วลาดิลาบไลส์ You can hit ก็คือชื่อเขาชื่อเลส continuously. You can hit it again after you've already ping-ponged it out once. ผมเรียกไลเซ่ตลอด So if you have a blink, obviously you probably just want to blink on your target, bounce it back to you. BZM สแตนแล้วสแตนแล้วนี่ทันด้าทั้งทีมเนี่ย Need more range, go forward, hit it again. เปลี่ยนชื่อเป็น 1W ไม่มีสแตนเลยครับ From the mouth of base. สตอยกอล์ฟตอนนี้ hitting it twice. I mean, imagine the clockwork hits it twice. For a second, I thought you meant that the hero can be hit by a clock twice. I'm like, huh? No. Following it up. Say, man, I went back. Gotta go get it. Finance. And also, you can get like a glove of haste to hit more. It's Race โดนแล้วครับ Yeah, but big shackle coming out. แชร์เกินช็อต power shot ครับอาลีมาช่วยเสริมครับเสริมเกลือมาเลนนี้ต้องใส่ซะหน่อยครับตายก็ลาโกเรส Not bad. That's pretty good. But they are gonna need the storm โดนเทคนานแล้วด้วยข่าวนานแล้วแต่ถ้าเพิ่งเข้ามาใหม่ไม่เป็นไรครับทันด้าโดนเทคนานแล้วเพิ่งมาเปิดตัวรายการนี้แหละน่าจะเคลียร์เรื่องสัญญาอยู่ 4 minutes, 5 minutes. No, I think ซื้อทีมแจกโรเล็กให้โอ้รวยจัดมันรวยอะไรขนาดนั้นเอาช็อตสั้นมาบอกไซเรสอาลีแตกเรียบร้อย he's like, look at all these moves, look at all this cool stuff. เอาบ้างดีกว่าคนดูผมใส่เสื้อ 1W แล้วก็รับโรเล็กแล้วก็โดน
Oh, Interesting. block. Yeah, can't Love it. block. That's one of the Don't cool jump. tricks that make you, you can tell someone's a better player is when they have like the quelling blade, they cut the tree, they put the I'll do it, I'll do it. there, like damn, I wish I had the sort of foresight. Well, more like energy, you know. แล้วก็ทีเด็ดเลยทีนี้77 ดาวเลยกู ตีตรงกลางก่อนครับ You gotta do it. That's right. ตามไปเลยกวาดล้างด้วยช่วงบอลโลก Vision manipulation of the terrain. It's got to be dogs. Clear some trees. It's so easy to find like 360-degree radial vision of these like unorthodox spots. But I mean, someone walks into the woods, they see no trees on. They're like, there's something happening here. You know. I wonder. Maybe I should put a sentry. No. ไม่เป็นไรครับจะโลเล็ก But Blaze, he has จะโลเล็กจะโลเลอร์เบดก็เอาหมดนะชั่วโมงนี้หิว able to get their own tormentor. Another thing that we saw in the previous one where PVISION just took all three of the first three, sorry, from Team Nemesis. เสื้อแมนยูยังขยับได้ภาษาอะไรกับโลเล็ก Wondering how he'd put his spin on the economy game. Wave cut into side camps, then later going to come back for these. ลากคีบดีครับอาลี Beautiful minds. Move some lane บน Sunstrike third one did hit, however, no kill. เรสโดนแล้ว But the setup. Beautiful. For a kill, blood grenade committed. เอาคล็อกมามัลติช็อตส่วนครับเอ้าเตะล้วลงไปล่างไวมอนบอกขอบคุณมากครับ Because you just can't. But ซาดันเอซีครับโดนฟอร์ดแอโร่แคชชิลิกช่วยครับฟอร์ดแอโร่เรียบร้อยครับเพียวปิดงานลงได้ครับดาเมจพอพอดีแต่โดนสวนด้วยสตอร์สวีทครับแล้วก็ฟ็อกซ์ซอมระเบิดมาโอ้มีคลิงเลยวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยแต่นั้นเพียวไวมอนไปหมดครับแล้วก็ตามต่อด้วยอาลีโบกให้บอลเลนนิ่งโบดอกสุดท้ายพอดีฮะสตอยกอล์ฟครับผมมาหมดโคตรเล้าใจเลยไอซีมาทั้งคลิงทั้งสตอมมาหมดนะ Let's get the supports as well. Catches Ari and White Maw. Beautiful move there by Fernandes. Equalizes the. Yeah, we are equal. 8 minutes in. Like, there's no net difference between the two teams. Yeah, I mean, you remove the first blood from the game. You're at a 5-5 slate. Nice. Even net worth. Towers. No one taken one just yet, but scouting with Forge Spirit, seeing these stacks that are available. White Mon. Yes, what will you do? Meteor. Dude. Yes, a decent chunk of it with that static storm, so he's gonna be fine. Is this the fastest meteor hammer that you've seen in a minute? I feel like it's very quick. What else does he have on him? I feel like it's just straight Wand up branches. Yeah, straight up meteor hammer. Because I don't think did he buy boots? No. He got 4,000 gold. Those iron branches. There's a trick to it. There's a trick to it somewhere. We just gotta know. Yeah, no boots, just straight up. หัวครับเปิดมาซัดลงครับ A little bit of extra life here, but bounce back under the tower. ด้านของฝั่งนี้ก็ไล่ครับ The Centaur ultimating. ยิงกดมาบีเซมกับเกมนั้น SC ลงได้ครับผมลงต่อครับ In return. แตกหนึ่งสวยพิสวย Finally getting something of a lead here. BCM บอกซัดนั้น SC ครับ Straight for the meteor hammer. They smoke up on the supports for 1W, seeing who they can find. 4-2-3 wants to go for a Deso. Helps with your push. Helps with a lot of the damage you need. Because 1W, they're fragile. 1W Just the Centaur. สูสีเนี่ยเลนเฟดนึกว่าทางด้านฝั่งไอ้ 1W จะทำเลนเฟดได้ดีกว่านี้แต่ด้านบนเขาเม้มหนักเลยเขาเอาดาวเลนเจอร์ไม่ให้รวยครับแต่ก็รวยอยู่ดีนี่ขนาดโดนเยอะ Yeah, you're gonna cut through some heroes, cut through some towers as well, and now. Yeah, Mr. Lay showing on that wave, not quite level 6. คุณกดมาบอกใส่ครับ Misses the first miss of the game. ด้านโดนของฝั่งครับไรซ์เรียบร้อยครับ Frog put down to the ball. เลสเรียบร้อยไม่รอดโดนริชกัน But so far, the big difference has been that 33 is kind of untouched. He goes past, almost a tier 2. An 8-minute meteor hammer will do that. Oh my. Oh my god. BCM ก็ถอยได้มันยังไม่เจ็บเลยนะ Level 1 pull. It's what, like a second and a half? Not a whole lot of duration. At 43, he's only got the Blightstone, not the Deso exactly. Right. So not damage, not quite there. Looking for someone though. Yeah, close Mithril Hammer coming up soon. But the first of the two needed. There we go. We got one. There you go. กิ่งมาบอกว่าปั๊มลงต่อแต่ด้านฝั่งโฟทูทีบอกจัดการเอาไว้หมดนะ Carry player that stacks. He's made 3 for himself. That's an independent kind of guy. He's like, I know you have things to do. It's all right. I'll take care of myself. Yeah. Did I ever tell you about when I saw Pure outside of the Raleigh or ESL 1 Raleigh? No. What happened with it? Was he stacking something as well? He was stacking revenge.
the redemption arc, but Meteor Hammer after โอ้ช็อตสั้นมาใส่ครับผมด้านโดนฝั่ง4-2 ทีผมแตกครับ BCM จัดการ Back into it to play at night. Yeah. Boy's a grinder. So, but some other people might not know the story though. So it's just repeat it to me again. Oh yeah, we got a little bit of downtime off screen. 3-3, just doing 3-3 things, dragging a wave to a double camp, helm dom on. But yeah, so folks, 3-3 or sorry, Pure played back at ESL 1 Raleigh. And was eliminated on Saturday night of the tournament. It was a long one, game 3 elimination. But the Stampede being used here on Suh. No hook shot away yet. Level 5 trying to put the dancing shoes on. It sees 2. โอ้ช็อตซัด SC ครับผมคอมครับ Will fall. But yeah, Pure games are finished for the day. Walking back to the arena, trying to get in through locked doors to get in and go play pubs and get back. Damn. Grinding the ladder. It was like 10:30 p.m. Everybody's leaving at that point. 93 วัน W นี่ขนาดอินวอร์เกอร์ยังไม่ได้เดินอะไรเยอะนะอินวอร์เกอร์ก็ฟาร์มไปฟาร์มมาตรงมิดเลนแล้วก็ส่งสกิลมาช่วยบ้างอะไรบ้างวอลเทคเปิดมาใส่ไว้บอลเจอบุชแบกมาพาวเวอร์ช็อตสวนมาต่อสตอยกอล์ฟกิ้งออกไปก่อนนะแล้วก็โดนเบนบีบหัวกินเมทิโอลงหัวครับเรียบร้อยฮะThis is the benefit of those level 6s that you have on 1W and you don't have on Inner Circle. If you had the sharpshooter from the Hoodwink, you would have been able to get the kill and walk out of there. But 1W in a very good spot because of that. And you can see also the net worth starting to tilt towards their side. It's back when from Tundra that he learned this. Learned 33 was doing this. Just maximum goal. มัวแต่เน้นเลนบนเลนกลางเลนล่างฟาร์มฟรีก็จริงนะไอซีลำดับสำคัญเมนเนตมาโคเกมผิดไปหน่อยผมว่าเน้นบนเกินไปกะเอาดาวเนนเจอร์จนครับแต่ดาวเนนเจอร์พอกลางมันมาซ่อมช่วยอีกทีนึงก็กลับมาเงินอยู่ในทามมิ่งอีกครั้ง He's like hoard gold, acquire gold at all costs. I'm like yes, these are all good advice. Well, he doesn't do it himself. His role as a Skinny Bob, yes. His team to acquire that wealth. I assume he means a pro match, not what you're playing with 420 booty wizard in a pub. Hey, what's wrong with that guy? Hey, just saying, like that's my ladder. It's my ladder partner, man. We grind in USCs, but Stoikov. จริงไหม With your level 9 on your storm. Should have a Kaya, I would say. Probably Kaya on the way. Already has the Soul Ring as well, working towards getting some net worth. I guess they're waiting for 423's Deso to start getting some kills. It's very close to that, but you're still the net worth it's growing, It is. Yeah. 423, about 1K behind the Drow Ranger, and look at that. 89% win probability here for the Dire. That's it's not that bad, is it? ดึงมาวะวอเทคดึงมาใส่ครับแล้วก็ยิงกดมาใส่ไวมอนไม่รอดครับผมเรียบร้อย Off the map for 25. Stampede for Oak shot, not bad. I guess, but that was still a bit of miscommunication. Like that kill is nice to get, but you got in a bit of like a chaotic way. That kind of shows some of the problems. Like Suh and Stukov going at the same time. It's like wait, you guys aren't coordinating exactly. Right. It's not clean. No, it's not clean at all. And look at 33, straight up heart. Well, it was nice knowing you, ICX. He's like, I see what Saberlight's doing. This could be a good one. Health is damage? Yes, this is good. It tickles my efficiency. That's right. Oh, an efficient tickle, the most potent weapon you can have in Dota, but a zip forward. จริงมาเปิดนะชาร์ปชูเตอร์ปักขึ้นเพียวตายผมเรียกแล้วเพียวล่ะนี่ก็ครับเบทิโอลงปลาหัวต่อบีบกินครับทางด้านฝั่งตัวของเบนครับพาวเวอร์ช็อตมายัดลงต่อครับทางด้านฝั่งบีเซียมโดนครับคลิงสอยตายไปไวมอนก็ไม่รอดครับผมเรสจากการนั้นไวมอนครับเจอฮิวโรจากลาโก้ครับเสียไป3ตัวจังหวะนี้วันเดบิวฮะ Two of the biggest kills you can get. Very nice for them. And yeah, this เดี๋ยวโลโก้งงหมดอะไรดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หายงงพี่ใช่เป็นเรื่องปกติแล้วทีมทันด้าก็ไม่ทำทีมต่อ Yeah, I thought that missed hook shot was going to be a bit more of an issue, but no, we guess not. Those arrows were already flying at BZM.
See, when he uses Fiend's Grip, Whitemon somehow makes him slide to the left a little bit and dodge hook shots. I see. But it worked out well for him, so... Yeah. Now, maybe Fiend's Grip is the problem because Whitemon, doesn't have an axe, so he's forced to just stay in place. Yep. You know, he just does so much that when he's reduced to one movement, yeah, it's actually a nerf for him in a way. Exactly. It's like you're disabling the enemy, but you're also disabling Whitemon, who you want to be, sort of moving around. Right, that's right. Sees the futures, and the enemies have to read his own futures, so they just anticipate his strikes. But he's there. Yeah. Same thing when you shackle with Shadow Shaman. You're like, I'm right here. I'm not going anywhere. But they're smoked up. Sorry, no, that's I believe an Invis Invoker only. It looks like they're not going to go for 4-2-3. Very, very good kill that they were able to get, but that was without 33. 33 has now joined the game. He's reconnected. 33 is reconnected. Yeah. He's like, I got the heart. I have 3,000 health. Holy. Looking like a Mar on his tipper saw. Dude, he's got 52 health regeneration. Like, and it increases as his health goes down. Like, he's got... ลงล่างมา33ครับได้หัวใจแล้วเนี่ย well, you should 33ยังคงเป็น33เหมือนเดิม perhaps ออฟเลนที่เงินเยอะ You can't really build like a vessel to solve this problem. Late game Scotty, perhaps. Next item Scotty, you mean? Yes, next item yeah. Scotty, maybe for... I was gonna seem like maybe, I don't know, because if you delay the game, you're gonna have BCM Invoker, you're gonna have pure Drow. แต่กล้องสูงมากเว้ย I think หมายถึงอ๋อ No, it's a very tough one. That'sกล้องมุมโดนเนี่ยพี่ huge issue that they presented with. How do we deal with Centaur right now? ผมก็ชอบมุมนี้นะผมว่ามันดูง่ายดี เวลามันเบี่ยงกล้องมันไม่เวียนหัวกล้องมุมสูงอะกล้องมุมใกล้หมายว่ามันดูไม่ละเอียดมันมุมมองนักแข่งแหละแต่ว่า I forgot มุมนี้ดีกว่า it was who says that they're like, what do you do? He's like, oh, I like to watch TikTok videos of Dota to pick up new ideas. And you're like, oh, okay. That was keep talking. It's on the tip. I know. I'm like, it's like I remember who someone said it. I feel like it's like I know it's a pro player. I just can't remember who it was. As Courier could lead them to. I think it's RCY. RCY? Okay. Yeah, it was Speed in the interview after the recent qualifiers in NA, but I had a big jump here. Silence and the strike won't even be needed as the butterflies float overhead. Ari claims another. 4-3. He'd like to find some kills, but apart from that nice double Invoker forced out. Hasn't been involved in anything else so far. BZM, they should know he's here. Icy Shard for BZM. Force Staff แล้วก็เป็น Hurricane Pike ได้เหมือนกัน Invoker หรือ Invoker สายยิงไฮด้าเข้ามาสตอมเหยียบฮะไม่ได้สิเพราะ Force Staff มันคนละสายกันนั่นเป็นดากอนแลนด์กับไอ้นี่บังไฟ Specialist อารีเขาช็อตครับดาโดของฝั่งอารีก็ตายผมเตอร์ดี้ทีก็ตายครับเอ้าลงมาแบบนี้ไฮกราวยิงไม่ไหวครับในแมร์หลับลงไปโคสแนปไอวอลครับใส่เฟอร์นันตายผมไม่รอทางด้านฝั่งโคดวิงแล้วก็วาร์ปหนีกลับไปทางด้านฝั่งสตอมแล้วก็คริงกลับไปกลางครับผม He's fine, he's got 60% health, but no, if you focus him down hard enough, he can be killed. Yeah, that's right. Okay. BZM also has finished the 4-staff, very nice. Against Clockwork, OG ยันเด็กดาวเลย at least a couple of these. เดี๋ยวย้ายไปดู OG ยันเด็ก อันนี้ดูขำๆเลยแชกเกิลนะ power shot ซันสไตล์ลงเต็มหัว BCM จากการ SC ครับ 4-staff welcome addition แต่ผมว่าเกมนี้ทันได้ไงก็กินขาดครับไม่ใช่ 1W เรียกทันได้แล้ว Of course, his skeleton homies also say he's here. เกมนี้ไงก็กินขาดมันดาบมาดีอยู่แล้วด้วยแล้วเทียร์มันสูงกว่าด้วยครับดาบนี่บอกครับดาบของด้านฝั่งทีม IC เนี่ยจริงๆเขาไม่ควรจะเน้นเลนเฟดหนักอะไรขนาดนั้นกับดาวเรนเจอร์นะมันก็เลยทำให้กลางรวยแล้วก็ออฟเลนรวยครับของด้านฟิล์มดอน W เรียบร้อย GG Their showing has been pretty solid so far. They're up against one of the strongest. เดี๋ยวไปดูดาบทางด้านฝั่งยันเด็กแล้ว OG ดีกว่าจะได้ตรงคู่ที่จะพากครับ
little wild with the draft. We see what we got coming our way. We do open up at the Kaz on the side of Yandex. เดี๋ยวขอเยี่ยวก่อนแป๊บนึงครับ First overall pick. They second phase ban, the Puck and the Wind Ranger, two heroes we did touch upon already. The response from OG was the Beastmaster, so we're going to see that coming out. Most likely that will just be Raven's hero that will be playing into the Kaz. You were talking, Mir. I don't remember which one of you said it, but Clockwork getting picked last series for Rue because it is usually a 4-play hero. Beastmaster is an easy transition because that hero is just everything. Yeah. So for Raven to move from carry Beastmaster to offlane Beastmaster, same thing. Yeah, I mean, it's just a great hero, and I think the dynamic of picking Beastmaster early changes when you see that melee hero versus the typical ranged hero, which made this hero kind of lose popularity a little bit. But it does feel like Raven's just doing the classic carry to offlane transition of, oh, I'm going to play Axe, I'm going to play Doom, I'm going to play Beastmaster. As all the farming offlaners, basically. And it's worked out for him very nicely, and it does fit into the meta because even if he weren't a carry player, he would still be forced to play Axe and Doom. True. The Tim's Mirana coming out. I love that. That's a hero I was wondering if we were ever going to see through this entire tournament because the Celestial Quiver, I believe it's called, I think Mirana's main role as a support has been and always will be, can she like effectively dominate trades? And a lot of times and in a lot of patches, like that decides if she's in the meta. And right now I think the Celestial Quiver has been buffed to a point where she wins trades against a lot of different fives, and I think as long as the premier fives are taken out, I think Bane might be the only 5 that still beats her in terms of trading. Is there anything else that comes to mind for you, Mira, where you're like, you see a Mirana and you're like, all out trade this? I still think that she suffers versus Phoenix, which is like okay, that makes sense. You got the leap attack speed, but it would be quite difficult. While her trading did get better, I still think she suffers a lot of weaknesses. Arrow is not the spell that it used to be, and without proper setup, you can't really nail it. You do have this Beastmaster Sun, which is great, but I would like another hero to enable her. Yeah. Because one is just not enough. Then they're just force stuffed away and the arrow misses. I also think taking away the double Starfall bounce facet, where one gave evasion, was actually a big hit for her. Like, sure, she got the Celestial Quiver, but she was still trading better with the double Starfall. They completely removed the blind component of Starfall? Okay, yeah, that did matter a lot for her laning stage. I mean, Wyvern's great as well because you can just out-sustain all of this poke that's coming out of Mirana. We see Wyvern's getting level 2 Cold Embrace now and just dishing out that Warlock level of heal with less mana cost, actually. And I believe that they run Nature's Prophet on Chiro Jr. like they do flex this, I think. So I don't know exactly where these two heroes are going to go. I know they both are pseudo-flexes. I think they both prefer to be carry, but based on what I know about Chiro Jr., I think he's most likely on the Nature's Prophet, which is interesting. Because now all of a sudden, like we talked about Treant armor having like effect on other lanes. Now when you're considering these trades and these sustained lanes, like I think Mirana plus Beast is very much a poke you down war of attrition lane. You can never really commit for kills because you just have the Nature's Prophet most likely with an early earn. Nature Prophet มันทำไมมีนกฟ้า Nature Prophet อยู่ทีมเดียวกันวะ But not as powerful, but always there. เอาอะไรเยอะขนาดนั้น Earth Spirit นกฟ้าน่าจะเป็นมิดเลนปะ Seeing a lot of people go 302 on their skill build, which โหดนะ they go for roll. อ๋อนกฟ้ามิดไปเจอ Earth Spirit like an early roamer ganker, but people are just playing like แล้วก็มีลาน่าโพส5 Beat Master Off Lane That's what I've seen at least in the few games I've watched. The Bandit เลยแค่เทียนแล้วก็ just makes it very easy to push out the wave and go stack a camp for yourself. ฝั่งตัวของ Keeper ครับ some other rune. Shadow Field แล้วก็อะไรแค่ But I do think there are games where you should consider the early roll anyway. It's just that rolling into the enemy tower mid lane is just so high risk, low reward that if you don't skill that, you're never going to be in that situation in the first place. High risk, low reward. I'm very excited to watch this draft play out, but I also ได้ดูบอล realize ต่อตอนตี 3 that it might be a little สตรีม volatile. น่าจะเกิน Either 12 ชั่วโมง it's มั้ง gonna ผม go ไม่แน่ใจ great, and it'll be epic. Loads of kills. Or it will be falling เดี๋ยวผม flat. เปลี่ยนพาร์ทใหม่ให้ I want to point this out that ถ้ามันมีเกม 2 แล้วมันมีเวลาแบบไม่พอไม่น่าจะพออยู่แล้วแหละเกม 2 12 ชั่วโมงเกิน a lot of the popular mid picks don't really lock people in place. Some of them even move people. And I thought of Earth Spirit, and then I also because I thought of Earth Spirit moving people, I remembered I had my brain flash to this moment of a Spirit Breaker bashing somebody out of an arrow. And I'm like laughing that Miro is concerned about setup for arrow, and they've picked two heroes that often move the heroes that they stun. You can kick him into arrow. You can only that would be imagine that sick. they practice this. That would be sick.
You can still arrow into a Spirit Breaker. It's tough. It depends on the angle. It depends on the angle for sure. If you're running, like if he's running the same direction as you are, I think you'll be okay. But you're right. There could be funny situations. But with the addition of the Spirit Breaker, you kind of have to downgrade the Prophet and his role in the game. He's just too addressed. Like the Spirit Breaker will be hunting him across the map. You have this Earth Spirit who can just kick you back. So they just go for this 18-pick Ember, flexing the Nature's Prophet to support. Yeah, I mean, I had mentioned Soxa having this, like he was taking Snapfire. Like Snapfire was pretty much being played mid by most teams, and he was kind of taking the hero whenever they had a better pick for Cheer Junior. So for whatever reason, I didn't consider them ก็ doing น่า the ส same นใจ thing in Nature's แต่ Prophet. Ember Mid นะ Makes a lot ไม่ of ใช่ sense. I imagine it's Soxa, Nature, Nature เห็นน่าจะเป็นซับแล้วแหละผมว่า Wyvern, but I guess that one's still ซับ up in the 4 air as เหรอ well. Yeah, I would very much rather the Wyvern แครี่ just เป็น go นกฟ้าเหมือนเดิม just to out heal any of the Marana poke, then you're eliminating her threat from that lane. ลำต้องนานนะดามม้วนไปม้วนมาเย็นเด็กเนี่ยจะแพ้ OG เอานะ I said like very few heroes trade well เอ with Marana, but I ตัว feel like ฝั่ง Nature's might actually own her. ทีม That's OG why that's ยัง the only ดาม thing I แบบ was ชัดเจน considering กว่านะผมว่า maybe like maybe Wyvern would be better suited for like stacking triangle, and Nature's is better suited for babysitting. I think it could go either way. I think it might even depend on like what carry we see coming out for OG. How do you feel about this Ember though? Because on paper it does look quite solid. It's not a hero that gets charged easily by the Spirit Breaker. It will lane well into the Earth Spirit, but there's gonna be a point in the game where if Beastmaster has a strong lane and hits his timings and OG nails a few of their rotations, they're just gonna have this big tempo window. Do you think he can address that? I do think that. So if I'm using the puck reference from last series, I think the team that is naturally harder to kill and like has the answers to the enemy's spells, like for me, the main way they kill Ember in the mid game is a Beastmaster Roar. And yeah, you have magic damage, but I don't think it'll be enough to go through Flame Guard as well as Cold Embrace and Winter Wyvern Curse. So I just think usually the team that scales better is the one that naturally survives against what the other one does. And I think that favors Yandex right now. I do think in theory they could lose a lot of momentum early and like OG could run them over because Beastmaster does snowball games faster than pretty much any other hero in Dota. But I also don't like they have pretty strong lanes on the side of Yandex, so I don't think that they're going to get like ran over. And I think Ember will be set up to kind of roam freely on the map because it is going to like if you think about other than Beastmaster Blink, how do they kill this Ember? It's like a very wonky set of spells. It's like pull into charge into kick into an arrow. Like it's just kind of weird. I think it's going to be quite difficult to kill him. I mean, you could go for a carry with a silence like Marta. That could be a solution. Yeah, you have like a pseudo disable from your carry. Maybe even like an Alchemist. I would like an Alchemist too. Something like that. Well, first it will be Yandex selecting most likely a hero for DM. He did say that a lot of his heroes are in the meta right now. I guess Centaur is one of his. That's okay too. Very stable. Fun. Yeah, just giving them that initiation, that little bit of extra นึกว่า Nature Page จะ off lane laning presence and auras. จัดเลนยังไงวะเนี่ย Nature Page 5ยังพอเข้าใจนะไวเวิร์น4เหรอ Now that I think ส about ไตล์ it, เสียงของผมตีไว้ไวเวิร์น4 Nature Page 5 carry that contributes to the game relatively early. I like the ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ I think like Yandex has given me a good idea Nature of Page what คง OG needs, and I like that โพส concept. 4อะผมว่า And so I wouldn't mind something Case like carry Ember Alchemist, mid where it's meant to be really early tempo. ฮีโร่ If แปล I ก would like the Alchemist, I think they would suffer too much on a dual melee lane. ฮีโร่ and โคตรลุงลังอะ they're just รอเฟก so อย่างเดียว much เนี่ย physical เย็นเด็ก damage. Whereas like Moirta or มาดู Gyro โอ Hopper, จีโอจี you ฮีโร่ mix เข้มจัดเลยนะ damage versus the Wyvern. Yeah. That is an important thing to. I thought it. Okay, they do go. So I think they're going to rotate them. น่าจะไปช้าๆแค่ไอ้นี่ครับทางด้านฝั่งตัวของบีดมาเตอร์อ้าวมีอาชิมิด้วย The Spear Breaker plan It will from the get go. Scam on the Marana. กาเกินหมดเลยเนี่ย Very good call on the Alchemist. Alchemist I just ไม่ได้แย่ worry เกมนี้ about the lack กา of เกินหมด mixed damage because all of the magic damage coming out of Earth ชิรา Sphere จู will เนีย Ah, be มิด very ซัก slow ซ่า without โพส magnetizing. 4ยิงด้วย Wyvern can do a lot here with just โอ้ one เกม cold นี้ embrace. OG ดับดีกว่า ไม่รู้ว่าเล่นดีกว่าแต่ดับดีกว่าแน่นอนนะ Yandex's draft is like a lot of poke damage. You're getting slight change, you're getting like Kez damaged over time, you're getting like there's a lot of damage, but it's not it's going to chip you down. So I thought like in mid-game fights, like Alchemist ulti is going to own. They are going to probably need the early Spirit Vessel. I'm wondering if it's coming. It probably has to come from Ember. Like you could build it on Soxa's Nature's Prophet as well, but I think it might be a bit too late. So I think that Spirit Vessel timing is what I'm going to be keeping an eye out for, because if there's a window where Natsumi has Radiance and there isn't a Spirit Vessel,
I'm going to feel really good for OG. But if like I think he's actually really important to their mid-game fighting, and we've been seeing a lot of alchemists. แต่ก็เหมือนโตนักล่าแล้วก็กลัวแบบทีมไฟยังไงก็ OG เกมนี้ทีมไฟจะพอหรือเปล่า I think he'll give Beastmaster Ags like 40 minutes into the game to replace his own Ags, but I don't think he's going to be giving anybody Ags. I would like it a lot more if that were the case, that he were just playing for his own game and does the mid-game tempo that you were talking about. Yeah, I think if he plays the sacrificial Ags game, then they're just going to get ran over, because that would be anti-synergistic with the way that the rest of his draft, Earth Spirit, Spirit Breaker, Beastmaster's kind of greedy. You have like playmakers and a greedy offlaner. Alchemist appears greedy, but he's only greedy for like 8 minutes, and then he's not greedy. And he can help his team make plays. He is set up for Arrow, probably one of the best carries in the game to do it. So I like how it fits into the draft. I think Yandex is on paper has a bit more ease of execution, but I think Natsumi could run over this one. Well, we're gonna find out game 1. Yandex versus OG coming your way with Kazu and Sunspan. มาลองดูครับขอดู Yo, OG versus Yandex. OG. Sunspan here with OG also known as ไปคู่พางนี้มันซันแฟนเนี่ย Doing pretty good. I thought you were about to like drop a beat or some shit. No, yo, what up? I can't rhyme for anything, my friend. That's good. Let's keep that up. Natsumi and OG looking to. This is their first series? I think it is. For both teams? I believe so. Why don't you alt tab and find out for us real quick? Keep talking. Do your research there. Keep talking. We get to see the Chicken Man this game. Kez played by Watson. He is one of the best in the world at this hero. And on the other side, it is an alchemist, Natsumi, like the panel brought up. What kind of alchemist will this be? It's the one that ขอมาใส่สเกมครับ The answer to your question, it is the first series of both the teams. A fresh start. Absolutely. As we'll have to see about the laning Stand stage, by. because they did talk about it a little bit, and I don't think ผมจิกกี้นะครับจิกกี้ Nature's Prophet all that much. Like, sure, you can have อุ้ย arrow early on. ตอนดึกครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่ So close. ขอบคุณพี่จิกกี้ด้วยครับ Big one, but at least some early pressure. Because yeah, sure, you have arrow, but you can only kill Jiki, like Juku, one tree Jika. at a time, and that just means there's no other spells. So I do think that Saxo should have a pretty good early game when it comes to the Nature's Prophet in the off lane. ขอบคุณครับผมครับ As a mid lane, the Yopaj versus Chira, and we got the Spirit Brothers at it again. And I mean, it's good to see the Earth Spirit actually in the meta. He kicks his brother into the tower. Just only one pop shot though. Yeah, they should both be pretty happy in this lane, but generally speaking, Ember is definitely seen as like an Earth Spirit counter. You can't really ever kill an Ember. You can play quite aggressive on the Earth Spirit as the Ember, and you build Mage Slayer as well. อ้าวคู่นั้นจบไปแล้วเหรอ So วัน W Yandex should be overall pretty happy with like the matchup that they do have in the middle lane. มันสู้ไม่ได้ตอนก่อนออกมาสู้ไม่ได้ Early game as Yopaj. Somebody's dying here. Chira Jr. แล้วก็ชิระจูเนียร์โซโลคิวโยปัดไปครับเฮ้ยนี่ไงล่ะ The first blood. ชิระจูเนียร์สูตรเดิมมั้งเนี่ยเฟรมการ์ดเผาๆไปแล้วก็ตีล็อกขาแล้วก็ตีเหรอครับ Is this your new meme? I don't know. Every tournament needs a new meme. That's true. เพราะถ้าอัพแบบไปกระโดดสับเสิร์ฟอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะไม่ไหวต้องเฟรมการ์ดนำเพื่อเผาเอิร์ธสปีดแบบฟรีๆครับเอิร์ธสปีดมันสู้ยากครับมันไต่หินสวนมันก็ไม่เข้ากันเวทไป It's really hard to gank this hero in the mid lane. ทำสวยครับโซโลคิวครับชิระจูเนียร์ You don't interact that much with Beastmaster, but Beast also has a very hard time killing you. So yeah, CJ on the Ember. ต้องมาดูว่าสิ่งที่เราเป็นห่วงนี่จะเป็นหัวนกฟ้าได้คีบ3ตัวครับเพิ่งได้ดึงคีบครับเพราะว่าโดนฝั่งตรงข้ามโยกคีบไปก่อนอะไรเงี้ยเพิ่งได้ดึงคีบนะชนะฝั่งเคสน่าจะต้องรอเลเวล3ครับเจอกับไลน์อัพนี้แมชอัพนี้จากชนะฝั่งไอตัวบีนมาสเตอร์แล้วก็สปีดเบรกเกอร์ You can build whatever you want, which I think is quite nice. You know, you can go for Vessel, you could go Glimmer, you can just play for an early shard. So I like it quite a bit. What do you think of that Nature's Prophet support? The first blood was really good earlier. Oh, I miss casting with you. Such a clown. DM with the best set in the entire game on this Centaur, of course. That's a good take. This is a banger set. Cinderin absolutely despises this. No, I think this is a really, really cool. Yeah, of course. If they ever came out with an Arcana, very, very cool. Because this set exists. This could have been the Arcana. Yeah. And like you become like flying at some point. Oh yeah, that's good. Giant's Ring. โดนในสมองได้นะคุณดู Giant's Ring. We need เพิ่มเติมมาได้ปิดหลอดเปิดหลอดก็ได้ครับพี่ชาย playing the Winter Wyvern this time around against Raven on the Beastmaster. ด้านนี้ก็เขย่ายาสตันไปเซเบิลคอนสตรัคชั่นครับฝ่ายนั้นนัสมีครับผมเก็บซักซ่าได้ครับผม
ขึ้นมาเป็น1-1ครับ Very aggressive, which I do like. I think also when you look at DM, like you have retaliate and stun, so you're not like the most potent. I think when it comes to the laning stage, it's definitely something that Saxa has to be careful for because Almirana can deal a lot of damage. It's also that Centaur is a low armor hero, so we'll see if they can get some more pressure going on with the acid spray later. And with that death in the mid lane, Yopaj sitting at 12-0 against the First Blood Ember Spirit 18-4 for Chira. First Blood สามารถผม Charge is coming though. Yopaj getting a bit ชาร์ดักเนสมาใส่ชิระครับช่วยหน่อยโรลลิงกิ้งทามมิ่งครับแล้วก็ไซเลนต์มาลงต่อไม่รอชิระจูเนียร์ไม่มีอันตีแล้วด้วยไม่มีการดิ้นครับผม ขึ้นมาเป็น 2-1 ครับ OG like that, you just gotta be careful because overplaying like this is very costly. You're not supposed to die in this matchup as Ember. Like if you have Sleight of Fist available, the charge can honestly never really connect. And if you look at the top lane, you know what's coming. Like Raven, he can't even lane in the top lane. So if you're Tims, obviously you will be looking at this mid lane. So nicely done by OG. Has Spearbreaker been finding good success? He's honestly not played that much. I do think it is a somewhat เอาติ๊กเบิร์นยิงเข้ามาที่ทีมครับผม Oh yeah. Feels like it doesn't matter what patch he'll be อัด playing. มาต่อครับ It's a good hero for a team that wants to play like this, right? Like strong lanes, collapse together, play fast. So it is a very much like OG style type of hero. And what kind of build are we going to be seeing from Raven? I mean, you can't. Looks like the Helm build this time. You can't really play this hero any other way, as they are looking for play onto DM. Yeah. อันสเตเบิลของก็ใช่นะบอกว่าเปิดผ่านมา I'll just get the แล้วก็ถอยกันครับ forcing a TP. Saxa. It's a little bit hard, I think, for OG to find more moves in the early game than they already did, because of like the top lane is a absolute disaster, which means that Winter Wyvern absolutely not wherever Tims goes on the Spirit Breaker. So maybe once you have Magnetize, I think you can look for more plays here with Yopaj. Because you are not playing through this Beastmaster in the top lane. You leave him alone, let him get his helm, and let Raven do his thing. Well, speaking of players doing their thing, hold that thought. Well, it's usually I have Cinder and talk about this, and we commiserate with each other. But Kez, yeah, late game, do they have an answer for Kez? Because it feels like in the right game, this hero just takes over. They've got a good amount of stuns, which is good for them, right? Like you have SB, you have like some random arrow, you have Alchemist that can stun for you, but I really like the dual combo of Winter Wyvern. ฝั่งด้านนี้ก็แรมแน่นะเปิดมาครับตัวของฝั่งทีมตายสเปราเปิดนะวาร์ปซอสซักซ่าตีธรรมดาบอกตีธรรมดาก็นวดได้มาจังวันนี้ครับทางด้านฝั่งทีมตายบอกโยปัดก็ล่วงครับขึ้นมาเป็น 2-3 ผมงั้นจะเป็น 1K ครับยันเด็กครับ Problems with my eyesight. ว่าแต่เอาจริงๆนี่ก็ไม่ง่ายนะเกมเพลย์ของทั้งคู่ครับผม And this is a big deal because minute 6, double damage rune. You've got Treants as well in the mid lane. This is a lot of pressure that should be coming out on this mid tower. I think as long as they respect Magnetize, it's like a good way, I think, here for Yandex to like play around this early game. But to go back to the Kez, จะมาแอร์โลตัดรถถังเฉยครับทางด้านของฝั่งไอ้มิลาน่า get to that stage because right now he's fully free farming, and I've always loved the Winter Wyvern Kez like combo together. They lane really well together. You have aggression. You can keep healing him. Even if Kez is in trouble, you can always Cold Embrace. You have Winter's Curse to turn it around. So these heroes work very well together. Nice scouting by Saxa here with the Treants. See if they try to turn this into something. Chira making his way over as well. That is the 7-minute Wisdom Shrine attempt. Malady shows himself with the Arctic Burn. Arctic Burn ยิงกดสเคมครับแล้วก็ทีมเอโคสแลดเปิดมาต่อกระโดดผ่านไหมครับวาแอคควีงมาบอกท่านฝั่งเรเวนวัสันเก็บนั่นทีมส่งได้บอกส่วนวัสันนั่นจัดการสเคมลงต่อครับดับเบิลคิวครับของนั่นวัสันแล้วก็เรเวนก็บอกไม่รอดเจอสะบัดดาบมาจากนั่นวัสันบอกตายครับเอาแล้วฮะเรื่องคุณคอนโทรลไทมิ่งต้นเกมเลนไม่ดีครับทางด้าน OGเน้นกลางไปก็ใช่ว่าจะเคลียร์ได้ผมจังหวะนี้ It's really important that Jira Jr. on Ember is over in this area as well because he kind of blocked Yopaj the whole way through. As Natsumi is going to give himself a little self-stun. Because like the only way that OG can fight this back is if they can have มาดูจังหวะผมคอนเทนต์ดูเลยว่าโดนทางด้านฝั่งเคสนี่ปาดดาบมาแบบนี้ไม่ค่อยดีครับผมภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ Watson who's level 6 already. These are shredding everybody.
This was very uncoordinated for OG. We're not ready for it. Triple kill It's also 6 ต่อ 2 กันนะเป็น 4K ครับ they do not deal damage. Like เหมือนวันนี้เป็นแข่งวัดเทียงไม่รู้นะคนดู none of these are honestly damage heroes, so it is all on your punch in this early game. Yeah, cold embrace on the creep. Some more pressure to this tier 1 for. มันเป็นแข่งวัดเทียแบบหนักๆเลยนะคนดู Yeah, they even brought DM's Helm of Dom creep, so he's gonna be full chilling down bottom. Yeah, this tier 1 is gone. And you talked about the net worth lead. It's not just a net worth lead, it's a net worth lead against Alchemist. True. Very, very true. So this is El Problemo. Time to pivot and buy some ags for teammates, right? Yeah, surely. Who do you even give the, like, oh man. Because they don't have the best ags, so you kind of, like, even as a... Have you seen Spear Breaker ags? Come on. Yeah, I have. Come on, bro. You push those guys real good. Very disruptive. Yeah, I think, like, Beastmaster obviously is probably the best ags. I mean, Earth Spirits is really crazy. Yeah, but in the right situation, but... Yeah. Now you're gonna have to play for your own game, get like some Radiance Blink, maybe go for like the later on BKB AC, because even when Alk is behind, he always has timings he can play for. Well, he might be playing for his death here if he's not careful. Pops a concoction a little bit early, trying to go on the Centaur. That's a lot of damage. Magnetizes shows up though. Now they're turning this around onto the Alchemist with the Stampede to follow. And again, another disastrous fight for OG. ไม่ดีใช้เปิดย้ำต่อครับทางด้านฝั่ง DM จะรอดหรือเปล่ายังรอดครับผมแล้วนัสมิกับโยปัตแตกครับเรียบร้อย He's gonna survive. It looks like he's fine. And good, it's just overall good moves from Yannex right now. If you're looking just at OG, this is why an early laning stage deficit can hurt you so much. I mean, Watson has a Mage Slayer in sub 10 minutes. This is already a problem. You've got all the supports as well that have way more XP because you got double Wisdom Shrine. And even if you unlock ults on OG supports, it's not going to change all that much. So they need a bit more time and to kind of stem the bleeding. Better luck next time. Will they have time to do that is the question. 6K lead starting to balloon for Yandex. Raven. ฝั่งด้านนี้ตัวของวินเทอร์เวลนั้นมาเป็นเพาเทรดครับ Well, he has the helm coming out. เย่ which of course is good and overall เงินนำขนาดนี้สบายใจครับทีมยันเด็กเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผมแจ๊บอยู่ทีมไหนแจ๊บอยู่ในเมซิครับผมแข่งไปแล้วครับแพ้ 2-0 0-2 วันนี้ They also talked about it, just didn't seem like it really worked out that well. Yeah. I think sometimes, you know, it's okay. Gotta call it quits. เล่นยากครับ OG ครับนี่โคเอนเบรสเชื่อไว้ก่อนนะไว้บน OG can't really fight back. It's very similar to the Spirit series we had just. เริ่มเน้นเข้ามาบอกตัวนี้ดับเบิลเอทซัดมาดับเบิลเอทครับลงต่อ1ทีชาร์จดักเน็ตไปครับซักซ่าเก็บนัสมิลงได้หมดแล้วก็ตอนนี้ชิโร่จูเนียร์ครับซัดเดินทิมส์ลงต่อ1ทีครับ11 ต่อ 2 เงินนำ 7K เลยครับผมสำหรับทางด้านฝั่งทีมยันเด็กส์ครับ What can they do? This guy's good. Yeah, they are in. What can they do? I mean, even looking for scam should be fine. ขึ้นมาสแกม charges, but when the enemy team is hitting your tier 2 kind of freely. ซึ่งเชนเปิดไว้หมดชิโร่จูเนียร์ครับเวสเซลพาไว้ก่อนกระโดดถอยออกก็สแกม Disaster situation. เข้ามาอย่าลืมเข้าไปจุ่มซูปไลน์นะครับใครหลุดไปก็ฝากจุ่มให้หน่อยนะครับพี่ชาย Swing. พอดีซูปเขาก็ต้องการยอดเยอะนะครับผมนะฮะสำหรับผมจะได้ต่อสัญญาในไตรมาส 3ด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่ใครเอามันคอมฝากเปิดให้1หน้าต่างหน่อยครับขอบคุณครับรบกวนด้วยนะครับพี่ขอบคุณมากครับฝากเปิดทิ้งไว้ให้1หน้าต่างนะครับ Kind of want Radiance like under 13. Okay. Obviously he can't get that anymore. Still has a minute. But the thing is like Raven ก็จะขึ้นเป็นเฮมใหญ่นะครับก็คือเฮมโอเวอร์ลอร์ดนะครับพี่ชายThe overall problem I see at the moment for them is that with this much of a deficit, you don't have that many. ขอบคุณนะครับที่เข้าร่วมมาในซูฟไลน์ผมกดพิมพ์ได้นะครับเขาแจกทางด้านฝั่งซับฟรีด้วยนะครับเขาจะสุ่มแจกเป็นกีฟให้นะครับหลังจากจบไลฟ์ None of these things are easy. Because it is not normal to be down 8,000 gold at minute 12. So Yannex have done all the correct things so far here in this early game. Scam spotted. Will be an annoying kill if they actually try to commit for him. The Raven being spotted by Chira. Have yet to see a roar this game. I mean, OG just haven't found an opportunity to fight at all. ออกมาโดดชนครับเบนแซปขึ้นมาใส่ครับทางด้านฝั่งสเคมล่วงครับซักซ่าจากการเรเว่นลงต่อด้วยฮะ
He got the top kill. I mean, he was literally 2v1ing them as a support right there. Natsumi has a Sacred Relic. And Saksa shows up to force him out. Yeah, if you're going to be OG, you're definitely looking at potentially... You want to get Moonlight and also like Spirit Breaker ult. And then kill some of these plays that are overplaying. Because honestly, what Saksa is doing right here is... It's close to illegal. You definitely got to look at getting a kill on him. How close is he to 6? We're 13.5 minutes in. Not that far. Also, at least latest minute 14. Yeah, Roll's going to miss on the Saksa. We'll get slowed though. กดมาชนซักซ่าหมดชัดตั้งแต่ครับสตาร์ซ้อมหยอดดาวเบิ้ลไปผมฉะนั้นฝั่งโยบาจากการซักซ่าก็มาดันคีมแหละครับแต่ว่าโดนดักจับนะผม Like when you're down this much, any kill is really nice, especially for the XP as well. Now 40-minute Wisdom Shrine should unlock the double ults for them. ยังไม่ได้เลเดียนเลยครับ13 นาที 14 นาทีพยายามเร่งเอาครับทางฝั่งตัวของอาร์เคมิดเงิน 6,400 แล้ว14 นาทีเหนื่อยเหมือนกันนะฉะนั้นฝั่ง OG แต่เขาดับมากะฟาร์มใส่หน้าทางด้านฝั่งยันเด็กครับไม่ว่าจะเป็นบีทมาสเตอร์แล้วก็อาร์เคมิดก็เลยโดนลงโทษต่อ He's getting the Lotus, all good. Good trade. Let's count those. So last series, it was 6-0 on Tormentors. Yep. Right? Right now, OG haven't gotten a Wisdom Shrine. That's right, 4-0 on Wisdom Shrines. It's all about those objectives. Mage Slayer Deso in 14 minutes. This has to rank within like the top 2 fastest or top 3 fastest timings. Yeah, that's pretty sick. Gonna go for the Ags next. And it's just overall, like naturally, is not that easy to kill these cores. You have Kez, Ember, and Centaur. And to top it all off, if Malady is in a good position, you will always like slow down that attempt as well. I like that Raven is going for a more like creative situation. When they take over your side, you need to try and find a way to sneak onto theirs. We'll see how long he can stay alive by doing that, though. It's like only a matter of time. And for Yandex, I assume they're not in any hurry because they have great late game. They're very happy just like playing in, I think, aggressive areas. You slowly take over more and more of the map. And this is also where Nature's Prophet can do quite a lot. If you're creative and you understand how you want to ward and you just abuse the TP, like maybe later on when you know that they start farming a jungle, you drop one ward there, you drop one ward aggressively. Because for now what Raven is doing is absolutely correct. But it will only work as long as they don't look for him. Yeah. Yandex, see how much more pressure they can put on this Alk. Does have the Radiance as we talked about. And we'll see what he builds afterwards. That's a self-stun somewhere. Yeah, oh, he's already really low. Kira Jr. just randomly walking next to him. Moonlight chains, he's gonna pop it with his ult though. กดคิมิเข้าเรทเปิดแล้วนัสมีครับ Down goes the Alk again. Silver lining is what the Radiance is online. Okay. You found one. That was one of the more sadder deaths I've seen. Yeah. Yeah, did they have any vision on him there? Like when he was invis? Did they just happen to be walking next to him? Just ran out. Like กดทาวเวอร์เปิดเลยครับชนะวัตสันครับตอนนี้ก็ I don't think they saw him. พอสเกมอีกแล้วครับผมยันเด็กตอนนี้เงินนำอยู่เท่าไหร่ครับ 12K เลยโอ้โหเยอะจัด Just to rub it in a bit, it seems. It's a tough one. จบง่ายๆฉะนั้นคู่นี้ The thing about this ง่ายไหมคนดู easy ไหม The original roster for this SEA group, the first month they were on fire. Absolutely on fire. They were จอมีปัญหาหรือเปล่าไงลูก And then kind of just started sliding down. Then PDM บอกจอมีปัญหา and I think the tournament I was casting, they didn't win a จอหรือแสงหรืออะไร Toronto Tokyo. Then he gets replaced. It feels like they're just super inconsistent. หรือมันสะท้อนหรือมันอะไรไม่เข้าใจ Well, they can definitely be up there with some of the really good teams. I do think you hit it kind of on the money because this team, they can play very well. I mean, there's a reason they also qualified for TI. I don't think this is a very accurate representation of มันจะพอ12 ชั่วโมงไหมผมลุ้นอยู่เนี่ยถ้าจบไวแล้วก็เริ่มไวแล้วก็ดับไวแล้วก็เล่นเกมตึงๆหน่อยก็น่าจะ12ขี้เกียจขึ้นไลฟ์ไหมช่างมันเถอะ Maybe even you could start from the first blood, of course, that you love. Yep, Chira Jr. picked that one up. Really happen, I think, at least not that easily. It is the dream Nature's Prophet game at this point. Sure, you had like 1 or 2 deaths, but you have full map control. I mean, the Saxa is queuing up a Silver Edge. That will tell you enough about this game. Yeah. Like for what? อ๋อน่าจะเป็นเรื่องไฟมันแยงเข้าจอไฟสตูดิโอเขาไม่ปิดให้ Yes, of course, we have
pause for the lights. 33 walked in as a spectator and It's like, guys, sorry this guys, is not alright. We gotta fix the situation. ฝั่งนี้ไฟมันดับไงไฟตัวสปอตไลท์อะ We gotta get this out of the way. Yeah, this seems like a good time to take care of that, of course. 15-3 เนี่ย advantage ปิด for ละ Yandex. What do you think of Chicken Man? As a ไอ้ concept? ดวงนี้ยังไม่ปิดเลยดวงสุดท้ายยังเป็นไอ้นี่อยู่ You have like all the opposite opinions of Cinderin. That's good. Bad ones though. No, I have the good opinion. No. And why do you like Chicken Man? รีเพย์ผมเกมอะยำใหญ่ใส่ยันเด็ก It's cool. จริงๆ OG ดับดีกว่าทำไมมันเล่นไม่ดีอะ Okay, he has more than 4 spells. I think like multiple stand. I love the Invoker. I've always loved this hero. I think ทำไมมันตัดไฮไลท์เท่วะมันเอาภาพไอ้นี่มาด้วย is a cool concept. วิดีโอพรีเซนเทชันทีมาใส่ขั้นด้วย All of like his animations are insanely good. His base damage is crazy. His mobility is insane. So like I do think the concept of the hero is very cool. It's one of the more enjoyable heroes also to play. ชิระมันโซโลคิวช่วงต้นเนี้ย Slightly overtuned. ค่อนข้างเดือด You just straight up ว่าสันตัดผมเหรอ I think he's เท่เลยทำไมไม่โกนหัว He's absolutely beatable. ให้มันจบๆไป But they're going in the right direction, I think. เอ้ยใส่ฮูดแล้ว it's วะ too hard to balance when you have this ดา many ฮูด spells for a carry. Spellcaster, Invoker, like yeah, we. I mean, wouldn't it be kind of similar, like as balancing in Invoker? No, I don't think so because Just because he's a carry? Yeah, I think like right LGD click แตก carry is ในนี้ภาพคมชัดกว่าบ้านแดงเยอะเลยจัดไปพี่ชาย balance. ลองใช้แล้วจะติดใจนะฉันด้านฝั่งซูป คมชัดๆแจ๋ว ตีทาวเวอร์ตรงกลางซักซ่ากลายเป็นคนรับหน้าที่ถ่ายทาวเวอร์ That's like people didn't know what to do. I'm gonna get 6 slots and then I'm strong. Right. พี่ชายจะทักทำไม Back in life, so let's see. ไม่ส่วนใหญ่สังเวยเส้นผมให้กับซาตานนะเพื่อเข้าแข่งทัวร์ใหญ่ I mean, I would be looking at Natsumi's quick. โอ้ถ้าวัดสัน Blink Dagger and then still look ถ้าวัดสันโกนหัวโล้นแล้วก็เป็นไอ้เหี้ยเป็นเนนเลยอาแปะ You just need to get there. Blink stun into an arrow, maybe some magnetizers. เป็นคนจีนท่านหนึ่งเลยถ้าโกนหัว It's just important that you ห find น้าได้ด้วย alone. Because if it turns into a brawl, you will die after. Sox is still committing, it seems, to the Shadow Blade. Love to see it. I don't. Love to see it. Good. Very good opinion, of course. I'm sure Cinderin would agree with your Love to see. Why not? Sox, he was number 1 on the leaderboards not too long ago. Oh, he is nearly always number 1. บุลและชาโดเตรียมดักจับซักซ่าเซนที่ไปเจอพอดีครับแต่หนีไม่ทันแล้วเพราะว่าเขาโอบรอไปแล้วไม่รอดนะ So back in 2017 or so. Only 9 years ago. Yeah, That's 9 a good reference. I mean, it's fine. Miracle, by the way. Miracle is a really good player. He had 4 different accounts. He was 1, 2, 3. Oh, that was like more 5. recent. That was more recent also. Okay, like but even he 5, 6 years only ago. played carry, even though he was only playing support in actual matches. ทำดีผมแล้วโลตัสมาเด้งๆไปพายมารอครับโลริงบาวเดอร์แอโร่ลงต่อไม่รอดครับโยปัสเกียวนั่นดีเอ็มฮะอ้าวบทจะได้ก็ได้ง่ายๆได้เรื่อยๆครับ But bad news for them. Shadow Blade was officially purchased now from Soxa. Honestly, good news for OG because this Shadow Blade is not gonna do that much. เป็นเรื่องอะคนดู It's cool. Like overall, you don't want to like show too much on the map against this really good. I will let him cook for now, but I'm pretty sure. Give Soxa the benefit of the doubt here. I mean, I love Soxa. This guy is one of the goats. อีกพันหนึ่งขึ้นเป็นบลิงแล้วทางด้านของฝั่งบีนมาสเตอร์ค่อยๆเก็บหอมรอมเลยไป Some stuff, play more aggressive, help. Go carry now. Okay. Definitely need to. He's been in many a pub games where 9 years he needs ago. to transition to carry. He carries from post 4 without needing to go carry because you can carry with support. But it's not as fun, to be fair. He wants to win. Winning is fun. I think having fun is more fun than WS. anything. Okay. No, they will kill. Creep will be killed off. Johnny ส will go ตอม down. เคลียร์250โล There's another one of the items that you love. DM's buying heart. Hell yeah. Yeah, Lotus into heart this time. It's a very good Lotus game. Like we even saw it in the last fight, even though he died. You can reflect, roar, outstun pretty easily, and you can purge magnetites, which is also amazing. Yopaj working on his BKB, about 600 away from finishing that. I mean, they are getting some overall good timings. Like you're gonna have a double BKB timing on OG, which is quite nice. So trying to use this with like some Moonlight Shadows, I think to catch some of these rats from Yandex on the side lanes is quite good. We're gonna need a self-stun counter for this game as well. Yeah. Should be number 3 or 4. Wouldn't mind that.
Wait, who's the player that used to self-stun like all the time? Was it Envy? I don't know how far you go. Envy definitely did. There were. I remember. I think it was Envy. Envy like stunned himself legitimately 20 plus times in a game. Yeah, of course. He would see someone who's 5 billion range away. Guys. I'm stunning. I think that was before it did damage to creeps, because I think that was a later change. Oh, that was definitely a later change. Yeah. สโมมาบอกว่าสันครับ Let's see. Scepter for Kez. Yeah, he has like this is somewhat the like mid-game Exodia item build on Kez, Mage Slayer, Deso, Ags. Uh-oh. สแตมพีดมาแล้วดับเบิลเอซัดมาลงต่อหายครับโยบเจออาร์กติกเบิร์นครับยิงกดผ่านไปแล้วก็ทางด้านเซนทอร์โบกแป๊บเดียวนะแรมนั้นเข้ามาครับล็อก2ตัวครับอุ้ยเอาจัดเลยฮะเก็บทางด้านฝั่งทีมง่ายๆแล้วกันครับปล่อยให้อาคิมิได้กลับอ่ะวิ่งคู่มาผม To get a couple more kills, Roche should be on the menu quite soon for NGX to then also like try and complete. สอบถามเป็นความรู้หน่อยครับทีมไหนเก่งมากๆแบบเจอใครตบหมดครับไม่รู้เลยครับตอนนี้พูดยากก็ตอบยากมันพร้อมพลิกกันได้ทุกเมื่อแบบงงๆเหมือนกันแชมป์เปลี่ยนมือตลอดช่วงนี้ทางด้านฝั่งวัตสันตบเรเว่นแบบเจอลัมลัตเตอร์แดนซ์แล้วก็ได้เงินมาอีก250ครับจากทางด้านฝั่งไอตัวเฮมโอลอด Yeah, that's crazy. No wonder they first picked that hero. วินเทอร์เคิร์สเซตอัพสวยครับแล้วก็ยิงกดรอเลยครับทางด้านฝั่งมาเลดี้เรียบร้อยครับผมเพิ่งใช้วาร์ปไปได้แท้บีเคบีกดไม่ได้เจอสตันเชนซีแบบหนักครับทางฝั่งอาร์เคมิด Do you think it's gonna have more self stuns or more? นิกมาเป็นเรื่องเลยนั่นรอดูวันที่2ก่อนวันแรกทรงนี้ตลอดนิกมาทั่วใหญ่โชว์ความเทพตลอดวันที่2วันที่3มาเหมือนพลังหาย It's still something that when you're far ahead, you don't want to do it like too early because it can allow the enemy team to like walk out on the map and kind of regain some control. But if Yandex find a way to retake this triangle and push OG out, it absolutely should be their Roche right after. 17k though, this is absurd. Yandex in the driver's seat and they're not really in a huge rush. This will continue to starve the map, as you said. Yeah, they can just continue to do this. Maybe even buy a gem. I think eventually also can be quite nice just to take out the overall vision that OG can get out on the map, which currently I don't think they have any. Probably looking to smoke or moonlight. Maybe regain some for mentor. Careful now, Soxa. He's going for the full silver edge, it seems. Is this a good break against anybody? ลดระดับให้มันสูสีเป็นเรื่องนะ I mean, while you're charging, I'm assuming that works, right? Silver Edge like overrides anything. If you're stampeded and you get วันนี้จะเป็นวันแรกครับที่บอลจบทีหลังโดตา Same with Weaver. Have you seen Weaver Shikuchi? เพราะบอลเริ่มตี3ยังไงโดตาก็จบก่อนโบโดตามันโบ2ใช่ไหมวะใช่ดิ I don't know. อาร์กติกเบิร์นซับครับ I made up the word on the spot. I don't remember. ถอยกันนะ Like Monka Tops or something. No. บอลมันน่าดูวะเนี่ยคู่ต่อไป In this game, it's very good casting skills. Tira Junior. สวิตเซอร์แลนด์โคลัมเบียแมกนีไทป์เปิดมาบอกมาเลดี้กระจุยครับด้านฝั่งนี้ก็เลเว่นพยายามจะถอยหรือเปล่าไพ่มารอโฮกไปใส่ครับผมแต่ก็โดนสวนอยู่ดีครับวัดสันนะผมโบกครับใส่นั่นเลเว่นตายเชียวแล้วเจเกมนั้นทีมลงได้ครับขึ้นมาตอนนี้ก็เมกะคิวครับ Still no interest in the good old Roche. Just want to continue to play the map. As Natsumi, it's getting a little bit more space. Very much needed. การนิดซาก้า Does have the BKB but no blink. มันมี need that one to try and look for อะไรน่าดูเนี่ย They're not going to sugarcoat it. Being down 20k gold obviously is a very hard thing to go up against here if you're OG. Especially when you got Soxa with a Shadow Blade. Silver Edge, in fact, breaks Natsumi. จะตันไหมครับ Junior in the vicinity. ลุยดิอาร์ต Forcing out the BKB. Now the charge onto Soxa. Dust popped. Yeah. Tims gets the connection. ตบยับ Strike to follow, but it's reflected thanks to the Lotus. Soxa is A-OK. Right-clicking on the Tims. วินวอล์กหนีก่อนคนเบสครับแม่ตีไม่เข้านัสมีสวยจัดครับโดนอาร์กติกเบิร์นอีกเบิร์นเลือดเป็น%เรียบร้อยครับโอ้โหแล้วซักซ่ารอดเฉยอะ Guess what? That Silver Edge worked out quite well. Yeah, the Alchemist didn't get Grievous Greed. นี่มันจัดเลยคนละเทียร์แล้วครับนี่ขนาด OG ดับดีกว่าคนดูซักซ่าสเปล่าแล้วตีครับทางด้านฝั่งทีมลงต่อ
เติมเลือดให้เต็มทางนั้นทางฝั่งตัวของไวเวิร์น On the OG side, it's just a very easy game. Also at this point for Malady, just play with easy game. You go wherever you want. If they're touching any of your heroes, you just turn it around. Ooh, right, close enough. What mechanic does Kez not have? He's got a stun. He's got a silence. You're really gonna go through the whole thing? We don't need to go through all what he has. I mean, I'm pretty sure he's nearly got all of it. He doesn't have he has status resist, right? True. He has a dispel. Saksa, they find you. วินเตอร์เคิร์ดอีกแล้วซักซ่านี่หาข่าวแล้วฮะจะกิ้งหนีนิ่งไม่ได้ครับผมแล้วก็กด BKB ทันพอดีครับทางหน้าโดของฝั่งไอ้ตัวโยบัสจะหนีไม่ได้ครับแล้วโคเอนเบรกก็รีเลือดสู้ครับด้านหลังนี้ว่าไงวัตสันเก็บงานครับปาดทางด้านฝั่งนันซามินันซามิครับยาระเบิดใส่ตัวเองตายครับผมดีนายสตอมเหยียบมาดับเบิลเอทลงต่อจีจีคอร์ฟทางด้านโอจีสู้ไม่ไหวครับโดนทางด้านฝั่งไอ้ตัวยันเด็กถลุงเกินไปฮะจบเกมครับผมเป็นหน้าโดของฝั่งทีมยันเด็กชนะไปก่อน1 เกมครับ Not really close. No, not at all. I definitely don't blame them. Like you said, I think just really close, not at all. Talk and think about what Oh you want shit. to do different for the next ไม่ไหว game ครับ because ทางด้านฝั่งทีม games that you talk about, if you see a team playing with zero pressure, which Yandex OG หนักไปหน่อยฮะเจอยันเด็กถลุงยับ at all in any case, like you just have first pick has unanswered full free farm. Like they had no off lane, nobody laned in the off lane for OG after like 3 minutes. So you gotta have a better answer if you go up against the first pick has. Yeah, Chira Jr. with that first blood ends the game 10-1 and 8. พยายามจะเน้นสู้อะแต่ทางด้านฝั่งทีมยันเด็กเขามูฟไวกว่ามูฟก่อนไอ้นี่ครับมูฟก่อนทางด้านฝั่งตัวของ7 นาทีแรกครับเข้าไปคอนเทนต์ลุ้นน่าจะเป็นโชคพอยต์ยาวๆของด้านฝั่งทีมโอจีครับที่สู้ด้านฝั่งทีมยันเด็กไม่ได้เละเลยครับเละแบบไม่รู้จะเละยังไงฮะJust gotta go back to the drawing board, be a bit more ready for some of these plays too, because like we talked about, like if you're losing your lanes, you're losing your wisdom shrines, you're playing Alk with a super deficit. แพ้เลนแพ้ทุกอย่างแพ้คอนเทนต์ออบเจกต์ด้วยนี่ฮะตรงนี้แหละโชคพอยต์ผมว่าจริงๆมันก็นำอยู่แล้วด้วยฮะยิ่งไปย้ำแผลเดิมยิ่งหนักกว่าเดิมอีกฮะดูเลเวลตาวิดดอมใช่ด้านล่างก็ย้ำคือภาพมันมาตั้งแต่14 นาทียังไม่มีเรเดียนครับก็เลยแบบพังไปหมดเดี๋ยวพักอีกสักประมาณ10 นาทีครับเดี๋ยวมาขอเข้าห้องน้ำก่อน Yep, so let's go to the desk with Shiver as we can break this down. Well, this was not a very even ordeal. It was, as some might say, slightly on the one-sided side. And whichever way you wanna switch it, this was not a pretty side, Effie. No, it's not the debut OG wanted here. To be fair, they are going up against what people consider the best team. But that was rough. I do think that we didn't really get to see them play their draft the way that they wanted to because of how poorly that top lane went. So I think that the game 2 could be more competitive if the draft is adjusted a little bit. I think hopes there. Yeah, I think when you said the draft is adjusted a little bit, the reason why I'm most concerned about that is this wasn't like the puck pick that comes out on 8th overall and you only have one answer. This was a first overall Kez pick. And then that was like their decision to run the Spearbreaker Beastmaster. And I think the problem with this is that you have really strong early game roaming on the side of Yandex. So this type of lane very quickly bleeds into the other lanes as well. And then Kez is also a carry that comes online super early. So when you give him like, I think he was like 35 CS and 20 denies at 6 minutes or something. When you give a hero like that kind of start, I think Watson's gonna punish the shit out of you basically. And he did that. Yeah, he did that. And not only Watson having the good start, I just think that the ability for Yandex to connect to each other felt so much easier than for OG. Like that wisdom shrine attack that they did. You've got a Nature's Prophet able to TP in. You've got an Ember Spirit who won mid coming in with the remnants. You've got the safe lane that one pushing into the tower, making it to the wisdom run early. So many things made taking those fights earlier, and it made the support duo on OG and Moran and Spiritbreaker look really bad. Yeah, and when you have heroes like Ember and Kez paired with Centaur and Nature's Prophet, you have a ton of mobility combined with global presence. So like whenever you see an Ember slight chain you,
he can theoretically also get hasted on top of you, slow you, and have the follow-up from Nature's Prophet. So like every hero is that much more threatening. So when they are strong, it's even that much more oppressive as well. And then like the thing about Alchemist is, yeah, I said he's greedy for like 8 to 10 minutes. Yeah. But he was getting Dova at his tower by 4 or 5 heroes at like 9 minutes into the game. So it prolongs the timer. Yeah, that greed level has to go up a bit higher for sure. Yeah, quite a bit higher. And I think especially Saxa was doing a great job at making sure that it wasn't going to get any higher. I think switching, we talked about them switching the Nature's Prophet to support. During the draft, I'm like, oh yeah, sure, that's fine. But here, the way it played out, it was insane. He was everywhere. He really was, and that was really nice that they could just bait and switch it like that, because the Nature's Prophet ended up bringing out the Spirit Breaker, and then they're like, aha, we're just gonna play it on Saxa. And guess what? We have this 18-pick Ember that is not scared of your Spirit Breaker at all. So now you just have this useless SB, unable to gank mid, unable to win lane versus Kez, and unable to really play into the support Nature's Prophet because no lane is going well, really. And we saw Saxa just pop off of that. That early Silver Edge, too, was very valuable. Yeah, I think we have the clip available for what Saxa does in this game, but coming into this series, I talked about how he's like this nerd who plays this boring farm game, but the way he does it, and you give him a hero like Nature's Prophet, he's not going to be stacking for his own team. He's going to be like invading your farm, playing the macro game in that way. I don't even think of him as like this... global ganker. This is 13 minutes in. Important to note, this is Natsumi near his own tier 3 tower with his Spirit Breaker with him. And just watch what Saxa does here. Up as we push the play button here. He is going to see that he's pulling the creep wave into a jungle camp, summon a bunch of treants, and he's going to try to deny every creep with him in the treants, effectively getting at least one deny and then taking the 2 jungle creeps from him. And then this is the story of Natsumi's like, come on guys, like this can't be all that life is. He's then going to try to farm the jungle camp in front of the OG there, and they're going to 4-man gank a Nature's Prophet on their side of the map. And I was just like, man, if this doesn't sum up what this game looked like, I don't know what else does. As like Alchemist, we talked about his greed. Like he has no tier 2 tower at minute 13, and he's effectively being forced to 4-man gank a Nature's Prophet support. So that just feels awful. And watching that clip, it takes them 5 seconds to chase the Nature's Prophet. Yeah. Like, he just did his thing in front of them for 5 seconds, which speaks to the mental damage that occurred. They thought that they had backup. They didn't know what was going on. They didn't know that he was alone there, so they couldn't even commit to killing him instantly. And it makes me think that for OG, I don't want them in game 2 to overreact to any one pick. Like, you see this Nature's Prophet, you know it can be a carry. You have this mid Earth Spirit, you have to trust that that's enough to solve it as a carry. Because if you try to double solve it with the Spirit Breaker plus Earth Spirit mid, then it just gets flexed. And then you're in a position where you just get bait and switched into a hard to counter Ember Spirit at the very end. Yeah, we saw Yandex doing that with Snapfire during Blast. I think that's when teams, I think, are kind of like on a whole nother level of understanding of the meta. They're like, there's obviously carries like Drow that can't be flexed, but when you have these mid to support or like off lane to mid flexes, and you're able to, like, if you pick Snapfire, what you're effectively saying is you can't pick a melee mid. So then they're effectively block picking all the melee mids for the rest of the draft, and if you pick something that isn't a melee mid, then they just move the Snapfire. That just gives them like so much control of the draft if they're able to pull that off. And like Mira said, like they responded on OG very, very heavily to this Nature's Prophet being a core, and then they just say, you know, whoop, wamboozled, this is just a Nature's Prophet support, and you can't gank this guy. I just think that that is what makes Yandex stand out to me when I was looking at their drafts, and I think that OG, you said they don't have to react to what Yandex is doing. I agree with this. I think if you are playing reactionary, you're going to just get baited like half the time. On hindsight, obviously easy talking on hindsight. Very easy hindsight. It wasn't just the Alchemist then. It was a whole portion of the drafts, because if you substitute the Alchemist for a different carry, still the same result. I was scratching, I was kind of like scraping the bottom of the barrel where I was thinking like, okay, they do need a tempo carry. They need somebody who can contribute to the mid game, comes online somewhat early because they're going to be contesting a Kez, a Nature's Prophet, an Ember that is backed up by a Nature's Prophet. That just means there's a lot of mid game. So that's what I was thinking they needed. I really liked the Necro ban
that Yandex did, because I think that's the one hero in the game that would have like lane dominated the Centaur, and then also came online early. But like, I don't think Natsumi's hero honestly mattered all that much there. Were there better options, Mira? Did you feel you said something like Muerta, like a ranged lane dominator, and put the Mirana top? Do you think that could have made a difference? Yeah, I would have preferred the Muerta, but honestly, Muerta also gets dove the same way that Alchemist got dove there. I think what I didn't like about the Alchemist, which, like you mentioned, it was a hard position in that draft in the first place, was that you look at that draft, it was a first pick Kez, he's playing for free. Then the Nature's Prophet gets flexed, and Ember Spirit on 18 is also playing for free, unthreatened by the Spirit Breaker, unthreatened by the Earth Spirit. So with your last pick, you had to try to counter either the Ember or the Kez, and I don't think Alchemist did either there. But at the same time, you shouldn't be in a position where your last pick has to fix situations in the draft. So just chalk it up to a bad draft, go into the game 2, try to play your own style of Dota, don't overreact, and we could be seeing a different kind of game. Yeah, we could also see how the group is looking, because at the moment all games that are going on are in Group D, and just to give you guys a little bit of a look-sees on what's at stake here. Now, we all know the one that comes number 1, they're the 100% safe one. Everybody else is either eliminated or has to play in the survival stage, with the bottom 2 being eliminated. Yandex clearly, in my opinion, and I think you both will share my opinion, should be taking that number 1 spot. But the rest is looking like there's a lot of potential there. I think 1W, the former Tundra, they can definitely, I think they're definitely up there. I mean, if anybody understands how Soxa's max efficiency farming goes, that's our boy 33. I do think, I think for me, it's maybe like 60% Yandex, 35% 1W, and then like maybe somebody 5% chance, sneaks surprising. 1 through. I do think this is a relatively stacked group, though. I would be scared to be like the 4th, 5th team. Like, I think that the 3rd through 5th teams of like OG, I'm now like forgetting what I saw, but it was OG, LGD, and Virtus Pro, I believe. Yeah. Like, I think one of those teams, if I'm coming into the tournament, I would not have expected one of them to be eliminated. True. I also think that 1W might not be as strong as they were the rest of the year. I'm happy to be proven wrong, because when they're on top, they've already gotten 1W, though. They live true to their name. They do. And I think we should not underestimate LGD. We shouldn't, but I also need to say that, okay, maybe not for the whole tournament, but for group stage in particular, you cannot count out the Bulba teams. They always pop off during group stages. I wouldn't even be surprised if Virtus Pro finished 2nd in this group. That's what I'm calling, actually. 2nd. Over 1W or over Yandex? Over 1W. Okay. Okay, yes. So you Yandex first, Virtus Pro 2nd. We were slotting them. Yep. My head. Yes. All good. We are, of course, going to see if OG can get a point out of this series still, because it's a 2-game series. So we are going to have another game. Before we do, though, we are going to find out how Raven is thinking about all this, because we got to talk to him before the series. Hey there, this is Purge, and I'm here with Raven, who's been a pro player for a very long time. 2014, I believe, was when you first started playing competitively. So how are you feeling right now being on OG? I think I'm feeling good, since it's been a long time since I played the tournament. So I'm just really lucky to be here. So what's it been like being a little rusty, maybe not playing tournaments well? I assume you still played a lot of pubs. You still kept up to date with the meta. So what's the transition been like? I think it's been good, because the teams, the players also helping me to, in the meta, to improve my game. So yeah, it's okay. But you haven't been playing offlane a while, I believe. The last couple teams you're on, you played offlane a bunch. So classically, you're a carry player. So you like a heavy hit creep kind of guy, or are you trying to adapt to the meta? I think it's been 2 years now since I've played offlane, and I think the way I play offlane is just really different than the other offlane. I think it's still creep more oriented for me, and I think that's why it's very good with OG, because they're really aggressive style. So it's much better for me. And that playstyle is really fun to watch. So what's it like adapting to the team? You already said that they're helping you catch up in various ways, but has it felt fun to fit yourself into the squad? It's been fun and stressful, because you need to learn more, and it's every day you need to
always think about what's the best. So I think it's really good right now. So I hope we can do well. And then finally, how does it feel being a part of such a historic organization? OG obviously winning 2 TIs. It's a little bit. I think it's not pressure, but we need to do well. That's it. That's the story for everybody here at EWC, and it's very difficult because there are so many good teams. But thank you for joining us, and good luck in your upcoming match. Thank you. Well, I've managed to find myself at the club's house. It's right next to the Allianz Vault if you are coming along. But we have a really, really cool interaction coming on here. Every single week, we are going to be changing things up here at EWC. You haven't lost me, don't worry, I'm very much here. We have different organizations coming in. So this week on this side, for Apex Legends, you have Wolves. And what a really cool thing that they're actually doing is they have mystery boxes. So you remember the quest I was talking about beforehand? Well, that's something you can get involved in as well. But they have leaderboards if you are coming to play up against other players who are fans of the organization, but exclusive rewards from these organizations in those boxes that you can come and win. And what's really cool is you can actually compete up against the opposition, who we're going to be talking about in a second, in 1v1s on both of those games. As I said, this is going to change every single week. This week we have Wolves on that side, and on this side, Spanish organization, the Heretics. They, I believe, are covering Valorant this week, so it is going to be the games that you love and you are here to see, which you can compete in. And you can see exactly what you're going to be fighting for in those mystery boxes and the leaderboard, which is right very much behind me over here. And that's going to be something cool for you to all interact with. You can get yourself involved. And this is going to be changing so consistently. We're going to get to see so many different organizations taking part in this activation. Very, very cool. We are getting ourselves ready for game number 2 between Yandex and OG, and we already talked a little bit about how this is a little bit of a David versus Goliath, but at the same time, every single series today on this stream went 1-1, and with that, we had a couple of upsets. I do believe we can get one here as well, so I'm gonna ask Effie and BSJ what the positives are that OG can build on for game number 2, because surely there were positives. I think the positive is that I think this team will adjust. I think that this almost looked like first game nerves to me. There almost was like a bit of like impulse to the way they picked, like very responsive. I think they're gonna have collected themselves. They're gonna write that one off and accept that, like, okay, we didn't really give ourselves a chance to show what we're capable of. And I think they're gonna give us a much better game too, even if it ends up going the way of Yandex, which I still think it's going to, just on paper. I do think it's gonna be far better than the game one. Agreed. I think that was a strong outdraft, and that was not indicative of the level of play that OG can bring. So in that interview just now, we heard Raven say that he thinks his biggest strength in the offlane is creeps, right? Like, he says he focuses on them more than other offlaners potentially, and I would like to see that. In that Beastmaster versus Kez matchup, we couldn't really see him do what he says he's really good at. We got to see him focus on the junk creeps at level 2. That's what we got. Very true, Brian. But, you know, I'd like to see him on something like an axe, you know? If they... Oh. I know. That's a shame. Sorry. Okay, never mind. Wrap it up. That is a shame. But, you know, something like that that can play for lane manipulation, play to out CS, play to pressure, not just play on the back foot. And I would be very enthusiastic, because let's say you won the offlane in that last game, you have this Earth Spirit mid, the map suddenly becomes open to you. Yeah, and it will already help that maybe the map is a little bit more open when there's no Kez in the game, as that has been banned out together with Shadow Fiend. Yandex instead, they open with the Keeper of the Light. It's not the first time we see that today. It is most likely going to be a support, but we always have to keep that asterisk that we can see it potentially mid. Earth Spirit as the answer coming out from OG. Yeah, I think the reason that it's not played mid is that, at least mostly, it sometimes gets played, is that I really do think that if you're a ranged hero that doesn't gank, it's really hard to play the mid lane right now. And yeah, Coddle often comes online pretty early with like an early Boots of Travel, maybe like a Spirit Vessel or something like an Orchid, some item that requires you to dispel it. But I think
The reason why, at least what I'm observing, that Coddle is really strong is he's one of the few supports that actually gives you Tormentor, because his sustain while his ulti's going from his Illuminate is so overwhelming compared, like it's basically like a double mech from what it's crazy amount of heal, and most of the time that with the Tormentor buffs, it just you can't sustain through it. So I personally think that's what's pushed this hero over the edge. He's always been good at stacking, enabling his cores, like, you know, Pango's in the mid lane, Ember's in the mid lane, so he has a lot of combinations that are popular right now. And obviously it's Saksa, so it's like his bread and butter to play these heroes that are all about that macro. Yeah, and with all that being said, I also think his mid lane is very strong right now. So just the ability to always have that flex is just going to make him more valuable. Like, I think overall the hero is very powerful. I personally just think it's like a 65-35 support. I think he's perfectly viable mid as well. We got the Largo and the Wind Ranger removed by Yandex in the second phase, whereas OG is thinking about what to remove next. We did not see the Earth Spirit having a great game in the previous game. Is that reason enough to remove, for example, the Ember, or are we okay with it? potentially. I mean, the Ember Spirit is a hero you have to think about when Coddle exists. Yeah. So you have to think about the potential of Ember coming out, and is our Earth Spirit enough for an Ember? It could have just been Game 1 nerves, but I believe he got solo killed by He did. It was like level 3 or so. And that's not a situation you want to be in as an Earth Spirit. But if it were just Game 1 nerves and you needed a little bit of a ramp up, I do think that's a very fine matchup for Earth Spirit. Ooh, Dark Willow comes out. We have the Temporal Assassin, by the way, removed, as we did mention TA a couple times during the pre-show of this match. Not in this game though, but we do get the Willow, which is first of all surprising to see. Second of all, surprising to see so early potentially, because it's not like it's a hero that's going to get banned. Okay, so here's like my thought process of especially what's been happening all tournament, but what also Yandex did to OG Game 1 is, if you're going to pick a hero like Earth Spirit early, a team like Yandex will flex it. Like, we're literally talking about, is Coddle going to go mid or is he going to go support? When I say Earth Spirit, what I think the biggest weakness of this hero is it opens up heroes like Ember to be picked very early in the draft, because like oftentimes you can't pick Ember because you're like, am I going to get Huskard? Am I going to get like Necrode or some hero that's just going to own me? But then Earth Spirit flexes to 4 and then they just immediately pick Willow. So for me, I feel like you just literally revealed, I guess it could be a Willow 5, but it's like very unlikely that they're going to flex this Earth Spirit now. So I think they kind of handed Chira Jr. the free Ember game. I don't know what you think about that, Mira. Kind of the layers. Yeah, I think that picking Earth Spirit in this position, you had to be ready to lean against Ember again and just say that I messed up Game 1, I can do better Game 2. Because while it's hard to beat Ember in lane, you still do well, and you still have tools to fight him, and you can match his rotations and match his timing, but you need a little bit of extra oomph. Did Earth Spirit have extra oomph with Mirana plus Spirit Breaker supports versus Especially, Ember? yeah, not against Ember, yeah. Yeah, you don't. But with a Willow, suddenly you have the Bramble route to catch the Ember, you've got the Terrorize, later on you've got that Bedlam for the little bit of extra damage to fight through Coddle's Illuminate sustain. It makes it look a lot better. How is Willow against Ember? Because she's unreliable lockdown as well, but obviously if you manage to land one of the spells, I imagine you kill him, right? Because you chain like the Terrorize into a Bramble and then he gets chain disabled. But I'm just wondering, because like Spirit Breaker, it's hard to hit Ember. Like, what's your experience? I know you play a lot of Willow. Yeah, the route is super annoying, but it's definitely a lot more reliable than something like a Spirit Breaker would be. But we did see CJ buy a Lotus Orb last game, so versus Willow, I do think you need that early Lotus or early Yules, because if you get hit by a Bramble, you're getting chained by the Terrorize. It's going to happen inevitably. And Earth Spirit can kick people into Brambles as well, and you can kick people through multiple Brambles as well. That's a lot of damage. I remember there was a combo back when Willow's Bramble was insta damage. It used to not be like damage over time, where you could like kick somebody through Willow and you'd take like 900 damage. I just remember that was when the hero came out, but gone are those days. Still a potent chain disable, but yeah, it just made me think about that. It's still fun. You used to be able to do that with Magnus as well. Yeah, there were a lot of funny combos in Dota history that they specifically had to change how an ability works because it was broken with like 3 other spells in the game. Yeah. Magnus works as well, yeah. And keep in mind that even if you do have a Lotus or a Yules, and Willow gets lucky, gets a Shard, for example, you'll still have Brambles and you might still get stuck. Very likely. That's true. I'm just wondering, okay, so I thought the Mirana might be like a cool synergy for last game or something, but
Now I'm just confused because I don't play a ton of Mirana, but out of all the supports, she's one of my most played, and I hate playing into Ember. I hate like Ember Puck, like heroes that you can just never arrow. Yeah, but you know where they're going. If you see their original fire. True. But that was before Arrow moved like a snail. Arrow did become a snail over the years, but picking up this Centaur with the Mirana does make it look better. I think it's just a player-specific thing. Scam seems to love this 5 Mirana. Mirana is more than just an arrow. She's also a ganking hero, right? With Moonlight Shadow, you have to think about what this hero can do for you with each Moonlight Shadow. What's your kill threat? Are you going to be able to make use of it every time it's off cooldown and threaten the enemies, making them unable to farm? If they can do that, it's pretty cool. If they can. Otherwise, I dislike the hero quite strongly. Would you consider Centaur a farming offlaner? Yeah. Yeah? Very so you're much. happy that Raven plays this? Yeah. I mean, I think it's cool. Any meta where I want to go home and play Centaur now because I didn't see this until like recent tournaments where Centaurs are just going like second item Heart. Because that item's like all about, maybe they'll go like a Blink before or something, but the fact that like Heart is his farming item because your way of farming is double edge and otherwise you just kill yourself. But they go for Beastmaster. I like Beastmaster a lot against Centaur just because it's reliable lockdown, and you also have the stacks coming out from Coddle. Pretty much any hero that has a spammable spell to kill stacks is really nice with Coddle. So มาละโทษเดียว like basically you have two ใช่รบ options. กวน You're ดู either ดับ gonna actively play LGD around Ember, กับ or you're gonna Water Pro ใครดูดีกว่า So I remember Insania talking about this a lot at Dream League, saying that Coddle is a support that ดู you ข้ามคู่เหรอ have to pick around. Like he dictates how the entire draft gets played, and I think อะไร that's นะ one of the LGD fascinating Water Pro parts of professional Dota is there's like certain เอาหนึ่ง supports เปิด like จอหนึ่ง a อะ generically good pick, and then there's heroes like Coddle that literally decide how you're going to play the game, and I think Yandex is really enabling him right now. อันนั้นมันค้าง Carry Beastmaster for LGD sure. Water Pro No, I think it's probably offlane Beast, and they're going to play like it allows Soxa to play around the stacks, and then he can either go back to his lane or play around mid. He has like 2 really good options, I think. Okay, yeah, sorry, I misunderstood you there. All good. Because I would have hated it as a carry. No. I think it's offlane here. Yeah. แมปแรก Water Pro ชนะเหรอ I like the Necro ban from. I really think Necro carry is still like a very good hit, a very good pick. Raw Ranger's also gone uncontested. I saw that. I was ดาบ wondering. โลบจัง I think it's been factored in all these picks. Maybe they think like with Earth Spirit Centaur we have enough gap close, we don't worry about it, but it's still ผม sticking ว่า out as LA, and I would still LGD be ดีกว่า taking เกม myself. แรกเกม2 70-30 Well, let's see what เกมโถมก็เรียก Yandex will go เอนิกมา for, โถม because they get to pick out of this ban phase. ถามว่าจะไปเกิดแล้วอย่าให้แอครวยก็พอครับ นอกนั้นก็เข้าได้ถึงตัวหมด as well as the แต่ด้านฝั่งดาวเนนเจอร์อะไรเงี้ยปักชิวๆมีอีนิกมาเปิดจังหวะอยู่แล้ว That's the question. He will play a Terrorblade. ดับ LGD ดีกว่า He's giving up on calling Terrorblade. เกม2 เสมอ 1-1 แล้วเกมนั้นน่ะ Eventually, you'll be right. I know he's melee, but like, มาดูคู่ he นี้เหรอ transforms into a ranged hero, and คีเปอร์ any hero with high armor that's also ranged is nice because of the Centaur Retaliate. You want to be able to do meaningful damage to him, so Terrorblade is nice because มองเป็นมูต้ายิงข้ามก่อไว้ and then the other half you're hitting for like 90 damage and you have 10 armor, so the Retaliate goes แต่ down. ตัวอะไร to mid lane affect สปีด mid lane ด้วย against a lot of โอ these จี range carries. เขาเล่นมูต้าปะ Great ถ้าเป็นอย่างนั้น synergy as well with this Beastmaster. Like you can play on this early timing with this meta, get these objectives. You've got the Illuminate coming from Coddle. Like it is เล่นมิลาน่า scary. ซ้อมมิลาน่ามาเยอะ It is pretty ฮีโร่ประ wild จำกายนั่นในฝั่งสเคม to อะ pick overall last pick Drow Ranger. This gives them a win condition because like Terrorblade historically, like he's gonna have 45 armor, but it's gonna be base armor. So Drow, if allowed to actually hit from a distance, and they don't have like amazing gap. แล้วรอบนี้เล่นบีทมาสเตอร์ซะเองอะทีม are gonna be อย่า a เด็ก DM detriment to Natsumi early. Like he's definitely susceptible to getting dove like he did last game. But once you get the Manta Hurricane Pike, you do have tools on Drow to survive this game. So โคโต้น่าจะ5ป่ะ เอ้ยซักซ่าเล่นโคโต้ได้นี่หว่า คอกเวิร์กเป็นไอ้นี่ But I'll just say ฝั่ง like, ไอ้ OG's ตัว draft is like มาเลดี 10 times more likely to win than the first one. ไม่ For ว่า sure. ดาวเรนเจอร์ Much สู้ better เอาเลน draft นะ in this game too. The only note that I have is that I would really like the supports on OG to not แต่โดยรวมดับก็ยังดีกว่า simply นะ buy OG items for their own game, but try แปลก to ทำไม protect ดับดี this เล่น well ไม่ดีวะ because her one เกมเมื่อกี้ก็ดับ will ดี not be enough เกมนี้ก็ดับดี versus these heroes. แต่ไม่ดีเท่าเกมแรก Later on in the game, I would also like for the Earth Spirit to go แต่เกมนี้จะไม่ aggressive เท่าไหร่หรอกทางด้านเย็นเด็กเพราะว่าตัวมูฟไว understand that Drow Ranger ไม่ค่อย is เยอะ gonna be your all-in hero. She will win this game for you and protect her. บีทมาสเตอร์แล้วก็ฝั่งเทเลเบตเลย She's gonna get ต้องสู้ beat ต้องโซน upon ดี by ๆครับ the Ember.
It's pretty spooky. I think it's important to know. I think the best save for them is like maybe one Lotus Orb, but then just buy that Centaur X. I actually think I want to see Yopaj go for like the. I want to see the BKB Shivas from Yopaj. ไปไหนแล้วล่ะ space, and then ให้ดู LGD กับเวิร์ดโปรเงียบไปเลย the supports can What? protect Drow. I think you got to get down, Mr. President. LGD แล้วกันนะ เกมนะ with Drow, but พูดแล้ว I would like to see Earth Spirit go because I think either Centaur or Earth Spirit has to play like the BKB กลัวเทียร์มันสู้ไม่ได้อะ game, and I would rather it be Earth Spirit. But honestly, I wouldn't hate whichever direction they go. กลัวเทียร์มันสู้ไม่ค่อยได้อะ Absolutely, when you แต่ดับเบิลจีก็ยังดีกว่าในเกม 2 has a lot more integrity. There's spellcasters with this Earth Spirit. There's early game damage. There's the ability to move around. Raven has a strong lane. Chiller Junior The only solo queue issue อ่ะ is, can you get your Drow ได้เรื่องเลยนะ off to a good start and keep her there? That is the question that we are going to get an answer to because we're heading into the game together with Kezu and Sunspan. Game number 2 between Yandex and OG. First game wasn't really a game, if we're being totally honest, but now the OG's warmed up, you know, they know what not to do. That's good. How do you like their lineup? I like it quite a lot. I think this 24 Drow, I wonder, I mean, obviously you are talking about it if you're Yandex, but I do wonder why they did let it go through. I think it was one of the strongest last picks that OG He's overall gonna go had left in too. the pool. Like, it's good in the lane against Beast Coddle. Obviously, Beast Coddle, they can spam, and they'll be okay on their own. It's a very strong dual lane in itself, but I think unless Yandex have like a good early game where they can, like, you know, keep going forward with, like, Clock and Beast running in and Coddle healing, I do think that Natsumi should have a pretty good time just being chill in this game and playing for later. Okay. How often is Drow banned, would you say? A lot. This hero is like why is she so good right now? She's got giga buffed so many patches. Her frost arrows are annoying as hell. I think any type of orb walk is super good. Hold that. Because he is Natsumi, the boar is after you now. Stun lot yourself. of damage. Deny yourself with stun. Drow is very เข้า strong. มา It will be first blood น่าจะมี by เรียบร้อย Saksa this time around. สังเวยกันหน่อย First blood for the น่าจะ Coddle. มีมูช้าบอกที่เราเจอช่วงต้นเกมตายเลยกลายว่าทัวร์นี้ดาวเรนเจอร์เลเวล 1นี่คือโอกาสตายแบบแทบจะ 80% เลยนะ I think that's like 7 small buffs this hero received over time. แป๊บนึงนะรีเฟซก่อนปึ๊บ She's a great hero. Okay. I love Drow. She's been, I feel like there was a period of time where she was just non-existent, so don't mind. เหมือนเดิมเฟรมการไล่ตี right now. See also if Yopaj can have a better time this time around. พวกนี้มันดูคู่นิกมากไหม Getting first blooded, of course. That's right. So เฟรมการไล่ตีแล้วโซโลคิว teammate already took died. the bullet for him. ตอนรอนอฟโดนกระดุย But it was a solo kill last time. True. And yeah, if I feel like you get solo killed, your lane's just over. It's definitely rough. Also, like getting 6 first, it's just kind of hard to play into. As probably 33 might be making an appearance. The lights. No, it's the mouse this time. Okay. I think 33 is getting ready for tomorrow. E-gamers, this is why you need a wireless mouse. Wireless is very good. How do you know it's not a wireless mouse issue? He's got some issues with his wireless. I know DM. I played with him like 7 years ago. Did you? On what team? Vega Squadron. Yep, that explains it. Dude, chill out. He played mid back then. Was that before or after Escape Gaming? That was after. The infamous. That was after the great glory days of me. Was that you, Cinder, and Yaps, or who else? Era? Era and Koikva. Oh yeah, Koikva, that's right. Wow. That was a gangster team, dude. Yeah, it's too bad you guys The didn't do gangster. too well. I was definitely rooting for you. Played a TI, but I think I got last. Yeah. I think that was a TI I got second, right? That's why I didn't get to watch any of you. Yeah, unlucky. Yes. You didn't even acknowledge me because I didn't get top 4. Yeah, I didn't know you existed back then. Okay, to be honest. relax. Got it, It was Cinderen's team, not your team. That's true. 1-0ครับ So early on. สังเวยดาวเรนเจอร์ให้ครับ How's OG this lane supposed to go? Is it supposed to be generally even? It's quite even. Like, I've seen it go both ways because it's a bit like skill dependent because Earth Spirit has a bit more base damage. You can out CS the Ember, but he just has a bit more threat on you. Like, even though he has slightly lower damage, Flame Guard is quite good with Sleight of Fist, but when it comes to the game matchup, it is Ember favored. Just because Earth Spirit can never kill him, and you build Mage Slayer or Vessel, so you're quite happy as the Ember. Yeah. But ain't no solo kills. Then that's illegal. And how about the Terrorblade versus Drow matchup late game? The panel kind of talked about the ult from Drow kind of just ripping through that base armor as DM will get taken out by Schem. Can they get Vision? No. It's absolutely Drow favored. Always has been, always will be. Like TV, one of his biggest strengths is that he's inherently high base armor hero. Drow Ranger does not care about this.
Also later, if you have an Ags and like you kill all his illusions, you know, you get all the procs from the hypothermia that like go around, deal damage. So definitely draw. You need to find a way to get on top of her. Maybe even like Blink Dagger, Silver Edges, Aghanim Scepters on the TV. So far, this been playing very even. What time did the first blood happen last game? I feel like it was around now because they were like level 3 on both of them. But I think he also had chains on Jira Jr. because he had like more pressure going his way. So, you know, Yopaj learning from his mistakes. ถือว่ายืนโซนได้เยอะทางฝั่งเชอร์เนี่ยได้คีบอยู่ครับเทรดกันนะฝั่งเอิร์ธไปครับ Some just choose to ignore the lessons being presented to you. I feel like you fall in that category. Well, that's part of old age. Okay. Ignorance is bliss, as they say. So Natsumi, 16-3 in the CS, and you can see tied with the Terrorblade for Watson. And they absolutely should be very happy in this top lane. โดนมาซาซ้อมบัตติ้งไลฟ์พังให้ยิงมิส Good job on his Potom, which I'm still not. I don't think Potom is like the best post 5. It's a very like. It's a hero that has a lot of small things you need to get going. Bubble clock. Kind of own the lane because the hero doesn't do that much unless you do well in lane. And you want to have a lineup that abuses Moonlight Shadow, which I think they can. It's not amazing, so I still want to see more of her. Let's see if there's going to be action here for the runes. 4-minute water rune is the Mirana will take one. I mean, what kind of rotation do you think these supports are going to have during this? I assume it's going to be the power rune at 6 minutes. It's definitely like you can play for the 6-minute active rune. I think that's also a world later where ฝั่งเชอร์จูเนียร์ก็นี่ครับ if he wants to poke his way เกือบตายผมโดนสวิตครึ่งครับรอบนี้เฟรมการ์ดไม่ได้เรื่องอุตส่าห์เอามา3 stacks going, and I like that Scam is currently still here. But one of his rotations later could be into his off lane. You know, to the Centaur, Dark Willow, play through that, get some stun going on the TV. Because, I mean, Watson seems to already be struggling at least a little bit. Because, yeah, there is so much pressure on this top lane. Every time there's a boar, it's just going to get clicked down. Yeah. Yeah, DM struggling a bit in the CS, as we probably expect a bit. 13-5 right now, bottom of the cores in the game. Good to see Dark Willow in this game as Saksa with the blood grenade will survive. Doesn't want to give up that first blood gold that he's still hoarding. I mean, it's still like good pressure, even though you're not killing him. You're making sure that Kato isn't like falling back to any of the camps, that he's stacking it. Like, it's just kind of full chill. ตา2ครับมัลติช็อตกว่าแล้วเกี่ยวหลังไม่โดนดีอ่ะหลุดระยะไป a few boards, and they don't just give a lot of gold. It's more about the XP. So I think when you're looking at like the overall levels later, like both Natsumi and Scam will be very, very happy. Yeah, definitely a better start than last game. Oh yeah. Despite the first blood. Infinitely better. Yeah, of course, the first blood. Yopaj, he's also hitting 6 before the Earth Spirit, which is quite good. Good shot, man. Talked about that, but the double sleight of fist, the double axes, a lot of great partnering opportunities for Saksa on the keeper of the light this game. And of course, meta, since it's not an ultimate. Oh, yeah, no, Caudal TB is very, very good like later, especially once we reach like the mid-game stage. But there is a big hurdle that OG already got over. Let's check out the active rune here. Will be a region that is currently being protected. That sure secures แฟลชเช็คมาหมดเย็นเด็กถ้าด้าน OG ถอยก่อนนะ Raven going for the Helm build, as we've seen. To be able to farm for the Centaur, and then, I mean, is he just going to go straight heart, or is there something more needed in the short term? He could. It's also a good Lotus game, I think, for later. Same with like a Blink Dagger, if that's something they do want. I'll say when you have Mirana and Willow, you have very good subs for you to just play like a 1+1 combo. You also get Moonlight Shadow, so personally I wouldn't really mind like a Blink Dagger. Or, I mean, it's either this or like a teamfight item, I think, to like help your Earth Spirit kind of go ham in these fights. Let's see about the Wisdom Shrines. I do think Malady cannot do too much. He can like go here, be annoying for some heroes. Bubble clock. Yeah, I'll just go bowling, but Lock rule. Centaur to the high ground. As meanwhile on the other side, Scam being pushed out. โดนเอาไว้เอาสเกมโดนไล่ครับทางด้านสเกมก็โดนสับอีกรอบน่าจะตายบัตรแกเน็ตแปะให้ช่วยครับแล้วก็เรียบร้อยครับชิลด์จูเนียกับซักซ่าวงแกงครับแบบไม่หยุดเลย Now
Malady. Oh, the stone โอ้ย actually does finish the แต่ job. หินมาโดนหน้านั่นมาเลยดีเขาตาย แต่นัทมิก็ไม่รอดครับโดนเข้าถึงหน้าป้อมเลยครับ Much bigger kill than either of these supports. ไล่รัวๆตอนนี้ Chira Jr. makes his way over for that. แต่ถือว่า OG ก็ยังทำเลนไม่สักเซสนะนี่ขนาดเลนดีกว่านั่นฝั่งยันเด็กครับแต่ยันเด็กก็สู้ใจขาดดิ้นจริงๆฮะ Natsumi was not really allowed to die to this. You know that there's 3 heroes here. ซิลิเชนเปิดแล้วลงต่อสตาร์ซอม As well. สวนมาสเกมโดนแรมนั้นโดนแบดดิ้งไลท์กระโดดสวนมาแรมนั้นลงต่ออีกหนึ่งทีครับ To the tree line. ขวานจ้วงมาย้ำต่อสเกมตายครับเรียบร้อยชิโร่จูเนียร์จัดการสเกมมา It's also like why when you have a hero like Beastmaster mid. บอดี้ช็อตกวานมาฟอร์ดแอโร่ซัดลงต่อนัสมิเก็บนั้นมาลดี้ลงได้ครับก็คือว่าเพิ่งตายครับแล้วก็วาร์ปลงกลางแล้วเก็บสวยสักหน่อยครับทางด้านตัวของฝั่งนัสมิ Actually like mindfully looking around at what's important. กูว่ามันจะจบภายในกี่นาทีวะ 38 จบภายใน38นาทีไหมจบคลิป12ชั่วโมงพอดีนะ38นาทีดูทรงไม่น่าจบง่าย Yep, after a slow start, he's 40 บวก gonna be fine. Yeah, and he's got a full dom completed, which means suddenly like Drow wins the lane for like 7 minutes. สเปซตายไม่หยุด มาตายรัวๆจริง Feels like all that early pressure kind of wastes away. บอดิ้งไลท์พักเลยมานาให้ชิลเลอร์เนี่ย Cool alive a little bit longer, but อีลูมิเนตซัดมาเลยเต็มใบบอกสันทีมครับทีมไม่รอดนะ will activate as well, but it's really to no avail. ฟุตบอลมาครับเปิดฟุตบอลรอนัสมีโดนครับจีเข้ามาต่อ And let's see what they can do within like the next 1 or 2 minutes because you bring more heroes top and you can't really defend the area. Like that Watson comes through the gate here just to make sure to secure. ถล่มบ้านไปครับวัตสันครับมากันเยอะ A little hit and run gets the tower back to farming through the other side. Okay, I think if your OG would be quite nice if you don't allow Watson to just linger down on the bottom lane. โคลอมเบียกับสวิตเซอร์แลนด์ Kind of hard to take back. Like running into a Beastmaster area when he's taking your tier 1 is very difficult. So if you're OG, I think looking on your own active runes is quite nice, or maybe just trying one move onto Raven in this bottom side to help him out would be quite good. Yep, Chira has his urn, gonna work towards the Spirit Vessel now. Good against the Centaur and the Earth Spirit as well. Working on the same thing for Yopaj. Actually doesn't even have the basic urn yet. Does have treads though. 2k lead early on for NGX as Haste Rune pops. นันซิลิเชนเปิด2ครับแอโร่ผ่านไปก่อนสเกมแต่โดนฝั่งบรีถอยครับวนมา That's really nice by Malady. Kind of protected that active room quite nicely with his bowling skills. I mean, we'll have to see how the next couple minutes go, because while Drow has a very, very good matchup. แล้วก็นัทมิครับดิ่งเอาทางด้านฝั่งแมนเทอร์สไตล์ไม่ได้ดากอนแลนด์แมนเทอร์สไตล์แมนต้าแล้วก็เซปเตอร์อะไรประมาณนั้นแหละผมว่าเพราะว่ายาชาน่าจะสแตทฟาร์มได้ดีกว่านะครับโมบิลิตี้ต่างๆ Doesn't matter about the matchups as much. And he's had a very good series thus far. And he wasn't really pressured that much in the bot lane either. No, he had a full free game in the first one. Yeah, Searing Chains into bowling. Okay, what in the world? That was actually really sick. Okay, both skillful from Mr. Malady, but also my boy Scam can choose where to leave. But it did look cool, I'm not gonna lie. That was sick. This guy's good. Okay, good. CJ TPing to the bottom side. We give credit to people. Okay, we don't take away from their success. กดมายาวใส่นั่นฝั่งไอ้ตัวเลเว่นนะเลเว่นถอยเปิดเมตาเวิร์ฟโฟร์เซครับพร้อมที่จะดันเลนแล้วก็ตีป้อมนะ Well, we're casting together, so it's a we now. Okay. เตะรั้วตึงๆกับพี่เต๋ามิลาน่าดาบแย่ยิงไม่มีประโยชน์เลยก็จริงนะมันไม่เข้ากับดาร์วิโลเท่าไหร่เพราะว่าเซตอัพยากฝั่งนั้นใน DM ก็ตายครับหยอดมาลงต่ออีกหนึ่งทีครับเอาแล้วครับเปิดสวยวันนี้โยปัสเชื่อมอะแมกนิไทด้านชิโร่จูเนียร์มาไม่ทันครับเพื่อนตายไปแล้ว Because even if the meta popped down bottom, Watson didn't really get too much done down here. Like Raven's just kind of beefy, protecting his own tier 1, can still help his team with the Stampede. Damage room bottled right now for Chira Jr. as the lead. Yeah, like you said, very even now.
Thought that Yandex might be pulling away with that 2K lead, and well, OG finding a couple very valuable kills. I mean, let's see where they go from here, because with Magatites being down, you can either hit the enemy mid tier 1. I mean, they're currently smoking top, but the best one they can find for now at least is Skem. He's kind of bodying for Natsumi. Let's see if they will have a good read on this. เกมยากไปเรื่อย Yep, Searing Chains to start ๆ things โดนไป out อีก with ทีครับทางด้านฝั่งมิลเลนาโซโลบลายครับแล้วก็เป็นเชโรจูเนียร์ตบปิดดาเมจไปมีแอมพลิฟายดาเมจครับเชโรจูเนียร์ Despite it being so early. Yeah, honestly, the skill on the Marana doesn't matter all that much. Let's see if Malady can find perhaps a sneaky ward. โซโลบลายคือคีย์ของด้านฝั่งไอ้โคโตเงินซัพพอร์ตแอบด้วยครับยันเด็ก Tims are smoking. เงินดาวเจอร์แทงขึ้นมาเงิน 1เลย If they find a correct angle, I think แล้วก็เซนทอร์แทงขึ้นมาเงิน 1ด้วยเช่นกันโอ้ซูซีดูดี Because for now, Watson has done a pretty good job at evading most. รอเข้าโยบาสกับทีม Let's see if there's any rotation. There is still tier 1 here. เซเลเบตครับถอยเข้าป้อมตัวเองฮะนึกว่าจะขึ้นไปไฮกราวตรงนั้นต่อเพราะฝั่งตรงข้ามทีมโอจีเนี่ยโอปลอมอะน่าจะไล่ต่อได้ครับเห็นว่าฟาร์มมีซันเดอร์ครับถ้าโดนใบแล้วรีบปิดดาเมจโอเคฮะ For OG. We've been off the map for quite a while. Watson โลริงกิ้งมาถูกตัวซะด้วยครับแล้วก็ใบมาเทอร์ไลท์ครับชุดใหญ่ลงต่อปั๊มสติ๊กซันเดอร์ทันครับโอ้ยแล้วก็ฮุกมาดอกนี้แต่โดนเคิร์สคาวหรือเปล่าเลยยังหนียากครับทันวัตสันสแปนไปครับผมยื้อให้สุดครับยื้อให้สุดแล้วครับวัตสันครับออินทุกอย่างบอลติช็อตก็กวาดมาแต่ฝั่งนั้นโอจีก็ยังแพ็คเหนือกว่าไหมฮะแมกนีไทป์เปิดมาย้ำลงต่อดับเบิลเอแล้วซัดพาเรียบร้อยครับมาไม่หมดนะครับทางด้านตัวของฝั่งทีมยันเด็ก DM ก็ยังคงอยู่สามเหลี่ยมเลยครับด้านของฝั่งไอตัว OG ยกขยงมาหมดครับแตกสามวันนี้ยันเด็กครับเงินเวียงมาที่นั่น OG ครับ Honestly, it is a good move. Like Beastmaster does not love to go to these type of plays. Because you'll see it here again. I think the only reason the Thunder goes off because โดนทั้งเทอร์ไลท์โดนทั้งเบสแลมอุตสาห์ซันเดอร์ได้ครับซันเดอร์ใส่สเข็มด้วยเอาไว้ก่อนประมาณนั้นแหละ overcommit with all the other heroes as well. Earthspirit loves this type of fight. Like your ซันเดอร์ตัวคอได้ปิดเนี่ยแล้วมาดิช็อตกวาดหมดนะเมื่อกี้เหมือน DM จะลงอะ DM คันเซิลดีกว่าไม่พร้อมกันนะ Good choice. ต้องต่อคิวครับผม There ain't no way you're going to this fight. Beastmaster wants to ต้องต่อคิวลง towards and not have, you know, TP to his own team. Could have been a save your friend syndrome there. รัศมีก็กำลังได้ไอ้แมนต้านะครับแล้วก็โดนเปิดต่อครับไม่รอดฮะมาเลดี้ตายไม่พักเลยครับจะต้องมาสเปซให้นั้นเทเลเบตฟาร์มนะ Something about SEA teams. This is a 2-game series, which is unfortunate, but in best of threes, they don't show up for game 1. I don't know what it is. It's just, I think it's just like random and like inconsistency. And you said it before, it is something that this team does struggle with because, you know, half an hour later in a different game, they just look like this. Because OG are actually playing quite well. Maybe outside of like the top tier 1, you know, small amount of misplays there. I think they're doing some good stuff right now. Yeah, for sure. ผิดผู้อยู่หนึ่งแม่เพิ่งได้รู้จัดไปพี่ชิวๆครับ Like his build. It's not too complex, but Lotus. Yeah, Dominator into Lotus is nice. Maybe a Blink next. เลเว่น He's not going for Heart next though. ยับไปแล้วถอยมา Blink Lotus, I think. And Moonlight Shadow, OG looking for another opening here. Manta style online for Natsumi. Won't find a connection right away. Chira Jr. in the vicinity though. เชลเนียโดนหรือเปล่าเนี่ย Huge kill if they can somehow เอามาปิดวอชเชอร์เชลเนียเติมขวดครับไปอยู่โลกาวแล้วโดนสตอมเลยครับรอนะโรลลิงกิ้งมาโดนไซเลนต่อครับอิลูมิเนตฮิลครับไม่ไหวครับทางด้านโดของฝั่งเชลเนียลงไปทำไมไม่รู้ครับเพื่อนก็ไม่ช่วยโซนฮะไม่เห็นเซนทอร์ละผมคิดว่าเพราะว่าช่วงเวลากลางคืนพอดีครับบทจะตายง่ายครับทีมยันเด็กครับ7-10ก็ตอนนี้ลงไปเอาลูนครับผมแล้วก็ยืนแช่อยู่ด้านล่างครับไม่รีบกลับขึ้นมาเล่นประมาทไปครับทางด้านของฝั่งทีมยันเด็กโอจีนี่มีทีเด็ดมูลไลท์ชาโดของนั่นมิลาน่าด้วยฮะAnd just like that, Raven almost with the Blink Dagger. So likely to see a lot more aggression coming the way of OG. Yeah, depending on how long they want to wait for Natsumi to farm, of course. I mean, he can always just kind of connect after. I think like whenever you have Moonlight Shadow, they can look for most of their plays. You've got a Spirit Vessel on your Earth Spirit. He always wants to fight Marana as well. And the Scam being hunted for now. Scam. Yeah, the
Black Dragon makes an appearance for DM. They're trying to occupy this side of the jungle. OG not ready to fight quite yet, it seems. I mean, they must be close to a BKB. It's still a ways away for Yopaj. On this kill streak, though, 3-0. Start this game. He's still very tanky, so it's more about them finding like a good connection. I think they're all semi-ready and also happy to fight. I mean, at the same time, if no good play shows up, they're also happy farming. Like, talked about it before, but Natsumi on the draw in this game, they should be very, very comfortable dragging this game out. ตอมมาบอกฮุกไปครับเทเลไลท์ปามายังไม่ต่อครับเดบันเอ็ดปาดมาเลเว่นเก็บนั่นฝั่งเชียร์จูเนียร์เลเว่นสัตว์ทางด้านมาเลดี้ตายเรียบร้อยครับเริ่มง่าย OG เริ่มง่ายตามที่บอกครับดับ OG มันดีกว่าแต่ว่าเลนเฟดแค่สู้นั่นเย็นเด็กไม่ได้แต่ตอนนี้ OG กลับมาโดยสมบูรณ์แล้วพอมีเซนทอร์เซตอัพให้ไอ้มิลาน่าก็แอโร่สบายครับโอ้ยโดนเห่าไพ่มารอปิดดาเมจทันพอดีด้วยครับทางด้านของฝั่งวัตสันครับสวยครับยันเด็กครับผมจัดการนะยันเด็กบอกว่ายังไม่ยอมให้ทิ้งห่างไปกว่านี้แต่นัสมีจะเป็นดาก้อนแลนต่อเล่นระยะครับนึกว่าจะดิ่งเอาเซปเตอร์เลยไม่เหมือนพยายามจะหาของพร้อมไฟตลอดเวลาครับเรื่อยๆHelmet the Overlord now for DM. Probably had that for like 10 minutes, actually. You talk about his big black dragon already twice, I think, and the lizard. It's just a little jet lag, no big deal. So good. I mean, he's got a full pipe completed, so yeah, it's been a while. Pipe is quite good though. Like at least when you look at what the OG have, obviously it doesn't stop the drow, but it means that you could pipe your team, kind of ignore the others, and then just think about and talk about the drow, because she's honestly the only real hero that punches through the pipe at this point. I would also like to see the Ags later from Natsumi. I do think it is. There are some players that skip it, but I'm still under the opinion that this item is honestly too good to skip on this hero. You don't have to go at first, but it should be within your kit. ดันบนมาครับชันวัตสันครับกำลังจะเป็นในตัวฝั่งสกาดี้ต่อครับได้เมนต้าแล้วก็ดาโกแลนด์มาแล้วเงินแซงดาวเลนเจอร์มาเทเลเบตไฟเดียวรู้เรื่องไป combination and Chira. Is he going for Mage Slayer here? Yeah, it's kind of late, but it's still pretty good against some of these heroes. Right, like even the supports, Mirana, Willow, Centaur has a lot of magic damage. Same with Earthspirit, so it is quite good. I mean, OG need to respect the fact that Roche is not going to the top area, and NGX are fully controlling it. Like they have TB Beast, it's very hard to kind of shove the map back into them. Yeah. ฮุกมาไม่โดนด้วยมาเลดี้ครับอุตส่าห์แฟร์นำร่องไปสเกมกระโดดถอยไปแล้ว Scam is doing a pretty good เกือบ job. ได้คอมโบไล่จับกันนั่นฝั่งเอมเบอร์ที่เหลือไม่ได้สนใจแล้วทำการตีทาวเวอร์แล้วทางด้านวัตสันเราก็ตัวของบีทมาสเตอร์ DM No, Moonlight Shadow, OG. They want to contest this. Mally with nice cogs. They have a little bit of vision there as well. Kind of stuck in this really weird spot, so he might be the sacrifice for Yandex. Bedlam finishes the job. Did lose the tower, but they are protecting the area overall, and it is important to be around here for now. Looks like DM is going to start being annoying in the bottom lane instead. Yeah, Raven will be going for the heart now. Love seeing this, man. It's just too good. It also feels good. Like, it's just something that you just fully enjoy. ดูนี่เนี่ยยาก I've been enjoying that build for many years. ๆเกียร์คีฟได้บนไปนะสมิ Actually good now though. Well, because now it's พ actually ยายามจะสเปซให้ตัวเองฟาร์มให้เยอะที่สุดครับ for your move speed. โลชานี่ออบเจกต์ต่อไปน่าสนใจครับระหว่างเย็นเด็กแล้วก็ OG Like especially once you have the heart available. It's also some of the เลนมาเซฟเพื่อนได้ด้วยเซนทอร์มีรถแห่เซฟดาวเลนเจอร์ It's nice to get Lotus because it gives you armor. Like usually Centaur had a bit of like an overall armor problem, but I think nowadays it's a bit easier to get like cheaper armor on your 1W is on 1W ใช่เหรอเกิดอะไรขึ้น From Yandex is I think this is going to be a tormentor fight. แพ้เหรอ Natsumi heading towards the north though. I think they're aware that something might be brewing here. 2-0นี่ว่ะอ๋อไม่ได้วินเดียวเป็น2วิน They're patiently waiting. Through the gate, Watson comes.
has meta at the ready. It's quite the stalemate. Tormentor Flashing don't man. see this as often. Yeah, I mean, Kato is quite good at this. ผมนั่งดูด้านบนแล้วก็ดูจอบอลไปเลยผมจะหลับนะผมมาบอกพุชแบ็กแรมนั้นก็มาครับชิลเลอร์จูเนียเบสแรมพยายามหนีครับทีมหนีไม่ไหวครับโดนนั้นฝั่งดีเอ็มขวานจ้วงมาโดนเห็นก็ได้ขอดูปิดท้ายครับแกงง่วงกันสักหน่อยครับพี่เป็นแรงใจให้หน่อยครับขอบคุณครับ And likely Tormentor attempt? It should be like you also model like old running. Kato is super good at Torment. This game is just gonna TP top. He's like, all right, screw this. I'm gonna farm, get my next couple of items. Well, just like that, the lead is starting to grow in favor of Yandex. And the shard will go to Malady, so he gets the rocket pack. Rocket pack? Yeah. That's a nice one. Never heard it called that. I mean, a jet pack is a rocket pack in theory. In theory. Never heard it though. In theory. I'll be ready for your other great name drops during this event. Thank you. I'll take very close note of them. OG are looking already for one of the next plays. ฮุกมาครับตรงคล็อกไปกระโดดถอยออกอยู่ดีครับ And these cogs are so disruptive. Attempt initiation from Yopa. มัลติช็อตกวาดย้ำครับซ้ำๆด้านนัสมีเก็บชิลเลอร์จูเนียร์ลงได้ครับลงต่อ Very nicely done from OG. They kind of have the number this time around. I think Jiro Jr. not having a very good game here on the Ember. Very, very different from the last one. They just keep finding the blink stun into the terrorizes. It's difficult for him to play around. There's no force staff. Maybe if Saksa is there, he can kind of save him as he rushed the Lotus Orbs. You can take off the Terrorize Sphere, you can take off the Magnetize, or even the Drow Ranger Silence. It looks like AC's next for the Beastmaster. Obviously very มาเคลียร์ไปครับ Very, very necessary as well. บัดดิ้งไลท์ซัดมาบนด้านตัวของฝั่งนี้ก็พยายามจะดึงเคลิปหนีดีมึงดึงไม่ได้ดันต่อไปแพ็กกันไป Natsumi is building towards the Ags. Of course, there's a lot of like, gameplay is, a huge factor as well, but the longer this game goes, I think OG should be slightly happier than Yandex. Okay. But it's also like, so now the next Roche in 5 seconds is going to go down to the bottom side again, and I think that also favors OG. I think their draft is definitely not bad at killing it at all. It is hard against the clockwork though. Yeah, that's true. But it would be nice to maybe force in something small before DM finishes this entire AC. Like, sure, you have Skadi on Watson, which is good, but again, like, usually by the time you get Skadi, you're still not the biggest damage dealer. So, like, they're still waiting for, like, some bigger items, I would say, on ENX. ไอเทมก็เริ่มเพิ่มขึ้นมา Yeah, big pickup though for Watson. ฝั่งตัวของทั้งเทเลเบตแล้วก็ดาวเรนเจอร์ The other side, Natsumi, the Ags. He's very close. 200 away. สโมมาทางด้านฝั่งไอตัวดีเอ็ม Means also like once you get hard, นี่ก็อิลูมิเนตแล้วก็ดันไปเรื่อยๆซักซ่า and the shard together on center, that's when you're like really happy with the next fights. Wait, who got the Tormentor this game? It was Radiant because it was the jetpack, no? Right, so that's 3. Well, how many Tormentors did they take last game? Probably 2. 3-0. Actually, it was 1 because the game ended in under 30 minutes. Oh, yeah. โอ้ยโดนสตอมโดนมัลติช็อตไปครับเปิดง่ายๆบอกชิลเลอร์จูเนียร์บินไปแล้ว I mean, they're smoking around to try and find a play, but OG, we're 1 step ahead this time around. เอาสวอตเซนที่เซตไว้วันด้านล่างฝั่งนี้อ้อมไปทางอื่นครับเย็นเด็ก You can try to hold your คนน้อยกว่า position somewhat, at least Malady to stay around and continuously like rocket flare, but I don't think you want to fight head on here. Keep shoving waves, keep being annoying. สปีดขายาเพิ่มเติมมาเพิ่มความแรงของดาเมจด้วยนะ Well, surprised they didn't go for Roche there. มิลาน่าเจมนะไล่ปิดวิชั่นของด้านฝั่งทีมเย็นเด็กนะแต่เหมือนมิลาน่าก็จะออกไอ้นี่เซปเตอร์ The good thing for OG is that they have quite good wards in Yannex's jungle that they should look to use, I think, within this nighttime.
Like maybe the next Moonlight or the next Smoke, you can try to get into this Radiant jungle. Got the axe completed for Natsumi, which is quite nice. He's looking for Crystallis next, which I do think is nice to like try and power through both the pipe and the AC. Dire's middle tower is under attack. Yandex need to respect this. Like OG sees so much of the Radiant jungle. Like CJ is literally on a ward as we speak while they're smoking up. Is under attack. Dire are scanning. We'll see if they find a connection here. Leading the way is Raven with that blink dagger. And the Index just running the opposite side, although Melody there to potentially pop it. It's not just a smoke, though. Raven, a triple hoof stop, double edge to follow. ล็อกสวยบอกแล้วก็ใบสวยเทอร์ไลท์สวยจัดครับทางด้านทัศมีก็บอกตบซักซ่าเชียร์ด้วยเนี่ยไปหมดเลยสวยจัดครับโอจีครับ That was disgusting. It doesn't get much better than that. เหยียบสวยครับเลเว่นครับแล้วก็เทอร์ไลท์ตามสวยมากครับดาร์วิโลครับ That is not where you want to be if you're Yandex. This is also going to be a free roam. แย่แล้วตอนนี้ทางด้านฝั่งทีมเย็นเด็กครับโดนโอจีหรือเปล่าเนี่ยมาดูครับ Making more clear plays. Like จังหวะเมื่อกี้เลเว่นเข้ามากระโดดเหยียบสตอม3ปึ้มก็ให้ครับผมแล้วก็โรลลิงกิ้งมาพร้อมมัลติช็อตเทอร์ไลท์ครับผมโบคอมโบครับกดสูตรติดจนได้ครับทางด้านทีมโอจีโดนใบแบบซ้ำซ้อนติดเฟียเลยไปหมดเลยทั้งโดงครับ Triple hoof stomp without blink used very often. Probably เขาจะเล่นยังไง I don't think I've ever seen it. No, you need like Song of the Siren vacuum like to get that. Completely absurd. Definitely the play of the series so far. Oh, for sure. I mean, OG are just continuing with good aggression, even though the game is like, it's even when you look at like the net worth overall, but when you look at the vision they're getting off right now, Tim's also quite deep at the moment. And quite dead. อุ้ย Yes, indeed. จิมตายบอกว่าซักซ่าเก็บไว้แข่งกันกับด้านฝั่งเชียร์และจูเนียร์ยิงกดมาบอกเมตามอฟฟอร์ซีแล้วซัดด้านฝั่งเลเว่นล่วงจนได้ครับขนาดมีหัวใจครับเหลือ3,700เอาไม่อยู่ครับตรงนี้ส่วนที่เหลือก็ว้าวหนีกันไปครับดาวน์เจอร์ยังไม่ได้เสียจิตนะ Yandex. I mean, like Raven isn't ultra tanky yet. He's gonna queue up the Shivas, and also if you find him without the Stampede available, like they will absolutely just run him down. True. Especially with the Skadi. Skem is he actually going for Ags already? Wow, he's halfway there. Yeah, it looks like he is. It's not. I feel like this is such an underwhelming Ags. I don't think it's crazy? that. No, it's okay. I don't think it's that amazing. Personally, I would prefer a little bit. Like again, I think Solar Crest is kind of insane for Drow, but there's a way. Like you can always see like, okay, if I get like 1 or 2 items, I can be very strong. But I think Drow is generally the type of support that you don't need damage items. You just need to enable her to click. Like she has infinite damage. Could be that they just feel like it's like another good answer, I think, to like TB and his illusions as well. Just have like more Starstorm spam around when you arrow. Yeah. Panel kind of brought this up, but could be a good Centaur Ags game. บอลก็ไม่เล้าใจ When is it not a good card? ง่วงคูณ2คูณ3ไหม Some instances. I mean, I wouldn't say it's ever bad, but ชิวการชิ้นต่อไปของด้านเซนทอร์ I mean, you have Drow, so ranged. Yeah. ความหวังหมู่บ้านนะแต่ว่าสโมกทีไรมีเรื่องตัว that you can save them from. I'm not sure the range on a cog though. Probably not in range for that. If they're inside the cogs, you definitely can't get them. So you would have to blink inside of it. But even so, yeah, card is ultra good in this game. Makes them untargetable, right? Yep. So against Sunder potentially, although Drow already countering Terrorblade, probably not needing any extra benefit, but yeah, you should kind of have enough range, I think, to deal with that already. But even so, it's just a super good game for it. I mean, Watson will try to go for an MKB, which, you know, I fully understand. First of all, Drow is super high armor hero, and she has a butterfly, so you kind of need an MKB to ever threaten her later. I wouldn't be surprised if we see him play for like a MKB into like maybe like a Blink even, or like a Silver Edge later, because when you play this matchup, usually TB can like long fights, because meta is like not the lowest duration, but 1K การเงินบอกด้านทีมเด็ก because if you don't kill her, she will eventually. เดี๋ยวต้องลองหาแก๊งกันเรื่อยๆครับถึงจะได้ LGD มันมั่วซั่วจริงๆฮีโร่มันดีนะ LGD ในเกม2ผมฟันโดว่า LGD เล่นมั่วซั่ว
And Aegis. ดัมเบิลเมโซครับ A minute and a half to go. I mean, how much do they need to get out of this, you feel? I mean, I don't think they necessarily need to get much out of it, but they should get like a bottom tier 2. Like, I think at least one tier 2, try to take over the enemy outpost, continue to like have continuously good map play, because it is still the one thing that the NX have going for them. You have TB, Beast, and Ember. Literally all of the heroes have some form of like annoying map push, whether it's Illuminate, Rocket Flare, Summons, Illusions, or just Ember, who's hard to catch. All right, Yandex looking for a team fight. The roll coming พุ่ง out. มาเต็มใบครับ Immediately hook shot. Roar แล้วก็เปิดมาสาวด้วยครับไม่รอดนะ seconds of no Earth Spirit. OG gonna have to back กระ away. สุนสังหารเนี่ยนะวัตสันนะมอบให้ครับเงินนำ2 เคแล้วตอนนี้ท่านทีมเย็นเด็กครับ Tier 2 goes down. ตีขึ้นมาตีทัพเทียร์2มิดเลนไว้แล้วก็ไล่ต่อ That's a very big one, because even just using your meta like this, you have Caudal, he will keep refreshing your cooldowns. Now some pressure to the tier 3 mid. Probably won't stick around too long. Not just making sure that they're all stuck in their The base. Yin And now Tower, he can man. split onto the side lanes, also take the outpost. So honestly, very good. Like last 1 minute here from Yandex. Even game into a 3k lead. Aegis is going to expire as well for OG, and they're all semi-stuck in their base. But don't worry, Skem almost has his Aghanim Scepter. That's good. I mean, it is good against, I guess, illusions. It is. It gives you some more wave clear, which is nice. I just find this to be generally underwhelming. ลิงเกนสเฟียร์ครับของด้านฝั่งไอ้ตัวดาวครับ I mean, is he buying it because of กันไพมอรอในเฟสแรกผม Because he doesn't like his other choices all that much. I think realistically, ก่อนหน้าบีนมาสเตอร์ก็มาเป็นเนี่ย I think Load is เดือดครับผม quite good. Like Ember Chains, you can reflect Thunder, you can reflect Roar, you can take off Solar Bind. มิโลน่าเป็นเซปเตอร์แล้วดาวตกเบิ้ลเนี่ยเวลาแอโร่ไป Options, you can look for like a more hybrid or scaling type thing with the Ags. I think it's okay. I don't think it's the best, but it's fine. As Watson did just finish up a BKB. มูลไลชาโดว์ของทางด้านฝั่งทีมเย็นเด็กครับ He's going for a Swift Link after, which I love. I think you have to deviate a little bit to deal with the Drow Ranger. Yeah, Moonlight Shadow from OG. Yandex with the smoke as they wrap around in OG's triangle. Tormentor up. Rocket Flare is going to แฟร์โบเช็คๆมาครับอัดทางด้านฝั่งทอมเมนเตอร์ Doesn't care. Gonna go for the kill. Hook shot กด comes in. มาครับฮุกมาแล้วต่อครับด้านนี้ก็ฟอร์ดไดโร่ยิงไปครับสไลด์หนีออกไปได้ครับจี้มาถึงตัวดาวน์เจอร์หลุดเดี่ยวมาต่อเชียร์จูเนียร์เกมนั้นเดอะซิมิลงต่อครับ And now the rest สับย้ำไปเหลือที่เหลือก็วาร์ปหนีกันหมดเลยฮะ in เอาละครับ large part. เสียด้านนัสมิก็เสียด้านฝั่งเมกาคิวสตรีกมา Oh, it moved maybe. ทางด้านเดอร์สมิก็มาเป็นชิวากาแล้วครับเริ่มเติมขึ้นมาบอกโยปัชคอมเมนเตอร์ย้ายฝั่งนะครับคอมเมนเตอร์ยังไม่ได้โดนเคลียร์เข้าสู่ช่วงเวลากลางคืนไปยังกลางคืนเกิดด้านบนนะ Like, first of all, for OG, he was stuck at his tier 3. I think he was scared, rightfully so. It was kind of hard for him to connect. And what Drow Ranger hates is you start a fight and you kind of have no way to go. Like, you're hitting the Torm and they're 5-man smoking on you. Like, OG need to be slightly more disciplined on that, because that was a big deal. Like, this game went from even to like a 9k lead by the time Drow spawns within 2 minutes. Yeah, not great. Shiva is now online though for Raven. มิลนาลิงเคนนะผม Gets some much needed armor as well as a little bit bigger AoE on Hoof Stomp. I mean, that should help. He's eyeing up the card next, which will help for those type of moments. In theory. In theory. I mean, I find it to be sometimes hard to pull off depending on who you're playing against, but it's not like you're playing against the Dark Willow, right? Yeah, I mean, เซนทอร์บอกจะเป็นเซปเตอร์เอาไว้เซฟด้านดาวน์เจอร์ Or if you blink into like a roar and you get pushed away, obviously that can happen, but I think your main job is going to be saving the guy that is being roared, or maybe they're stuck inside of cogs. Saving Private Natsumi. Tormentor